Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 7. desember 2022. Forseti hefur ákveðið að umræða fyrsta lið á dagskrá sem fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2023 og annan lið á dagskrá sem 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árin 2023 til 2027 fari fram samhliða. Í lok umræðunnar verða teknar fyrir þær breytingartillögur sem borist hafa áður en gengið verður til atkvæðagreiðslu áætlunarinnar sjálfar. Mælendaskrá dagsins hefur verið birt á heimasíðu borgarstjórnar en samkvæmt hefð gert ráð fyrir því að allir borgarfulltrúar taki til máls óski þeir til þess. Í samræmi við ákvæði sveitarstjórnarlaga ræðutími óbundinn en að öðru leyti umræðan í samræmi við hefðbundinn fundarskap. Og þá tekur borgarstjóri fyrstur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ánægjulegt að vera hérna með ykkur til þess að ræða og síðan samþykkja fjárhagsáætlun fyrir árið 2023 og 5 ára áætlun fyrir árin 2023 til 2027. Þetta leið eins og hér kom rækilega fram í fyrri umræðu málið, fyrsta fjárhagsáætlun sem nýr meirihluti Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar leggur fram. Við ræddum hann í fyrri umræðu 1. nóvember síðastliðinn og vísuðum henni þá til seinni umræðu sem fram fer nú. En líkt og þar kom fram að þá gerði meirihlutinn ráð fyrir því að útfæra milli umræðuna eða leggja fram milli umræðuna hagræðingartillögur til að ná markmiði viðbótarhagræðingu upp á 1 milljarð og þær voru lagðar fyrir borgarráð á fimmtudaginn var, 92 talsins og þær tölusettar upp á rúman milljarð en í raun fjölmörg önnur umbótaverkefni meðal tillagnanna sem að munu skila niðurstöðum þegar líður fram á fyrstu mánuði nýs árs, þannig að þetta verður á 2 milljarð allavega með tímanum. Í millitíðinni hefur komið fram ný þjóðhagsspá frá Hagstofunni og lögðum við minnisblað hvað breyttist frá sumarspánni inn í borgarráð í síðustu viku líka og þessi breytta spá kallar á breytingar á nokkrum liðum og þess vegna ef við getum kallað tæknilega breytingar en breytingar þó sem hafa áhrif á áætlunina þannig að við séum að spá eins rétt og hægt inn í framtíðina í þeim tölum sem við samþykjum í áætluninni. Síðan þarna nokkrir hlutir sem að ágætt að fara yfir því að við förum þá leið að áætla fyrir viðbótum í rekstri. Til dæmis nýjum búsetukjörnum í þágu fatlaðs fólks, þá fjármunum haldið inn á sameiginlegum lið og ófyrirséðu fyrir því og síðan fært inn í viðkomandi málaflokkum leið og viðkomandi búsetukjarni hefur störf. Og þarna tillögur bæði nýja búsetukjarna og fjölgun leikskólaplássa sem leiða til breytingar á framlagðri áætlun. En það ekkert óeðlilegt að hagræðingin hafi fengið svolítið sviðið og umræðuna vegna þess að við erum að leggja fram 92 tillögur af því tagi og þess vegna kannski eðlilegt að bara byrja á því að fjalla þessu spurninguna hvers vegna erum við að hagræða. Þegar að COVID-faraldurinn skall á var algjörlega ljóst að hann myndi hafa í för með sér eitt stærsta efnahagsskell sem við höfðum séð og í alþjóðlegum samanburði var reyndar meiri á Íslandi vegna umfangs ferðaþjónustunnar í hagkerfinu. Þess vegna var sest yfir það meðal annars hér í Ráðhúsinu að velta fyrir sér hver væri skynsamleg viðbrögð við þessu. Og það var nokkuð breið samstaða það, sannarlega hér í borgarpólitíkinni en líka landspólitíkinni og víðar að halda sjó
bæta heldur í, ekki auka atvinnuleysi með samdráttaraðgerðum hins opinbera, heldur þvert á móti fara í vinnumarkaðsaðgerðir og reyna að vinna á móti niðursveiflunni í efnahagslífinu með slíku. Þegar í upphafi var ljóst að þegar að faraldrinum linnti, sem að gerðist raunar síðar en við bjuggumst við, að þá myndi þurfa að rifa seglin. Það sem bættist við var í raun verðbólga sem töluvert umfram spár, erfiðari ytri aðstæður út af stríðinu í Úkraínu og eldsneytisverði heiminn. En raunar má segja að af þeim hlutum sem við vorum að spá fyrir hafi eina stærstu tölurnar og stærsta gatið í fjármálum sveitarfélögum land allt vegna lagaskyldna sem ríkið hefur lagt sveitarfélögum á herðar án þess að fjármagna það með beinum framlögum, og þar vegur málaflokkur fatlaðs fólks langþyngst. Þannig að þetta eru allt hlutir sem við þurfum að vera mjög vakandi fyrir í áætluninni en líka eftir samþykkt hennar, því að þarna þurfum við að knýja á leiðréttingar til þess að vandinn aukist ekki og verði ekki viðvarandi. Á fjármálaráðstefnu sveitarfélaganna 13. til 14. október síðastliðinn kom fram í máli innviðaráðherra að ríkisstjórnin væri að vinna með hugmyndir að bæta sveitarfélögunum að hluta þann kostnað sem af þjónustu við fatlað fólk hlýst með breytingu á útsvarsstofni sveitarfélaga. Í fyrstu var að ræða 6 milljarða sem hefði deilst milli sveitarfélaga, og frá upphafi var ljóst að þetta yrði aðeins hluti af því sem til þurfti. Þessar hugmyndir virðast að vera að koma nú til meðferðar Alþingis, en ekki enn komin botn í hvorki endanlega upphæð sem virðist jafnvel geta orðið heldur minni en rætt var því fjármálaráðherra nefndi 5 milljarða á dögunum, og útfærslan liggur ekki fyrir vegna þess að útgjöldum vegna málaflokksins misdreift og misskipt milli sveitarfélaga, og þar þarf að passa. Síðan eru tillögur sérstakrar nefndar sem á að gera tillögur hvernig heildargatið verði bætt. Þær ekki komnar fram. Hún undir forystu Haraldar Líndal, fyrrverandi bæjarstjóra í Hafnarfirði, og fara vonandi að líta dagsins ljós og eru vonandi líka tímasettar, en eins og þið heyrið á þessari yfirferð þá ákveðin óvissa yfir þessu. Þetta hins vegar algjört stórmál fyrir notendur þjónustunnar, fyrir okkur sem sveitarfélag sem vill veita góða þjónustu og hefur verið að byggja hana upp af gríðarlegum krafti undanfarin ár, en ekki síst fyrir fatlað fólk land allt. Því að við viljum ekki búa í samfélagi þar sem að það fyrst og fremst Reykjavík sem að þróa og byggja upp þjónustuna, en aðrir bíða eftir leiðréttingum ríkisins fyrirfram, því að það á að vera val hjá fólki hvar það býr, þó að allir séu að sjálfsögðu velkomnir til borgarinnar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hef aðeins tæpt á í stuttu máli þessum ytri aðstæðum, en því ekki að neita fjárhagsáætlun borgarinnar fyrir næsta ár tekur mið af þessum ytri veruleika. Við gætum aðhalds í málaflokkunum og líkt og raunar fyrri ár, ég held að þetta sé 4. eða 5. árið þar sem við erum með 1% aðhaldskröfu inn í forsendum fjárhagsáætlunar. Þannig að má segja að við höfum innleitt verklag og hugsun í allt borgarkerfið þar sem á hverju ári verið að skoða hvað hægt að gera betur í rekstrinum. En við erum líka að
í raun setja fram aðhaldskröfu á annan rekstrarkostnað með því að verðbæta fyrst og fremst fasta samninga sem falla undir annan rekstrarkostnað en ekki rekstrarkostnað að öðru leyti og síðan með þessum viðbótar milljarði. Þannig að samanlagt þetta rúmir 3 milljarðar og það tekur í. Við drögum líka saman í fjárfestingaráætlun sem við höfðum áður bætt í vegna COVID og forgangsröðum verkefnum þannig að við verjum framlög til viðhaldsmála og nokkuð fjárfrekra endurbóta í skólahúsnæði, bæði á leik- og grunnskólastigi, en erum auðvitað líka að tryggja fjármögnun á innviðum í ört vaxandi borg. Við höfum verið að upplifa mesta vaxtarskeið í sögu borgarinnar síðustu rúmu 5 ár og áætlanir okkar í húsnæðismálum ganga út frá því að það vaxtarskeið haldi ekki bara áfram heldur bætum við enn meira í. Í öllu þessu birtast áherslur græna plansins græna og vaxandi borg sem leggur áherslu á efnahagslega sjálfbærni, umhverfislega sjálfbærni og samfélagslega sjálfbærni. Og það ætlum við sannarlega að gera áfram. En til glöggvunar fyrir borgarstjórn þá vildi ég aðeins fara yfir nýja þjóðhagsspá og forsendur frumvarpsins og hvernig það breytast með tilkomu hennar. Forsendurnar byggðu sem sagt í frumvarpinu á þjóðhagsspá Hagstofu Íslands sem birt var 27. júní síðastliðinn en 11. nóvember að þá birti Hagstofan uppfærða þjóðhagsspá framvindu í efnahagsmálum næstu 5 árin. Það var sem breytingar orðið á horfum í efnahagsmálum frá í vor eins og sést hér á mynd þar sem að helstu liðir eru bornir saman. Verg framleiðsla eða hagvöxtur fyrir árið 2023 lækkar 1,1 stig, hækkar raunar spáin fyrir þetta ár. Það verður gert ráð fyrir atvinnuleysi upp á 3,9 stig sem 0,2 stigum hærra en áður var gert ráð fyrir. Verðbólgan þrálát en það gert ráð fyrir að vísitala neysluverðs hækki 0,7 stig frá síðustu spá Hagstofu og verði 5,6% sem þó nokkru lægri heldur en verðbólgan í ár. Launaþróun áætluð 5,9% eða 0,4 stigum hærra en gert var ráð fyrir í síðustu spá. Gengisþróun hefur mikil áhrif á fjárhagsáætlun Orkuveitunar og þar með samstæðunnar en í endurskoðaðri spá spáð örlítilli minni styrkingu krónunnar en í fyrri spá. Fjármála- og áhættustýringarsviðið yfirfarið áhrif nýrrar þjóðhagsspár á rekstur A-hluta og telur að þau verði meira en svo að hægt sé að líta framhjá þeim. Þannig að heildaráhrif nýrrar þjóðhagsspár og rekstrarniðurstöðu A-hluta metin neikvæð 118 milljónir króna sem hefur áhrif til lækkunar á rekstrarniðurstöðu. Heildaráhrifin á handbært fé A-hluta neikvæð upp á 251 milljón króna og lækkar það úr 10.950 milljónum króna í 10.699 milljarða króna. Og meirihlutinn tekur undir það að þetta kallar á breytingar á áætluninni þannig að hér á fundinum eru lagðar fram beinar tillögur að því. Hér í þessum sal ágæti forseti og ágæti borgarfulltrúar hefur verið tíðrætt skuldir í fyrri umræðunni og það kannski dálítið hefðbundið en það hefur verið dálítið undir þeim formerkjum að þar stefni allt á verri veg. Ég held að það sé þessuna ágætt að bregða upp mynd sem fjármála- og áhættustýringarsviðið hefur tekið saman og felur þessi samanburð á skuldastöðu ríkissjóðs, borgarsjóðs og bæjarsjóðum stærstu sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu.
Og nú kynnuðu þetta einhverju segja, en býtu hvað með orkuveituna? Ekki mest af skuldum þar? Jú, þar mest af skuldum, en þar eru þetta tekjur sem að standa á móti og Orkuveitan hefur því til langs tíma ekki verið hluti af viðmiðum sveitarstjórnarlaga varðandi skuldaviðmið, en það kann að breytast. En það verið að vinna tillögur að framtíðar skuldaviðmiðum inn í innviðaráðuneytinu. En ég held að mikilvægasta atriði í þessu að skuldir Orkuveitunar og annarra B-hlutafyrirtækja eru sjálfbærar og verða vera sjálfbærar. Ég tók aðeins saman heildarskuldir samstæðunnar vegna þess að hér höfðu fulltrúar Sjálfstæðisflokksins uppi mjög stóra orð hvernig hún hefði þróast og ég merkti til gamans árin sem að oddviti Sjálfstæðisflokksins hefur verið að hampa svolítið í umræðinu að undanförnu að hér hafi allt verið betra eftir hrun. En þarna sjáum við þvert á móti hvað Orkuveitan sérstaklega og samstæðan var illa undir hruni búið varðandi gengisvarnir og varðandi áhættustýringu í skuldunum. Þar jukust alveg gríðarlega á þessu mesta tapári í sögu borgarinnar sem var 2008 og þá hafði þetta verið gefið í varðandi virkjanaframkvæmdir og fleira. Og eitt af stóru verkefnum síðasta áratugarins hefur verið að ná niður skuldum Orkuveitunar og það hefur gengið bara býsna vel. Enda höfum við haft samfellt tímabil án beinnar aðkomu Sjálfstæðisflokksins að borgarstjórn alveg frá 2010. Ég svo tilbúin að ræða skuldir hér bara eins og þarf í þessari umræðu, en mér fannst bara umræðan vera einhvern veginn komin alveg út í móa varðandi það hvernig heildarskuldir Reykjavíkurborgar hafi raunverulega þróast í fyrri umræðinu hér. En forseti ágætu borgarfulltrúar, grundvallarhlutverk A-hluta Reykjavíkurborgar, borgarsjóðs og það sem að fær eðlilega mesta athygli hér í umræðum í þessum sal að veita íbúum Reykjavíkur góða þjónustu með sem hagkvæmustum hætti og leggja með skýrri framtíðarsýn í fjármálum grunn að auknum lífsgæðum borgarbúa til lengri og skemmri tíma. Þess vegna það grundvallaratriði í græna planinu að huga sjálfbærni í fjármálastjórn. Í því felst að rekstur skili afgangi og borgarsjóður standi undir skuldum og skuldbindingum á hverjum tíma án þess að gengi sé á eignir eða þjónustu í samræmi við lögbundnar skyldur. Og þetta snýst leiðangurinn. Hann klárast sannarlega ekki á einu ári og alls ekki á næsta ári, en við ætlum okkur að vinna á og vaxa út úr þeim vanda sem að við erum að glíma við. Við leggjum upp í 5 ára áætlun að rekstrarniðurstaða verði jákvæð frá með árinu 2025, að launakostnaður verði að hámarki 80% af samanlögðu útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum frá með sama ári og að veltufé frá rekstri verði yfir 7,5% af tekjum. Það á að duga, þar að segja veltuféð fyrir afborgunum lán og skuldbindingum frá með sama ári. Við ætlum að takmarka lántöku við hámark 70% af fjárfestingum frá með sama ári og við viljum ekki að skulda viðmið A-hluta fari yfir 100% af tekjum. Eftir áhættugreiningar þá höfum við í raun legið með í handbæru fé ákveðin sjóð til þess að bregðast við ytri áföllum og markmiðið að það séu 8 milljarðar sem við erum með á hverjum tíma í A-hlutanum. Þar til dæmis greinir okkur að töluverðu leyti frá öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu sem eru með miklu minna handbært fé eins og sést á þeirra fjárhagsáætlunum og ársreikningum. En aðgerðaáætlunin sem setti fram í frumvarpinu nær til allra 5 áranna og í mörgum liðum. Ég rakti hana orð fyrir orð hér í fyrri umræðu og ætla
ekki að gera það aftur, en með þessari aðgerðaáætlun ásamt sóknaráætlun græna planið munum við vissulega skila halla á næsta ári en stefnum að því að vera með afgang frá og með árinu 2024. Forseti, ágæta borgarstjórn, víkir nú að breytingatillögum meirihlutans við frumvarpa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2023. Þessar tillögur skila á öðrum milljarði í hagræðingu á næsta ári en sumar þeirra fara í frekari útfærslu. Þetta eru tillögur sem endurspegla það að við erum ekki að velta þessum vanda yfir á fjölskyldur með hækkun á gjaldskrám. Við erum heldur ekki að fara óábyrga leið með því að fækka í grunn- eða framlínuþjónustu borgarinnar, en við erum með ráðningarreglur þannig að það skoðað á hverjum tíma hvort að við getum hætt við nýráðningar þar sem starfsmannavelta en höldum áfram leið að bæta úr þar sem mannekla og við viljum sjá fjölgun eins og á leikskólunum þar sem við erum að fjölga plássum. Fyrsta tillagan lækkun á hverfissjóði íbúðaráða. Önnur tillagan lækkun á styrkjapotti mannréttindaráðs. Þriðja tillagan fækkun á fjölda fulltrúa í öldungaráði. Fjórða tillagan lækkun á styrkjapotti borgarráðs. Og ef að ekki eru gerðar við það athugasemdir ætla ég að hlaupa á þessum tillögum án þess í einstökum tilvikum að nefna allar upphæðir og annað slíkt því að þetta eru 107 tillögur ef mann rétt, ef ekki 117, 111 já. Þannig en ég sé engan vera mjög byrstan yfir því. Nú við erum með tillögum að lækka fundarkostnað borgarstjórnar. Við erum með tillögum lækkun á miðborgarsjóði og tillögum lækkun á lýðheilsusjóði. Áttunda tillagan það að lækka fjárheimildir á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara vegna þess að ekki að ráða í stöðugildi. Og níunda tillagan lækkun á kostnaði í endurskoðunarnefnd. Tíunda tillagan tillaga lækkun á aðkeyptri þjónustu endurskoðunarnefndar og vegna þess að endurskoðunarnefnd býsna sjálfstæð í störfum sínum rétt að taka fram að þessar tillögur koma og í samráði við endurskoðunarnefnd. 11. tillagan tillagan afnám niðurgreiðslu á bílastæðum Reykjavíkurborgar vegna bílastæðasjóðs í Ráðhúsi og Höfðatorgi. Þessar niðurgreiðslur voru afnumdar fyrir kjördæmafulltrúa fyrir margt löngu en við munum núna hætta niðurgreiðslu líka vegna starfsfólks. Hér tillaga númer 12 breytingar á hlutverki miðlægs samskiptateymis. Þar á að fara í gegnum hlutina með hagræðingu í huga og skerpa á hlutverki teymisins og reyna að ná niður kostnaði. Við erum að tillögum að breyta aðkomu okkar að nýsköpunarsjóði námsmanna. Þar hefur Reykjavíkurborg lagt inn beint framlag og sótt síðan verkefni. Núna nýtum við okkar fé, fyrstulega lækkum það og nýtum það til mótframlaga í einstök verkefni. En ríkið hefur verið að auka framlag sig þarna inn og það mun halda áfram. 14. tillagan lækkun vegna skipulagsbreytinga hjá meindýravörnum, sú 15. lækkun vegna námsleyfa á umhverfis- og skipulagssviði, frestun á ráðningu hjá náttúru og görðum skila líka sparnaði og lækkun vegna framlaga í rekstri kirkjugarðs í Úlfarsfelli sem að færast yfir á fjárfestingu. Og það líka lækkun á fjárheimild vegna færanlegra kennslustofa á umhverfis- og skipulagssviði og tillaga að breyttri aðkomu Reykjavíkurborgar að Reykjanesfólkvangi sem líklega skilar ekki lækkun á næsta ári en gæti gert það á þar næsta ári. Það verið að
við njótum góðs af fjárfestingu í LED-væðingu, í gatnalýsingu og viðhaldskostnaður vegna þess lækkar 20 milljónir. Við erum líka að lækka endurnýjun búnaðar hjá landupplýsingadeild 1 milljón og lækka kostnað við aðkeypta sérfræðiþjónustu, kynningar og auglýsingakostnað. 23. tillagan vegna lækkunar á kostnaði við aðkeypta þjónustu á byggingafulltrúa og svo 24. breytingar á styrkveitingu vegna uppsetningu á hraðhleðslustöðvum. 25. tillagan stækkun á gjaldsvæðum bílastæðasjóðs sem á að geta skilað auknum tekjum og 27. tillagan tillaga breytingar og afsláttum til langtímanotenda í bílastæðahúsum og 27. tillaga breytingar og rekstri vinnuskóla Reykjavíkur. Þar á að stuttu máli hugmyndin að leggja meira áherslu á vinnuhlutann og minni áherslu á skólahlutann, enda krakkarnir í vinnuskólanum í skóla og frístund yfir árið að öðru leyti. Það tillaga lækkun á styrkveitingum vegna hljóðvistar og tillaga endurskoðun á gjaldskrá afnotaleyfa. Tillaga flutning á þjónustu meindýravarna til dýraþjónustu Reykjavíkur tillaga númer 30 og tillaga númer 31 það að fara á heildstæðan hátt yfir leiðir til þess að bæta rekstur og afkomu bílastæðahúsa bílastæðasjóðs og þar verður horft til fjölmargra þátta og verður spennandi að sjá niðurstöðurnar úr þessu. Síðan lagt til að það verði hafna viðræður við ríkið rekstur og þjónustu við langveik börn sem í raun þjónusta sem liggur á heilbrigðissviði en við erum með 2 kjarna sem að sinna þessum börnum. Auðvitað munum við tryggja að það verði ekkert rof í þjónustunni en velferðarsvið telur þessi þjónustu frekar eiga heima ríkismegin. Eins tillaga vegna rekstur Seljahlíðar þar sem hafa verið 20 hjúkrunarrými sem breytast í þjónustuíbúðir en hjúkrunarrýmin flytjast til þeirra hjúkrunarheimila sem eru í byggingu og þetta skilar hagræðingu vegna þess að þetta mjög óhagstæð eining í rekstri. Það líka lagt til að ganga til viðræðna við Hrafnistu, sjómannadagsráð vegna þjónustumiðstöðvarinnar Sléttuvegi. Það bæði umtalsverð innri leiga og þjónustusamningur til langs tíma sem að við viljum ræða breytingar á. Það innan velferðarsviðs 2 unglingasmiðjur, tillaga 35 sem að býsna gömul úrræði. Við höfum verið að byggja upp önnur úrræði, til dæmis frístundamegin og í tengslum við keðjuna og betri borg fyrir börn og velferðarsvið leggur til að þetta verði endurhugsað og breytt meðal annars þannig að af því myndist hagræði og það tillaga 35. Vin dagsetur tillaga 36. Þar hugsunin að breyta þjónustu við þá sem að hafa komið í vin og það tillaga aukið samstarf virknihús, bataskóla og fleiri úrræða meðal annars sem voru á námsflokkum Reykjavíkur og í einhverju tilvikum þetta framhaldsskóla áfangar sem að eðlilegt að viðkomandi ráðuneyti taki við en þarna verði leitast við að fá yfirsýn yfir virknitengd verkefni borgarinnar. Þá tillaga niðurfellingu reglna Reykjavíkurborgar styrki til áfangaheimila. Þetta tengist því að við vorum að styrkja áfangaheimilin þegar að íbúar þeirra áttu ekki rétt á húsnæðisbótum. Svo breyttist það í regluverkinu og sá réttur skapaðist og þarna hugsunin sú að kortleggja heildina og koma með skynsamlega tillögur hvernig best verði að þessu staðið og að því koma að minnsta kosti 3 svið.
40. tillagan eru breytingar á landnámssýningu. Það stöðugildi vegna afgreiðslu og skráningar og það líka verkstæðisvinna á Borgarsögusafni sem var tímabundið sem ráðgert að falli niður. Þá að fækka sýningum 2 hjá Listasafni Reykjavíkur, 2 af 19 falla niður á næsta ári og hætta útgáfu fríblaðs, gera breytingar á Borgarbókasafni til sparnaðar og breytingar á starfshlutfalli öðru hjá Borgarbókasafni og 3. starfið verður líka breytt hjá Borgarbókasafni og raunar 4. Þannig að þetta eru þessar 4 tillögur en það líka verið að breyta verkefnum á viðburðum hjá Borgarbókasafni þannig að þið sjáuð að þessari yfirferð yfir tillögurnar frá menningarsviðinu að þarna hefur verið horft í fjölmargt sem til hagræðingar gæti orðið. Það verið að leggja til að færa opnunartíma félagsmiðstöðva til 21:45 í stað 22 og hugsunin þarna að samræma þetta við útivistartíma unglinga sem til almennt til 22. Það reyndar undanþá ákvæði í þeim reglum að fólk megi eða krakkar megi vera úti á leiðinni heim úr frístundastarfi eða öðru slíku en þetta þótti ágæt tillaga þó hún hafi verið aðeins umdeild en það líka vegna þess að við erum auðvitað að hugsa svefntímann og stuðla að því að gera breytingar á færanlegum stofum í Valdorf hjá Sólstöðum og skila húsnæði sem var undir frístund í Miðbergi til eignaskrifstofu og skila líka húsnæði sem var hjá skólafrístundasviði til eignaskrifstofu á Þorragötu og breyta sundkennslu í 10. bekk en mjög stór hluti nemenda klára lokapróf í sundi í 9. bekk og þarf þess vegna ekki að stunda sund í 10. bekk. Þetta ný breyting á reglugerð sem opna á þetta ef ég kann það rétt. Við höfum verið með núna undanfarin ár, tengdist í raun atvinnu fyrir ungt fólk, svokallaða sumarliða í leikskólum sem bættust við aflýsingastarfsfólk. Þetta var nokkurs konar starfskynning sem við buðum upp á og teljum að geti fallið niður núna og enda staðan á vinnumarkaði allt önnur. Þegar þetta kom til þó að vissulega sé mikilvægt að kynna leikskólann sem skemmtilegan og áhugaverðan starfsvettvang fyrir ungt fólk. Nú fyrst 58. tillagan að fella niður verðlaun í tengslum við meistararitgerðir. 59. helmingslækkun á tækjakaupapotti svokölluðum og 60. tillagan breytingar á samningum við skáta skólabúðir á Úlfarsvatni en reynslan hefur sýnt að grunnskólar nýta þennan samning mun minna en gert var ráð fyrir í upphafi. Það verið að leggja til breytingar á fjárveitingu vegna viðbótar bókakaupa en þessi bókakaup eru komin inn í reiknilíkan fyrir grunnskóla þannig að þetta var tvítekið í fjárveitingunum og síðan erum við að hætta greiðsluþátttöku í hljóðfæranámi fullorðinna, þar að segja þeirra sem hyggjast hefja hljóðfæranám á fullorðinsárum og þetta á við bæði í hljóðfæranámi og söngnámi. Hljóðfæranámi miðast við 18 ár en söngnámi 26. Síðan tillaga vegna breyting á innkaupum og matvælum í leikskólum. Þar hafa mjög margir leikskólar verið að færa sig yfir í raun aðkeyptan mat af ýmsum ástæðum. Mannekla varðandi matráða eitt. Það hefur reynst auðveldara að koma til móts við óskir það
það sem við getum kallað sérfæði eða vegan eða grænmetismat og sérstaklega ofnæmis tengdar þarfir með þessari leið frekar en í eigin eldhúsum og þannig að þessi tillaga tengist fjárhagslegri greiningu á þeirri breytingu. Það er verið að leggja til í 65. tillögu að miðstöð útivistar og útináms flytjist frá skóla- og frístundasviði yfir á nýtt menningar- og íþróttasvið. Þar þarf að endurskoða samninga í tengslum við það. Það er verið að tala að stærstu íþróttahúsin við skólana sem að geta notast til útleigu á kvöldin og skapa þannig tekjur að þau flytjist einnig til íþróttasviðsins frá SFS og það er tillaga aukna samvinnu og eða sameiningu skóla- og hverfisbókasafna. Ég sá nú nýlegt dæmi upp á Kjalarnesi þar sem bókabíllinn hafði áður sinnt þjónustu að þessi tillaga gerir ráð fyrir því að skoða þetta á stærri skala með góða þjónustu ekki síst við börn en jafnframt hagræðingu í huga. Það á að hefja eða taka næstu skref í því að umsjón fasteigna færist frá einstökum skólum og yfir á hverfisgrunn í tillögu 68 og við leggjum líka til að lækka þróunarsjóði í menntamálum tímabundið helming meðal annars vegna þess að verkefni sem hafa verið í vinnslu hafa sum hver tafist og eðlilegt núna eftir reynslutíma að leggja dálítið mat á reynsluna af sjóðnum en hann hefur á mörgu leyti verið ofboðslega spennandi tæki til þess að innleiða nýja menntastefnu. 70. tillagan er að skoða yfirstjórn tónlistarskóla og skólahljómsveita. Í einkareknu tónlistarskólanum eru 18 skólastjórar og í skólahljómsveitunum eru líka bæði skólastjórar og aðstoðarskólastjórar. Þannig að þetta er býsna mikil stjórnun varðandi þessi verkefni og verður spennandi að sjá pælingar hugsanlega breytingu þar á. Þannig að sem mesta fjármagninu geti nýst til kennslu gagnvart börnum. Nú síðan eru nokkuð tæknilegar tillögur breytingar á leyfisgjöldum, tengslum við fjármálasviðið, fjárhagskerfið, vegna breytinga á útsendum greiðsluseðlum, vegna útboðs og samræmingu á færsluhirðingum, vegna breytinga á útsendum launaseðlum og vegna innleiðingar á verkbeinakerfi og frekari stafrænni umbreytingu. Hér er tillaga að hætta að taka þátt í sýningunni Verk og vit og breytingar á innanhúspósti, opnatíma móttöku. Það skal tekið fram að tillögur breytingar og opnatíma eru byggðar á gögnum hvenær fólk er aðalega að sækja þjónustuna, taka mið af því. Þannig að það verður að leggja líka til breytingar á opnatíma þjónustuvers í Borgartúni, breytingar á prentun, gjaldskrárfyrirkomulagi hjá UTR og tillaga sölu á búnaði. Tölvubúnaður hefur farið á í raun svona verndaða vinnustaði hingað til en þarna verður reynt að koma þessu inn í hringrásarhagkerfið og hér er líka tillaga breytingar á bréfapósti. 85. tillagan er tillaga breytingar á starfsemi Borgarskjalasafns sem verði endurskoðuð með tilliti til þeirra breytingar sem að rafræn langtímavarsla hefur í för með sér en einnig varðandi önnur hlutverk og verkefni safnsins. Þetta er verkefni sem hefur verið í nokkrum undirbúningi og vonast til þess að tillögur líti dagsins ljós á fyrri hluta næsta árs. Nú, það er líka verið að gera tillögu breytingu á geymslu stofnskrár upplýsinga og síðan erum við komin að 87.
tillögunni sem að lítur að því að fjárheimildir íþrótta- og tómstundasviðs lækki 23 milljónir vegna lokunar á Siglunesi í Nauthólsvík og þarna tiltekið að miklar breytingar séu framundan í umhverfi siglinga vegna brúar yfir Fossvog og húsnæði Siglunes kalli á umfangsmikið viðhald. Það unnið að undirbúningi á framtíðar aðstöðu siglinga og starfshópur haftengda upplifun og íþróttur að störfum og þetta allt saman satt og rétt. Það hafa eins og komið býsna sterk viðbrögð við þessu ábendingar að núverandi siglingaklúbbar treysti sér illa til þess að taka við þeirri starfsemi sem að Siglunes hefur staðið fyrir og tilraun sem var gerði því að flytja Kópanes í Kópavogi til Ýmis sem siglingaklúbbur Kópavogs hafi endað með þeirri niðurstöðu að því verkefni var skilað tilbaka. Þannig að meirihlutinn hefur komist þeirri niðurstöðu að skynsamlegt sé að vísa þessari tillögu til ITR ósamþykktri til þess að skoða þetta mál. Við erum auðvitað líka að gera breytingar í fyrri tillögu að færa miðstöð útivistar og útikennslu til ITR og hugsanlega má skoða það tvennt í einhvers konar samhengi. Það breytir því ekki að hagræðingunni viljum við ná en við viljum gefa svigrúm til að skoða útfærsluna þarna og hvernig við viljum halda á þessum málum sem að eru mikilvæg en það getur breytt einhverju ef að siglingaklúbbarnir eru hikandi við að takast þetta verkefni gagnvart börnum á hendur. 88. tillagan vegna skipulagsbreytinga í sundlaugum. Þetta eru rauðu dagarnir. Það búið að útfæra þetta þannig að það verði opið í allavega einni laug í Vesturborg og einni laug í Austurborg eftir sem áður en ekki allar laugarnar eins og stundum hefur verið. Það líka verið að tala breytta opnun í skautahöllinni og færri leigðum tímum í Egilshöll sem eru sumir vannýttur og breytinga á styrkjum íþrótta- og tómstundasviðs. Þá tillaga að yfirfara starfsemi framtíðarsýn og stefnumörkun hitthúsið í Elliðaárdal, meðal annars þau sóknarfæri sem geta leitt af sameiningu menningar- og íþróttasviðs. Varðandi allar þessar tillögur þá lagt til að sviðsstjóra fjármála- og áhættustýringarsviðs verði falið að útfæra ofangreinda breytingar og kostnaðarstaði A-hluta eftir því sem við á í samráði við hlutaðeigandi svið. Þetta nú hefðbundin samþykkt í tengslu við breytingatillögu við fjárhagsáætlun en ég legg sem það til að allar 92 séu samþykktar nema til 87 sem verði vísað til ITR. Þá erum við komin í svokallaðar aðrar breytingatillögur meirihlutans við frumvarp að fjárhagsáætlun fyrir næsta ár. Þar tillaga 94 hefðbundin breyting út frá því hver reynslan hefur verið varðandi fjölda barna í borgarreknum skólum. Þetta viðbót upp á 21 milljón og breyting vegna sjálfstætt starfandi grunnskólum, þetta breyting upp á 55 milljónir og tillaga vegna sjálfstætt starfandi leikskóla til lækkunar raunar vegna þess að sjálfstætt starfandi leikskóla voru með mun færri börn heldur en fjárhagslíkanið gerir ráð fyrir. Bæði vegna þess að þeim hefur gengið ekki eins vel að ráða til sín starfsfólka eins og búist var við, en líka vegna þess að fleiri sæti reyndust vera setin af börnum úr öðrum sveitarfélögum heldur en Reykjavíkurborg hafði upplýsingar Það líka tillaga vegna sértækrar frístundar, þetta líka fjölgun á börnum og tilfærslur milli sviða vegna betri borgar fyrir börn. Við erum að flytja barnabókaverðlaunin frá SFS til MOF og hér síðan komin boðuð tillaga næturstrætó en Reykjavík
verðum með næturstrætó á næsta ári. Það liggur ekki alveg ljóst fyrir hvort að önnur sveitarfélög vilja vera með næturstrætó hjá sér, en þessi fjárveiting ætti að duga fyrir akstri næturstrætós innan Reykjavíkur, með þeirri breytingu þó að sú leið sem langminnst var notuð og fór í Vesturbæinn verður ekki. Síðan verið að endurmeta störf í gegnum starfsmat og þarna verið að útdeila fjármunum í samræmi við það. Það verið að taka Tindasel í notkun og það rekstur Tindasels kostar 124 milljónir á ársgrundvelli. Það verið að taka Stjörnugróf í notkun sem kostar 227 milljónir á ársgrundvelli. Það verið að hækka ábyrgðartryggingar og það gerð tillaga það, og það verið að verðbæta samningsbundnar skuldbindingar. Þetta verið að leiðrétta út af breyttri þjóðhagsspá, hygg ég. Það verið að breyta innri leigu fasteigna áhalda, tækja og gatna vegna breyttrar þjóðhagsspár og fjármagnskostnaði A-hluta vegna breyttrar þjóðhagsspár, hækkun útsvars vegna breyttrar þjóðhagsspár og gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga vegna breyttrar þjóðhagsspár. Það verið að gera breytingar á milliviðskiptum A-hluta vegna þessara breytinga og sem fyrr lagt til að sviðsstjóra fjármála og áhættustýringarsviðs verði falið að útfæra ofangreinda breytingar á kostnaðarstaði í samráði við hlutaðeigandi svið. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hef farið yfir breyttar forsendur fjárhagsáætlunar 2023 vegna nýrrar þjóðhagsspár, upprifjun á innihaldi fyrri umræðu við fjárhagsáætlun og breytingatillögu meirihlutans. Ég ætla hins vegar ekki að láta hjá líða að koma inn á þær breytingatillögur sem að minnihlutinn leggur hér fram. Fyrst breytingatillögur Sjálfstæðisflokksins við fjárhagsáætlun. Þar eru 3 fyrstu liðirnir fela í sér lækkun eða frestun á fjárfestingum. Fyrsta lagi á stafrænu umbreytingunni sem nú á býsna miklu flugi og mjög mörg verkefni sem munu koma í hús í vetur og strax á nýju ári, meðal annars verkefni byggingafulltrúa en síðan á skólasviðinu, meðal annars umsóknar hluti leik- og grunnskóla sem hið besta mál. Þannig að það lagt til að þeirri tillögu hún sé felld. Við vorum síðan búin að í raun fresta eða ýta á undan okkur fjárfestingum vegna Grófarhúss sem tillaga 2. Gerum fyrst og fremst ráð fyrir því að það verið hönnunarvinna á næsta ár og raunar það næsta líka. Þannig að það lagt til að sú tillaga verið felld og að það verið fellt að fara í fjárfestingar á Hlemsvæði, enda erum við að búa í haginn fyrir frábært Hlemtorg og síðan tilkomu borgarlínu. Þá lagt til að tillaga D4 uppsögn 5% starfsfólks verði felld, tillögu mannréttindaskrifstofu verði felld, tillaga miðlæga stjórnsýslu D6 verði felld og miðlæga stjórnsýslu D7 verði felld, tillaga D8 verði felld, tillaga D9 verði felld og tillaga D10 verði felld fækkun borgarfulltrúa. Hér eru síðan 2 tillögur, annars vegar fjölgun lóðaúthlutana vegna fjölbreyttrar gerðar íbúðarhúsnæðis sem í gangi og lagt til að henni verði vísað frá, og D12 atvinnuhúsnæði sömuleiðis verði vísað frá. Tillögu D13 að selja ljósleiðarinn í einu lagi lagt til að verði felld líka, en auðvitað verið fróðlegt að heyra rökstuðning fyrir því að það séu frábærar aðstæður á markaði til að selja ljósleiðarann. Og við bíðum spennt eftir því. Síðan hér tillaga D14 að sumarhús borgarstjórnar verði selt.
hér áætlað að verðmæti sumarhússins á bilinu 25 til 30 milljónir króna. Ég veit ekki það hvert verðmæti sumarhússins en við erum hins vegar alveg til í að selja það og hvort að það verði selt á einkamarkaði eða til samhengis sem þarna með öll hin húsin, það kannski útfærslumál og eðlilegt að ég held að forsætisnefnd verði aðeins með í ráðum varðandi útfærslu á þessari tillögu, því að það auðvitað þannig að borgarfulltrúar eru ekki í stéttarfélögum og geta þess vegna ekki sótt sumarhús neins staðar og kannski verður þetta að komast að samkomulagi við þá sem eiga bústaðina á Úlfarsvatni að borgarfulltrúar geti sótt eins og annað starfsfólk Reykjavíkurborgar ef stéttarfélögin taka þetta hús í sinn rekstur eða kaupa það. Það má rifja upp, ef ég man rétt, að þá átti borgin þarna samkomuhús á staðnum sem var selt eða gekk til stéttarfélagana með einhverjum hætti á sínum tíma. Þannig að við út af fyrir þess ágæta reynsla af samskipti við stéttarfélögin. Þannig að við leggjum til að tillaga Sjálfstæðisflokksins D14 verði samþykkt. Tillaga D15 dálítið lík sumum þáttum í tillögu meirihlutans að skoða leiðir til þess að bæta rekstur bílastæðahúsa og við leggjum því til að henni verði vísað inn í hópinn sem myndaður verður bættan rekstur bílastæðahúsi D15. Þá það breytingartillögu Vinstri grænna við fjárhagsáætlun. Þar fyrst tillaga að skipta bifreiðum Reykjavíkurborgar út fyrir umhverfisvænni og sparneytnari bíla og þetta í samræmi við stefnu borgarinnar. Við höfum ákveðin fyrirvara við áætluð útgjöld í tillögunni en leggjum til að henni verði vísað til eignaskrifstofu þannig að við fáum einhver viðbrögð á hana og getum rýnt hana betur. Við leggjum til að tillaga að fella niður stafrænt ráð verði felld, starfskostnaður borgarfulltrúa líka, gjaldskylda allra stæða líka og niðurlagning íbúðaráða verði felld, afnám síma- og internetstyrkja verði fellt og niðurfelling á fundarkostnað og launakostnað varamanna verði fellt og lækkun fjárframlaga til stjórnmálaflokka líka og niðurfelling styrkjapotts borgarráðs líka og niðurfelling styrkjapotts hverfisráða líka og tillaga að fella niður miðborgarsjóð verði líka felld. Tillaga Sósíalistaflokksins að lækka laun borgar- og varaborgarfulltrúa leggjum við til að verði felld og áskorun á ríkið vegna útsvars og fjármagnstekjur leggjum við til að sé felld, ekki vegna þess að við teljum ekki að sveitarfélög geti að sé skynsamlegt að sveitarfélög fái hluta af fjármagnstekjum, heldur vegna þess að þarna verið að binda sig í eina útfærslu. Núna verið að vinna með útfærslu aukið reiknað endurgjald, svo dæmi sé tekið. En umræðan mun án efa halda áfram. Það verið að vinna að útfærslu á fjárhagsaðstöðu sérstökum hópi. Við getum ekki tekið undir útfærsluna í tillögu J3 og leggjum til að hún sé felld sem og J4 desemberuppboð. Tillaga að senda rukkun á ríki vegna greiðslu MPA-samninga í takt við kröfugerð borgarinnar en þar að koma inn núna milli umræðna í þinginu auki fé vegna MPA-samninga þannig að við leggjum til að þessi tillaga sé felld. Tillaga að félagsbústaðir byggi 3000 íbúðir leggjum við til að sé felld og það afnema vísitölutengingu hjá leigu félagsbústaða myndi grafa mjög hratt undan félaginu og ég skil ekki að þessi tillaga komi frá sósíalistum og við leggjum til að hún sé felld. Tillaga að gera allt skólastarf á vegum borgarinnar gjaldfrjálst með öllu var borin upp hér við fyrri umræðu og ég legg til að hún verði felld eins og gert var þá. Tillögu Flokks fólksins fríar skólamáltíðir F1 lagt til að sé felld.
sem og F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, F11, F12, F13, F14, F15, F16, F17. Við leggjum til að þær séu allar felldar og hefur þá lokið umfjöllun og yfirferðið málsmeðferðartillögur varðandi tillögu meirihlutans. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil ítreka kærar þakkir til alls starfsfólks borgarinnar fyrir frábærlega vel unnin störf á árinu og raunar síðustu ár sem hafa verið býsna sérstök. Stjórnendur borgarinnar vil ég þakka alveg sérstaklega fyrir útsjónarsemi, úthald og metnað fyrir góðri þjónustu og góðri borg. Ég vil færa fjármála- og áhættustýringarsviði undir forystu Halldóru Káradóttur alveg sérstakar þakkir fyrir frábært samstarf og ótrúlega mikla vinnu á undanförnum vikum. Ekki bara varðandi fjárhagsáætlun, það einhvern veginn eins og alltaf við raðast inn á þetta haust þegar fjármálasviðið annars vegar. Og alveg ótrúlegur styrkur að hafa svona öflugt fagfólk okkur við hlið í þessum stóru verkefnum og ákvörðunum sem okkur óneitanlega trúað fyrir. Þannig að kærar þakkir fyrir það. Næsta ár mun sannarlega fela í sér áskoranir og næstu ár, en ég alveg sannfærður að við munum standast það próf og borgin að sjálfsögðu ekki síður. Græna planið vöxt. Við ætlum að vaxa út úr vandanum með áherslu á sterkt höfuðborgarsvæði, nýja græna innviði í samgöngum, ótrúlega fjölbreytta húsnæðisuppbyggingu, fleiri leikskólarými, nýja grunnskóla, menningarlíf sem miklu magnaðra og þroskaðra heldur en borg af okkur stærð getur í raun gert tilkall til. Íþróttalífið vekur athygli á heimsvísu og félagsstarf með börnum sömuleiðis. Við erum borg sem fór frá því að vera sú borg með mesta unglingadrykkju, reykingar og fikt við fíkniefni niður í það að vera með lægstu tölurnar. Það er verið að nota íslenska og reykvíska módelið allan heim, bókstaflega, í mörgum heimsálfum og ekki bara tugum heldur núna hundruðum borga. Við höfum gríðarlega margt sem við getum verið stolt af. Þegar við erum núna að hagræða þá það vegna þess að stóri leiðangurinn skiptir okkur máli og við finnum til ábyrgðar gagnvart því að undirliggjandi rekstur sé í lagi, en við finnum líka á viðbrögðunum að það mjög breið samstaða það í samfélaginu að við séum ekki að velta vandanum yfir á fjölskyldur með hækkun gjaldtöku á þær eins og Sjálfstæðisflokkurinn hefur talað fyrir, né með einhvers konar fjölda uppsögnum eins og sami flokkur hefur talað fyrir, heldur að fara þessa ábyrgu hófsömu leið sem jafnframt leið stjórnmálafólk sem hlustar og tekur mið af þeirri samfélagsumræðu sem og ég mjög stoltur að vera hluta af meirihluta sem vinnur svona. Veigra sig ekki við því að taka á málum en missir aldrei sjónar á því á hvaða leið við erum með Reykjavík, með innviði borgarinnar og þróun hennar. Því að borgin í mikilli sókn á gríðarlega mörgum sviðum. Ég vil því að lokum þakka samstarfsflokkum og fólkinu í meirihlutunum fyrir frábært samstarf sem hófst núna í vor eftir kosningarnar. Það byggir á trausti og virðingu og með þeim samtölum þá gerum við það að styrka, við erum ólík og komum úr mismunandi áttum og það kjarni í farsælu samstarfi.
Þannig endurspeglum við líka bara þann fjölbreytileika sem býr í borginni og borgarbúum. Íbúum Reykjavíkur hefur fjölgað gríðarlega á undanförnum árum. Við erum að horfa á það að borgin að blómstra á mjög mörgum, ef ekki öllum sviðum, hvort sem við lítum til þeirra þjónustu sem við veitum, til framtíðarsýnar, stefnufestu, framkvæmda. Áætlanirnar sem við gerum ekki orð, heldur verkefni sem verða að raunveruleika. Og það gerir það bæði ótrúlega innihaldssríkt og áhugavert að starfa á þessum vettvangi, en líka að sjá þróunina miða áfram. Aðalskipulagið frá sem nær til 2040 auðvitað grundvallarskjal í þessu og græna planið sem samþættir mjög mikið af stefnumörkun og leiðarljósum borgarinnar frá undanförnum árum til framtíðar. Við erum að sjá umbreytingu borgarinnar og ásýnd hennar breytast dag frá degi, ný hús verða til, nýja vinnustaði, öflugt atvinnulíf, fjölbreyttara atvinnulíf, ný heimili sem fyllast af æslagangi barna, nýja leikskóla, leiksvæði, grunnskóla, svo mætti áfram telja. Ég held að sameiginlegt markmið okkar allra í pólitíkinni, þó að það sem stundum dregið fram hvar okkur greinir á, sé að standa vörðum og styðja við kraftmikla borgarþróun, kraftmikla borg sem stenst öðrum borgum, evrópskum borgum, snúning á öllum sviðum. Þetta hefur verið okkar leiðarljós og áfram og það verður bara spennandi verkefni að fylgja þessu eftir að fjárhagsáætlun samþykkti. Að því sögðu þá legg ég til að þær tillögur sem hér eru framsettar, frumvarpið sjálft með framkomnum breytingatillögum, meirihlutans verði samþykkt þó að tillögu 87 verði vísað til ITR og frumvarpið síðan að 5 ára áætlun og fjármálastefnu og fjárfestingarstefnu verði samþykkt í einni heild. Þakka þeim sem hlýddu. Borgarstjóri hefur nú lokið máli sínu og hefur einn óska eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarbúar, það talað að það eigi ekki að samþykkja tillögu útsvar á fjármagnstekjur og senda áskorun á ríkið af því að það bindi sig við eina leið sem þar til umfjöllunar í tillögunni. Og þá velti ég fyrir mér hvort að borgarstjóri Dagur B. Eggertsson vilji þá frekar fara hina leiðina sem að þingið hefur talað þar sem að þau sem eru eingöngu með fjármagnstekjur greiði útsvar af fjármagnstekjum. Því ég sé ekki beint hvaða margar aðrar leiðir eru færar í tillögu sósíalista sem að ég mun fjalla á eftir og þá talað að fjármagnseigendur greiði útsvar af sínum tekjum líkt og á við launafólk þar sem það líka tekið tillit til gildandi frítekjumarks, þannig að ég átta mig ekki alveg á því hvaða önnur útfærsla ætti að vera en það vil ég auðvitað ræða í stað þess að fella bara tillögu og vona svo sannarlega við getum komist að niðurstöðu það og meðan ég með orðið þá líka talað að núverandi til að okkar að leiga taki ekki hækkum hjá leigjendum félagsbústaða, grafi undan starfseminni þar en eins og staðan núna þá dregur þetta undan lífsgæðum leigjenda þurfa sífellt að greiða vaxandi leigukostnað sem að hækkar út frá vísitölu þegar tekjur þeirra gera það ekki og fyrst það ekki byrjað að bjalla á mig þá ætla ég að spyrja líka það margt sem mjög óljóst í þessum breytingatillögum til að mynda fjallað að fulltrúar í öldungaráði eiga að fækka þá verið að tala fækkun sem að kemur úr röðum borgarfulltrúa þá verið að tala fækkun annars staðar frá. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, já ég ítreka það að bæði ég og sambandi íslenskra sveitarfélaga vil lengi bent á það að sveitarfélög mættu gjarnan fá hlutdeild í fjármagnstekjum. Ég held að það að nefna það útsvar af fjármagnstekjum sé of bindandi nálgun og ég ekki viss og mér fannst það felast í orðum borgarfulltrúans að
að reikna endurgjald sé fullnægjandi heldur sem eina leiðin, en það svona útsvarstengd leið. En þetta þyrfti bara að ræða, en eins og tillagan fram komin að þá getum við ekki fallist á hana. Varðandi verðbætur og leigu félagsbústaða þá bara verið að tryggja að leigugreiðslurnar sem einhverjar þær sanngjarnustu á leigumarkaði haldi raungildi sínu. Það ekki verið að tala að hækka leiguna að raunvirði, heldur bara það hækki takt við verðbólgu. Og varðandi þriðju spurninguna útfærsluna á fækkun fulltrúa í öldungaráði, þá þið býsna margir. Þar af 3 frá Landssambandi eldri borgara, ef ég kann þetta rétt. En þetta á eftir að útfæra formlega með breytingu á samþykktum, samtali og samráði. En ég held að flestum finnist aðeins með að fara yfir bara fjöldan sem þarna Já, borgarstjóri Dagur Bjarkarson hefur lokið við að svara andsvari. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, við erum hér samankomin í síðari umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og í fyrri umræðu þá fórum við sjálfstæðismenn, eða ég fyrir hönd Sjálfstæðisflokks í oddvita umræðum yfir svona helstu sjónarmið okkar, hvað varðar þessa fjárhagsáætlun og í meiri smáatriðum en verður gert kannski hér í dag. En hér í dag ætla ég annars vegar að fjalla stóru myndina. Hver svona stóra myndin sem við draugum út úr þessari áætlun og út úr útkomuspá fyrir árið 2022? Hver viðbrögð okkar við nýjustu hagræðingartillögum meirihlutans og hverjar svo okkar tillögur? Það verður svona sviðið sem ég fer yfir hér í dag, áður en að félagar mínir og kollegar í Sjálfstæðisflokknum munu svo koma fram með ítarlegri skýringar á okkar tillögum. En þetta stóra myndin, útkomuspá gerir ráð fyrir rekstrarhalla á árinu 2022 sem nemur 15,3 milljörðum. Skuldir borgarsjóðs, þá erum við ekki að taka samstæðan inn í bara borgarsjóð, bara grunnrekstur borgarinnar, það aukast 32 milljarða á þessu ári og svo sjáum við að starfsmönnum borgarinnar hefur fjölgað 25% á síðustu 5 árum. Og í ofanálag þá sjáum við líka hvernig Reykjavíkurborg hefur leitt launahækkanir á síðustu árum og þetta ágefni. Ef við förum aðeins fyrst yfir þennan 15,3 milljarða hallarekstur. Útkomuspá, eins og ég segi, hún gerir ráð fyrir þessum 15,3 milljörðum og ef við skoðum hvernig útlitið var þegar við stóðum hér fyrir 1 ári síðan að fjalla áætlun ársins 2022, þá var gert ráð fyrir að hallinn yrði 2,8 milljarðar. Þannig að staðan sem blasir við okkur núna 6-faldur halli tæplega á við það sem áætlað var. Og þótti okkur nægilega ískyggilegt þegar við horfðum fram á stöðuna hér fyrir ári síðan. Árið 2023 þá áfram gert ráð fyrir neikvæðri rekstrarniðurstöðu sem nemur tæpum 6 milljörðum. Og það auðvitað gríðarlegt ágefni og við höfum, og það má alveg halda því til haga, að við sjálfstæðismenn höfum í gegnum árin lýst miklum áhyggjum og flaggað rauðum flöggum yfir því og það hvernig rekstri borgarinnar háttað hér hjá þessum og hjá fyrri meirihlutum. Og því miður þá sjáum við bara að vandinn sem við höfum bent á og áskoranirnar sem við sjáum að við myndum mæta, þær hafa allar raungerst. Það blasir við okkur nú. Vandi borgarinnar, hann ekki tekjuvandi og þetta höfum við bent á og við sjáum að borgarstjóri hefur til að mynda opinberlega fjallað það að staða sveitarfélaga sé veik, kannski ekki síst vegna þess að tekjustofnar sveitarfélaga sé ekki varðir fyrir verðbólguáhrifum. Og þetta auðvitað rangt í margvíslegu tilliti. Við getum annars vegar nefnt að fasteignaskattar svona eins konar innbyggð verðbólguvörn í rekstri borgarinnar og við erum að sjá núna með nýjasta fasteignamatið sem tekur gildi áramót, þá hækkar fasteignamat nær 20% heilt yfir á höfuðborgarsvæðinu og tekjur borgarinnar af fasteignagjöldum og fasteignarsköttum munu aukast gríðarlega og langt umfram verðbólgu.
Við getum jafnframt bent á það að fyrir það fyrsta, vegna þess að það er mikið talað COVID-árin, að þá fór ríkið í gríðarlega mikilvæga aðgerð sem var hlutabótaleiðin, sem varði störf og varði leið útsvarstekjustofn borgarinnar. Útsvar hefur til að mynda, útsvarstekjur borgarinnar hafa aukist 8 milljarða milli ára, þar voru 3 milljörðum umfram áætlun síðasta árs. Þannig að þessi tekjustofn hefur verið vel varin og það má líka nefna að laun hafa hækkað í rauninni langt umfram verðlagshækkanir á undanförnum árum. Og ef við tökum bara samanburð frá árinu 2014, þá hefur launavísitala frá árinu 2014 hækkað 80% en vísitala neysluverðs 33%. Þannig að við sjáum að útsvarstekjustofninn hefur verið gríðarlega vel varin fyrir hvers kyns verðlagshækkunum og vel rúmlega það. Þannig að ég vísa þessum ummælum borgarstjóra á bug. Vandi borgarinnar, hann er ekki tekjuvandi, hann er útgjaldavandi og við sjáum það að jafnvel þó að tekjur borgarinnar aukist, þá aukast útgjöld alltaf enn frekar. Hér hefur verið mikið á undanförnum vikum talað annars vegar málaflokk fatlaðs fólks og hins vegar móttöku flóttafólks og það er áætlað að málaflokkur fatlaðs fólks hafi kostað á síðasta ári 6,9 milljarða og við áætlum að á næsta ári muni Reykjavíkurborg taka á móti 1500 flóttamönnum hér til borgarinnar. Það er algjörlega óumdeilt og mér hefur heyrst vera bara þverpólitísk samstaða það að sannarlega eru þessir málaflokkar vanfjármagnaðir og það þarf að ljúka samningum við ríkið hvað þá varðar. En þessir 2 málaflokkar þeir skýra ekki 15,3 milljarða hallarekstur og í rauninni 6-faldan hallarekstur miðað við áætlanir. Og ekki síst vegna þess að ef við skoðum frávikagreiningu fjármála og áhættustýringarsviðs, þá sjáum við að rekstur velferðarsviðs fer einungis innan gæsalappa fram úr áætlunum 1,5 milljarð. Þannig að það er ekki eitthvað sem getur skýrt þessar gríðarlegu framúrkeyrslur þetta árið. En við tökum undir þennan málaflokk og þessa málaflokka þarf að fullfjármagna og samningum þarf að ljúka við ríkið. Vaxandi launakostnaður er eitt af því sem við höfum gríðarlegar áhyggjur af líka. Starfsmönnum borgarinnar hefur fjölgað á síðustu árum nokkuð umfram lýðfræðilega þróun. Þetta er setning sem kemur úr gögnum með fjárhagsáætluninni, hún kemur frá borginni sjálfri. Launakostnaðurinn, hann var 89% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum árið 2022. Þannig að það má segja að nánast 9 af hverjum 10 krónum sem að runnu í tekjur til borgarinnar af útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum, þá fóru 9 af hverjum 10 í að greiða laun opinberra starfsmanna. Og það er áhyggjuefni og það er ósjálfbær þróun, sama hvað okkur finnst. Þá er áhugavert að rýna hvernig er breytingin á starfsmannafjölda milli áranna 2022 og 2023. Jú, það fjölgar til að mynda svona áberandi inn á velferðarsviði og við gerum ekki athugasemdir við það. Það virðist ekki verið inn á sviðinu þegar maður skoðar þetta heldur einmitt í þjónustunni við fólk og það er mjög mikilvægt. Það eru störfin sem við viljum verja. En við sjáum að hlutfallslega mest hækkun milli ára er inn í miðlægri stjórnsýslu eða 13%. Og þetta er þessi yfirbygging sem við tölum svo mikið að þarf að bregðast við. Hún hefur stækkað gríðarlega og við höfum bara horft á báknið hreinlega þenjast út á síðustu árum. Starfsmannafjöldin, hann eykst mest í miðlægri stjórnsýslu og ég bendi nú líka á hvernig hann á að dragast saman á skóla- og frístundasviði sem er mjög sérkennilegt í landslagi þar sem við erum að horfa fram á vonandi íbúafjölgun hér á næstu árum, aukinn barnafjölda og við erum líka að reyna að bregðast við leikskólavandanum. Starfsmenn A-hluta, þeir eru núna 11.703 en voru 9.346 árið 2017 og þetta samsvarar 25% fjölgun starfsmanna á einungis 5 árum og þetta þarf auðvitað að skoða í samhengi við íbúafjölgun. Ég meina, er þetta fjölgun starfsmanna til að þjónusta aukinn fjölda íbúa en yfir sama tímabil þá hefur íbúafjölgun aðeins verið 10%. Þannig að ég vísa í setninguna í upphafi, fjöldi starfsmanna hefur aukist langt umfram lýðfræðilega þróun. Svo er áhugavert að benda líka á nýja skýrslu kjaratölfræðinefndar sem kom út í nóvember á þessu ári og þar er bent á það og það kemur mjög skýrt fram í rauninni sama hvaða mælikvarða maður lítur á að Reykjavíkurborg hefur leitt launahækkanir á síðustu árum. Langt umfram önnur sveitarfélög, umfram ríkið og mjög langt umfram almennan markað og aftur þetta er ósjálfbær þróun. Og svo er það skuldaaukningin og af henni höfum við alltaf áhyggjur og það ætti ekkert að koma neinum sérstaklega á óvart. Skuldir samstæðunar þær jukust tæpa 35 milljarða árið 2022 en skuldir borgarsjóðs, A-hlutans, þær jukust 32 milljarða. Þannig að ef við svona
bútum þetta niður í kannski fjárhæðir sem eru skiljanlegri venjulegu fólki, þá jukust skuldir samstæðu 664 milljónir á viku á þessu ári, 96 milljónir á sólarhring og 4 milljónir á klukkustund. Reykjavíkurborg áætlar áframhaldandi lántöku, hún verði 83 milljarðar til ársins 2027. Og það nú kannski svona nauðsynlegt að ávarpa það sem kom fram í ræðu borgarstjóra hér áðan, þar sem hann vísaði á áreins þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn var í meirihluta hér í raun fyrir hrun, ef svo má segja, og í hruni. Þar talar hann gríðarlega skuldaaukningu og skuldasöfnun hjá Orkuveitunni og því þarf nú að halda til haga að þessi skuldasöfnun eitthvað sem að raungerðist í raun í kjölfara ákvarðana á síðasta kjörtímabili R-listans fjárfestingar í Orkuveitunni sem R-listin tók hreinlega ákvarðanir og þessi skuldaaukning sneri nákvæmlega að því, svo við höldum því bara til haga. En það sem við höfum alltaf sérstaklega áhyggjur af þegar við erum að skuldsetja grunnrekstur borgarinnar, þegar við erum að taka áhættu með það hvernig og hvort við getum staðið að því að sinna lögbundnum skyldum okkar gagnvart borgarbúum. Það það sem við vörpum hér upp og sem sérstaklega mikið áhyggjuefni fyrir árið 2022 og kannski frábrugðið árunum á undan að skuldasöfnunin mest í A-hlutanum, mikið meiri, margfalt meiri en í B-hluta. Þannig að þetta stóra myndin sem við bendum á, ég benda á í upphafi. Þetta svona þessi stóru teikn sem á lofti og það sem veldur okkur helst áhyggjum. Það þessi gríðarlegi hallarekstur, þessi mikla skuldasöfnun og þessi í raun gegndarlausa fjölgun starfsmanna á síðustu árum. Meirihlutinn hefur kynnt breytingatillögur og kynnti nýjar breytingatillögur í borgarráði síðastliðinn fimmtudag og þær eru margar en fremur smávægilegar, magn umfram gæði eins og ég myndi vilja kalla það og þær skila heilt yfir milljarði í hagræðingu. Það eru einhverjar tillögur þarna jákvæðar sem að við gætum alveg hugsað okkur og ætlum okkur að styðja og það lagt til að lækka ýmsa styrkjapotta sem okkur finnst eðlilegt að gera í árferði sem þessu. Það talað að falla frá ráðningum í stöðugildi, við getum samþykkt það. Það fjallað að niðurfellingu á útgáfu fríblaða, það mætti nú ganga en lengra með það og við myndum samþykja það. Bréfpóstur lágmarkaður, þó það nú væri og hefði mátt gera fyrr og sala á úreltum búnað. Þetta allt svona frekar basic hagræðingatillögur, kannski ekkert verið að finna upp hjólið hér eða sýna neina sérstaka djörfung. En það sem við erum óánað að sjá að í hagræðingatillögum meirihlutans lítið sem ekkert ráðist á þessa yfirbyggingu. Það einmitt verið að ráðast að grunnþjónustunum við fólk og ekki síst við börn. Og við sjáum til að mynda þá að falla frá kaupum á færanlegum kennslustofum þegar við vitum að það gríðarleg þörf á þessum kennslustofum bæði í leikskólum og grunnskólum. Það skorið niður í æskulýðs- og tómstundastarfi barna. Það á annars vegar að stytta opnunartíma félagsmiðstöðva og það hafa bara margir bent á að það getur haft gríðarlega neikvæðar afleiðingar í för með sér. Þó þetta séu bara 15 mínútur þá geta það skipt máli og það lokun Sigluness, bara svo dæmi séu tekin og við sáum hér mótmælin á pöllunum áðan og það stór hópur sem hefur sýnt mikilvægi í rauninni þessara starfsemi, forvarnagildi þetta líka. Það niðurskurður við ráðningar sumarstarfsfólks á leikskólum, niðurskurður til tækjakaupa í grunnskólum, það mætti nú hagræða á þjónustu- og nýsköpunarsviði fremur með öðrum hætti heldur en að skera niður í tækjakaupum til barna í grunnskólum, niðurskurður við innkaup á matvælum í leikskólum. Þetta svona nokkrar tillögur sem okkur líst mjög illa á og snúa í rauninni að þjónustu við börn og við erum ósátt við. Og þess vegna kannski skýtur það svolítið skökku við þegar að borgarstjóri segir ítrekað og hann sagði það í tvígangi ræðusinni hérna áðan. Við ætlum ekki að velta vandanum yfir á fjölskyldur eins og Sjálfstæðisflokkurinn og ég veit hreinlega ekki hvað hann á við þegar hann vísar á okkur þar en hér verið að velta vandanum yfir á börn og það verið að velta vandanum yfir á fjölskyldur. Og hann sagði líka að Reykjavíkurborg væri borg í blóma á öllum sviðum sem auðvitað ótrúleg fullyrðing. Auðvitað Reykjavíkurborg dásamleg og frábær borg í margvíslegu tilliti, en hún ekki blóma hvað varðar þjónustu við börnin í borginni og við fjölskyldufólk að mjög mörgu leyti og má þar nefna bara leikskólavandan eða stöðu barna eða drengja í grunnskólakerfinu, húsnæðisvandan, samgönguvandan og áfram mætti telja. Það má gera svo mikið betur. Tillögur meirihlutans, þær skila hagræðingu sem nemur 1 milljarði króna á ársgrundvelli. Það ekki nema dropi í hafið í árferði sem þessu og þess vegna kynnum við breytingatillögur okkar
Þær byggja svona á ákveðnum megin prinsipum sem við höfum alltaf talað fyrir í rekstri hins opinbera og sérstaklega hérna á Reykjavíkurborg. Við viljum sjá aðhald í rekstri og hagræðingu. Við viljum minnka yfirbyggingu. Við viljum sjá skipulega niðurgreiðslu skulda. Við viljum hóflega skattheimtu og gjaldtöku og það er eitthvað sem við ávarpuðum í fyrri umræðu. Og við viljum að borgin láti af samkeppnisrekstri og ráðist í frekari útvistun verkefna. Þetta eru svona grunnprinsipin sem við byggjum alltaf á í umfjöllun okkar fjárhagsáætlun. Tillögur Sjálfstæðisflokks, þær munu skila hagræðingu sem nemur rúmum 7,2 milljörðum króna á ársgrundvelli. Og við erum að horfa á 15,3 milljarða rekstrarhalla fyrir þetta ár og við höfum sagt það frá upphafi. Vandinn sem blasir við okkur nú er margra ára uppsafnaða vandi sem við höfum varað við lengi. Við þessum vanda eru engar töfralausnir og það mun taka nokkur ár að vinda ofan af honum og leysa hann. Við leggjum líka til ákveðnar tekjuaukandi aðgerðir og eignasölu sem getur aflað borginni tekjum og borgarsjóði sem nema tugum milljarða á nokkrum árum. Og það myndum við vilja sjá renna til niðurgreiðslu skulda, til lækkunar á fjármagnskostnaði og til innviða uppbyggingar. Við erum í fyrsta lagi, og ég mun stikla á stóru þessar tillögur og kollegar mínir munu á eftir fjalla í ítarlegra máli hverju og einar þeirra. En við erum með svona nokkra flokka í þessum tillögum og fyrst ætla ég að fjalla þær sem snúa að frestun fjárfestinga. Við leggjum til að fresta eða lækka fjárfestingar í áætluninni. Þessi kostnaðarlækkun hún myndi nema 1,8 milljörðum rúmlega árið 2023 en rúmum 4,8 milljörðum næstu 5 árin. Og hvað erum við að vísa í hér? Við erum að leggja til að lækka helming fjárfestingu í stafrænni umbreytingu. Við erum að leggja til frestun fjárfestingar í Grófarhúsi en það gert ráð fyrir á næstu 5 árum verði rúmum 3 milljörðum varið í þá fjárfestingu. Og við erum að leggja til að fresta hluta fjárfestingar í Hlemsvæði. Og við þurfum að líta þetta líka þeim augum að við erum í mjög sérstöku árferði og mjög krefjandi árferði og mjög erfiðu rekstrar umhverfi. Og þegar staðan eins og hún þá getum við bara ekkert gert allt sem okkur langar til. Það skilur hver maður úr hefðbundnu heimilisbókhaldi að þegar staðan slæm þá bara getur maður ekki einhvern veginn keypt sér eða eignast allt sem maður langar í, því miður. Þannig að við þurfum að sleppa einhverju og þetta leggjum við til hvað fjárfestingar varðar. Við leggjum líka mikla áherslu á hagræðingar og þar erum við með nokkrar tillögur sem munu nema að minnsta kosti 5,2 milljörðum króna í sparnað eða kostnaðarlækkun fyrir borgina á árinu 2023. Við leggjum til lækkun rekstrargjalda borgarinnar með minnkun yfirbyggingar og hvað eigum við þarna við? Við viljum að rekstrargjöld borgarinnar lækki 5% á ári og leggjum til að fengnir verði óháðir færustu sérfræðingar til þess að framkvæma stjórnkerfisúttekt á Reykjavíkurborg, skila niðurstöðum fyrir 1. mars á þessu ári, á árinu 2023 það hvernig megi útfæra þetta. Borgarstjóri talaði hérna áðan sjálfstæðismenn vilja segja 5% starfsfólks. Fyrir það fyrsta að þá erum við að tala starfsfólki í yfirbyggingunni með töluvert hærri laun heldur en lægslaunaða fólki hjá borginni, þannig að þetta mjög undarlegur stærðfræði útreikningur hjá honum og það má líka skera niður í rekstrargjöldum með öðrum hætti. Mér langar kannski að benda á eina staðreynd í þessu máli vegna þess að borgarstjóri hefur líka ítrekað reynt að snúa út úr þessari tillögu og talað að við séum að leggja til að segja upp starfsfólki á leikskólum eða þjónustu við fatlað fólk sem ekki hluti af tillögunni og það mjög skýrt. Við viljum verja framlínustörf. Við erum að fjalla þessa yfirbyggingu borgarinnar og þess vegna var mjög áhugavert þegar að stjórnendur leikskóla stigu fram fyrir helgi og lýstu mikilli óánægju með það og þá staðreynd að 10% af því fjármagni sem rennur til leikskóla í borginni fer í skóla- og frístundasvið, fer í yfirbygginguna. Og þá áhugavert að rýna, þetta 1,5 milljarður, þessi 10% sem renna í skóla- og frístundasvið, þar starfa 720 starfsmenn. Þá restin þessi 90% af framlögunum, þá mætti svona með einfaldri starffræði við verum að gera eins og borgarstjóri ráð fyrir að allir væru á sömu launum, þá værum að gera ráð fyrir á leikskólum störfuðu 650 einstaklingar. En nei, við erum fyrir þessi restina, þessi 90% að greiða 2000 starfsmönnum laun. Þannig að þarna sjáum við skekkjuna og þarna sjáum við hvernig í þessari yfirbyggingu má sjá þetta gríðarlega fitulag sem þarf því miður að skera niður og það sárt og erfitt að tala það.
Það þora ekki margir að tala það. En við verðum að gera það núna þegar útlitið eins og það Við höfum hort á borgarkerfið, blása út á síðustu árum. Við sjáum hvernig starfsmannaþróunin og fjölgunin hefur verið langt umfram þessa lýðfræðilegu þróun og hvernig Reykjavíkurborg hefur leitt launahækkanir. Og aftur, það áhyggjuefni. Við leggjum líka til að mannréttindaskrifstofa verði sameinuð velferðarsviði. Þar sjáum við töluverð tækifæri til hagræðingar. Við leggjum til hagræðingu í miðlæri stjórnsýslu borgarinnar sem felur í sér þá 100 milljóna króna niðurskurð á skrifstofu borgarstjóra. Það væri ágætt að sjá borgarstjóra sjálfan þurfa að ráðast svolítið í niðurskurð hjá sér en ekki bara beina samsvarandi fjárhæð til leikskólana þeir þurfa að skera niður í matarinnkaup hjá sér. Við leggjum til hagræðingu líka í miðlæri stjórnsýslu í upplýsinga- og vefdeild. Hún kostar 83 milljónir árlega en við viljum að hún verði skorin niður 50 milljónir og það nú þannig að upplýsingafulltrúar borgarinnar eru álíka margir og stærðar en að fréttastofa sem líka mjög óeðlilegt. Við viljum hagræða í sameiginlegum kostnaði, við viljum sérstaklega í þessum móttökum og finnst einmitt óeðlilegt að hér sé talað að spara í matarkostnaði barna en það sé ekki hægt að spara í þessum fínu veislum fyrir svona fína fólkið hérna í Ráðhúsinu og í Höfða. Við viljum líka hagræða við skipulag borgarstjórnarfunda, meirihlutinn með samsvarandi tillögu en við viljum auðvitað hefja fundina klukkan 9. Við viljum að þeir eigi sér stað á dagvinnutíma og það myndi spara annars vegar yfirvinnukaup til starfsfólks og matarkostnað. Við að venju viljum fækka borgarfulltrúum. Við vitum að það ekki ákvörðun sem að borgarstjórn tekur en við viljum hins vegar að borgarstjórn skori á Alþingi hvað þetta varðar. Því hefur fylgt bæði flækjufótur og mikill kostnaðarauki að fjölga hér borgarfulltrúum. Þetta eru svona helstu hagræðingaaðgerðir okkar. Við erum líka með tekjuaukandi aðgerðir, tillögur sem snúa því að afla borginni frekari tekna. Borgarstjóri tala mikið að vaxa út úr vandanum en leggur ekki til neina lausnir í þá veru. Við viljum ráðast í frekari lóða á sölu, annars vegar undir íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði og þannig má afla borginni fjölda fleiri milljarða króna svo við áætlum þetta gróflega, það fyrir allt eftir því hvers konar húsnæði verður byggt og á hvers kyns kjörum. Við viljum þannig fjölga íbúðarhúsnæðis, lóðaúthlutun undir fjölbreyttar gerðir íbúðarhúsnæðis og fólk spyr hvar. Og við höfum bent á nokkra staði, við höfum lengi talað fyrir uppbyggingu í Örfirisey sem eftirsóknarverður staður að búa á svona með við kannanir. Við höfum bent á miklu meiri og ríkari uppbyggingamöguleika í Úlfarsárdal, staðahverfi í Grafavogi, það mætti jafnvel nefna Kjalarnes. Það eru ýmis fleiri tækifæri en þau sem eru nýtt. Við viljum líka fjölga atvinnulóðum fyrir fjölbreytta atvinnustarfsemi og það sem hefur valdið gríðarlegum áhyggjum á, ekki síst allra síðustu árum að við erum að sjá fyrirtæki og jafnvel stærstu fyrirtæki landsins flýja höfuðborgina til nágrannasveitarfélaga þar sem lóðaframboð meira, skattar eru lægri og stjórnsýslan einfaldari og sveigjanlegri. Og ég hef saknað þess að sjá borgina bregðast í þessu því það skiptir okkur máli að hafa þessi stóru og meðalstóru og litlu fyrirtæki hér í borginni. Annars vegar vegna þess að við viljum að fólk geti starfað innan sveitarfélagsins, fólk vill gjarnan búa nærri sínu vinnustað, þannig að það laðar líka að íbúa og svo aflar það auðvitað líka borginni tekna. Svo hefum við alltaf talað fyrir eignasölu. Og við sjálfstæðismenn við viljum leggja til sölu á eignum sem ekki snúa að lögbundnu grunnþjónustu hlutverki Reykjavíkurborgar. Þar annars vegar erum að tala ljósleiðarann sem tillaga sem við höfum lagt til hér árlega í lengri tíma. Það sem kannski sérstaklega synd að sjá að þegar við vorum að leggja þessa tillögu fram í upphafi síðasta kjörtímabils þá var verðmat á ljósleiðaranum 60 milljarðar. Og meðan borgarstjóri hefur dregið lappirnar í að koma ljósleiðaranum í sölu þá hefur virði hans rýrnað á meðan og hann metinn í dag 25 til 30 milljarða króna. Þannig að talandi góðar markaðsaðstæður og ekki, borgarstjóri lét hjá líða að selja ljósleiðarann þegar markaðsaðstæður voru einmitt fremur góðar. Og við þurfum líka að huga að því að það ný tækni sem líkleg til að taka við af ljósleiðaratækninni, þannig að það ekki heldur skynsamlegt að bíða of lengi. Og svo leggjum við til að sumarhús borgarstjórnar verði selt. Og hér mikið talað að borgarfulltrúar sé ekki stéttarfélagi og þannig geti þeir ekki haft aðgang að sumarhúsum. En borgarfulltrúar eru þetta vel ríflega langt yfir meðallaunum. Við erum vel launuð starfsstétt. Fólk á okkar launum almennt ekki í stéttarfélögum og hefur alveg ráð á því að leigja sér sumarbústað á fullu verði.
Og svo viljum við ráðast í frekari rekstrarútboð, þá leggjum við til rekstrarútboð á bílastæðahúsum og sorphirðu borgarinnar. Og við trúum því að einkaaðilar geti náð fram meira hagræði heldur en hið opinbera í þessu. Þannig að það annars vegar þetta rekstrarútboð á bílastæðahúsunum sem við höfum lagt til áður. Borgarstjóri hefur greint frá því að þessi tillaga hún fari inn í framhaldsvinnu og það svo sem ágætt en við vorum með samskonar tillögu á síðasta kjörtímabili sem fekk samskonar meðferð og ekkert gerðist, þannig að við þurfum greinilega að fylgja því vel eftir. Og svo það tillaga að rekstur sorphirðu verði boðin út, sem líka klassísk tillaga frá okkur sjálfstæðismönnum. Og hér má sjá hvernig rekstrarniðurstaðan af hverju húsi, en þau eru rekin heilt yfir með 180 milljóna tapi á ári og má vel ná, trúum við, fram auknu rekstrarhagræði ef þetta verði í höndum einkaaðila. Þannig þetta stóra myndin, halli borgarinnar, hann nemur þessum 15,3 milljörðum. Ég minnist varla á það ógrátandi en ég hins vegar alltaf að minnast á það því það mikilvægt að hamra á því. Við vorum búin að vara við þessu mjög lengi og nú blasir þessi staða við. Við nýttum ekki tekjugóðari eða lágvaxta ár til þess að niðurgreiða skuldir eða endurfjármagna eða búa í haginn fyrir krefjandi aðstæður eins og komu upp hérna í COVID. Og þessu höfum við varað við árabil og þessi staða komin upp. Skuldir þær halda áfram að aukast og eins og ég segi það veldur sérstökum áhyggjum hversu mikið þær aukast í A-hlutanum. Hversu mikið verið að skuldsetja grunnrekstur borgarinnar og svo það þessi gríðarlega starfsmannafjölgun. Og okkar tillögur sem ég reifaði hér stuttlega þær eru viðbragð við þessum veruleika. Tillögur meirihlutans sem viðbragð við þessum veruleika sem við okkur blasir og við höfum áhyggjur af. Þessar 9 tillögur þær miðað 1 milljarða króna hagræðingu á ársgrundvelli en okkar að 7,2 milljarða króna hagræðingu á ársgrundvelli og svo leggjum við jafnframt til tekjuaukandi aðgerðir. Þannig að þetta stóra myndin. Ég fel að öðru leyti kollegum mínum og samherjum í Sjálfstæðisflokknum að greina í nánara og ítarlegra máli frá því sem liggur að baki okkar tillögum. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Magnús Davíð Nordal. Já, borgarstjórn forseti og virðulegur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Margt í þessum tillögum er áhugavert og gaman að sjá en það sem að borgarfulltrúi veltir eins og fyrir sér tímasetningin á þessu. Hér að ræða tillögur sem að ganga 7 sinnum lengra en tillögur meirihlutans. Þetta engar smá tillögur sem að hér eru lagðar til. Af hverju það lagðar fram núna? Af hverju ekki byrjað fyrr í ferlinu? Af hverju var þetta ekki gert fyrir einhverju vikum að koma og nálgast meirihlutan og reyna einhvern veginn að ná þessu í gegn með þeim hætti? Sérstaklega þegar hugað að því að þessi meirihluti ákvað það og tók það sérstaklega fram að það stæði til að iðka hér ný stjórnmál sátta þar sem að minnihlutinn gæti fengið að koma sínum málum eftir því sem aðstæður leyfa. Þannig að ekki verið að velja tímasetningu svona út frá því hvernig þetta fær mesta athygli, frekar en að velja þá tímasetningu sem að eykur líkurnar á því að einhverjir af ykkar tillögum hefðu kannski náð í gegn. Og þá spyr maður sig hver sé ástæða þess, hvort að þetta sé kannski svona populismi eða sýndarmennska, en það væri kannski fínt að fá viðbrögð borgarfulltrúans við einmitt þessu og tímasetningunni. Borgarfulltrúi Magnús Davíð Nordal hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum spurninguna. Það auðvitað af og frá að hér séu tillögurnar settar fram á þeim tíma sem þær eru lagðar fram í einhverjum popúlískum tilgangi. Við fengum nýjar breytingatillögur meirihlutans ekki fyrr en á fimmtudag. Þær voru komnar inn sólarhring fyrr og við höfum lítinn tíma til að kynna okkur þær, þannig að sama skapi má velta upp sömu spurningu hvað það varðar. Þetta svo sem bara vinnubrögð sem hafa verið viðhöfð hér. Við þurftum að gefa okkur svolítinn tíma til að kynna okkur breytingatillögur meirihlutans sem að voru og yfir 100 eftir hvernig á það er litið. Og þar voru einhverjar tillögur sem okkur leist á og höfum jafnvel í huga að leggja fram sjálf, þannig að þá þurftum við ekki að gera það. Þannig að þetta skýrist í raun af því að það tók okkur tíma að bregðast við tillögu meirihlutans og að finna í rauninni hverju við þurftum að breyta í kjölfarið. Varðandi breytt vinnubrögð þessa nýja meirihluta eða svona yfirlýsingar það að þá
voru nú oddvitar í þessum meirihluta sem að greindu okkur frá því að það væri nú vilji þeirra að minnihluti fengi að hafa meiri aðkomu að fjárhagsáætlanagerð, en það hefði því miður ekki tekist núna og myndi kannski frekar gerast í næstu fjárhagsáætlun. Það auðvitað ekki hægt að, það gerðist á síðasta borgarráðsfundi að minnihlutunum að boðið að velja sér að mæta til fundar á föstudegi eða mánudegi til að ræða við meirihlutanum sínar breytingatillögur. Það ekki heldur sérstaklega drjúgur tími. Þannig að ef það á að vera ríkt og gott samstarf við minnihlutan þetta, þá þarf það samstarfið þetta hefjast mun fyrr. En við erum reiðubúin í það. Ekki á fleiri óska eftir því að veita andsvar, talst á andsvörum lokið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, góðir borgarfulltrúar og aðrir áhorfendur. Það nota þetta tækifæri til að fara svona aðeins yfir fjárhagsáætlunina og hvernig þessi mál horfa við umhverfis- og skipulagssviði fyrir árið 2023, en ég kannski leyfi mér að nota meiri tíma í að fara yfir sviðið heildrænt og svona tipla á því sem að við höfum verið að ræða hérna. Og það kannski ekki fara aftur yfir það lið fyrir lið sem ég ræddi í fyrri umræðunni. Það sé að þessi störf á sviðinu það sem framundan, en árétta að það sem við vitum öll að það mikið að gera á umhverfis- og skipulagssviði og mikið sem mæðir á sama tíma verið að innleiða stafræna umbreytingu og öfluga teymisvinnu á sviðinu. En ég kannski fer aðeins yfir það helsta samt. Það verður áfram unnið að skipulagsgerð í Elliðaárvogi, Ártúnshöfða, Gufunesi, Skerjafirði og Keldum í samstarfi við Betri samgöngur. Það verður unnið að gerð skipulags fyrir Sæbraut og Miklubraut í Stokk í framhaldi af hugmyndaleit skipulagssvæðana og það verður áfram unnið að gatnamótum Bústaðavegar og Kringlumýrarbrautar. Það eru önnur skipulagsverkefni, það til dæmis þróunaráætlun fyrir skipulag í kringum Ármúla og Síðumúla, það er rammaskipulag fyrir Norður-Mjódd, Háskóla Íslands, deiliskipulagsgerð fyrir Kringlusvæðin í Hátúni í Vogabyggð og mörgum þéttingarreitum ásamt grænum þróunarlóðum í samstarfi við samstarfsaðila. Ég gerum ráð fyrir að sjá matsáætlun fyrir Sundabraut sem Vegagerðin að vinna snemma á þessu ári. Þá getum við haldið því verkefni áfram. Á næsta ári verður lokið við gerð hverfiskipulags fyrir 2 borgarhluta, það er að segja Hlíðar, Háaleiti og Bústaði. Hafin vinna við gerð hverfiskipulags fyrir Laugardal sem gert ráð fyrir að fara í kynningarferli í lok ársins 2023. Á árinu 2023 hefst einnig vinna við undirbúning hverfiskipulags fyrir Grafarvog og Kjalarnes. Það er að segja að undangengnu samráðs- og kynningarferli. Ég tek fram að út af hverfiskipulagsvinnunni þá erum við að bæta við 2 stöðugildum í skipulagið, en það fjármagnað með auknum tekjum á sviðinu. Það verður aukinn kostnaður vegna sorphirðu, það vitað, en hann fjármagnaður með gjaldtöku og það samkvæmt lögum. En eins og við vitum þá erum við að innleiða á þessu ári nýtt sorphirðukerfi og betri aðgreiningu á efnisstraumum. Sjá, við erum núna í miðjukafi að endurskoða vetrarþjónustu, erum með stýrihóp í gangi með það fyrir augum að bæta hana og skýra bæði upplýsingagjöf og væntingar. En svona án þess að ég viti nákvæmlega hvernig fer, þá getur verið að niðurstaðan verði aðeins hærri fastur kostnaður í því skyni að reyna að verja okkur við þessum rosalegu tindum sem koma þegar það er erfitt í ári veðurfarslega séð. Það að vera að taka í gagnið nýtt rekstrar- og skjalakerfi og lögbundin tenging gerð í kjölfarið við mannvirkjaskrá Mannvirkjastofnunar. Það eru aukin rafræn afgreiðsla sem verið að innleiða líka. Og það eru breytingar í vinnulagi á embættinu. Það krefst aðlögunar á verklagsreglum svo hægt sé hefja móttöku umsókna og yfirferð á rafrænu formi. Það er áfram unnið í því að tryggja rétta skráningu á byggingarstigi sem felst meðal annars í að skoða og taka á óleyfisframkvæmdum og svo á skönnun sértekníka sem verður haldið áfram í samstarfi við Þón. Það er megin áhersla á þetta samstarf við Þón og stafræna fulltrúa varðandi að fá hugbúnað og eftirlitskerfi sem uppfylla lagalega kröfur sem eru gerðar, meðal annars til gagnaöflunar og birtingu gagna, en einnig áhersla á einföldun og ferla og stafrænar þjónustu úrbætur hjá heilbrigðiseftirlitinu. Og ég kannski bara rétt svo skelli því fram að það er að sjálfsögðu gert ráð fyrir hagræðingu á sviðinu sem að nemur 1% af launakostnaði. Til dæmis eitt af því sem við erum að fara í að koma til móts við það er að fara að taka gjöld á jarðvegstippi við bólaöldur
og bara ýmsar aðgerðir sem farið í á sviðinu í stöðugildum og útfærslum. Hvað varðar beinlínis tillögur meirihlutans sem koma að umhverfis- og skipulagssviði, þá fór náttúrulega Dagur ágætlega yfir þetta. Ég kannski nefni aðeins, það eru þessar skipulagsbreytingar með meindýravarnir, færa það yfir á dýraþjónustuna, það ágætis samlegðar áhrif þar. Námsleyfin, þau eru í rauninni arfleið frá því að miðlægum potti var skipt upp og þó að við ætlum að taka það út, þá þýðir það ekki að námsleyfi verði ekki lengur í boði, það þýðir bara að það verður fundið út úr því inn á sviðinu. Það er undirbúningur í nýjan kirkjugarð í Úlfarsfelli, það verður fluttur á fjárfestingu og þess vegna erum við að taka út framkvæmdir framlög vegna reksturs kirkjugarðs. Gerum ekki ráð fyrir að þurfa að færa til kennslustofur, þær sem við þurfum erum við að kaupa eða láta smíða, þannig þess vegna tökum við út þann lið. Það er ýmislegt hérna að við gerum ráð fyrir að verði minni kostnaður við gatnalýsingu út af LED-væðingu og vonum bara að það skilir sér allt saman. Við erum að fresta einhverjum búnaðarkaupum, ég ætla ekki að fara yfir þetta allt. Jú, hleðslustöðvar, þó að við höldum áfram uppsetningu okkar eigin hleðslustöðvum og bara í samræmi við okkar áætlanir, teljum við að rafbílar séu búnir að koma sér það vel fyrir í þjóðarsálinni að það þurfi ekki lengur beinlínis styrkjapott til þess að húsfélög komi sér upp og við munum bara halda áfram með því að veita ráðgjöf og koma fólki í samband við þá sem geta gert þetta í stað þess að vera beinlínis að styrkja þess að við höfum verið að gera. Og við gerum ráð fyrir að stækka gjaldsvæði bílastæðasjóðs. Ýmislegt hérna sem er hægt að fara yfir í rólegheitunum og óþarfi að ég sé að tvítaka hérna. Ég ætla aðeins að koma inn á fjárfestingaráætlunina, en eins og við vitum þá bara er erfitt í ári og það er þess vegna sem við erum að draga töluvert saman seglin þar. Við erum að draga fjárfestingu saman rúmlega 7 milljarða á árinu, úr 30,2 milljörðum í 22,9. Það fer kannski aðeins eftir í hvernig gatnaframkvæmdir eru metnar, en þetta er töluverð lækkun. Það þarf þó að halda því til haga að við erum í sjálfu sér ekki að hætta við margt. Fyrst og fremst þá erum við að fresta hlutum og bara vera skýrari á okkar forgangsröðun. Við erum til dæmis ekki að fresta nauðsynlegu viðhaldi. Við erum ekki að fresta uppbyggingu nýrra skóla eða leikskóla. Ekki nema bara það sem það gerist óhjákvæmilega ef það berist ekki tilboð í framkvæmdir eða eitthvað svoleiðis, en við erum ekki að gera ráð fyrir því fyrirfram. Það getur gerst en það er ekki planið. Fleira, við erum að fresta Grófarhúsinu 2 ár. Og árin 2023 og 2024 þá erum við með 50 milljónir inni en það er bara til að halda verkefnin á lífi, vinna undirbúningsvinnu og hönnun. Við erum að fresta Hafnarhúsi, við erum að fresta Laugardalslaug, við erum að fresta vísinda- og upplifunarsafni í Húsdýragarðinum 1 ár, við erum að fresta dans- og fimleikahúsi í Breiðholti 1 ár, við erum að fresta sundlaug í Fossvogi, við erum að fresta verkefninu strandleikjum sem baðstað, við erum að fresta vetrargarði í Breiðholti, við erum að fresta Selalaug, við erum að draga saman hverfapottana í betri hverfi. Það er tímabundið, en við verðum að líta svo á að betri hverfi mitt sé líka fjárfestingaverkefni og það er erfitt að réttlæta það haldi sér að fullu þegar við erum að draga annað saman og láta aðra hluti bíða. Svo eru hluti sem að hægist á almennt, sem ég ætla ekki að fara mjög nákvæmlega í, það er eins og það eru borgargötuverkefni, það er Ártúnshöfði, hægist eitthvað aðeins á, Esjumelar, Veðurstofureitur og bara alls konar þéttingaverkefni sem að færast aðeins aftar í forgangsröðunina. Götulýsingin, grænanetið, ég ætla ekki að fara út, sjóvarnir við Sæbraut, þetta eru alls konar smá atriði sem safnast þó upp þegar saman er tekið. Og svo ég bara segi það er ekkert af þessu skemmtilegt. Ég er búinn að vera hérna í nokkur ár og þetta er leiðinlegasta umræða fjárhagsáætlun sem ég hef tekið þátt í, kannski fyrir utan þess að þegar við vorum að fara yfir svona áætlunina þegar COVID var komið á fullt fyrst og við sáum fram á bara mjög breytt landslag. Þá tókum við líka ákvarðanir sem voru á þeim tíma skynsamlegar og ég stend ennþá við. Það var að bregðast við COVID, það var að halda sjó, ekki segja upp fólki, ekki draga úr viðhaldi, halda upp í öflugri velferðarþjónustu, bara að fara í framkvæmdir og það var til að sporna gegn atvinnuleysi, sporna gegn því að alls konar framkvæmda aðilar færu á hliðina og það var til að veita fólki nauðsynlega stuðning í efnahagsaðstæðum sem voru sérstakar og sem var vitað að myndu líða hjá. Núna eru aðstæður aðrar. COVID er liðið, eða svona þannig, það er kannski ekki alveg liðið, veltur það hvernig þú spyrð. Atvinnuleysi er svona sama og ekkert, tekjur borgarinnar hafa eins vegar ekki náð sér ennþá.
Það þýðir að við verðum að bregðast við og verðum að draga saman seglin og sérstaklega til þess að geta staðið í lappirnar með það sem við gerðum í COVID, þá verðum við núna að fara í það. Nú komin tími á þessar aðgerðir sem að einhverjir hefðu kannski vilja fara í strax þá, en við gátum ekki réttlætt á þeim tíma. Annað væri bara ekki ábyrgt. Við verðum að fara í einhverjar svona aðgerðir og þær eru bara leiðinlegar og bara í sumum tilfellum mjög sársaukafullar. Ég kannski rúlla aðeins yfir það að samkvæmt nefndaráliti meirihluta fjárlaganefndar nú verið að auka enn á halla ríkissjóðs. Fyrsta fjárlagafrumvarpið var með 89 milljarða halla, nú stefnir í að hann verði 118 milljarðar og það væri kannski skiljanlegt ef það væri verið að takast á við það sem að fjármagn vantar sárlega, eins og í þjónustu við fatlað fólk. En fyrir utan 300 milljón króna aukningu í NPA-þjónustu sem vissulega kærkomið, þá virðist þessi aukning ekki snúast það, heldur frekar bara vanreiknuð áhrif af COVID og eitthvað sem hefði átt að vera hægt að vita í fyrri umræðu. Það bólar lítið á því nefnilega að ríkið ætla að koma til móts við kostnað af þjónustu við fatlað fólk og börn með sérþarfir og börn af erlendum uppruna og fleira. Það má vona að það komi fram í tillögum efnahags- og skattanefndar, en meira að segja þau vilyrði sem hafa verið gefin út, sem eins og ég segi eru skref í rétta átt, eru bara að ná yfir eitthvað þriðjung kostnaðarins sem umfram áætlanir, ef þau fyrirheit ganga eftir. Svo eins og ég segi, þó ég kunna meta það að það sé verið að gera eitthvað, þá verði ég að segja bara betur má ef duga skal. Kannski leyfi mér að rúlla aðeins í tillögurnar frá minnihlutanum, ekki kannski lið fyrir lið, en það eru nokkrar sem eru bara allt í lagi, sem væru kannski bara fínar að fara í ef það væri betra í ári og fjármálin ekki til vansa. Aðrar bara mjög skrýtnar, til dæmis má nefna ljósleiðarann. Núna að störfum rýnihópur borgarráðs sem að meta hvernig bregðast skuli við markaðsaðstæðum sem fyrirtækið í og það fullkomlega galið að mínu viti að leggja til að selja fyrirtæki í heild sinni ofan í þær umræður, sérstaklega miðað við núverandi markaðsástand. Og raunar þessi tillaga ekki til að gera neitt gagn inn í þá umræðu og nema ef vera skyldi ógagn, og ég bara verð að segja, leyfi mér að setja fyrirvara við það að oddviti Sjálfstæðisflokksins með sínar tengingar í samkeppnisaðila við ljósleiðarann og orkuveituna skuli vera að taka til máls þann lið. Það hefði farið betur á því að eftirláta þá umfjöllun einhverja af samherjum sínum. En aftur að tillögunum. Við erum hérna öll að reyna að stíga ákveðin línudans. Við verðum að sýna ráðdeild í rekstri og ef við erum ekki færum að forgangsraða þegar illa árar, þá eigum við ekkert erindi að fara með ábyrgð eða fara með vald. Sum í minnihlutanum vilja leggja til mun harkalegri niðurskurð. Ég tel að það myndi draga úr getu borgarinnar til að vinna sín verkefni, draga úr getu okkar til að efla gagnainnviði og stafræna þjónustu sem býr þá til meiri kostnað eftir því sem á líður. Það ekki þannig að starfsfólk í stjórnsýslunni sitji verklaust. Það ekki þannig að við séum með hundruði manna við að gera ekki neitt. Þau eru þarna til að vinna úr upplýsingum, til að gefa íbúum upplýsingar, til að gefa okkur upplýsingar. Álagið við að svara fyrirspurnum og tillögum frá borgarstjórn hefur aukist töluvert milli ára. Eru við tilbúin að lengja þann svaratíma töluvert? Það ýmislegt í þessu. Og ég vil bara ítreka það að við værum ekki með starfsfólk í þessum störfum ef þessi störf væri ekki til staðar. Það þarf að skipuleggja þessu hluti og það þarf að gagnavinna. Sjá, önnur í minnihlutanum vilja bæta mikið í útgjöld eða draga mikið úr tekjum sem ég tel að væri gífurlega óábyrgt við þessar aðstæður. Í dag eru framkvæmdir dýrar, verktakamarkaðurinn mettaður, lántaka gífurlega dýr, verðbólga há, stýrivextir háir og sér ekki fyrir endan á hækkun á þeim. Og það einfaldlega óábyrgt að ætla að auka enn við lántöku á þessum tíma. Við ættum að vera að reyna að draga sem allra mestur lántökum. Og það eru verkefni sem við erum absolutt skuldbundin til að halda áfram við, bara samkvæmt samningum. Það eru verkefni sem við getum ekki, bara samkvæmt samvisku okkar, ekki klárað, eins og viðhaldsmál í skólum og uppbygging nýrra skóla og leikskóla og svoleiðis. Annað en það erum við mjög mikið að fresta. Og ég tel að það sé bara ekki ábyrgt að skella okkur í aukna lántöku umfram það sem við algjörlega verðum að gera. Við erum til dæmis líka að draga almennt úr styrkjapottum
og ég held að það sé bara ábyrgt og skynsamlegt að vernda þá kjarnastarfsemi frekar en önnur tilfallandi verkefni sem við styðjum við. Kannski ættum við að draga seglin saman meira. Ég sé ekki hvernig það ætti að vera hægt öðruvísi að fórna fjárfestingum sem við erum þegar skuldbundin í eða sem við teljum óverjandi að fórna, nema í mikilli neyð. Og svo ég segi það, þegar að líða stundir, þá getur alveg gerst að við þurfum að taka ennþá sársaukafyllri ákvarðanir en við erum að gera hérna í dag. Ef að hagkerfi heimsins tekur ekki við sér, ef verðbólga heldur áfram að hækka og tekið borgarinnar skána ekki, svo ég tala nú ekki að það brýst út stærra stríð heldur en við erum nú þegar að horfa á, þá munum við auðvitað gera það sem við þurfum til að vernda kjarnastarfsemi borgarinnar. En akkurat núna þá þetta þær tillögur sem við metum að séu þær skástu sem í boði. Sumt bara alveg borðleggjandi, eitthvað sem að sparast út af breytingum sem að verða eða hefði kannski átt að vera löngu búið að gera. Sumt við ekki að hætta alveg við en viljum færa til, gera með öðrum hætti, nýta betur samlegðaráhrif og annað raunverulega sárt og erfitt. En eins og ég segi, ekkert af þessu skemmtilegt. Ég vil svona að lokum þakka bara fyrir náttúrulega starfsfólki borgarinnar, þeim sem hafa unnið með okkur í fjármála- og áhættustýringarsviði, ótrúlega góð vinna og bara öflugt fólk sem við höfum þar. Ég vil þakka líka öflugur fagfólki í Ráðhúsinu, öflugur fagfólki á umhverfis- og skipulagssviði og það hefur verið mér mikil ánægja að kynnast þeim betur og vinna með þeim og sjá eljuna og fagmennskuna sem við búum yfir þar. En líka bara öllu starfsfólki borgarinnar sem hefur unnið bara ótrúlega öflugt starf við erfiðar aðstæður. Ég vil líka þakka bara samstarfsfólkinu í meirihlutanum. Þetta búið að sýna sig að þetta samstarf að það getur alveg gengið. Þetta ólíkt fólk, en við erum öll að vilja gerð, við erum öll tilbúin að gera málamiðlanir og það að sýna sig að meira sér þegar að ræða erfið mál, þá getum við komið saman og bara sýnt afstöðu hvers annars skilning og náð málamiðlunum sem ég tel að séu mjög bara yfirleitt skynsamlegar. Ég vil líka þakka samstarfsfólkinu í minnihlutanum. Þrátt fyrir allt þá eru tillögur hérna upp til hópa skynsamlegar og á góðum hug og ég bara þakka fyrir þá elju sem við verið að sýna hérna og það aðhald sem við verið að sýna okkur. Það bara nauðsynlegt í þessu samfélagi og í þessu stjórnmálumhverfi sem við erum. Þó að maður taki ekki undir allt sem gert eða þó að manni finnist einhver gagnrýni ómakleg eða einhverjar tillögur skrýtnar eða eitthvað. Það mjög nauðsynlegt að við búum við það traust að það sé veitt málefnalegt aðhald og mér finnst það vera eitthvað sem hefur skánað mælanlega á liðnum árum og bara þakka minnihlutanum fyrir góð störf hvað það varðar. Ég hef ekki sjálf meiri við að bæta að svo stöddu, kem kannski upp aftur og eftir ef aðstæður krefja, en þakka ykkur bara fyrir gott hljóð og fyrir góðar umræður það sem af og bara takk fyrir fundinn. Borgarfulltrúi Alessandra Brím hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Sú fjárhagsáætlun sem hér lögð fram með margvíslegum gögnum sýnir að meirihluti Samfylkingar, Framsóknar, Viðreisnar og Pírata hefur engin tök á fjármálum borgarinnar. Þrátt fyrir auknar tekjur og hámarks skattheimtu halda skuldir borgarinnar áfram að hækka. Þær hafa hækkað mikið og munu hækka mikið á næsta ári. Ef við kíkjum á skuldir og skuldbindingar samtals, þá jukust þær 23 milljarða í fyrra. Það aukast 35 milljarða á þessu ári og það aukast 22 milljarða á næsta ári, samkvæmt þessari fjárhagsáætlun sem hér lögð fram. Það sömuleiðis ótrúlegt að fylgjast með umræðunni, hún bara rétt byrjuð, en hér koma forsvarsmenn meirihlutans og tala eins og þetta sem svo reksturinn sé bara í góðu lagi, þetta sé bara eitthvað tímabundið sem þurfa að takast á við
Það þurfi bara að bíða eftir því að hagkerfi heimsins fari aftur af stað og þá mun þetta allt komist í lag. Og það talað svolítið eins og reksturinn hafi bara verið í fínu lagi áður en einhver ytri áföll dundu á Reykjavíkurborg sem hún hafi ekkert með að gera. Og borgarstjóri mjög duglegur að finna að vísa ábyrgðinni frá sér sjálfum og meirihlutanum sem situr hér hverju sinni og finnur hins ýmsu sökudólka út í heimi, COVID, Úkraínustríðið, ríkisvaldið að sjálfsögðu og svo verðbólgan. Og ég held að engin af þessum grílum sem hér eru nefndar til sögunar, COVID, Úkraínustríðið, gríðgeða verðbólgan, hafi eitthvað úrslitavægi sjálfum sér með fjármál borgarinnar. Og til dæmis ekki verðbólgan, við getum bara nefnt það sem dæmi, það eru einsir tekjustofnar borgarinnar sem hækka alveg í takt við verðbólguna og að þessu leyti sýndi borgin líka bara fyrirhyggju því að það var farið að strax í haust að hækka gjaldskrá borgarinnar og svo aftur áramótin. Þannig það ekki hægt að segja, þessari náttúrulega verðbólgu var spáð og hún kemur og það ekki hægt að segja að verðbólgan hafi verið eitthvað sem hafi læðst aftan að borgarstjóra og þess vegna sé þetta sem sökudólk. Auðvitað eru ýmsir sökudólkar en ég held að það að setja borg á höfuðið, það gerist ekki eitthvað svona yfirleitt ekki á einu ári. Þetta er langvarandi þróun og ég held að það megi og það þurfi að skoða þessa þróun með því að horfa bara til fjármála rekstrarins síðustu 10-12 árin, alveg kannski til 2010 þegar að Samfylkingin tók við fjárhagsstjórninni hér í borginni. Og það mjög slæmt að til þess að fegra þær tölur sem hér eru lagðar fram fyrir borgarfulltrúa til þess að taka sem þeir síðan beggja ákvarðanir sínar á og afstöðu til fjármálana, þá gripið til bókhaldsbragða sem að mörgu leyti örvæntingafull. Félagslegt húsnæði endurmetið og hækkun á andvirði þess skráð sem hagnaður í bækur borgarinnar. Þetta auðvitað allt í lagi ef við erum að reka hér bara fasteignafélag á markaði sem getur hvenær sem selt íbúðurnar sínar og innleyst hann í hagnaðinn. En það stendur ekki til að innleysa þennan hagnað. Það engin flokkur í borgarstjórn sem hefur þá stefnu að innleysa þann hagnað sem vegna virðisbreytinga hjá félagsbústöðum. Þetta sem sagt reiknaður hagnaður en ekki raunverulegur. Og það má kalla þetta fróðuhagnað og án þessa fróðu hagnaðar þá væri tapið á samstæðu borgarinnar auðvitað mun meira. Og það mjög mikilvægt að borgin ekki eins og fyrirtæki á markaði sem getur alltaf selt eignir ef illa árar. Auðvitað getum við selt eignir eins og hér hafa komið fram tillögur frá Sjálfstæðisflokknum en eignarsalan ein og sér, hún skiptir ekki sköpum þegar reksturinn slæmur eins og hann núna. Og það mjög mikilvægt að borgarfulltrúar átti sig á þessum skuldum. Í fyrra voru þar 407 milljarðar skuldir borgarinnar. Í ár, núna bara 31. desember stefnar að verða 442 milljarðar og á næsta ári gerir sem sagt borgarstjórnar meirihlutinn, hans áætlun gerir ráð fyrir því að það verið 464 milljarðar. 464 milljarðar, já. Og hér þarf þetta að hafa í huga að þessar áætlanir, þar standast ekkert. Þær eru yfirleitt dýktar í það sem hentar borgarstjórnar meirihlutanum best hverju sinni í sínu áróðu stríði. Og við sjáum bara hvernig áætlanir þessa árs hafa staðist, samt var mikil verðbólga inn í ýmsum hagspám, en það var ákveðnum Pótemkin tjöldum haldið að kjósendum í vor. Þá voru allir þeir forsvarsmenn sem standa núverandi meirihluta, minnst þeir 3 þeirra, héldu fram að fjármál borgarinnar væri bara í himnalagi og síðan kom bara annað á daginn. Hann það ekki og var svo sem ekkert í lagi í fyrra heldur. En rótina má á mörgu leyti bara rekja til
til fjárhagsstjórnarinnar sem hefur verið hér undanfarin ár alveg frá 2010. Við getum kannski til einföldunar tekið bara 2014 til 2020. Því að það eru mörg sveitarfélög á Íslandi sem standa vel, þrátt fyrir að þau hafi algjörlega á sama hátt á borgin þurft að takast á við hinnar ýmsu grílur eins og verðbólguna og COVID og Úkraínustríðið og ríkisvaldið og svo framvegis. En sá nú munurinn að mörg íslensk sveitarfélög þau notuðu gífurlega tekjuaukningu sem varð í góðærinu 2014 til 2020, lengsta góðæri Íslandssögunnar, til að greiða niður skuldir og styrkja rekstur sinn. Þau vissu að ekkert góðæri varir að eilífu. En undir forystu Samfylkingarinnar og vinstri meirihluta Reykjavík, þá voru skuldir Reykjavíkurborgar stórauknar í þessu góðæri og enn frekar þegar gaf á bátinn vegna efnahagssamdráttar af völdum COVID. Og það nú eitt bara sem margir hagfræðingar spáðu, það er vissulega alveg rétt að þá þótti mjög hagstætt að taka lán á þessu góðæri skeiði vegna þess að vöxtum var haldið lágum, en það er nú kannski svona hagfræðileg stúdía sem samt margir hagfræðingar greindu. Vöxtum var haldið lágum, bæði í Bandaríkjunum og í Evrópu, bæði í Seðlabanka Bandaríkjanna og í Seðlabankanum í Frankfurt, með mjög miðstýrðum aðgerðum, meðal annars seðlaprentun sem bara á sér ekki sinn líka. Það er mjög fróðlegt að skoða tölur útgefið peningamagn í umferð bæði á dollarasvæðinu og evrusvæðinu, og auðvitað hlaut alltaf að koma að því að menn sáu það alveg, ég held að nú allir hagfræðingar hafa spáð því að þetta lágasta geiðs gat ekki staðist til lengdar. Og vissulega misvitir í stjórnmálamenn gátu fallið í þann pitt og gerðu það víða að freistast til þess að auka skuldir mjög mikið þegar að vöxtum var haldið lágum með miðstýrðum aðgerðum, en þá súpaði líka seiðið af því þegar að vextir og verðbólga hækka skyndilega eins og hefur reyndar oft áður gerst í mannkynssögunni. Nú, þess vegna er mjög mikilvægt að þegar það er komið í slíkt óefni eins og það núna, að borgarfulltrúar, allir, líka meirihluta, horfist í augu við vandann og takist á honum. Því miður, það var alveg ljóst að þannig var það ekki í vor, í kosningabaráttunni í vor, þá gaf borgarstjóri út hverja yfirlýsinguna fætur annar allt væri í himnalagi og boðaði inn í útgjöld upp á 20 milljarða króna. Og reyndar eins og yfirleitt í kosningabaráttu þá var sjálfur sér engin flokkur saklaus að því að þetta var ekki kosningabarátta hinna dýru kosningalóforða fannst mér, en auðvitað var ekki frekar en venjulega. Það er sagt að allir stjórnmálamenn breytist í popúlista rétt fyrir kosningar og lofi útgjöldum fyrir kannski skatttekjur sem ekki til, og það er engin flokkur kannski saklaus að því, en það var alveg augljóst að vinstri flokkarnir, þeir töldu að hér í borgarsjóði væri til alveg endalausir peningar, þrátt fyrir að staðan væri mjög slæm. Og nú er komið svona frasi eins og þetta, sko, það er verið að velta við hverjum steini, en þessar tillögur meirihlutans sparnað, það sýna það því miður ekki að það sé verið að velta við einu steini. Það er rétt svona verið að gára yfir borðið. Það er talað 100 tillögur við sjáum, margar tillögurnar eru fínar og auðvitað styður Sjálfstæðisflokkurinn þær. En þetta þessar tillögur og fjöldi þeirra hefur líka yfir sér ákveðna sýndamennsku. Margar tillögur eru án upphæðar, þetta er eitthvað sem á að skoða. Ég held að hefði verið að skoða í mörg ár. Sumar tillögurnar feli í sig mjög litlar upphæðir og vissulega safnast þegar saman kemur. En mér fannst þetta frekar svona eitthvað PR útspil að það sé verið að leggja fram 100 tillögur og þess vegna eigi almenningur að halda að nú sé verið að spara. En það er bara ekki verið að spara neitt að ráði í borgarkerfinu, ekki miðað við umfang vandans og milli umræðna þá voru líka kynntar nýjar útgjaldatillögur meirihlutans sem voru kannski vegna mistaka vandtaldar í þegar voru kannski ekki tilbúnar þegar fjárhagsáætlun var lögð fram, en ég held að mér sýndist það svona í gær að útgjaldatillögur meirihlutans milli áætlana, þær fari bara langt með að éta upp sparnaðartillögurnar. Ég vil alls ekki vera að tala niður þessar sparnaðartillögur, margar þeirra eru góðar og ég styð þær,
en þær eru svona rétt að gára yfirborðið, þær eru ekki raunverulega lausn á miklum skuldavanda Reykjavíkurborgar. Og þrátt fyrir að þessu sé haldið almenningi að það sé verið að spara og velta við hvernig stein í ráðherrum sem aldrei fyrr, þá ekki verið að því. Samkvæmt áætluninni sjálfri eiga skuldir borgarinnar aukast 22 milljarða á næsta ári. Og ég man ekki alveg hver spáin var í ár, ég held að hún hafi ekki verið eitthvað svipuð, svo bara jókst það. Þannig að ég eftir að sjá að það sé verið að taka á þessum vanda eins og verið að halda fram. Og svo auðvitað má bæta við þessum fróðu hagnaði sem kemur frá félagsbústöðum. Það mjög mikilvægt að borgarfulltrúar geri sér grein fyrir því að þessi matsbreytingar félagsbústöðum sem voru 20 milljarðar í fyrra og 29 milljarðar í ár eiga síðan að vera 7,6 milljarðar á næsta ári, en 29 milljarðar í ár, það verða allir borgarfulltrúar að gera sér grein fyrir þessari stóru stærð í okkar reikningum, því að ef að þetta var ekki fært inn sem hagnaður, eða bara þetta er fært inn sem tekjur í reikningan hjá okkur, ættu við ekki að gera það. Þetta er tekjur sem verða ekkert innleystar. Þetta er hagnaður sem er ekki raun. En ef að þetta var ekki gert, og það er sömuleitt óvægt að gera þetta, þá væri okkar vandi hér á blaðinu 29 milljörðum króna verri heldur en er. Já, það skuldsetur svo enginn út úr fjárhagsvanda og þá skiptir ekki máli hvort að ræða heimili, fyrirtæki eða sveitarfélag. Stór aukin skuldsetning hefur engu að síður verið fjármálastefna vinstri meirihlutans í Reykjavík frá árinu 2010 til 2018. Framsóknarflokkurinn vann stóran kosningasigur í vor og taldi kjósendum trú það að hann ætli að breyta ýmsu og talaði sérstaklega fjármál Reykjavíkurborgar í því sambandi. En við sjáum að núna, samkvæmt þessari áætlun, þá á að halda áfram á þeirri óheillabraut að hækka skuldir Reykjavíkurborgar 10 milljarða. 10 milljarða á ári, 22 milljarða á næsta ári. Þannig að það er ekki eðlisbreyting að verða á fjármálastjórn Reykjavíkurborgar í þessari fjárhagsáætlun, síður en svo. Það er vonandi eitthvað minni skuldaaukningin er á þessu ári, en það er ekki eðlisbreyting að vera á fjármálunum. Það er ekki verið að snúa við miklum hallarrekstri, það er verið að halda honum áfram, þó að skuldalækkunin verði minni, og ég held að borginni sé bara nauðbeygður einn kostur þegar við lítum á hraðversnandi vaxtakjör Reykjavíkurborgar. Það getur engin fjármálastjóri auðvitað mælt með því að það sé haldið áfram jafn mikið að hækka skuldirnar. Og staðreyndin er svo við horfum á þetta í aðeins stærra samhengi, eins og borgarfulltrúar eiga að gera, þá hefur Reykjavíkurborg, hún hefur safnað skuldum linnulítið í aldarfjórðung. Og eins og ég segi, þær eru í lok næsta árs, þá verða þær farnar að nálgast 500 milljarða króna markið, og það er erfitt að spá því, það er mjög erfitt að spá því hvenær opinberar stofnanir eins og Reykjavíkurborg er komin í greiðsluþrot eða gjaldþrot. Ég held að það sé kannski eðlilegra að tala greiðsluþrot heldur en gjaldþrot. En það er erfitt að spá því, en þegar að borgir eins og hefur gerst í Evrópu og Ameríku og jafnvel heilu ríkin eins og gerðist varðandi í Nýfundnaland hafa komist í raunverulegt greiðsluþrot, það hefur þær ekki gerst boð á undan sér. Það hefur bara gerst með skömmum fyrirvara, og auðvitað eru stofnanir eins og Reykjavíkurborg sem hefur kverkatak á almenningi varðandi skattinnheimtu, hefur auðvitað meira þanþol en flest fyrirtæki. En borgin hefur skuldsett hvern íbúa sinnum vel rúmlega 3 milljónir og hverja 4 manna fjölskyldum rúma 12 milljónir. Það þarf kannski brjóta þetta niður í svona stærðir þannig að menn skilji þetta, og samkvæmt fjárhagsáætlun 5 ára áætlun þá á að halda áfram að safna skuldum út, verður ekki annað að sé að ég halda áfram að safna skuldum út næsta kjörtímabil, eða þetta kjörtímabil, og við verum átt okkur á því varðandi þessa 5 ára áætlun að þetta hefur verið svona lengi, í hvert sinn sem 5 ára áætlun er lögð fram, þá
er sýnd ekki góður rekstur og mikil skuldaaukning fyrstu ár 5 ára áætlunarinnar, en svona kannski 4. 5. ár þá á að rofa til og alltaf sagt að þessi ljósu endan á göngunum, því miður þá bara mörg undanfarin ár, þá hefur þessar 5 ára áætlanir, þessi spáum að ástandið batni við lok þeirra, þetta hefur bara ekki staðist síðan Samfylkingin tók við fjármálastjórn borgarinnar árið 2010. En ég vil hrósa borgarstjóra fyrir það þó í ræðu hans að hann fór svolítið út í sögulega upprifjun á málunum. Ég held að sem mikilvægt að því þetta er svona staða, hún verður kannski ekki, maður áttar sig ekki á henni, hún verður ekki skýrð bara með því að horfa bara til síðast árs eða síðustu 2-3 ára. Og borgarstjóri fór út af það með tilhæfumiklu línuriti eða súluriti að sýna hvað skuldir borgarinnar hefðu aukist mikið á meirihlutatíð Sjálfstæðisflokksins 2006 til 2010 og það er alveg rétt, en þá voru líka að segja af hverju þessar skuldir eru tilkomnar. Þær eru tilkomnar auðvitað vegna mikilla eins og hann kom inn á virkjanaframkvæmd á vegum Orkuveitu Reykjavíkur, og svo gerist það þegar að Orkuveitan er á hápunkti sinnar fjárfestingar að þá fellur krónan eða hrynur nánast, og þá aukast skuldirnar, og þetta var mjög mikið högg á borgina sem henni tókst að vinna sig út úr með raunni, getum við sagt, aðdáunarverðri samvinnu í allra flokka í borgarstjórn. En það verður að fylgja með því að borgarstjóri kýs að merkja þetta með merki Sjálfstæðisflokksins, þessa skuldaukningu 2006 til 2010, þá verður það að fylgja það með að stærsti bitinn í þessu öllu saman var Hellisheiðarvirkjun, og það verður einn ákvörðun tekin hana á síðasta kjörtímabili R-listans 2002 til 2006. Það er hægt að sjá þetta í ársreikningu borgarinnar og ársskýrslum Orkuveitunnar talið mjög vel upp, og það er hægt að finna þetta í fundargerðum Orkuveitunar að stóru flokkarnir, að flokkarnir sameinuðust að fara í þessar framkvæmdir, og ef eitthvað var þá, Orkuveitan 2002 til 2006 var þetta undir stjórnu meirihlutaflokkana þá, og stærsti flokkurinn þegar meirihluta var Samfylkingin, og Samfylkingin hafði borgarstjórann. Þannig að það er mjög ódýrt fyrir borgarstjóra Samfylkingarinnar að reyna með svona súluriti að kenna öðrum flokki þessa skuldaukningu sín tíma. Þessi skuldaukning var til staðar og Sjálfstæðisflokkurinn ber ábyrgð á henni af vissu leyti, því að hann satt í minnihluta og samþykkti Hellisheiðarvirkjun. En það er mjög snautlegt, finnst mér það, að stærsti meirihlutaflokkurinn á þessum tíma, langstærsti meirihlutaflokkurinn sem var Samfylkingin, að hún skuli reyna að skauta frá ábyrgð í þessu máli. Nú, og talandi um Orkuveituna, þá sumir hafa sagt að hún sé gullkálfurinn, og það er víst að hún skapar mikla tekjur, en þetta stór hluti af hennar tekjum þetta bara einokunar gróði, og það þarf að fara mjög hægt í það, finnst mér, að hækka gjöld á almenningi í Reykjavík sem borgar til Orkuveitunar og borgar með Orkuveitun í borgarsjóð, og það fer að nálgast það, finnst mér, að Orkuveitan sé ekki bara, að því það voru Sjálfstæðisflokkurinn sem stofnaði Orkuveitan á sín tíma, að Orkuveitan sé ekki bara fyrirtæki sem reynir nánast á kostnaðarverði með örlitlum hagnaði kannski að veita Reykvíkingum birtu og yl inn í öll hús orku. Hún gerir það ennþá og gerir það bara mjög vel, en það fer að styttast í það ef að arðgreiðslur Orkuveitunar verða hækkanis mikið og borgarsjóður treystir eins mikið á hana eins og hann er farin að gera, að þá sé ekki bara hægt að líta á hana sem þetta góða orkufyrirtæki Reykvíkinga, heldur líka bara innheimtu fyrirtæki Reykvíkinga, því auðvitað er það þannig að þegar fyrirtæki sem er með einanguna stöðu eða í ákveðinni fákeppni sem erfitt er að keppa við, þá er mjög stutt á milli þess að það sé verið að rukka bara gjöld sem væru kannski rukkuð í samkeppnisrekstri eða bara þetta, það sé fyrir að nota þetta sem skattlagningarfyrirtæki á Reykvíkinga. En Orkuveitan er mjög sterk, en það voru samt að berast af fregnir af henni að hún tapaði 230 milljónum króna eftir skatta á 3. ársfjórðungi,
samanborði við 2 milljarða króna hagnaða sama tímabili í fyrra. Og það auðvitað fólki bregði við því að og borgarfulltrúum og borgarbúum því að auðvitað eru við vön að fá það fréttir af Orkuveitunni að það sé bara milljandi hagnaður ár eftir ár og mjög sterkt fyrirtæki sem það eru auðvitað. En breytingun á milli ára má einkum rekja til þess að vaxtagjöld fyrirtækisins námu 3,9 milljörðum króna samanborði við 1,9 milljarða á þriðja fjórðungi í fyrra. Þannig að við heyrum borgarfulltrúar góðir. Vaxtagjöldin eru farin að bíta, meiri sé á Orkuveituna sem hefur mjög lengi fengið mjög góð kjör á sínum lánum og hefur meðal annars haft, og það kannski bjargaði nú Orkuveitunni í gegnum skaflinn fyrir 10 árum. Orkuveituna hefur haft nánast óheftan aðgang að bara niðurgreiddasta lánsfé Evrópu, ef svo má segja, í gegnum gott samstarf sitt við Evrópska þróunarbankann og Norræna fjárfestingarbankann sem fyrirtæki hefur verið í góðum samskiptum við. En við sjáum það borgarfulltrúar góðir að við þurfum að gæta okkur þegar það kemur að skuldsetningu og ekki síst hjá Orkuveitunni. Og ég verið að segja eins og að Orkuveitunni, það voru þetta flokka sammála það eftir hrun að það er að taka á rekstri Orkuveitunar og láta hann að fara að borga niður sína skuldir, og hún hefur lækkað sínar skuldir, en ég tel nú samt að skuldir Orkuveitunar, það þyrfti að leggja meira áherslu á niðurgreiðslu skulda þar. Og ég held að ég muni það rétt að skuldir Orkuveitunar þær hækkuðu núna lítilla milli ára en lækkuðu ekki, eins og hefði þetta verið eðlilegt að hefði gerst. Og við þurfum líka að huga því borgarfulltrúar góður og svo umræðu svo sem alveg í stjórnu Orkuveitunar að Orkuveitan verður að kannski huga betur að sinni kjarnastarfsemi sem að veita birtu og inn í híbýli Reykvíkinga. Að mínu mati hefur og lítil áhersla verið lögð á að tryggja heitt vatn inn í húsin hjá okkur og lítil áhersla verið lögð á forðamálin. Ég hef tekið það upp í stjórnu Orkuveitunar. Það eru þetta alls konar sjónarmið í því. En við sjáum það að það hefur eftir jól eða í köldum mánuðum hefur verið varað við því að það kunni að þurfa að koma til aðgerða til þess að draga úr notkun á heitu vatni, og það er ekki gott ef það kemur fyrir, og þá nú komið fram hér í umræðinni að það sem hefur bjargað okkur. Menn hefðu sumir áhyggjur á haustinu ef þetta er í kalt haust, en þetta hefur einstaklega gott haust, hlýjasti nóvembermánuður held ég á öldinni eða 100 árið eða eitthvað, og síðustu 3 ár hafa rauninni verið góð og varðandi forðafræðina í Reykjavík. En þá er líka eðlilegt að við spyrjum okkur hvað ef við hefðum ekki verið með gott tíðarfar til í síðustu 3 árin, heldur bara verið með fimbul kulda sem getur alltaf komið fyrir, þá er líklegt að Orkuveitan hefði geta átt í erfiðleikum með það og þurft að grípa til skömmtunar. Nú auðvitað þekkt aðferð til þess að draga úr notkun á heitu vatni er náttúrulega bara að hækka verðið, en ég held að enginn sé að engan langinn til að grípa til þess óyndis úrræðis til að draga úr notkun á heitu vatni í Reykjavík. Nú mikilvægasta verkefni borgarstjórnar þessu kjörtímabili held ég sé að víkja frá hugmyndafræði skuldana. Við sjáum það bara hér í dag þegar að ágætir fulltrúar meirihlutans koma upp og tala eins og þetta sé bara, við séum hérna saman á skipi sem hafi orðið fyrir minniháttar ágjöf. Það þurfi bara að ausa dallinn og allir þurfi að ausa dallan í smá tíma og þá er allt í lagi. En þetta er ekki minniháttar ágjöf, það er stór hætta sem steðjar að borgin okkar, rekstri borgarinnar, og það er alltaf hætta við það þegar maður vinnur á svona stað og vinnur svona stað árum saman og maður er bara alltaf vanur því að það séu skuldir auknar á hverju ári, sum árin lítið, önnur árin mikið, að maður verði samtíma sem hugsunarátti, og ég undanskil ekki sjálfa mig í því efni. En þetta er auðvitað stórhættulegur hugsunaráttur. Það gæti ekkit fyrirtæki í einkarekstri stunda þennan bara ánýta slíkum hugsunarætti að það sé í lagi að auka skuldir á hverju ári, bara pínu lítið eða mikið eftir hvernig það er. Það gæti ekkit fyrirtæki leyst í slíkt og ekkit heimili heldur og heldur ekki sveitarfélag eða ríki, því að við nefndum nú líka ríki hérna áðan sem ætti auðvitað líka standa betur á sínu rekstri. En
En það þessi hugmyndafræði skuldana sem ég vil vara við og að því ef við förum bara 20 ára aftur í tímann, ég meina vandi orkuveituna var mjög mikið til á síðasta kjörtímabili R-listans þegar það var farið í það að tekin ákvörðun Hellisheiðarvirkjun. Það var farið að kaupa dreifbýlisveitur út allt land sem létu 25 veitur rétt sem eru margar óarðbærar og hafa gert það að verkum að orkuveitan hefur svolítið mist fókusinn. Það var farið hér í risarækjueldi og hörframleiðslu og hitt og þetta sem var ekki hluta kjarnastarfsemi orkuveitunar og ekkert af þessu setti orkuveituna á hausinn í sjálfu sér en þetta svona truflaði reksturinn og þetta þá urðu menn samdögn einhverjum hugsunarhætti að það var rétt að eyða og spenna sem aldrei fyrr og ég held að því miður að fjármálastjórnin frá 2010 hafi svolítið verið þessu marki brennt og ég man eftir því þegar að síðasta kjörtímabili R-listans þá voru miklar umræður orkuveitunar sem var þá að auka skuldir sínar sumt með arðbærum framkvæmdum eins og ég held nú að Hellisheiðarvirkjun sé nú þeir uppi staðið en líka óarðbærum og þá var tekist á hér í borgarstjórn og þá var núverandi borgarstjóri ásamt mér og fleirum en hann stóð sér mjög vel í því að verja skuldaukningu orkuveitunnar og skrifaði með landsgrein í Morgunblaðið sem hét að eitthvað eftirsóttustu skuldir landsins þar sem bara hann taldi skuldaukningu orkuveituna vera mjög góða, þetta væri eftirsóttustu skuldir landsins sem hann skrifaði í mann rétt. Nú svo kom í ljós náttúrulega í hruninu, þetta voru ekki beint eftirsóttustu skuldir landsins, ég held að við höfum svo mikið verið til að vera lausir þessar skuldir orkuveitunar en við komumst í gegnum þennan skafl. Svo kom annað mál og þá voru ýmsir vinstri menn sem töluðu líka voru mæltum í því og reyndar hægri menn líka. Það voru Icesave-samningarnir. Það voru Icesave-samningarnir sem náttúrulega almenningur bara ekkert ábyrgð á en það voru ýmsir stjórnmálamenn og reyndar í öllum flokkum sem töldu að almenningur ætti að bera ábyrgð á þessum skuldum. Það var svona eitthvað svona hugmyndafræði skuldana. Og nú stöndum við frammi fyrir gífurlegum skuldavanda. Okkur tókst að komast í gegnum orkuveiturskaflinn. Okkur tókst að komast í gegnum Icesave-skaflinn, það kostaði það eftir langan tíma. En nú erum við í þriðja skaflinum og kannski þeim alvarlegasta sem bara þessar gífurlegu skuldir Reykjavíkurborgar. Og ég hættur borgarfulltrúar góðir að það dugi engin vettlingatök. Þetta ekki þannig eins og mér fannst forystumar Pírata gefið í skyn hér áðan, borgarfulltrúinn Alexander Brím, að við þyrftum að fara í nokkrar óþægilegar aðgerðir og þá kæmist þetta allt í lag aftur. Af því að þetta var ekkert í lagi fyrir hrun, þetta var ekkert í lagi fyrir COVID. Og ég bendi á það að því að ég vil taka undir þakkir til fjármáladeildarinnar sem hér hafa komið fram hjá flestu sem hafa talað á undan mér. En þá vil ég gera að umtalsefni að í apríl 2020, fyrir tæpum 2 árum, þá höfðum við nú ekki orðið fyrir svo miklu COVID-áætlum en það voru kannski fyrir séð. Þá sendi Reykjavíkurborg neyðarkall til Alþingis vegna slæmrar fjárhagsstöðu. Og þar með leyfi forseta segir í bréfi sem var frá fjármálastjórunum til Alþingis umsögn borgarinn til Alþingis samþykkt í borgarráði þó að ég búist að fjármálastjórun hafi skrifað þetta. Vandinn snýst hins vegar ekki aðeins skammtíma fjármögnunarvanda heldur stefnir í algjörlega ósjálfbæra rekstur til margra ára. Þessa ósjálfbjarni ekki hægt að leysa með hækkun leyfilegra skattlagningar eða þjónustugjalda eða með stórfelldu niðurskurði í útgjöldum borgarinnar sem varða að langmestu leyti leik á grunnskóla og velferðarþjónusta. Hefðbundnar aðferðir ekki í boði, þá ekki hægt að leysa þetta með stórfelldum lánveitingum þar sem veltufé frá rekstri mun ekki til margra ára framundan standa undir afborgunum. Gæsalapur lokast. Nú síðan þessi lýsing var skrifuð, þetta mjög mikil svona bersöglis yfirlýsing myndi ég segja borgarráðs á þessum tíma, eða hún var lögð fram í borgarráði, þá hafa fjármál borgarinnar versnað mjög. Og borgarfulltrúar góðir, ef þetta var staðan, ég held að þetta hafi verið alveg sönn lýsing fyrir 2 árum, 2,5 ári, ef þetta var staðan þá þetta staðan miklu verri núna eins og við sjáum. Og við verðum að takast á þetta, við verðum að horfast í augu við vandan sjálf. Við þurfum líka að upplýsa borgarbúa vandan. Það var komið hérna inn að áðan, það þessi fréttastofa borgarinnar. Einu sinni var einn upplýsingafulltrúi hjá borginni og það var ekki með þessu 100% starfverð upplýsingafulltrúi, hann sinnti öðru með þessu. Nú þetta, ég veit ekki hvað margir, þetta alveg getið þú að þessi upp undir 20 manns ef fyrirtæki borgarinnar eru talin með
og þeir eru valdir til þess að halda ákveðnum málflutningi meirihlutans af borgarfulltrúum. Þegar maður skoðar heimasíðu borgarinnar, hvaða fréttir eru skrifaðar þar og valdar þar, þá eru þar mjög valdar fréttir. Daginn, það er ekki sagt frá því að við séum í borgarráði að samþykkja töku skuldabréfa upp á milljarða eða tugi milljarða með ört versnandi vöxtum. Það er ekki sagt neitt óþægilegt varðandi rekstur borgarinnar sem þó ætti að vera þar ef við erum ráðin hér til að segja borgarbúum sannleikann. Nei, það eru valdafréttir það eru engar pólitískar óþægilegar fréttir valdar eitthvað sem getur komið meirihlutanum illa, heldur það er svona handvali inn á þessar síður af þessum upplýsingafulltrúum sem eru væntanlega á vegum borgarstjóra og ég á til þetta sjálfsögðu finnst mér bara sjálfsagt að setja jákvæðar fréttir inn á heimasíðu borgarinnar en líka óþægilega fréttir. Líka fréttir skuldaaukninguna, líka fréttir hærri vaxtagjöld. Nú sjáum við að vaxtagjöld að stórhækka á okkur og þetta er mikið vandamál. Nú ég ætla ekki mikið að fjalla hér málaflokka en mér sýnist að minnsta kosti í þeim nefndum sem ég sitt í að þar séu menn að taka þessum vanda alveg sæmilega alvarlega þó gerir átt að sjá sig þó beitum þetta standa verki vissulega. Ég var mörgulegt ánægður með hagræðingartillögur sem okkur bárust sem mér bárust í mínum ráðum í skipulags- og umhverfissviði og menningar, íþrótta- og tómstundasviði. Mér fannst starfsmennirnir þar og yfirmenn taka þessu alvarlega og mér fannst þeir koma með tillögur til okkar sem eru bara, mér fannst vera mjög góðar og flestar mjög góðar og alveg raunhæfar. Nú, það er ekki hægt að láta þennan fund líða án þess að fjalla aðeins auðvitað fyrirtæki borgarinnar. Ég hef aðeins komið inn á félagsbústaði hér og Orkuveituna en mér finnst að við þurfum líka að ræða fyrirtæki eins og Strætó og Sorpu og átta okkur á ábyrgð okkar. Við sátum hérna nokkur ársfund byggðarsamlagana sem var haldinn fyrir nokkrum vikum og einu sinni þá voru borgarfulltrúar bæði úr minnihluta og meirihluta sem sátu í stjórnum þessara fyrirtækja. Það var síðan afnumið og ég fullyrði það og það var fullyrt þegar sú breyting var gerð að stjórnumenn minnihluta voru teknir úr þessum fyrirtækjum. Það var sagt að þetta hefði engin áhrif á upplýsingagjöf, ef ekki þá átti að auka upplýsingagjöfina. Það hefur auðvitað ekki verið gert. Það virðist vera mjög erfitt fyrir fulltrúa minnihluta að afla sér upplýsingar úr þessum fyrirtækjum. Ég nefni það sem dæmi að ég lagði fram fyrirspurn í borgarráði 30. júní klappgreiðslukerfi Strætó. Þetta er stórmál, þetta er mál upp á mörg hundruð milljónir. Þetta er stórmál sem snertir þúsundir farþega Strætó á hverjum einasta degi í borginni. Þúsundir farþega og margir að hafa kvartað í þessu kerfi. Og með þessari fyrirspurn vildum að kalla fram upplýsingar. Það tók rúma 5 mánuði að svara fyrirspurninni. 5 mánuði að svara fyrirspurninni og það var ekki gert fyrir málið hafði sérstaklega verið tekið upp á ársfundi Strætó og gerða mjög alvarlega athugasemdir við það að við fengjum ekki svör við þessari fyrirspurn. Þarna finnst mér kannski að ágætur stjórnarmaður Reykjavíkur í þessu fyrirtæki ætti að sjá til þess að kjörnir fulltrúar fái upplýsingar. Ég get ekki fallist á að fyrirtæki sé vel rekið sem vanrækir að gefa eigendur sínum slíkar upplýsingar. En svo bara, það er kannski ekki tími til að fara mikið hér en rekstur Strætó er í mjög erfiðum málum. Stjórn Sorpu og rekstur, það er líka margt athugavert við rekstur Sorpu. Gaia, ég hef verið að fá upplýst hver nýjasta kostnaðaráætlun sé hvað Gaia kosti. Fyrir ári var talað 6,2 milljarða, ég fæ ekki þessar upplýsingar og þetta eru fyrirtæki sem velta milljörðum og eru í okkar eigu. Reykjavíkurborg er rúmlega 60% eigandi bæði í Sorpu og Strætó og það er algjörlega óviðunandi að við erum stjórnin í Reykjavíkurborg, borgarfulltrúar. Það er algjörlega óviðunandi að við séum að reka 2 stórfyrirtæki sem ekki staðar langt fyrir utan okkar mengi.
við berum auðvitað ábyrgð á þessum peningum. Borgarstjórinn í Reykjavík, sem reyndar ekki í salnum núna, hann heldur á 60% hlutabréfinu í báðum þessum fyrirtækjum, Strætó og Sorpu. Þar hafa mjög erfiðir verið hlutir í gangi undanfarin ár. Það algjörlega ljóst í mínum huga að innleiðing af þessu greiðslukerfi sem fór fram í nóvember fyrir ári hefur algjörlega mistekist og mjög mikil spurning hvort að bara rétt kerfi hafi verið keypt eða hvernig þetta mál var unnið. Þessi hörmungasaga Gæju, ég ætla ekki að fara yfir hana, ég held að þeir sem voru hér á síðasta kjörtímabili, þeir þekkja hana betur en ég, en þetta bara allan að uppgjör þess mál sem verður mjög erfitt. Og maður spyr sig, þetta eru stór fyrirtæki með mjög mikilvæga þjónustu, velta milljörðum, hvar var borgarstjórn Reykjavíkur? Hvar voru stjórnarmenn Reykjavíkur? Hvar var borgarstjórinn Reykjavík sem heldur á 60% hlutabréfin í báðum sem fyrirtækjum ber ábyrgð slíkur? Hvar voru þessir aðilar þegar allt fór í klessu í ákveðnum málum hjá þessum fyrirtækjum? Og þetta er eitthvað sem þarf að læra á, og ef að mönnum er alvara með það að það þarf að taka hér til vandlega í rekstrinum hjá Reykjavíkurborg, þá þarf borgin að líka taka sig saman með það að hafa miklu betri yfirsýn yfir rekstur þessara fyrirtækja sem eru nánast fyrir utanmengi hjá okkur og geta gripið miklu fyrr inn í og með ákveðnum hætti ef erfiðir hlutir koma upp bara eins og Gæja eða klapp kerfið, og auðvitað var hægt að nefna fleiri hluti, en þetta eru mest ábyrgðandi hlutirnir allan frá því ég kom í borgarstjórn. En borgarfulltrúar góðir, það er bara eðli okkar starfs að tala hreinskilnislega hver við annan. Ég hef reynt að lýsa þessu eins og ég sé þetta, mín fyrsta fjárhagsáætlun í borgarstjórn eftir nokkurt hlé, og ef ekki bara segja góðu fréttirnar séu þær að það er mjög margt hægt að gera, það er mjög margt hægt að bæta. Það eru stóru viðfangsefni sem við þurfum að taka að okkur í fjármálum Reykjavíkurborgar, og mjög mörgum þeirra verður ekki vikist undan lengur. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið mál sitt. Einn hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, mér datt nú reyndar í hug setningin tíminn er takmörkuð auðlind, en ég ætla að gera athugasemd orðalag sem kom fram hjá borgarfulltrúanum Kjartani Magnússoni, og þegar hann talar að það sé ekki hægt að innleysa tekjur af rúmlega 3000 íbúðum félagsbústaða, og í sömu setningu talaði hann froðu, og við höfum heyrt þetta áður, og mér finnst þetta svo furðulegt sjónarhorn. Og ég bendi á það að hagnaðurinn af þessum íbúðum er innleystur á hverjum einasta degi af fólki sem býr þar, tekjulágu fólki sem býr þar. Og þetta var eins og að halda því fram ef að Jón og Gunnar sem byggju íbúð á Hagamelnum og segðu við ætlum aldrei að selja hana, að þá byggju þau bara einhvers konar froðu. Þannig að mér finnst þetta svona orðalag svo skrítið og allavega fjarri mínum hugsunargangi að tala með þessum hætti þessar hluti og þessar verðmætu íbúðir. Það eru svo sannlega verðmætar fyrir þessar 3.000 til 4.000 mann sem þarna búa, og þannig að ég vildi bara skjóta því inn í þessa umræðu. Þá er borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar, og svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti góði borgarfulltrúar, ég þakka bara Hjálmari Sveinsinni borgarfulltrúa fyrir þessa ábendingu. Ég hræddur hann af eitthvað misskilji mig, ég er alls ekki að draga úr samfélagslegu verðmæti þessara íbúa. Ég sjálfur setið í stjórn félagsbústaða, þar áður í húsnæðisnefnd Reykjavíkur, og ég átta mig algjörlega á því að það er mjög mikið samfélagslegt verðmæti í því að hjálpa fólki að fá þak yfir höfuðið sem getur það kannski ekki af eigin ramleik, meðal annars vegna þess að húsnæðisverð í Reykjavíkur allt og hátt. En þarna var ég frekar að tala þetta sko bókhaldslega, að mér finnst óeðlilegt að við séum að færa þennan samfélagslega hagnað, eða þennan hagnað inn í okkar bækur sem rekstrartekjur, því að það eru það ekki, og því við ætlum ekki að selja þessar íbúðir.
og semst matsbreyting fjárfestingareigna hún færð sem tekjur í rekstrarreikningi. Hins vegar það má ekki borga út arð af þessari eign, já það að tala þá við bara fjármagnsarð, það má ekki borga út arð af eigninni, það beinlínis samkvæmt lögum ársreikninga. En ég var aðalega að tala bókhaldið, en það allt annað mál sem ég held að væri óumdeilt, það þetta bara samfélagslegt gildi þessara íbúða sem ég held að við Hjálmar borgarfulltrúi séum alveg sammála Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvar og veitir andsvari annars en borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, mikið rétt við borgarfulltrúin Kjartan Magnússon nálgumst þetta úr svo litið ólíkra átt og ég held það sé mitt alveg ágætt að nálgast ekki þessa hluti alltaf bara úr einni átt, heldur horfa á þetta frá víðara sjónarhorni, en svo stenst það heldur ekki alveg sem að kemur fram í þessum málflutningi að það séu ekki seldar þessar íbúðir, það gerist reglulega og það eru seldar íbúðir og keyptar nýjar eða beðið með það eitthvað svoleiðis, þannig að það alls ekki þannig að íbúðir félagsbústaða séu aldrei seldar, þær eru seldar að einhverju leyti öðru hvoru. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvari annarsinn og svara þá andsvari annarsinn borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, keyptar og seldar, sko félagsbústaðir eru ekki sem í neinu fasteigna braski og enda ekki til þess stofnað og sem sagt netto niðurstaðan alltaf svo að eignum félagsbústaða er að fjölga og þeim fjölgar og vissulega kemur fyrir að þær séu seldar, það þurfa að losa bara ákveðið húsnæði í ákveðnum hverfum eða blokkum eitthvað slíkt, en það er meira undantekningin heldur sem það er undantekningin og það sem ég bara að benda á þarna áðan er að það er svo óeðlilegt að það skulle vera bara stór breyta í fjármálum og semst ársreikningum Reykjavíkurborgar. Það sé þessi matsbreyting fjárfestingareigna félagsbústaða sem ég held að séu komin í 130 milljarða króna í mannrétt, að þetta skulle vera stór breyta í borginni og þetta skulle vera fært sem tekjur í rekstri borgarinnar þó að það standi aldrei til að innleysa þennan hagnað, að þá sé þetta fært sem tekjur sem er síðan nota hér til að réttlæta alveg gífurlegan hallarekstur. Og ég hvet bara borgarfulltrúa, svona enn á bókhaldinu, ég hvet bara borgarfulltrúa til að taka matsvirði fjárfestingareigna borgarina frá og þetta er nú eiginlega allt félagsbústaðir og þá sjáum við sem eru þessar fjárfestingareignir 124 milljarðar 21, í ár verða 159 milljarðar, árið 2023 verða 173 milljarðar, þetta er 40% hækkun frá árinu 2021, þetta er bara stór fróðubóla í okkar reikningum og ég hvet borgarfulltrúa þegar ég lesa reikningin eða fjárhagsáætlunina að taka frá þessar gífurlegu hækkanir fjárfestinga matsbreytingar félagsbústaða, draga þar frá heildartölunni og þá sjáður henni hvað Reykjavík á mikið fjárhagsvanda að etja. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni, telst á andsvörum lokið. Næstur mælendaskrá er borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ágæta samstarfsfólk í borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Við erum saman komin til þess að ræða framtíðina og þær áskoranir og tækifæri sem við stöndum fyrir í rekstri Reykjavíkurborgar. Það er ávallt ákveðin tímamót þegar að nýr meirihluti, hvort sem er í borgarstjórn, sveitarstjórn eða á Alþingi Íslendinga leggur fram sitt fyrsta frumvarp að fjárhagsáætlun og ekki síður fyrstu 5 ára áætlun í rekstri borgarinnar. Ljóst er að fjárhagsáætlun nýs meirihluta gefur tóninn varðandi þau verkefni sem framundan eru í rekstri borgarinnar á þessu nýja kjörtímabili. Stærsta og mesta áskorunin er að stíga á bremsuna á útgjaldahlið borgarinnar, leita nýrra og fjölbreyttari leiða til að fá meira út úr rekstrinum og þannig stuðla að sterkari og sjálfbærari rekstri A-hluta borgarinnar á sama tíma og sterk grunnþjónusta er tryggð.
Verkefnið sem við stöndum frammi fyrir verðugt og hefur því miður vaxið að umfangi frá því að ársreikningur ársins 2021 lá fyrir með 3,8 milljarða halla á A-hluta. Afkomuspá þessa árs hefur versnað frá hálfsárs uppgjöri 2022. Gert ráð fyrir að hallinn verði alls 15,3 milljarðar á árinu 2022, ári sem hefur verið ár áskorana á heimsvísu og Reykjavíkurborg hefur svo sannarlega ekki farið varhluta af þeim. Áframhaldandi áhrif COVID-heimsfaraldursins á háfangakeðjur í heiminum sem og viðbjóðsleg innrás Rússa inn í Úkraínu hafa knúið fram kostnaðarverðshækkanir og högt í heimshagkerfinu með tilheyrandi hækkun verðbólgu og vaxta. Á alþjóðlegum fjármagnsmörkuðum hefur óvissan aukist samhliða og þannig hríslast niður í hækkandi ávöxtunarkröfur á skuldabréfamörkuðum sem fólk, fyrirtæki, ríki og sveitarfélög finna fyrir svo munar. Það dylst því engum að verkefni sem við stöndum frammi fyrir krefjandi en langt í frá óyfirstíganlegt. Sú fjárhagsáætlun sem nú til umræðu hefur að geyma fjölmargar aðgerðir sem markar upphafið að viðsnúningnum í rekstri borgarinnar. Í þessari áætlun boðað aukið aðhald, aukna ráðdeild og skýrari forgangsröðun til þess að styrkja stöðu borgarinnar til lengri tíma. Á sama tíma verður staðið vörð grunnþjónustu borgarinnar og haldið áfram að fjárfesta í borginu okkar með skipulögðum hætti. Meðal þeirra markmiða og megin áherslna sem birtast okkur í fjármálastefnu Reykjavíkurborgar næstu 5 árin eru að ná jafnvægi í rekstri A-hluta borgarsjóðs og að veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum standi undir fjármögnun fjárfestinga, lántökum og öðrum fjárhagslegum skuldbindingum. Þannig stefnum við að rekstrarniðurstaða borgarinnar verði jákvæð frá og með árinu 2025. Að ná fram lækkun launa og útgjalda í hlutfalli af tekjum þannig að hann verði að hámarki 80% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum frá og með árinu 2025. Ná fram hagræðingu í rekstri með áherslu á að leita hagkvæmustu lausnum í rekstri þar sem fagleg ábyrgð rekstrar og þjónustu verði endurskoðuð eftir atvikum. Að fjármagnsskipan hjá B-hlutafyrirtækjum Reykjavíkurborgar verði grandskoðuð og unnin áætlun að ná fram eðlilegri arðsemi eiginfjár og hagkvæmari samsetningu eiginfjár, skulda og skuldbindinga. Að beita fjáráhættustýringu í ríkum mæli til að fylgjast með sjálfbærni í rekstri borgarinnar og að beita fullnægjandi greiningum til að tryggja skilvirk viðbrögð til að bregðast við aðstæðum hverju sinni. Í samræmi við ofangreint hafa umfangsmestu hagræðingar aðgerðir borgarinnar frá fjármálahruninu verið kynntar til leiks. Aðgerðir sem svo sannarlega skipta máli. Þær marka upphafið að nauðsynlegum viðsnúningi til að ná þeim metnaðarfullum markmiðum sem eru sett í fjármálaáætlun borgarinnar til ársins 2027. Strax á næsta ári mun hagræðingarkrafan nema að lágmarki 3,1 milljarði króna og fara vaxandi í komandi árum. Þannig mun hún lágmarki nema rúmum 5 milljörðum árið 2024 og tæpum 7 milljörðum árið 2025. Á næsta ári verður gerð 1% hagræðingarkrafa á öll svið borgarinnar. Að sama skapi verður gerð viðbótar hagræðingarkrafa upp á 1 milljarð króna sem byggð verður á tillögum frá einstökum sviðum. Ljóst að starfsmönnum borgarinnar hefur fjölgað talsvert umfram lýðfræðilega þróun. Ein af þeim aðgerðum sem mun skipta verulegu máli í að ná betri árangri í rekstri borgarinnar krafan hagræðingu í starfsmannahaldi til næstu ára. Þar á meðal aðhaldi í ráðningum samhliða því að leita verða leiða til samræmingum á verkefnum, breytingum
og niðurlagningu þjónustu. Í þessari vinnu verður þó sérstaklega hugað að mönnun í grunnþjónustu þar sem ávallt skal tryggt að áætluð mannaflsþörf samþykktra fjárheimilda sé til staðar. Góða samstarfsfólk, þrátt fyrir þær rekstrarlegur áskoranir í rekstri borgarinnar og þær tímabæru hagræðingar aðgerðir sem af þeim leiða, framtíð Reykjavíkurborgar engu að síður björt. Borgin þrátt fyrir allt burðug og með eignarhald á góðum fyrirtækjum sem styðja við rekstur hennar. Því eru tækifæri til þess að bæta borgin okkar enn frekar og auka samkeppnishæfni hennar líkt og boðað í fjárhagsáætlun næstu ára. Með uppfærðri húsnæðisáætlun borgarinnar í samningum við Húsnæðis- og mannvirkjastofnun verður framboð á lóðum stóraukið í samræmi við stefnu okkar í Framsókn. Mikil þungi verður lagður í að tryggja að þær verði byggingahæfar á sem skemmstum tíma. Uppbygging á nýjum skólum, leikskólum verður í forgangi og tryggt verður að viðhaldsáætlun vegna mannvirkja borgarinnar, sér í lagi skólahúsnæðis, verði vel unnin. Útsvar verður ekki hækkað á næstu árum og fasteignaskattar á atvinnuhús verða lækkaðir í lok kjörtímabilsins. Tækifæri stafrænu umbreytingarnar verða nýtt með aukinni skilvirkni og bættri þjónustu fyrir borgarbúa. Fá fram leiðréttingu á fjármögnun verkefna sem flust hafa frá ríkinu til borgarinnar en þar að ræða verulegar upphæðir sem skipta miklu máli. Ég hlakka til þess að vinna með ykkur öllum í að sækja fram fyrir Reykjavíkurborg. Áskoranir borgarinnar munu við takast á við að festu og í góðri samvinnu. Ég bjartsýnn á að við munum ná þeim metnaðarfullu markmiðum sem birtast okkur í fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og sama tíma gera borgin okkar enn betri en hún var í gær. Góðar stundir. Þá borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson lokið við mál sitt og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Líf Magnúdóttir. Forseti og góða borgarstjórn og íbúar Reykjavíkurborgar sem að hlusta. Bara búið að vera mjög málefnalegt, vil ég segja, og gagnlegt að heyra afstöðu og útskýringar bæði meirihlutans og líka þeirra sem að hér hafa talað frá Sjálfstæðisflokknum. Góður bragður af því, þykir mér. En nú mun ég fara yfir tillögur okkar Vinstri grænna og gefa ykkur innsýn í það sem okkur finnst tillögu meirihlutans. Til að kjarna kannski það sem lagt fram hér í dag, vil ég segja, lítið rýnt í eigin ranni. Ég tel að við höfum ekki velt öllum steinum við eins og hefur komið fram í máli forseta og borgarstjóra og formanns borgarráðs og ég held að við getum gert mikið betur til þess að skera niður og hagræða í okkar starfsumhverfi meðal annars og hlífa öðrum viðkvæmari málaflokkum. Og borgarstjóri fór yfir tillögur okkar í ræðu sinni og ég ætla að fagna því að minnsta kosti einni tillögu verði vísað og hún fær rýni vegna þess að þar telja og ég mun fara yfir það hér síðar í ræðunni. En ég tel að þar getum við gert mikið betur í fjárhagslegu tilliti en líka umhverfislegu. En það sem auðvitað dapurlegt að þrátt fyrir fögur fyrirheitum að vernda framlínuna og vernda mikilvæga málaflokka í leik- og grunnskólum og frístundinni og félagsmiðstöðvar, börn og ungmenni og þeirra sem kannski þurfa meiri aðstoð og þjónustu borgarinnar heldur en mörg okkar.
að þá þykir mér dapurlegt að þurfa að, og ég mun ekki samþykkja það, að það sé lagt hér fram í dag og ég til dæmis að tillögur okkar Vinstri grænna gætu komið í veg fyrir það. Þannig að það er hægt að vinda ofan af mörgum af tillögum meirihlutans og taka upp aðra tillögur. Og þá einmitt kemur það í ljós þá að það er ekkert öllum steinum velt. Það er ekkert allt skoðað gaumgæfilega. Eða þá kannski bara ekki viljað til þess að hrófla við sínum eigin bitum. Og Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi fór svo sem ágætlega líka yfir það hér í Kraftbendils sýningu sinni varðandi hvaða málaflokkum er ekki hlíft og þar ætlum við Vinstri græna greiða atkvæði gegn því að þær tillögur nái fram að ganga. Og ég ætla aðeins að fara yfir þetta vegna þess að ég vona líka að þetta hafi bara fengið góða og djúpa umræðu hjá meirihlutanum þegar þetta er lagt fram. Vegna þess að við blasir að ekki hafa þessa tillögur verið rýndar með aðferðafræði kynjaðra starfs- og fjárhagsáætlunargerðar. Það er ekkert vitað hvaða afleidd áhrif niðurlagning lítilla tillagna, ef að svo má segja, kunni að hafa. Þau getur verið talsverð og langvarandi og til frambúðar. Ég ætla til dæmis að nefna Siglunesi vegna þess að eins og hefur komið fram hér þá hefur því verið mótmælt harðlega. Þannig að við hefum þurft frekar að gefa í þar heldur en að bara í einu vettvangi slátra þessu frístundastarfi barna og ungmenna sem ekki hafa fundið sig annars staðar. Og ég held eiginlega við, það eru þúsundir barna sem að stunda þetta sumarnámskeið, siglingar, og við eina í rauninni íþróttafélagið í Reykjavík sem að heldur utanum þetta. Þannig að það er bara algjörlega afráðið að gera þetta svona milli umræðuna án þess að það fengi umfjöllun í fagráðunni og ég bara fagna því reyndar að þessari tillögu verði vísað inn í menningar, íþrótt og dómstundaráð án afgreiðslu hér, þannig að hún fái rýni. Og ég vona að það verði til þess að bjarga starfinu vegna þess að við þurfum að efla. Og aðstæður og allt það og brýr og hvað eina, við þurfum bara að leysa þetta og það í samtali. Og það er þetta með samtalið þegar við erum að fara að breyta hlutum að þegar eru mjög margar tillögum sem að liggja fyrir sem eru óútfærðar. Og það er allt í lagi að samþykkja sumar þeirra vegna þess að sumt er til bóta og getur jafnvel orðið til einhvers konar hagræðingar í svona fjárhagslegu tilliti en líka til þess að auka einhverja þjónustu og það er bara gott og við Vinstri græn, við samþykkjum allar svona tillögur en það verður að vera þá gert í samstarfi og samtali við hlutaðeigandi og hagsmunahópa. Það er lýðræðislegt og þá líka heppnast tillögunar og ná fram að ganga á gólfinu. En það sem er auðvitað og það sem hefur kannski ekki verið skoðað, það er það að skera til dæmis niður tækjakaup sem varða beint starfsumhverfi leik- og grunnskólakennara. Og þar með bitna það á kennslumenntun barna. Og hérna erum við búin að vera með alls konar áætlanir að gera betur í starfsumhverfi fólk sem að vinnur í leik- og grunnskólum og svo erum við að fara að skera niður tækjakaup. Þetta tel ég vera algjörlega afræðið og þannig verið að pissa dálítið í skóinn sinni eins og hvað varða mjög margar af þessum tillögum sem ég ætla að tala hér. Eins má segja með færanlega stofu, við erum alltaf í vandræðum með þær, að fá þær liggja ekkert bara í einhverjum hillum, þannig að við getum bara tekið þær úr hillunni og staðsettar einhvers staðar. Þannig að ég mun einnig greiða atkvæði gegn því. Styttingatími félagsmiðstöða, við erum núna búin að heyra frá fagfólki í félagsmiðstöðum og þannig er klipið korter af, allt í lagi, það skilar einhverjum milljónum. En þetta eru bara smápeningar í samhengi allra hluta. Og hver eru afleidd áhrif þess? Hefur það verið skoðað? Ég er búin að koma aðeins inn á frístundir barna eins og Siglunesið sem er einstakt. Það yrði nú eitthvað sagt ef að það yrði bara skorin heil fótboltadeild niður einhvers staðar ef við hefðum nú eitthvað um það að segja.
Þannig að þarna þurfum við að vanda okkur verulega. Fæða leikskólabarna, matur í menntun, þessi útvistun bara algjörlega galin og við munum greiða atkvæði gegn henni. Ég tel að farsælt leikskólastarf byggi líka á þeim sem að starfa í eldhúsunum. Jú, ég skil alveg að tímabundi þurfi einhvern tíman að útvista mataþjónustu við börn, en mér finnst að það eigi vera bara bjargreipi en ekki algild regla. En ég sé alveg hvert þessi meirihluti að stefna. Þetta svona útvísinga meirihluti og hann ekki mér að skapi. Eins muni þessar sumaraflýsingar að leggja þær niður. Mér finnst það ekki ríma við það sem við höfum samþykkt í þessum sal. Við erum að reyna að efla leikskólastigið, við erum að reyna að laða til okkar fólk til þess að mennta sig og verða leikskólakennarar. Og ungt fólk sem hefur störf og fær tækifæri til þess að gera það, og sérstaklega þá yfir sumartíman, getur fundið áhugann og farið þá í nám. Og það náttúrulega markmið okkar, það að fjölga leikskólakennurum. Þannig að þetta á líka eftir að bíta í rassinn á meirihlutanum. Við Vinstri græn við ætlum að standa gegn því að nýsköpunarsjóður verði lagður niður og að ungi námsmenn fá ekki að sinna verkefni Reykjavíkurborgar. Þetta skilar okkur margfalt fyrir mjög lítinn pening inn í okkar vinnu og stefnumótun. Þannig að þetta myndi ég segja líka væri afráðið og ekki gott. Svo verið að gera vinnuskólan bara afar ósexy. Þannig að líklega hlýst sparnaðurinn af því að færri börn sækja í vinnuskólan. Þar sem á að fella niður í rauninni fræðsluna og leggja meiri áherslu að þau reyti arfa og við munum ekki greiða atkvæði með því. Við höfum oft rætt stöðu vinnuskólans. Lengi býra fyrstu gerð, ég þreytast ekki á að segja, en rætt stöðu vinnuskólans að búa til störf sem eru aðlaðandi, fjölbreytt og skemmtileg. Já, það gerðum við að minnsta kosti á síðasta kjörtímabili þegar ég var í meirihluta. En það kannski einhver annar tónnslegin hérna. Kannski bara arfin stóra máli hérna. Og svo ætlaði ég að leyfa mér að benda á það að þessar niðurskurðar tillögur sem bitna á Borgarbókasafninu og í rauninni listasafninum, þær eru bara afleitar. Ég held samt að það séu til miklu sterkari lýsingar sem að ég ætla ekki að nota núna í ræðustól til þess að lýsa því sem á sér stað. Og ég held að afleiðingarna af þessu að skera niður þessi bókakaup jólin, þeir eru bara algjörlega glötuð. Og þessar 9 milljónir, þær rata ekkert inn í þetta grunnskólalíkan edduna. Það bara ekki rétt, það bara rangt. Og ég vil að þetta sé leiðrétt. Og það nefnilega þannig að núna geta allir Reykjavíkurskólanir, og það það sem við viljum gera. Viljum við ekki efla læsi barna? Viljum við ekki auka bókakostinn á söfnunum okkar? Og þá geta allir Reykjavíkurskólanir keypt nýja bækur fyrir jólin. Og þessi peningur sem eyrnamerktur fyrir einmitt þessi kaup, hann bara búinn að gjörbreyta og græða umhverfið þessara skólabókasafna. Og það haldin hérna í Hörpu svona einhvers konar messa þar sem þau geta komið og forlögin eru búin að slá enn frekar af bókunum þannig að það sé hægt að endurnýja bókasafnskostinn. Áður þurftu þessi skólabókasafn nefnilega bíða fram á vor, svo þið vitið það, eftir bókamörkuðum til að kaupa þessar nýju bækur á afslátti og þá náttúrulega búið að missa svolítið af krökkunum. Og það ekki mikil spenna á safnunum að fá þessar nýju bækur fyrir jólin. Þannig að þetta er algjörlega glötuð til það ef ég á að vera alveg hreinskilin. Til dæmis eins og í skólanum í Breiðholti, það eru börn milli 30 til 50 þjóðerna. Og þessi börn, þau fæst hver íslenska bækur að gjöf, en þannig geta þau nálgast þetta og bókasöfnin gera þetta að miklum og góðu viðburði. Þannig að ég mun greiða atkvæði gegn þessu og við Vinstri græn erum á móti svona niðurskurði í menningu barna. Þannig að þá ég búin að fara aðeins yfir þetta.
Og það líka annað sem ég vil nefna, að sameina þessi skólasöfn og borgarbókasafnið og einhvern veginn að stuðla að betra aðgengi að bókum og efnilæsi. Ég held að þessi tillaga verði að vera bara unnin í mjög þéttu samstarfi við hlutaðeigandi eins og ég nefndi hérna áðan. En nóg um það. Eitt annað sem að mig langar að nefna sem að við Vinstri græn munum samþykkja og það er tillaga númer 70 frá meirihlutanum. Og hún varðar yfirstjórn tónlistarskóla og skólahljómsveita. Ég held að sé bara mikið til að vinna fyrir, og nú ætla ég aðeins að tala um skólahljómsveitirnar í þessu tilliti. Ég held að sé mikið til að vinna í að sameina búa til hvata svo að tónlistarskólar sameinist. Við erum með ótrúlega mikið af tónlistarskólum, með marga skólastjórnendur og jafnvel aðstoðarskólastjóra. Það fer mikið í svona þessa yfirbyggingu á meðan það kannski fer aðeins minna í námið. Ég held við getum náð einhvern góðum markmiðum þannig að við séum að fjölga í skólahljómsveitum. Núna minnir mig að það er eitthvað svona það bil 120 til 150 börn í hverri skólahljómsveit. Ég held að ráði sé ekki að fjölga skólahljómsveitum, ég held að við ættum að stækka þær. Og þetta það líka skoðast 170 til dæmis börn í skólahljómsveit var algjörlega frábært tala, en ég held að þetta þurfi og ég bara hér til þess að halda ykkur við efnið að vanda ykkur þegar þessi tillaga er fram á ganga sem að við munum samþykkja. Ég saknaði í þessu, verð ég að segja, ég saknaði róttækari tillagna sem að ná loftslagsmarkmiðum okkar og umhverfisvernd sárlega. Ég verð að segja það. Ég held nefnilega að með þessari fjárhagsáætlun og þessum breytingatillögum að þá held ég að verði ekki lagst nægilega vel á árarnar í þessum málaflokki, en það er bæði hægt að ná umhverfislegum ábata og fjárhagslegum. Og þarna eru fleiri steinar sem að hægt er að velta og við Vinstri græn við erum núna búin að velta allmörgum steinum við og bæta í, að mér heyrist að það sé ekki stemming fyrir því að samþykkja þessa ósérhlífnu tillögur okkar Vinstri grænna sem að miða að starfsumhverfi okkar borgarfulltrúa meðal annars. Og nú ætla ég aðeins að renna yfir okkar tillögur og kannski útskýra þær. Fyrsta tillagan okkar snýr að bílaflota Reykjavíkurborgar og hvernig starfsmenn Reykjavíkurborgar nota bíla sem eru knúnir jarðefnaeldsneyti og eru óvistvænir. Í fyrsta lagi held ég að við getum náð töluverðum sparnaði með því að fasa út flotann og skipta út mengandi jarðefnaeldsneytisbílum, en líka með því að fækka í flotanum og rýna tækifærin og fara einhverja þarfagreiningu á því hvernig við getum samnýtt bíla eða þá að við getum nota fjölbreytta ferðamáta. Núna stefnir í að við notum 150 milljónir til þess að kaupa eldsneytisbíla og það er að stærstum hluta jarðefnaeldsneyti. 150 milljónir ágæta fólk. Frá 2015 höfum við notað næstu í milljarð í að kaupa eldsneyti á tæki og bíla. Og held ég einmitt að vera hægt að ná töluverðar hagræðingar í rekstri og viðhaldskostnaði og ráðast bara í allsherjar þarfagreiningu. Ég fagna því einmitt sem að borgarstjóri sagði að það ætti að skoða þetta betur. Og ég tilbúin til þess að koma að góðri tillögugerð af því að þetta eru hagsmunir okkar. Þetta eru hagsmunir borgarbúa að spara þarna en líka að ná loftslagsmarkmiðum okkar og hætta menga. Þannig að hérna eru tækifæri. Eins þá talandi bíla að þá höfum við Vinstri græn lagt til að allt borgarland sem eru stæði verði gjaldskyld og ég myndi líka leggja til að við myndum hækka stöðubrotsgjöldin og þar getum við fengið
nokkra milljónir. Ég meina stöðubrotsgjöld í dag eru 133 milljónir og hækkunin ef við stækkum út stækkum og allt svæði þá getur það verið 26 milljónir. Aukastöðugjöld eru 193 milljónir og hækkunin, þetta eru tekjur, góða fólk, ágæta fólk, og hækkunin getur orðið 38 milljónir. Þannig að þannig getur við jafnvel auki tekjuborgarinn 100 milljónir króna. Það athyglisvert og ég veit alveg og það þarf enginn að segja með það að þá kæmi til kostnaður á móti í því að fá fólk til þess að fylgjast með stöðubrotsgjöldum og aukastöðugjöldum. Og fyrir þessa kosningabaráttu þá töluðum við Vinstri græn að gerbreyta bílastæðasjóði og búa til borgarlandverði. Borgarlandverði sem að væru líka í eftirlitshlutverki með byggingasvæðum þannig að gangandi ættu forgang en það væri ekki freklega tekið af borgarlandinu þannig að það í rauninni að umferðin gangi fyrir hinn keyrandi umferð en ekki hinn gangandi. Þannig að þarna eru líka tækifæri til þess að skoða og ná inn tekjum borgarana. Og segi svo ekki að við Vinstri græn hugsum líka í tekjum, sko. Við erum ekki alltaf í útgjöldum, við erum líka í tekjum, sko. Og það athyglisvert líka að í gjaldskylt borgarland, almenningsstæði á borgarlandi, eru tæplega 3000 talsins. En ekki gjaldskylt stæði í borgarlandi eru 28.000 talsins. Hvað erum við að gera í alvörunni? Og ég búin að tala þetta margoft og þið hafi öll heyrt mig segja þetta. Þarna eru fjölmörg tækifæri líka. Þá vil ég koma að tillögu okkar sem gengur út á að leggja niður stafrænt ráð. Og ég bjóst þetta við því að Pírata myndi bara reyta hár sitt og vera alveg æfir og koma hérna upp alveg og skamma mig fyrir að gera þetta. En við vitum líka alveg að þetta hluta meirihluta-sáttmálanum og hver verður að fá sitt og öll verður að njóta okkar og það eru einhverju málaflokkar sem að fá meiri athygli heldur en aðrir. Þetta þekki ég sjálf með því að búa til umhverfisráð. En þarna held ég að fjárfestingi sé það gríðarlega stór að það sé ekki bara nóg að sitja í stafrænu ráði og fá bara endalausa kynningar og aldrei kemur neitt til borgarráðs. Og það komið reynsla á þetta ráð. Og ég held að borgarráð verði bara að taka í taumana og fylgjast með þessu. Það okkar sýn. Ég held að þurfi að vera bara með nálaraugað á þessum málaflokki og halda vel á spöðunum. Þannig að þess vegna erum við að leggja það til. Ekki að því að okkur í nöp við Pírata eða þeirra áherslur, en auðvitað eru við fylgjandi stafrænni umbreytingu. Við teljum bara að eftirlitshlutverkið eigi að vera annars staðar. Varðandi starfskostnað borgarfulltrúa, og þetta það sem ég hef verið að tala að við erum ekki nógu ósérhlífin. Að ég alveg sammála því að við erum ekkert að vera að hrófla við laununum okkar. Við fórum í gegnum mikla vinnu við það að finna ásættanlega lausn þegar við aftengdum okkur hérna við kjararáð þegar það hækkaði upp úr öllu valdi. Þannig að ég held að við eigum ekkert að vera að hrófla við því, en það þessi starfskostnaður. Og ef við fellum niður starfskostnað og erum ósérhlífin, að þá getum við sparað 30 milljónur á ársgrundvelli og aðeins meira. Þannig að þarna líka tækifæri og síðan mætti ef að við komumst sen að því að þetta sé bara algjörlega ómögulegt af því að við erum alltaf á svo mörgu ráðstöfnum og erum alltaf að kaupa blöð sem að efla okkur í starfi eða hvað það nú að þá kannski mætti endurskoða þetta en þangað til þá bara leggja þetta niður. Það líka annað varðandi umhverfi borgarfulltrúa og það það að afnema síma- og internetstyrki en þetta líka við á fleiri starfsstöðum, þannig að það mætti rýna það. Við fáum laun, við getum bara keypt okkar síma sjálf og við getum líka staðið straum að því að borga internetið heima hjá okkur. Við höfum starfsaðstöðu hérna út í Tjarnargötu, við getum nýtt okkur það. Þannig að þetta eiginlega svolítið barn síns tíma teljum við Vinstri græn.
Og svo þetta tillaga niðurfellingu fundakostnað, launakostnað út á sviðum. Þetta eru oft svona litlir pottar sem að heita fundakostnað eða eru launakostnaður og gerður til þess að standa straum af varamönnum þegar þeir koma inn og greiða þeim laun, en oft fer þetta bara í einhverja veitingar. Og mér finnst það ekki fara vel á því, ég held þetta ætti að vera bara miðlægt og að launa umsýsla líka varamanna, það sé haldið utan það á einu stað. Þarna hagræðing alveg upp á 24,7 milljónir og ég veit að það til að reyndar að spara í launakostnaði við fundi borgarstjórnar en þarna er líka eitthvað til að kroppa í að því að flestar af þessum tillögum meirihlutans eru svona svolítið kropp hér og þar. Mísráðið, þetta markaði og hefur afleitt vond áhrif en þetta myndi ekki gera. Þá vil ég nefna að lækka fjárframlög til stjórnmálaflokka, þetta enda bundið í lög, okkur ber skylda til þess að greiða stjórnmálaflokkum eitthvað tiltekið sem að við ákveðum samkvæmt því hlutfalli sem að við komum inn hérna í borgarstjórn, en þetta getur við lækkað. Og hér leggjum við til að þetta sé bara 1 milljón, þetta kannski getur bara saminst að þetta yrði árshátíðarsjóður allra flokka í borgarstjórn, ég veit það ekki, en allan upp í hann. En þannig að við leggjum það til. Og síðan varðandi styrkjapottana, þarna leggjum við til að fella niður 3 styrkjapotta, borgaráðs og hverfisjóðs og miðborgarsjóðs og auðvitað þegar betur árar þá mætti líka endurskoða að taka þá aftur upp. En á meðan þá eru þau bara felldir niður. Og þarna göngum við í rauninni lengra heldur en meirihlutinn og það væri óskandi að meirihlutinn myndi sjá hversu mikið við eiginlega spurum með því að frysta þetta bara og taka þetta kannski upp síðar. Og það er ekki kannski frambúðar en við leggjum allavega til að þetta yrði bara tekið út núna. Svona einskiptispottar sem ekki fara beint í það starf sem að við erum búin að leggja á starfsfólk borgarinnar með öllum okkar stefnum og öllum okkar starfslýsingum og skildum og hvaðeina. Það eru svona þessi einskiptispottar, þá ekki þetta að sækja í. Þetta eru alls konar verkefni, þau koma héðan og þaðan og ég veit að þau eru góð. Og þau geta skila margfalt af sér. En þegar aðkreppir, að þá finnst mér og okkur finnst ekki rann, við eigum að vera daldið skörp og líta aðeins svona inn á við, hverju ber að hlífa, hvernig ber að forgangsraða. Og þetta bara pólitík og ég átta mig á því. En svona smá spáslur hér og þar, það að smyrja sig þund, verð ég að segja. Við þurfum að athuga stóru myndina og hvað skiptir mestu máli. En meirihlutinn í þessum sínum tillögum hérna í dag að klípa af hér og þar, en oft sparar hann frekar aurinn og kasta króni. Og það í þessum verkefnum sem ég var að nefna, eins og með bókakaupin, eins og með félagsmiðstöðvarnar, eins og með sumarstarfsfólkið, eins og með margt annað sem að ég fór hérna yfir áðan og ætla kannski ekki að endurtaka. En pólitík það snýst ekki heldur, það snýst ekki að yfirbjóða eitthvað. Já, við erum hérna með sparnað upp á 1 milljarð, ok, það gott að blessa. Við skulum alveg koma með ykkur í þennan leiðangur og reyna að finna eitthvað og leggja eitthvað til hérna sem að við gerðum svo sannarlega í dag. En ég meina stórtæk sala eitthvað á gagnaveitunni og ljósleiðarunum og eitthvað svona, þetta svona einskiptis fé. Og ég mun kjósa gegn tillögu sjálfstæðismanna að gera það. Þannig að það svona ýmsir núansar. Og núna leggjum við Vinstri græn hér tillögur fram sem að nema næstu því upp á 300 milljónir. Við ætlum líka að samþykkja marga tillögur og það eru marga góðar. Ég tók þetta saman og við ætlum að samþykkja 60 tillögur í þessu skjali og gera aðri betur. Við ætlum ekki að vera svona eitthvað súkkulaði og áhrifalaus og sitja bara hjá og eitthvað svona. Af því við viljum sannarlega taka þátt í að
færa rekstur Reykjavíkurborgar til hins betra og ná jafnvægi, hætta skuldasöfnun. En svo ég líka alveg á því að það allt í lagi svo sem að taka lán fyrir fjárfestingum ef þau eru sérstaklega góð og þar þurfum við kannski aðeins að gera betur og reyna að hraða mörgum uppbyggingum. En svo eru þetta fjárfestingar sem ég geld varhug við og mætti fresta. Ég ætla að nefna skíðasvæðin. Og talandi Gæju sem átti að kosta 3 milljarða og svo steig hún og svo kostaði hún 4 og svo 5 að þá fyrirhuguð áætluð uppbygging á skíðasvæðinum. Gæja sko fyrir okkur öll. Hún tekur 6 sveitarfélög, nota bene, og hún tekur 30.000 bíla af götunni í loftslagsmarkmiðum, svo það sé líka sagt. Þannig að við þurfum líka að rýna í hvað peningarnir fara. En skíðasvæðin, það áætluð fjárfestingu upp á 5 milljarða og það hefur ekki neitt sagt stakt orð þetta. Og það enginn lagt til að fresta þeirri fjárfestingu. Hún reyndar komin á fullt, gott og vel, en það líka ýmislegt annað sem að meirihlutanum hefur ekki tekist að rýna. Svo ég nefni það. En þetta svona það helsta. Og svo kemur bara í ljós hvernig við munum greiða atkvæði. Varðandi tillögur annarra flokka eins og Sjálfstæðisflokksins, þá ætla ég bara að halda ykkur öllum spenntum með því að segja að við munum kjósa með nokkrum tillögum en líka gegn öðrum og sitja hjá. Og eins með Sósíalistaflokks Íslands, þar við nú reyndar meira sammála heldur en ósammála og Flokkur fólksins fær líka held ég 1 atkvæði. En takk fyrir umræðunar, takk fyrir bara betri ásýnd Reykjavíkurborgar, takk allt starfsfólk Reykjavíkurborgar sem hefur örugglega ekki og sérstaklega á fjármálaskrifstofu sem hefur örugglega ekki náð góðum svefni núna í rúmlega mánuði eða eitthvað. En svo vil ég líka þakka öllu starfsfólki Reykjavíkurborgar sem á gólfinu og það kemur til þeirra meðal annars að vera útsjónarsamt, að ná þessum hagræðingum og í rauninni að framfylgja því sem ákveðið hér í dag. En við meirihlutann verði ég að segja að hann hefur valdið með vonbrigðum og þekki allt þetta fólk af góðu og hef unnið með því og sammála mörgu, en mér finnst þetta ekki vera menningarmeirihluti, mér finnst þetta ekki femínískur meirihluti, mér finnst þetta ekki félagshyggju meirihluti, mér finnst þetta ekki grænn meirihluti sem situr umhverfisvernd í öndvegi og mér finnst hann ekkert sérstaklega frumlegur. Mér finnst þetta ekki meirihluti sem gefur í málaflokku sem skipta mestu máli fyrir að minnsta kosta okkur Vinstri græn. En þetta meirihluti sem ég get alveg unnið með af góðum umbótatillögum en ég mun ekki samþykkja þessa afleitu, vondu niðurskurðartillögur sem bitna mest á starfi með börnum og ungmennum og viðkvæmum hópum. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Sara Björk Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Mér langaði bara að bæta við þetta innlegg hjá þér, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, varðandi bókakost fjöltengdra barna í Breiðholti, en foreldrafélögin hafa mörg hver keypt bækur, bæði sem sagt íslenskar barnabækur og erlendar barnabækur einmitt til að styrkja bókakost fjöltengdra barna. Vildi bara láta þið vita. Borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég þakka bara fyrir þessa ábendingu borgarfulltrúans, en sko við stöndum frammi fyrir því að ef við ætlum að reka skólabókasöfn, þá verðum við að endurnýja safnkostinn. Og það ekki bara hægt að bíða fram á vor með því að gera það, og þessar 9 milljónir, þær eru ekki reknar inn í grunnskólalíkanið Eddu, þær eru teknar af skólabókasöfnum Reykjavíkurborgar og það það sem ég að benda á. Mér finnst ekki
að við getum verið með einhverja niðurskurðartillögu að því að foreldrafélögin taka þetta að sér. Alls ekki. Við eigum að standa myndulega að þessum skólabókasöfnum og standa vörðum þau. Og ég þess vegna greiði atkvæði gegn þessari tillögu meirihlutans. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir. Það hluti af önnur innkaup undir eddunni sem að ávarskilgreinast undir bókakost, innkaup inn í bókakost, þannig að við skulum bara sjá til. En mér finnst bara mjög mikilvægt á því að foreldrastarfið, það líka þarna undir. Þannig að það líka, má draga það fram í þetta samtal. Borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti borgarstjórn, þetta allt annar liður en sá sem í grunnskóla líkanu. Þessi sérstaklega eyrnamerktur til bókakaupa fyrir jólin og útgefendur hafa safnast saman í Hörpu og boðið skólabókasöfnum að koma og gera mjög hagstæð kaup á safnkosti sem ella hefði þurft að bíða fram til vors. Það stendur hnífurinn í kúnni og þetta ég að gagnrýna. Þetta rétt. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá tekur næst til máls Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Með klær. Bara ekki. Ok, já. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að skila kveðju frá formanni velferðarráðs, Heiðu Björg Hilmarsdóttur, sem hér fjarri, en biður að heilsa ykkur öllum, skila kveðju. Nú erum við að takast á við fjármál Reykjavíkur í kjölfarið af heimsfaraldri í skugga stríðs í Úkraínu sem hefur haft áhrif allt inn í stjórnkerfi borgarinnar og kröfum niðurskurð og sparnað þar sem efnahagslífið ekki fullu náð sér á strik þrátt fyrir að hagvöxtur sé hár í ár. Það vandasamt verk að skipta niður takmörkuðum fjármunum og það þarf að líta til margra ólíkra sjónarmiða og sitt sýnist hverjum. En við verðum að hafa í huga að við eyðum ekki sömu krónunni tvisvar og þurfum ávallt að fara vel með almannafé, þó svo verkefni sé brýnt að sinna velferðarþjónustu, ekki síst þeirra sem erfitt með að bera hönd fyrir höfuð sér. Það sameiginlegt verkefni okkar allra að gæta þess að hér sé hugað til allra hópa samfélagsins og enginn upplifi það að þeir séu með einhverjum hætti útundan eða afskiptur í Reykjavík. Hér eigum við öll að vera velkomin og geta lifað með reisn, óháð því hvaðan við komum eða hvernig við stöndum. Að fólk fái þann stuðning sem það þarf til að taka fullan og virkan þátt í samfélaginu, að fólk njóti ekki einungis jafnréttis heldur jafnræðis, og við mætum einstaklingsbundum þörfum fólks til að tryggja grundvallan nálgun okkar í velferðarþjónustu sem að engin tvö eru eins, að mætt sé stuðningsþörfum fólks sem þarf á stuðning að halda, hvort sem það vegna fötlunar, félagslegra aðstæðna eða annað. Í þessu felst líka að eldra fólk sem lokið yfir ævistarfi fái meira það ráðið hvernig það hagar lífi sínu. Að tryggt sé að eldra fólk geti átt raunverulegt val að búa lengur heima hjá sér, með þjónustu sem hentar því. Líf eldra fólks á að vera ánægjuríkt og innihaldsríkt, velferðar snertir á lífi 3000 eldra fólks á hverjum einasta degi. Það var ánægjulegt að sjá kynningu og áætlun félags- og vinnumarkaðsráðherra og heilbrigðisráðherra í gær samþætta þjónustu við eldra fólk með það að markmið að mæta þjónustu við eldra fólk, auðvelda fólki að búa lengur heima, auka virkni þess, efla heilsu og auka lífsgæði. Það þarf að auka upplýsingagjöf til eldra fólks og það á ekki að vera flókið að sækja sér þjónustu. Og það brýnt að þjónusta sé samþætt þannig öllum þörfum fólks sé mætt. Ýmis tækifæri eru þjónustu við eldra fólk sem og aðra hópa með aukinni framþróun í velferðartækni og sýndu niðurstöður nýlegra kannunar heimahjúkrun til að mynda að fleiri hafa áhuga á því að fá skjáheimsóknir. Sama könnun leiddi í ljós að mikil ánægja meðal fólks sem fær heimahjúkrun með þá þjónustu sem það fær inn á heimili sínum. Á örfáum árum hefur samsetning þjóðarinnar farið úr því að vera einsleit í fjölþjóðleg.
Í margmenningu felast mörg tækifæri en það veltur á því hvernig við höldum á málunum, hversu auðveldlega fólki gengur að samlagast íslensku samfélagi og þar þurfum við að vera leiðandi að finna lausnir sem skila árangri. Við eigum einnig að leggja mikinn metnað í það að taka vel á móti þeim sem koma hingað á flótta og veita þeim stuðning sem nauðsynlegur til að fólk geti orðið virkir þátttakendur í okkar samfélagi. Kappsmál er að staðið sé vörð börn í viðkvæmri stöðu og þeim veitt svo aðstoð og þjónusta sem nauðsynleg og gripið sé snemma inn í mál sem þau varða til að mynda með því að stytta biðlista vegna sérfræði þjónustu við börn. Við vitum að snemmtæk íhlutun og fjárfesting í þágu barna skila sér margfalt tilbaka til samfélagsins. Velferðarstefna Reykjavíkur til 2030 var samþykkt á þessum vettvangi á síðasta kjörtímabili og leiðarljós í allri stefnumótun og ákvörðunum velferðarþjónustu Reykjavíkur. Kjörorð stefnunnar Reykjavík fyrir okkur öll. Stefnan hefur það að markmiði að auka lífsgæði, stuðla því allir Reykjavíkingar eigi kost á að lifa með reisn og tryggja að Reykjavík sé sannarlega fyrir okkur öll. Hér á glærunni sjáum við þær stefnumarkandi áherslur sem velferðarráð og velferðarsvið vinnur eftir í öllu sínu starfi og koma fram í velferðarstefnunni. Það að engin tvö eru eins grundvallar nálgun í velferðarþjónustu borgarinnar. Í því felst að mál hvers einstakling sem metið á eigin forsendum og þess gætt að greining og leiðir til lausna og þjónustu séu sniðnar af hverjum og einum. Hortir til aðstæðna íbúa sem þurfa velferðarþjónustu að halda, meðal annars til fjölskyldu og nærumhverfis. Þetta sérstaklega mikilvæg nálgun í því margbreytilega samfélagi sem Reykjavík er. Velferðarþjónusta er aðgengileg og nálæg þeim sem á þurfa að halda. Íbúar eiga að geta nálgast upplýsingar og þjónustuna sjálfa hvernig og hvar sem þeim hentar. Forsetan er einfalt skipulag sem hannað er út frá þörfum notenda. Hér eru ýmis tækifæri til framþróunar og velferðartækni sem og með rafrænni þjónustumiðstöð. Velferðarþjónusta er margþætt og fjölbreytt því skiptir öllu máli að hún sé skipulag á notendavænan, heildstæðan og skilvirkan hátt þar sem hver þjónustu þáttur gegnir mikilvægus og skýru hlutverki í gangverki þjónustunar. Fagleg sérhæfing og frumkvæði starfsfólks eru lykilþættir í góðri velferðarþjónustu. Mikilvægt er að gæða viðmið og verklag styðji við starfsfólk til við að veita skilvirka og góða þjónustu. Leita skal við að tryggja virkt notendasamráð við skipulagningu og framkvæmd þjónustunar. Áhersla er lögð á að mynda sterkar tengingar við samstarfsaðila innan og utan Reykjavíkurborgar. Þjónusta sem snýr að heill og hamingju skal einkennast af samkennd, umhyggju og umfram allt virðingu fyrir einstaklingum. Ekki gefist upp á neinum og áhersla er lögð á hjálpa til sjálfshjálpar. Þessi áhersla á sér birtingarmynd í skipulagi, stjórnun og mannlegum samskiptum. Lögð er áhersla á forvarnir í allri velferðarþjónustu Reykjavíkurborgar. Þjónustan hvílir á fyrirbyggjandi aðgerðum þar sem traustar upplýsingar og vísbendingar eru nýttar í forvarnir. Ef tölfræðigreiningar eða upplýsingar gefa til kynna að grípa þurfi inn í aðstæður hjá einstaklingum og hópum sýnir starfsfólk frumkvæði. Árverkni og gagnvart fjölbreyttum þörfum fólks er lykillinn að trausti í garð velferðarþjónustu borgarinnar. Áhersla er lögð á reglubundið og markvisst samtal og samráð við ólíka en vel skilgreinda hagsmunaaðila, notendur og aðra borgarbúa. Mikilvægt er að velferðarþjónustu starfi faglegt og framsýnt starfsfólk sem vinnur saman að árangursríkum lausnum í takt við nýjustu þekkingu og tækni. Hlutverk starfsfólk er að koma til móts við fjölbreyttar þarfir notenda og stuðla þannig að auknum lífsgæðum þeirra. Styðja þarf frumkvæðir starfsfólk og tryggja því tækifæri til að vaxa og dafna í starfi, þverfaglegt samstarf og aukin sérhæfing starfsfólk er lykilatriði til að ná þeim markmiðum. Stefnunni fylgdi aðgerðaáætlun til ársins 2025. Það er svo áætlun sem er unnið eftir á sviðinu. Í henni eru 58 aðgerðir. Til að ná markmiðum að engin tvö eru eins var lagt upp með að skilgreina einstaklingsmiðaða nálgun í þjónustu, útfæra og innleiða einstaklingsmiðaða nálgun í þjónustu með því að endurskoða verklagsreglur og mæta fólki af erlendum uppruna. Til að tryggja nálað og aðgengilegur aðgerðir sem snúa að útfærslu á breytingum á þjónustu, svo sem er rafrænni þjónustumiðstöð, eflingu á notkun stafrænna lausna og notkun á vönduðu, skýru og auðskildu máli. Aðgerðaáætlun stefnumarkandi áherslu 3 þjónustulipur og skilvirkni snýr að endurskoða skipulag velferðarsviðs, meðal annars með því að skipta þjónustusvæðum niður í 4 svæði, tryggja að notendur séu ávallt í forgrunni, mæta þarfir ólíkra
samfélagshópa, skilgreina heildarþjónustu og samræma þjónustustig. Aðgerðaáætlun stefnumarkandi áherslu 4 virðingu og umhyggju snýr því að auka áherslu á valdeflingu meðal annars með fjölgun á vinnustöðum sem taka þátt í atvinnu og virknimiðlun, efla traust og vinna gegn fordómum. Varðar stefnumarkandi áherslu 5 frumkvæði og forvarnir snúa aðgerðaáætlun að því að efla frumkvæði meðal annars með lágþröskulda þjónustu fyrir börn og fjölskyldur, auka frumkvæði og efla gagnadrifna ákvörðunartöku. Til að mynda með greiningum og samfélagshópum og mælaborði með rauntíma tölfræði þjónustu og ánægju. Aðgerðaáætlun stefnumarkandi áherslu 6 samtal og samráð lagði upp með að skipuleggja virkt samráð við hagsmunaaðila, styrkja miðlun upplýsinga, skoða strauma og stefnur á markvissan hátt og tryggja reglubundna endurgjöf frá notendum. Aðgerðaáætlun stefnumarkandi áherslu 7 fagmennsku og framsýni lagði upp með að skapa framsæki vinnuumhverfi, styðja við þekkingadrifna vinnustaðamenningu, auka margbreytileika í hópi starfsfólk meðal annars með því að starfsfólk getur sótt sér íslenskukennslu og styrkja innri upplýsingamiðlun. Ekkert fjármagn fylgdi með innleiðingu velferðarstefnunnar heldur var lagt upp með að innleiðing stefnunnar yrði hagkvæm og hefur kostnaði við framkvæmd aðgerðanna verið mætt með niðurlagningu og tilfærslu innan sviðsins. Gróflega kostnaðarmat þeirra aðgerða sem felast í aðgerðaáætlun velferðarstefnunnar 350 milljónir en endurmat á því nú þegar í vinnslu. Lagt upp með að velferðarráð fái stöðumat og framgangi aðgerðaáætlunar 1 til 2 ári. Nú í október síðastliðnum voru 11 aðgerðum lokið, 41 voru í vinnslu og 6 hefðu ekki hafist og því nokkur gangur í innleiðingu aðgerðaáætlunar þetta fyrsta ár hennar. Hér nokkur af þeim aðgerðum sem lokið upptaldar á glærinu. Má það nefna 4 þjónustustað 5 og samrænt skipurit miðstöða. Verkefni velferðarsviðs ólík og felast ýmsar áskoranir og tækifæri til að gera betur í velferðarþjónustu Reykjavíkurborgar. Mikið hefur rætt biðlista bæði innan borgarstjórnar og í samfélaginu almennt. Það stór áskorun að vinna niður biðlista vegna sérfræðaþjónustu við börn. Enda brýnt að börn fái snemmtæka íhlutun þegar þörf krefur. Ástæður biðtímans meðal annars skortur á sérfræðingum en mikill metnaður til þess að gera betur í þessum efnum og unnið því að setja á laggirnar spretta upp meirihluta og minnihluta til að finna árangursríkar lausnir. Með lokun á meðferðarheimilum Barnaverndarstofu síðustu áratugi hefur þjónusta við börn og ungmenni með alvarlegar geð- og hegðunarraskanir og jafnframt kostnaðar vegna þjónustunnar verið velt yfir sveitarfélögin. Úrræði barnaverndarnefndar voru í heild 569 milljónir yfir fjárheimildum ársins í ár eða 91% vegna vistunar barna á grundvelli 84. grein barnaverndarlaga. Kostnaður við hvert barn sem vistast í slíkum úrræðum hefur vaxið verulega vegna launahækkana og betri vinnutíma í vaktavinnu. Sótt hefur verið framlag til sérfræðiteymis félags- og vinnumarkaðsráðuneytisins til að standa straum af kostnaði vegna vistunar barna með alvarlegar þroska- og geðraskanir. Mikil aukning hefur verið í úrræði barnaverndar og meðal annars húsnæði barnaverndar í Mánabörgi orðið of lítið til að rúma þá þjónustu sem þar fer fram. Nýting árinu 2021 var 129% og bráðnauðsynlegt því að finna starfseminni annað stærra húsnæði. Mikilvægt að vinna að fjölbreyttu búsetu og þjónustuúrræðum fyrir fatlað fólk og halda áfram húsnæðisuppbyggingu. Allt í allt gert ráð fyrir 203 íbúðum í 5 ára áætlun vegna sérstakra búsetuúrræða og þjónustuíbúða fyrir fatlað fólk. Stórt skref var stigið til að tryggja velferð barna með farsældalögum þar sem þjónusta var samþætt í þágu barna. Reykjavík á að vera leiðandi í innleiðingu þeirra. Mikilvægt að tryggt sé fjármagn til þess í samstarfi við ríkið en einungis búið að tryggja fjármagn frá ríkinu í 2 ár. Ég bind þó vonir að við áframhaldandi fjármagn frá ríkinu til innleiðingu lagana. Aldrei hefur verið tekið á móti jafn mörgu flóttafólki og nú. Það skýrist einna helst af stríðinu í Úkraínu. Reykjavíkurborg hefur gert samning við ríkið samræmda móttöku fyrir allt að 1500 einstaklinga á tímabilinu 1. október 2022 til 31. desember 2023. Eldri samningur hljómaði upp á 500 flóttamenn en því til viðbótar hefur Reykjavíkurborg veitt fjölda umsækjenda alþjóðlega vernd þjónustu á meðan umsókn þeirra hefur verið til meðferðar hjá ríkinu. Innan velferðarsviðs starfrækt sérstakt alþjóðlegt teymi sem sér móttöku flóttafólks. Það áskorun að taka móti fólki frá stríðsjáðum löndum, fræða starfsfólk og almenning menningarnæmni með það markmið að draga úr mögulegum fordómum.
Mikilvægt að mæta fólki þar sem það statt. Við vitum aldrei hvað aðstæðan fólk kemur úr en yfirleitt einstaklinga í viðkvæmri stöðu að ræða. Leiðarljós okkar að taka vel á móti þeim sem eru á flótta, sýna aðstæðum þeirra skilning og stuðla að samlögun og farsælli inngildingu nýrra Reykvíkinga. Aukið álag hefur verið í neyðarskýlum Reykjavíkurborgar fyrir heimilislausa, þar sem af ári hafa 350 manns nýtt þjónustu skýlana, en stór hluti þeirra sem leita neyðarskýlin eru þörf fyrir langtíma úrræði innan heilbrigðiskerfisins. Hafið samtal við ríki hjúkrunarheimili fyrir þann hluta hópsins sem glímir við mikinn heilsubrest. Ótækt að ekkert heilbrigðisúrræði standi þessum hópi til boða. Stefna Reykjavíkurborgar að engum sé vísa frá sem leitar í neyðarskýli. Nýting í neyðarskýlum hefur oft verið yfir 100% þar sem af ári sem veldur auknum þjónustuþunga fyrir skýlin og getur haft í för með sér aukna hættu fyrir starfsfólk og þjónustunotendur. Mikilvægt að neyðarskýlir séu öruggur griðarstaður fyrir þau sem þangað leita. Þriðjungur þeirra sem leita neyðarskýli Reykjavíkur kom úr öðru sveitarfélögum eða eru án kennitala. Mikilvægt að önnur sveitarfélög og ríki taki þátt í kostnaði vegna reksturs neyðarskýla. En brýnast þó að ráðast á rót vandans og veita viðeigandi úrræði til að fólk lendi ekki í heimilisleysi. Einnig brýnt að auka stöðugildi í vorteyminu til að koma fólki úr neyðarskýlum í varanlegt búsetuúrræði. Enginn ætti að þurfa að vera lengi í neyðarskýli. Unnið að stefnu í málefnum heimilislausa og eru vonir bundnar með hún verið tilbúin fljótlega á nýju ári. Það ljóst að notendur velferðarþjónustu Reykjavíkur hafa fjölgað á undanförnum árum. Frá árinu 2019 hefur aukningin verið 20,4%. Árið 2019 voru notendur 15.419 og en voru árið 2021 18.564 einstaklingar. Ástæðurnar eru margvíslegar og margslungnar en þetta felur í sig miklar áskoranir í að mæta fjölgun notendaþjónustu en leið hagræði í rekstri. Starfsfólk velferðarsvið hefur lagt gífurlega vinnu og metnað í starfi til að mæta aukinni þjónustuþörf með takmörkuðu fé og vil ég nýta tækifæri til að þakka því fyrir sína vinnu í þágu velferðar í Reykjavík. Forsendur fjárhagsáætlunar þekki þið en ég ætla aðeins að rifja upp helstu atriði. Hjá velferðarsviði gert ráð fyrir 1% hagræðingu á laun sem nemur 216 milljónum króna. Árið 2013 lagt til að gjaldskrár hækki með 4,9% í samræmi við verðlagsforsendur fjárhagsáætlunar, þannig að tekjur munu hækka aðeins. Reiknað með að kjarasamningar verða að fullu bættir og innri leiga hækkar þá 4,1%. Hér sjáum við fjárhagsramma velferðarsviðs fyrir árið 2023. Gert ráð fyrir að rekstrarniðurstöðu 39,5 milljarða. Heildarútgjöld eru rúmir 47,3 milljarðar og tekjur eru 7,8 milljarðar. Tekjurnar eru meðal annars frá ríki vegna heimahjúkrun, þjónustu við flóttafólk og hælisleitendur, endurgreiðslu vegna MPA þjónustu og endurgreiðslu vegna fjárhagsaðstoðar á grundvelli 15. grein félagsþjónustulaga. Á velferðarsviði starfa 3.849 einstaklingar að meðaltali í mánuði í 2.264 stöðugildum. Helsta skýring á fjölgun stöðugilda á milli ára opnun á nýjum heimilum fyrir fatlað fólk. Á árinu 2022 opnuðu 5 búsetukjarnar og endurspeglar fjárhagsáætlun 2023 það að fullu. Á velferðarsviði eru 117 starfsstaðir, þar af 77 starfsstaðir sem eru opnir allan sólarhringinn. Hér sjáum við þróun ramma velferðarsviðs frá 2019 til 2023. Hækkun á milli áranna 2022 og 2023 nemur 1,9 milljarði. Rekstur hækkar tæpan 1,3 milljarð og bundin liðir hækka 608 milljónir. Heildarhlutfall af útgjöldum hefur verið svipaður undanfarin ár en áætlað að þau séu 28% vegna þessa árs. Þetta auðvitað stór hluti af útgjöldum borgarinnar en mikill hluti verkefna velferðarsviðs lögbundin þjónusta. Alltaf mikilvægt að halda vel utan fjármuni sem farin á sviðið og sýna útsjónarsemi í rekstri. Það skiptir máli að starfsfólk, stjórnendur og velferðarráð leggist á eitt við að tryggja jafnvægi í rekstri. Hér sjáum við skiptingu útgjalda eftir starfseiningum án bundinna liða. Miðlæg verkefni nema 30% af gjöldum sviðsins og þar meðal annars ferðaþjónusta fatlaðra, notendastýrð persónuleg aðstoð og fleira. Norður-miðstöð stærst með 19% af útgjöldum og austur- og vestur-miðstöð taka til sín 16% af útgjöldum hvor.
Hér sjáum við skiptingu gjalda eftir þjónustuþáttum. Þegar við skoðum sviðið eftir þjónustuþáttum þá sjáum við að búsetuþjónusta vegur þyngst eða 33%. Og hér sjáum við hvernig 1% hagræðingarkrafa launalegs skiptist niður á þjónustuþætti. Eðli málsins samkvæmt hlutfallið í samræmi við skiptingu launakostnaðar eftir þjónustuþáttum. Og við færum okkur yfir í málaflokk fatlað fólks. Hér sjáum við útgjaldaskiptingu þjónustuþátta í málefnum fatlað fólks. Þið sjáum við að búsetuþjónustan vegur þar þyngst eða 59% af heildarútgjöldum. Samningar og styrkir eru 19%, stuðnings- og stoðþjónusta 9% og 7% fyrir notendastýrða persónulega aðstoð. Og hér sjáum við skiptingu gjalda í málaflokki fatlað fólks eftir starfseiningum og enn aftur miðlæg verkefni stærsti útgjaldaliðurinn. Árinu 2022 var samþykkt endurskoðuð uppbyggingaráætlun í málefnum fatlað fólks til viðbótar við gildandi áætlun frá 2017. Að ræða áframhaldandi uppbyggingarátak og áætlunin gerir ráð fyrir 29 íbúðakjördum á næstu árum með alltaf 120 íbúðum. Auk þess gert ráð fyrir að keyptar verði íbúðir fyrir alltaf 48 einstaklinga sem fá stuðning frá færanlegu teymi. Og nú fari ég yfir í málaflokk barnaverndar og barna með alvarlegar þroska og geðraskanir. Hér sjáum við áætlun næstu 5 ára á vistgreiðslum barnaverndar. Vistgreiðslur vegna barnaverndar hafa aukist undanfarin ár eins og áður hefur verið komið inn á sem skýrist að börnin eru fleiri en áætlunin gerir ráð fyrir sem og að ríki hefur lokað barnaheimilum á sínum vegum, launahækkanir og betri vinnutíma í vaktavinnu. Hér sjáum við áætlun til næstu 5 ára vegna barna og ungmenna með alvarlega þroska og geðraskanir. Að öllu óbreyttu gæti kostnaður vegna barna og ungmenna með alvarlega þroska og geðraskanir numið 2,1 milljarði króna. Þessi rekstur vegur þungt í rekstri velferðarsviðs og því mikilvægt að átt sér samtal við ríkisvaldið fjármögnun þessara þjónustu. Áætlun vegna fjárhagsaðstoðar byggir á sögulegum gögnum og spám þar sem tekið tillit til meðal annars breytingu á fjölda notenda á milli mánaða síðastliðin 3 ár. Spáin varfærin og henni gert ráð fyrir auknum fjölda flóttafólks. Áfram gert ráð fyrir því að flóttafólk getur numið 30–40% notenda. Áætlunin fyrir árið 2023 gerir ráð fyrir 1469 einstaklingum að meðaltali á mánuði á fjárhagsaðstoð. Búið að taka frá fjárheimild sem nemur 3,5 milljörðum. Heildaráætlun fjárhagsaðstoðar 3.502 milljónir en var í fyrra 3.085 milljónir. 200 milljónum króna meira áætlað í endurgreiðslu frá ríkinu en í fyrra svo kostnaðaraukning skýrist mikið af því. Velferðarráð hefur þá skipað starfshóp sem hefur það verkefni að rýna fjárhagsaðstöðu heildstætt. Gert ráð fyrir því að hópurinn hefji störf von bráðar og hann skili af sér tillögum framtíðarskipulag fjárhagsaðstoðar. Það mikilvægt að við skoðum fjárhagsaðstoðina upp að greiðslna og ástæður þess að fólk leitar í hana og finna leiðir til þess að koma í veg fyrir að fólk lendi í þessari stöðu með því að ráðast á rót vandans. Þá einnig í gangi starfshópur virkni innan velferðarráðs, meðal annars til að finna leiðir til að aðstoða fólk á fjárhagsaðstoð í að komast í virkni og út af vinnumarkaðinn. Þetta verkefni sem þarf að vinna í samstarfi við ýmsa aðila svo sem Vinnumálastofnun og fleiri. Fjárhagsaðstoð á að vera tímabundin neyðarúrræði fyrir þau sem hana þurfa en markmiðið ávallt að hjálpa fólki til sjálfshjálpar. Hér sjáum við skiptingu gjalda vegna fjárhagsaðstoðar. Gert ráð fyrir að 68% fari í framfærslustyrki og 22% í heimildagreiðslur. Áætlun sérstakan húsnæðisstuðning byggir á sögulegum gögnum og spá. Áætlun 2023 gerir ráð fyrir fólksfjölgun 1,9% og hækkun grunnfjárhæðar húsnæðisstuðnings 10%. Áætluð fjölgun félagslegra íbúða 83 og heildaráætlun sérstaks húsnæðisstuðnings nemur alls 1,5 milljarði. Hér sjáum við skiptingu á sérstakum húsnæðisstuðningi. Gert ráð fyrir að 53% stuðningin sé vegna leigu í félagslegum íbúðum og 47% í almennum leiguíbúðum. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hef farið yfir það helsta í forsendum og fjárhagsáætlun velferðarsviðs. Eins og ég kom inn á hérna í upphafi mikilvægt að tryggja þessi hugsa til allra hópa samfélagsins og enginn upplifa þeir sem einhverjum hætti út undan eða afskiptir í Reykjavík.
Hér eigum við öll að vera velkomin og geta lífið með reisn óháð því hvaðan við komum eða hvernig við stöndum. Þó að velferðarkerfið sé gott ekkert kerfi svo gott að við þurfum ekki að vera stöðugri endurskoðun. Við mætum nýjum áskorunum og verkefnum, það gerða kröfur hagræðingu, leið og þjónustukröfur aukast. Við þurfum því stöðugt að rýna í hvernig við getum gert hlutina vel og á hagkvæman hátt. Eins og ég nefndi hafa verið skipaðir nokkrir starfshópar til þess að koma með tillögur til úrbóta í ýmsum málaflokkum og leita skapandi lausna sem við stöndum frammi fyrir, á verkefni sem við stöndum frammi fyrir. Við þurfum að nýta okkur sérfræðiþekkingu og þann frábæra mannauð sem velferðarsvið hefur yfir að búa, ásamt möguleikum í velferðartækni til að finna árangursríkar leiðir í velferðarþjónustu. Við þurfum að halda áfram að fjárfesta í velferðarþjónustu og gæta þess að Reykjavík sé fyrir okkur öll. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarbúar. Okkar hlutverk í borgarstjórn að tryggja góða og öfluga grunnþjónustu og að vinna að góðum lífsgæðum fyrir þau sem byggja þessa borg. Við vinnum í nærsamfélaginu að málum sem hafa mikið að segja hversdagslíf þeirra sem hér búa, starfa og eiga heimili. Eins og sést í þeim þáttum sem okkur falið að sinna, húsnæðisuppbygging, skipulag, samgöngur, skólar, bæði leik- og grunnskólar, félagsþjónusta, nærþjónusta, eins og bókasöfn, sundlaugar, snjómokstur þegar það byrjar að snjóa, götulýsing til að lýsa upp myrkrið og allt þetta sem í kringum okkur á hverjum einasta degi. Aðgerðir okkar borgarfulltrúa ráða miklu það hvernig þetta hversdagslíf þróast. Sama má segja aðgerðaleysi. Það sem við ákveðum að gera eða gera ekki hefur að sama skapi mikil áhrif á hvernig lífsgæðin þróast. Borgarstjórn þarf að marka sér framtíðarsýn það hvert við stefnum og hvernig fjármunum sé best varið og hvað við gerum þegar við sjáum ekki fram á að mæta öllum útgjöldum. Útgjöldum sem þarf að greiða til að veita alla þá þjónustu sem við eigum að sinna og mikilvæg. Framtíðarsýnin, gæti einhver sagt, græna planið. Áætlun efnahagslega, samfélagslega og umhverfislega sjálfbærni. Planið sem var sett fram í lok árs 2020 og átti að vera endurreisnarplan í kjölfar kórónuveiru faraldursins. Planið sem hefur þá framtíðarsýn að enginn verði skilinn eftir. Eða eins og stendur með leyfi forseta, reykvíst samfélag byggt á réttlæti, sanngirni og þátttöku barna og fullorðinna. Borgarbúar lifa við öryggi og geta haft jákvæð áhrif á eigin líf og annarra. Með því að hlusta, miðla, rýna og þróa stuðlað að inngildingu þar sem enginn skilinn eftir. Tilvitnun lýkur. Í dag borgin að skilja 864 manneskjur eftir á biðlista eftir félagslegu leiguhúsnæði. Og hér tek ég ekki inn í alla hina biðlistana eftir húsnæði hjá borginni. Í síðasta mánuði þá voru 741 á þessum biðlista, þannig að þörfin eykst. 864 sem nú bíða. Skoðum þennan fjölda. Þessar manneskjur á biðlistanum því þau eru metin í þörf fyrir húsnæði vegna erfiðra fjárhagslegra og félagslegra aðstæðna. Aðstæður sem hrópa hástöfum, hér þörf á stuðningi og viðbrögð borgarinnar þau að hér skulum við grípa inn í. Skilaboð borgarinnar segja, þú þarft húsnæði, við erum hér.
Stuðningurinn sem að þegar betur að gáð mjög fráhrindandi þar sem meðalbiðtími eftir húsnæði langur, bara síðasta ári 22 mánuðir eða tæp 2 ár. (864) manneskjur bíða eftir húsnæði. Þar af eru 206 barnafjölskyldur og í hópi þeirra 149 einhleypir foreldrar. Foreldrar sem bíða eftir því að komast í örugga höfn með börnin sín. Ég ætla að vitna hér í setningu úr stefnu borgarinnar með leyfi forseta þar stendur að markmiðið sé að Reykjavíkurborg verði áfram hagstæð fyrir fjölskyldufólk að búa í með hliðsjón af gjaldskrám og fasteignagjöldum. Tilvitnun lýkur. Það ekkert hagstætt fyrir fátækt fjölskyldufólk að búa á óheftum leigumarkaði í bið eftir félagslegri þjónustu Reykjavíkurborgar. Það ekkert hagstætt fyrir þá 38 einhleypa foreldra undir 30 sem bíða nú eftir félagslegu húsnæði hjá borginni. Þarna erum við að tala einhleypa foreldra á aldrinum 18 til 29 ára sem bíða eftir því að komast í örugga höfn. Borg sem að gefa sig út fyrir að vera barnvæn, en það ekkert barnvænt við þessar aðstæður. Það ekki óalgengt að börn sé að flytja meir en 2 á sínum grunnskólaferli og þá oft nauðsynlegt að flytjast í annan skóla sömuleiðis. Því að þegar skortstaða á leigumarkaði, þá bara hefur fólk ekkert annað val en að taka þann kost sem býðst. Þó að það þýði að rífa sig upp með rótum og byrja upp á nýtt í öðru hverfi. Það þýðir líka að tekjulægra fólk getur ekki með góðu móti valið að búa nálægt sinni vinnu og þarf því að ferðast langar vegalengdir á hverjum degi með öllu því umferðarálagi sem því fylgir. Langtíma áætlanir Reykjavíkurborgar gera ekki einu sinni ráð fyrir því að mæta öllum þeim sem eru nú þegar á biðlista eftir húsnæði. Sé litið til næstu 5 ára þá gert ráð fyrir því að almennum félagslegum leiguíbúðum fjölgi 348 á meðan að nú þegar eru 864 að bíða. Það því stefnt að því að stytta núverandi lista 40% á næstu 5 árum, en við vitum það að fleiri munu svo halda áfram að bætast á listan því þörfin svo mikil. Því leggjum við sósíalistar til að félagsbústaðir nýti sterka stöðu sína til að byggja fyrir fólkið í borginni. Það á þetta vera helsta markmið að koma fólk í skjól og að skilyrðin fyrir því að komast í skjól sé ekki eins og að reyna að komast í gegnum örþröngt nálar auga. Við leggjum til að félagsbústaðir byggi að minnstakosti 3000 íbúðir sem allra fyrst. Eigið fé félagsbústaða var 67,3 milljarðar króna síðustu áramót og fer vaxandi líkt og sjá má í árshlutareikningi Reykjavíkurborgar fyrir tímabilið janúar til september 2022. Eigið fé félagsbústaða var meira en 53% af eignum félagsins í lok árs 2021, 29,4 milljörðum meira en nauðsynlegt má telja. Þegar við skoðum fasteignafélög á markaði, Reitir, Regin og Eik, þá eru þau með 30% eiginfjárhlutfall og eigið fé félagsbústaða umfram þessi mörk gæti því staðið undir byggingum íbúða fyrir hátt í 100 milljarða króna. Með því afli var hægt að byggja 3000 íbúðir. Skuldabréfaútboð félagsbústaða hafa gengið vel, félagið nýtur ábyrgðar borgarsjóðs og einnig með frábær veð. Og það einnig ýmsar aðrar fjármögnunarleiðir sem að félagsbústöðum eru opnar og ætti að skoða. En þegar við skoðum 5 ára fjárhagsáætlun félagsbústaða til 2027 þá nú þegar reiknað með fjárfestingum í húsnæði. Og það væri hagræði að sleppa milliliðnum og byggja sjálf, sérstaklega þegar staðan eins og hún í byggingageiranum og á húsnæðismarkaði. Því þá verður að auka við húsakostinn á kostnaðarverði í stað
markaðsvirði sem í hæstu hæðum. Og með tilliti til þess að eigið fé félagsbústaða liggur að langmestu leyti í fasteignum sem eru einhverjar öruggustu ávöxtunarleiðir fyrir fjármagn, þá ætti ekkert að vera því til fyrirstöðu að auka langtíma lántökur og borgin á að byggja þannig að það mæti þeim sem þurfa húsnæði að halda. Áðan þá var hérna umræða lántökur og svona sett í samhengi við tillögur sem að komu hérna fram, breytingatillögur, og að það eigi bara að auka lántöku bara þegar það algjörlega nauðsynlegt. Hér nauðsyn. Það nauðsynlegt að fólk búi einhvers staðar, við þurfum all heimili, og með lántöku fyrir uppbyggingu húsnæðis að þá erum við síðan væntanlega að fá inn leigutekjur sem að fara í afborganir. Það óábyrgt að halda áfram á sömu braut þar sem fjöldinn allur af manneskjum og fjölskyldum skilinn eftir við ótryggar aðstæður. Við vitum að mikill fjöldi fastur á óregluvæddum leigumarkaði og greiðir þar allt of háa leigu sem þrýstir fólki niður í fátækt. Og biðlistar eftir íbúðum félagsbústaða segja aðeins halva söguna og varla það. Það eru mjög ströng skilyrði til að fá íbúð hjá félagsbústöðum. Það ekki nóg að fólk sé fátækt, heldur þarf það að hafa orðið fyrir áföllum, vera veikt, eða standa öðru leyti illa umfram það að vera með lágar tekjur og þurfa að borga óheyrilega háa húsaleigu. Og borgaryfirvöld hafa óttast að hröð uppbygging félagslegs húsnæðis geti valdið því að félagsleg blöndun í hverfum verða ekki næg, að of margir fátækir búi á of litlu svæði. En í staðinn þá býr fátækt fólk við óöryggi á biðlista sem mætir ekki þeirra þörfum, þegar eins og við vitum þá hafa félagsbústaðir verið að kaupa sig inn í verkefni og þetta leiðir til þess að það getur verið mjög erfitt að fá íbúðir í öllum hverfum borgarinnar. En borgaryfirvöld hafa engar áhyggjur af ónógri félagslegri blöndun í auðmannablokkunum við Skúlagötu. En með því að fjölga almennum íbúðum innan félagsbústaða eins og við erum að leggja til úr rúmum 2000 í rúm 5000, nú þetta 3000 og við leggjum til að verði hérna fjölgað, þá munu skilyrði fyrir því að fá íbúð lækka og íbúðarnir verða sjálfkrafa blandaðri, koma úr ólíkari hópum. Eins og staðan nú, þá hlutfall félagslegra íbúða mjög misjafnt í hverfum og í Vesturbænum þá það nú einungis 1,8% en það hefur gengið best í Breiðholti þar sem hlutfallið 8,8% og borgin tala mikið félagslega blöndun og að markmiðið að félagsbústaðir 5% af íbúðum innan allra hverfa. Það mjög langt í land, mjög langt í ákveðnum hverfum. Það þarf að gera stór átak til að tryggja félagslega blöndun í hverfum borgarinnar og með því að byggja 3000 nýjar íbúðir víð borgina en einkum þar sem fáar slíkar íbúðir fyrir, þá má tryggja betri félagslega blöndun í borginni, gera hverfennar fjölbreyttari og lýðræðislegri. Og Reykjavíkurborg ætti sömuleiðis að beita sér fyrir því að lán vegna almennra íbúða megi vera til lengri tíma en 50 ára, en núgildandi lög hafa slíka takmörkun. Við vitum hver staðan borgin á lóðir og á félagsbústaði sem hafa fjárhagslegt bolmagn til húsnæðisuppbyggingar og því lagt til að farið verði í uppbyggingu að minnstakosti 3000 nýrra íbúða. Það svo mikil þörf og ég neita að bara taka því að það þurfi ekki að endurskoða uppbyggingaráætlun borgarinnar að því að hér sé allt svo frábært. Ég hafna því, við verðum að koma fólki í húsnæði og biðlistarnir sýna stöðuna eins og hún og það viðbúið að nýtt fólk bætist við á næstu 5 árum en þrátt fyrir það þá bara stefnt að fjölgun sem að næri ekki einu svona tæma biðlistan. Það hefur svona oft verið hérna talað að Reykjavíkurborg hafi stytt biðlista helming, að Reykjavíkurborg hafi staðið sig gríðarlega vel í húsnæðisuppbyggingu en
það þýðir ekki að þau sem eftir sitja séu þá komin í örugga höfn, alls ekki. Þegar ég var að undirbúna fund, þá notaði ég hjálp leitavélar á veraldavefnum og var að leita máli til að undirbúa það sem ég ætla að segja hér í dag. Og það sem kemur upp er frétt mikilvægi þess að vinna gegn húsnæðisvandanum í Reykjavík. Það mætti halda að fréttin hafi verið skrifuð inn í aðstæðurnar sem að ríkja nú, en hún var skrifuð árið 1945 og birtist í Þjóðviljanum. Þar er fjallað breytingatillögur Sósíalistaflokksins við fjárhagsáætlun bæjarins, fjárhagsáætlun Reykjavíkur og breytingatillögur sósíalista mörkuðust fyrst og fremst á tvennu með leyfi forseta. Í fyrsta lagi, bærinn verður þegar á þessu ári að hefjast handa með varanlega lausn húsnæðisvanda málanna. Og síðar, með leyfi forseta, jafnframt undirbúið bærinn stofnun byggingafélags. Og hér læt ég staðar numið, en mér finnst magnað að sjá þetta, að það sem verið var að eiga við þá og er ekki ennþá búið að leysa nú. Það er alltaf þetta verkefni, hvernig tryggjum við að það sé engin skilin eftir að við höfum öll húsnæði. Ég gæti ekki verið meira sammála því sem kemur fram ég og sósíalista á þessum tíma, en ég er líka svona leið yfir því að við séum á þeim stað að það þyki eðlilegt að skilja fólk eftir í þörf fyrir húsnæði á biðlistum og að viðhorfið séum þannig að fólk eigi að gleðjast yfir því að annað fólk komist í húsnæði, því einmitt, eins og ég bara segi aftur, þá hef ég heyrt þetta viðhorf hér svo oft að það bara hafi gengið svo vel að byggja þetta upp í borginni og við hefum að halda áfram að þeirri braut, en sú braut er samt alltaf að skilja fólk eftir. Flest okkar, ég ætla bara að trúa öll okkar, líta á heimili sem lágmarks lífsgæði sem sjálfsögð réttindi og þá þurfum við að spyrja okkur hvernig byggjum við upp góða borg þar sem lífsgæði eru leiðarljósið. Og hvað teljum við sem lífsgæði? Við getum flest verið sammála að það sé að eiga öruggt athvarf yfir allan daginn, heimili, geta borðað næringaríkan og góðan mat út mánuðinn, hafa tíma aflögu fyrir vini og fjölskyldu, að geta slappað einhvern tímann af, að geta gert það sem þér finnst skemmtilegt í stað þess að vera þjökuð af áhyggjum daglegs lífs. Lífsgæði er að geta boðið börnum þínum upp á líf þar sem þau kjósa hvað þau vilja gera, hvort sem það er að leggja stund á píanóleik eða fimleikaæfingar eða skapandi dans. Lífsgæði eru það að geta notið sín í nærumhverfinu, að geta sótt helstu nærþjónustu nálægt þér og treysti að hún sé góð en ekki að þurfa að verja hverjum einasta degi í það hugsandi með kvíða hvernig dæmið eigi gangi upp, hvernig að greiða fyrir reikninga, hvernig að greiða húsaleiguna og ná samt að eiga eitthvað eftir fyrir þá þætti sem teljast ekki lífsnauðsynlegir en eru samt svo nauðsynlegir í okkar lífi. Að það sé ekki sífellt krafist meira og meira að þér til að ná að láta dæmið gangi upp, dæmið sem felur í sér að geta borðað, geta útvegið húsnæði og haldi öllu gangandi í þínu lífi. Að ef þú þurfir hjálp að þá sé hún til staðar, að þú fár hana, en að þér sé ekki vísa frá til að bjarga þér upp á eigin spýtur. Því það er auðvitað það sem samfélag ásnúst að við séum að hlúa að grunnþörfum allra og ná svo lengra en það og hlúa þörfum sem næra andan. Og hvernig fjármögnum við alla þessa þjónustu sem okkur ber skylda til að veita þar sem að enginn er skilinn eftir. Helstu tekjur sveitarfélaga eru útsvarið sem er greitt af tekjum allra nema þeirra ríkustu. Eins og þið vitið þá er útsvar lagt á launatekjur en ekki fjármagnstekjur. Það þýðir að þau sem fá gríðarlega fjármuni af því að ávaxta sitt fé þurfa ekki að greiða til samfélagsins eins og öll hin sem fá laun greidd fyrir unna vinnu. Það er ekkert réttlæti fólki í því að ríkasta fólki sé sífellt að taka meira og meira til sín á meðan að þau tekjulægstu ná ekki að komast í gegnum mánuðinn, eiga ekkert eftir og þurfa að safna skuldum til að ná endum saman. Oftast er síðan einmitt ríkasta fólkið að græða á þeim fátækustu í formi okurleigu.
En rýnum aðeins í hvaðan útsvarstekjurnar að koma. Uppruni útsvarstekna sýna okkur að á fyrstu 8 mánuðum ársins gert ráð fyrir því að 78,4% útsvarstekna komi vegna launatekna, 1,9% vegna þeirra sem eru á atvinnuleysisbótum, sem við vitum að eru ekki háar, og 19,8% vegna annars uppruna. Annar uppruni þá fæðingarorlofsgreiðslur, lífeyrisgreiðslur, bætur frá Tryggingastofnun og sjúkratryggingum, fjárhagsaðstoð og aðrar staðgreiðslu skyldar greiðslur. Þannig að þau sem eru á allra lægstu tekjunum, eins og fjárhagsaðstoð eða nýbakaðir foreldrar, jafnvel með lágar fæðingarorlofsgreiðslur, að greiða til samfélagsins en ríkasta fólkið gerir það ekki. Og við eigum að vera að berjast fyrir því að þetta verði lagað, að hér verði sett á réttlátt skattkerfi, að ríkustu íbúarnir greiði líka til samfélagsins og að fyrirtæki greiði hér fyrir aðstöðu sína í samfélaginu. Við sósíalistar leggjum því til að hér sameinumst við í því að skora ríkið að leggja útsvar á fjármagnstekjur. Eins og við vitum þá hefur slíkt verið rætt á þingi, þar sem ríkisstjórnin hefur tilkynnt áform að þeim sem hafa eingöngu fjármagnstekjur verði gert að greiða útsvar til sveitarfélagana. Við leggjum hér til að Reykjavíkurborg skori á ríkið að tryggja að útsvar verði lagt á fjármagnstekjur, líkt og á við launatekjur, að teknu tilliti til núgildandi frítekjumarka, þannig að það verði ekki bara útsvar fyrir þau sem fá bara fjármagnstekjur. Ríkið nú þegar einmitt að reifa aðferð við að beina skatttekju af fjármagnstekjum til sveitarfélaga í formi útsvars, og til að sósíalista að sjálfsögðu að þrýsta á ríkið að ganga svo frá þeim lögum að þau verði til einhvers gagns fyrir sveitarfélagin, þannig að fjármagnseigendur hafi ekki alveg galopnar bakdyr til að sleppa með öllu undan þeim. Það að sjálfsögðu með öllu eðlilegt að leggja okkar kröfur á þær vogarskálar sem nú þegar eru komnar upp á borðið. Og hér inni eru svo jafnvel fulltrúa flokkar sem eiga allir sömuleiðis fulltrúa á þingi. Ég tel að það sé fullkomlega eðlilegt að við erum sammála að okkur finnist að fjármagnseigendur eigi líka að greiða útsvar, að þá eigum við að senda þau skilaboð frá okkur úr þessum sal. Við vitum að stór hluti tekjuhæstu landsmanna fær greiddar einhverjar launatekjur og myndi að öllu óbreyttu komast hjá því að greiða útsvar af fjármagnstekjum til sveitarfélagsins gangi núverandi áætlanir ríkisstjórnar eftir. Og þegar við skoðum síðasta árið þá má sjá að flestir innan tekjuhæsta 1% eru skráðir til heimilis í Reykjavík, og ef útsvar hefði verið lagt á fjármagnstekjur þá má áætla að 9 milljarðar hefðu farið til borgarinnar árið 2021. Þetta að teknu tilliti til 300.000 króna frítekjumarks. Og áætlað að greiðslur til Reykjavíkurborgar vegna útsvars af fjármagnstekjur geti numið í kringum 10 milljarða árið 2023. Og þaraf eru 8 milljarðar vegna tekjuhæstu tíundarinnar. Og það áætlað að heildarfjármagnstekjur tekjuhæstu tíundarinnar innan Reykjavíkur nemi 54 milljörðum króna á næsta ári. Þannig að við búum í þannig samfélagi að ríkasta 1% tekur sífellt meira til sín, ekki að greiða nærsamfélagið. Ríkasta 1% á fjórðung auðsins og ríkustu 10% eiga 70% auðsins. Þannig að þau eru að halda áfram að sópa til sín, en við viljum ekki senda úr þessum sal þau skilaboð að það sé að sjálfsögðu eðlilegt og þess krafist að ríkasta fólkið greiði einnig útsvar til sveitarfélaga. Það sjá það allir að við getum ekki haldið áfram á sömu braut þar sem fjármagnseigendur komast hjá því að greiða fyrir þjónustu í nærsamfélaginu.
Það er ekki eins og þeir séu ekki með ruslatunnur við heimili sitt, fara aldrei í sund, ef séu ekki með börn í skólum borgarinnar, keyri ekki götur borgarinnar eða njóti útivistar á göngustígum í görðum eða skógum hennar. Það er fáránlegt ákveðin hópur í samfélaginu sem hefur það mjög gott, sé ekki að greiða í sameiginlega sjóði í sitt nær samfélag. Og þetta bara auðvitað gengur alls ekki. Og þess vegna biðjum við ykkur sem hér sitjið að alvarlega skoða þessa tillögu, okkar sósíalista útsvarið, lesa hana, ekki bara kasta henni frá út af einhverjum rökum að við ráðum þess ekki eða útfærslan sé of sérstök. Þetta er ekkert flókið, þetta snýst að fjármagnseigendur greiði líka útsvar. Þó að álagning útsvar sé ekki ákvörðuð hér, þá höfum við í borgarstjórn heilmikið að segja og eigum auðvitað að nota röddin okkar til að koma kröfum okkar á framfæri. Svo er þetta umræðu vettvangurinn okkar og ef það koma fram í þeirri umræðu einhverju svona beiðnir að við orðum eitthvað öðruvísi í tillögu svo það sé hægt að senda hana frá sér, svo það sé hægt að samþykkja hana, þá er þetta bara ræðum við það og skoðum það. Við vitum einmitt útsvar á fjármagnstekjur, það er ekki lagt á nema með lögum frá Alþingi. Þannig að við þurfum að koma með skýr skilaboð hvað við viljum. Og hér er slík tillaga. Þetta er ekki útgjaldatillaga, heldur tekjustofnstillaga. Og spurningin er því einfaldlega hvort það sé vilji til að koma þessari beiðni, þessari kröfu frá sér til löggjafarvaldsins. Við vitum að það þarf að efla tekjustofna. Við vitum að hér er fólk sem greiðir ekki eins og aðrir til samfélagsins og þess vegna leggjum við þetta fram til áskorun á ríkið vegna útsvars á fjármagnstekjur. Við þurfum að líta til langtíma og vera með skýra sýn það hvernig tekjuöflun á að fara fram. Þurfum að sækja tekjur til þeirra sem sleppa við að taka þátt í kostnaðinum þrátt fyrir að tilheyra hópi sem er mest aflögufær á allt til alls og langt meira til í stað þess að skerða grundvallarþjónustu og hækka gjaldskrár. Öll gjaldtaka er í krónutöluformi og leggst þess vegna hlutfallslega þyngst á þau sem lægri tekjur hafa. Gjaldtakan er látin bitna á þeim sem geta ekki og eiga ekki að greiða fyrir þjónustuna á meðan að skattinnheimtan er jafn óréttlátt og raun ber vitni. Börn eru látin greiða fyrir sjálfsagða þjónustu. Það kostar að borða í skólanum og þau hafa samt lítið sem ekkert að segja börnin það hvað er á boðstólum. Börn þurfa að borga fyrir að komast leiðar sinnar. Þau greiða fargjöld í strætó og þrátt fyrir að börn hafi engar tekjur. Árskort ungmenna hækkuðu gríðarlega við lok síðasta árs frá 25.000 krónum upp í 40.000 krónur á ári en það er 60% hækkun. Umboðsmaður barna sendi þá í kjölfari bréf til borgarstjóra og bæjarstjóra aðildarfélaga Strætó BS snemma þessu ári og spurði hvernig umrædd hækkun samræmist bestu hagsmunum barna á höfuðborgarsvæðinu. Og umboðsmaður óskaði einnig eftir svörum við því hvort mat hafi verið lagt á áhrif þessara ákvörðunar með leyfi forseta á þau börn sem ljóst að hækkunin snerti hvað mest, þar sem börn sem búa við fátækt og erfiðar félagslegar aðstæður. Einnig var óskað eftir skýringum á því með leyfi forseta hvernig umrædd sveitarfélög sem hafa öll lýst yfir að vera barnvæn rökstyðja umrædda hækkun á nauðsynlegri þjónustu fyrir börn. Tilvitnun lýkur. Þegar umboðsmaður barna sendi þetta frá sér í september, þá höfðu enn engin svör borist, tæpum 8 mánuðum eftir að það var sent. Og svo er minnst á það í samstarfssáttmála Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar hér í borginni að þessi fjalla fyrstu breytingar sem ráðast í og þar kemur meðal annars fram að strætósamgöngur eigi að vera ókeypis fyrir börn á grunnskólaaldri en að ekki hafi komið fram hvenær eigi að ráðast í umræddar breytingar eða með hvaða hætti. Og einnig var óskað eftir því hvort þetta ætti að ná til
allra barna á grunnskólaaldri á höfuðborgarsvæðinu. Borgarstjóri Daði B. Eggertsson svaraði svo bréfi umboðsmanns barna og það dagsett 4. október. Það ekki að sjá spurningum umboðsmanns hafi verið svarað. Spurningarnar snéru einmitt að ýmsu varðandi hækkun á árskorti ungmenna og hvort að þessi umrædda hækkun samrýndi sem bestu hagsmunum barna og svona hvort mat hafi verið lagt á áhrif þessara ákvörðunar. Þó svo að ýmsar breytingar hefur verið gerðar á gjaldskrá sem eiga að mæta stöðu fjölskyldna þá bitnar umrædd hækkun mjög illa á fátækum börnum. En það ekki ávarpað í svarbréfinu. Því þó svarað að sé að ræða börn á öllu höfuðborgarsvæðinu en annars mikið fjallað fjárhagserfiðleika strætó. Og nú skil ég það að peningar vaxi ekki á trjám og að það sé ekki hægt að fjármagna eitthvað ef peningurinn ekki til, ef hann ekki til staðar. En peningarnir vaxa svo sannarlega hjá fjármagnseigendum og þess vegna á það að vera okkar forgangsmál að þrýsta á sanngjarna skatta. Við þurfum sanngjarna skatta til að afnema gjaldtöku af börnum og fyrir nauðsynlega þjónustu við börn. Börn verja stórum hluta af sínum degi í sínu lífi innan veggja skólans og fyrir utan á leikvöllum, í leik og námi. Og til að ná að taka inn það sem fer þar fram mikilvægt að börn séu vel nærð. Við vitum það að reyna að skilja eitthvað eða einbeita sér á tómum maga mjög erfitt og hvað þá fyrir börn. Við vitum að fátækt til staðar á Íslandi og fátæktin undanskilur ekki börn. Börn ekki sjálfkrafa stikkfrí frá þeirri meinsemd sem að fátækt Og allar okkar ákvarðanir hér í borgarstjórn hafa mikið það að segja hvernig líf barna hér í borginni mun líta út. Við eigum ekki að rukka gjald fyrir máltíðir barna í skólum. Það eiga að kosta. Börn eiga að geta mætt í skólan og tekið þátt í öllu sem þar fer fram án þess að hafa áhyggjur af gjaldtöku eða reikningar vegna þjónustu við þau verið sendir í innheimtu ef foreldrar geta ekki greitt fyrir þjónustuna. Skólar eiga að vera örugg höfn og það á ekki að vera þannig að sumt sé innifalið í skólaþátttökunni en annað ekki. Og nú ætla ég að heimfæra þessa gjaldtöku á annan þátt. Svo við áttum okkur á fáránleikanum sem það að innheimta gjald fyrir skólamáltíðir. Í skólum salerni, skiljanlega. Börn og fullorðnir þurfa að kasta af sér þvægi í gegnum daginn og nota salerni. Við erum öll sammála það. En salerni og þrif á þeim sem og rekstrakostnaður staðreynd. Það kostar að bjóða upp á salernisaðstöðu, það kostar að kaupa inn klósettpappír og sápu og fá manneskju til að þrífa reglulega baðherbergið og skúra og pússa speglana. Við förum samt ekki að segja að það að kosta að nota klósettin í grunnskólum borgarinnar. Við förum ekki að læsa þeim með aðgangsstýrðu hliði þar sem fjármagn veitir inngöngu. Við förum ekki að reka klósettin sem afmarkaðan þátt af skólanum að þeir borgi sem noti, að það þurfa að greiða mánaðargjald fyrir aðgang að salerni, að þá fyrst fái börn aðgangspassa sem opnar klósettin og ef að gjaldið hafi ekki verið greitt eigi börnin bara halda í sér. Nei, við gerum það nefnilega ekki því við erum sammála það að það sé eðlilegt að nota salerni yfir daginn, alveg eins og við ættum að sjá að það eðlilegt að nærast yfir daginn, geta fengið mat í skólanum. Það hafa ekki öll börn foreldra eða forráðamenn sem geta alltaf greitt kostnað við skólamáltíðir. Það líka margir með sveiflubundna innkomu og það geta komið upp tímabundnar aðstæður hjá fólki þó að það geti að jafnaði borgað fyrir matinn. Að borða í matmálstímum skólans hluti af skóladeginum. Það partur af því að vera í skóla og að stýra því hver maður borði í skólanum og hver ekki í gegnum gjald mjög útilokandi. Og hér minni ég á fögru orð í matarsafni Reykjavíkur en þar stendur með leyfi forseta:
Í Reykjavík matur alltaf mikilvægur, enda matur persónulegur og órjúfanlegur þáttur af daglegu lífi fólks því við verðum að nærast til að lifa. Tilvitnun lýkur. Já, þetta heldur betur satt, við verðum að nærast. Nú hef ég heyrt í þessari umræðu gjaldfrjálsar skólamáltíðir að það sé nú alveg hræðilegt að börn séu það fátæk að foreldrar geti ekki greitt fyrir mataráskrift og að þá þurfi bara að skoða einhverja aðgerðir til að mæta þessum börnum. Og þá spyr ég hvernig á það líti út. Ætti það vera þannig að ef foreldri sé undir ákveðnu tekjumarki að þá sé þetta fella niður gjald af skólamáltíðum, myndi það gera sjálfkrafa eða myndi foreldrar þurfa að senda inn beiðni það, myndi það ná yfir allt árið þar sem foreldrar sína skattframtal síðasta árs eða myndi við skoða þetta meira frá mánuði til mánuðar. Hvað ef tekjur foreldra hækka örlítið þannig að þeir eigi ekki rétt á niðurfellingu gjalda? Þá bara ekkert litið til þeirra stöðu eða myndum við skoða að bjóða upp á þrepaskipt afsláttarkerfi þar sem tekjur undir ákveðnu viðmiði veiti 100% afslátt en eftir því sem tekjurnar lækki afslátturinn. Við sjáum þetta kostnaðinn og það mikla eftirlit sem færi í það að fylgjast með hver megi fá gjaldfrjálsa þjónustu og hver ekki og þá líka eftir að ávarpa það hvort að foreldrar eigi að bera sig sjálfir eftir þessu eða hvort að þetta birtist sem sjálfsagður réttur. En við vitum að staða foreldra og barnafjölskyldna mjög fjölþætt og erfitt getur verið að berjast fyrir einhverju ef enginn segir að þú eigi rétt á því. Í dag staðan þannig að börn foreldra á fjárhagsaðstoð sem eru með tekjur fjárhagsaðstoðar eiga rétt á máltíðum en við vitum að það eru fleiri börn sem eiga fátæka foreldra og svo eru til foreldrar sem eiga pening en greiða ekki reikninga og þá eitthvað annað að spila inn í en fátækt. Og það geta verið ýmsar ástæður fyrir því að börn þurfi gjaldfrjálsan mat í skólanum en niðurstaðan sú að öll börn þurfa að borða. Það á að vera réttur að borða í skólum og gjaldtaka af börnum á að vera afnumin. Þess vegna leggjum við aftur fram tillögu okkar að gera allt skólastarf á vegum borgarinnar gjaldfrjáls með öllu, þar með talið frístundaheimilin og máltíðir og fylgir með inn á vef Reykjavíkurborgar. Og í þeirri tillögu þá erum við að leggja til að samhliða þessu að breytingar verði gerðar á reglum varðandi sjálfstætt rekna leikskóla þannig að þeim verði ekki kleift að greiða sér út arð. Þetta snýst allt forgangsröðun í hvað ætlum við að forgangsraða, hvernig nýtum við fjármagnið til að vinna gegn ójöfnuði og stéttaskiptingu og hvernig verjum við fjármunum sem best til að koma í veg fyrir vandamál seinna meir. Við gerum það ekki með því að skera niður í þjónustu við börn og ungmenni eins og við sjáum á þeim breytingatillögum sem eru lagðar fram hér af fulltrúum Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar sem mynda meirihluta borgarstjórnar. Það verður ekki mælt í krónum talið hversu gríðarlega mikilvægt að veita börnum góða og sjálfsagða þjónustu. Og ef þið vilja mæla það í krónum, þá hægt að segja það beint út að það kostnaðarsamara að hlúa ekki að þeim þáttum sem börn þurfa á að halda. Leikskólar mega alls ekki við niðurskurði. Við þurfum að hlúa vel að börnum sem dvelja löngum tíma á leikskólum og í þeim breytingatillögum sem eru boðaðar af meirihlutanum þá verður að höggva í grunnstoðir. Það verður að lækka fjárheimildir, leik- og grunnskóla til endurnýjunar tækja og áhalda. Það er búið að boða að minna fjármagn fari í matarþjónustu til leikskólabarna. Talað er hagræðingu og að með útboði verði 100 milljóna króna sparnaði náð. En á sparnaði matarþjónustu við börn með því að færa undirbúning máltíða fjær börnum það hljómar ekki vel. Og hvað það sem foreldrar spyrja þegar lítið börn þeirra byrja í leikskóla? Jú, þau spyrja gæði matarins. Og hér er rétt að taka fram að Reykjavíkurborg samþykkti matarstefnu árið 2018 og hún á að gilda til lok þessa árs
en hefur þó ekki verið innleidd að fullu. Og þessum framtíðarsýnin meðal annars eftirfarandi með leyfi forseta. Reykjavíkurborg kaupir að stórum hluta vistvæna mat og mat sem framleiddur nálægt neytendum og býður upp á val grænmetisfæði í öllum máltíðum. Og einnig með leyfi forseta, í skólum og félagsstarfi matur nýttur til menntunar og börnin taka þátt í undirbúningi, ræktun og matagerð þegar því verður við komið og eiga þannig hlut í matarmenningu skólans. Tilvitni lýkur. Nú, með útboði á matarþjónustu þá framleiðslan af matnum færð fjárbörnum sem og möguleikar barna til að koma athugasemdum sínum á framfæri matinn við þau sem búa hann til og þannig minnka tækifæri barna til að geta tekið virkan þátt í matagerð og fræðslu matinn. Og matarstefnan einmitt ávarpar það, svo ég segi aftur með leyfi forseta, sjálfbærar áherslur fela í sér að fólk taki virkan þátt í eigin matarmenningu, að hún sé nálæg og lifandi og virði þess fyrir lífríkið og heilsu fólks mikið. Við viljum að íbúar rækti grænmeti og eldi máltíðir heima frá grunni og svoleiðis viljum við líka hafa það í eldhúsum borgarinnar. Matarsóun minni þar sem tenging á milli eldhús og neytanda meiri því auðveldara að aðlaga magn sem eldað eftir fjölda þeirra sem koma og nýta afganga þar sem eldhús á staðnum. Unnið verða því að á hverjum starfsstað fái matur og matarmenning þann sess sem við á. Matur framleiddur í samráði við þá sem neyta eins og kostur og matarmenningin þróast með samsetningu neytenda og matráða sem hafa metnað til að kynna neytendum nýjungar, fræðum uppruna matar og innleiða nýjungar, tilvitnunin lýkur. Þannig að borgin ætlar að spara með því að færa matinn fjær börnum og peningum ekki vel varið með þeim hætti. Það jafnframt mat þar í röðum leikskólastjórnenda sem við höfum leitað til matarstefnu á leikskólastigi að það sé í engu verið að spara með aðkeyptum mat. Heldur sé einmitt auðveldara að ná fram lækkun matarútgjalda með því að reka eldhús á staðnum, að þeirra mati mætti ná fram jafnvel enn meiri hagkvæmni með því að borgin taki þátt í einhverjum magninkaupum fyrir hönd leikskólana og þá þyrfti borgin að tryggja geymslurými sem einmitt af afar skornum skammti í hverju leikskólabyggingu. Og sömuleiðis þar að mata útvistun á matarþjónustu leiði líklegar af sér matarsóun sem alveg klárlega ekki neitt sem meirihlutinn þykist vera fylgjandi. En hver ástæðan fyrir því að leikskólar í þeirri stöðu að matur keyptur sem jafnvel framleiddur langt frá þeim stað sem hann borðaður á og svo hann keyrður langar vegalengdir. Ef vandinn að laða að starfsfólk í það krefjandi starf sem matráður að þá þarf frekar að skoða leiðir til að gera starfið aðlaðandi. Ef það krefjandi fyrir stjórnendur að þurfa að leysa afleysingamál í forföllu matráða, það ekki bara sjálfsagt að beina sjónum að þeim vanda. Og hvers vegna staðan þannig að skólastjórnendur sjálfir á fullu að leysa af grundvallar starfsmenn á sínum vegum. Það þarf að horfa á þennan vanda allan og leysa eftir því, ekki bara hlaupa í útvistunarleiðina leið og eitthvað bjátar á og senda vandamálin eitthvað annað. Ef að sparna þá sá sparnaður beinlínis fenginn upp úr launaumslæði einhverja láglauna manneskju, rétt eins og á við í ræstingu, eins og við sjáum hérna við kringum okkur, og í því tilfelli sömuleiðis tekið út í sífelldum smáum dagskammtum af tímum leikskólastjórans. Það þarf að leita lengi að þeim leikskólastjóra sem þarf ekki að standa í stöðu eftirliti og fundum með þeim verktakar sem sér þjónustu við þeirra leikskóla. Þannig að af þessu augljóslega ekkert hagræði fyrir neitt nema mögulega verktakan. Þetta þróun sem á að vinda ofan af, ekki reyna að ýta undir eða flýta og það hljótu vel að sjá. Hagkvæmasta leiðin
í krónum talið ekki alltaf besta leiðin og sjaldan rétta leiðin þegar við erum að tala þjónustu við börn og ungmenni. Það að spara einhvern pening hér og þar í mikilvægri þjónustu, það leiðir til stærri fjárútláta seinna meir eða leiðir til frekari vandamála hjá einhverjum öðrum sviðum borgarinnar eða samfélagsins. Meirihlutinn hefur boðað stórfelldar tillögur sem tengjast með beinum hætti forvarnarstarfi, þar að segja tillögur sem vinna gegn forvarnarstarfi, á þeim tímum þegar þörfin fyrir því að fá tilheyra samfélagi, að ungmenni fá tilheyra samfélagi sem nær utan þarfir þeirra og í því svona einstaklingsmiðuðu samfélagi sem við búum í, að þá eru vegið starfi sem sérstaklega hannað fyrir ungmenni og fjölbreyttar þarfir þeirra. Og í þessu umhverfi sem við erum í dag, þá verið að leggja til að starfsemi unglingasmiðjana Stígs og Traðar leggist af og markhópi úrræðanna verið sýnt með öðrum leiðum. Eins og kemur fram á heimasíðu Reykjavíkurborgar þá unglingasmiðjan Stígur úrræði á vegum Reykjavíkurborgar og starfsemin sérsniðin að þörfum ungs fólks á aldrinum 13 til 19 ára sem hefur átt erfitt uppdráttar félagslega af ýmsum ástæðum. Og þetta á að fella niður. Í breytingatillögum hafa talað að unglingunum eða markhópnum, eins og það orðað í tillögunni, verði sinnt í samstarfi fagfólks, félagsmiðstöðvar og keðjunar sem hluti af verkefninu Betri borg fyrir börn. En borgin hefur ekki orðið betri en svo að stöðugildin þau ná ekki utan allan fjölda barna sem þurfa stuðningi á að halda. Þannig hvernig á niðurlagning unglingasmiðju sem miðið að börnum sem þurfa félagslegan stuðning að ná þeim markmiðum að ná til þeirra ungmenna sem á þurfa að halda. Þegar staðan eins og hún þegar að staðan þannig að við þurfum fleiri fagaðila og fleira starfsfólk til að mæta ungmennum á þeim stað sem þau eru á. Forstöðumaður unglingasmiðjana Stígs og Traðar, Belinda, skrifar breytingatillögu meirihlutans í skoðanagrein á Vísi og segir þar meðal annars með leyfi forseta að baki þeirra fjárhæðar sem kostar að halda uppi starfi unglingasmiðjana árlega eru einstaklingar, líf þeirra, velferð og framtíðarhorfur. Tilvitnun lýkur. Þannig já, þessar svona tillögur þær eru að kroppa í þjónustu við börn og ungmenni. Svo eiga félagsmiðstöðvar unglinga að loka fyrr, stað þess að loka kort 10, þá verið að segja að það að loka kortir í 10. Það kemur fram að þetta sé svona gert til að gæta betur samræmis við útivistar tíma unglinga, en við vitum það samt að börn mega vera lengur úti ef þau eru heimleið frá skipulagðri starfsemi. Og ég skil það er mikilvægt að börn fari snemma að sofa og að það sé grunnurinn að góðum degi. En það sem líka grunnurinn að góðum degi að vita að þú hefur stað til að mæta á og vera á þar sem getur dvalið með jafnöldrum í skipulögðu starfi. Ég ætla að vitna í félag fagfólks í frístund og þjónustu sem mælir harðlega gegn tillögunni skerðingu opnunartíma félagsmiðstöðva og sendi okkur borgarfulltrúum tölvupóst í gær og þar segir meðal annars með leyfi forseta. Það mat fagfólks á vettvangi félagsmiðstöðva að ef opnunartíminn verði styttur með þessu móti sé borgin þar með að skapa svigrúm fyrir aukna hópamyndun þar sem reynslan sýnir að eftir að opnun lýkur fara ekki allir beint heim. Með því að stytta opnunartíma lengist sá tími sem unglingar geta hópa saman utan umsjónar fagfólks og því fylgir aukin hætta á áhættuhegðun. Mikilvægt að horfa til þessa áhættu þáttar en til að draga megi úr áhættunni þarf að auka við vettvangsstarf í kjölfar opnana til að auka öryggi ungmenna á leið heim frá félagsmiðstöðinni. Tilvitnun lýkur. Og Samfés, Landssamtök félagsmiðstöðva og Ungmennahús á Íslandi sem eru frjáls félagasamtök sem starfa í þágu ungs fólks land allt hefur einnig gagnrýnt þessar fyrirhugaðar breytingar og setur stórt spurningamerki við áætlanir styttri opnunartíma félagsmiðstöðva á sama tíma og vinna á út frá hugmyndafræðinni betri borg fyrir börn sem einmitt að miða því að auka nærþjónustu við börn, ungmenni og þeirra fjölskyldur.
og í bréfi frá fulltrúaráði, ungmennaráði og stjórn Samfélags er svo vel að orði komist en þar er skrifað með leyfi forseta. Samfélagið kallar hástöfum eftir auknu forvarnastarfi til að koma til móts við þá staðreynd að langtíma áhrif heimsfaraldurs á unga fólki okkar er núna í auknum mæli að koma upp á yfirborðið. Ljóst er að langtíma afleiðingar heimsfaraldurs verða miklar og mun ungt fólk bera þungan af þeim afleiðingum til framtíðar. Á þessum tímum óvissu og nýrra áskorana er mikilvægt að fara frekar í að stór auka stuðning við ungt fólk á Íslandi. Afleiðingar af langvarandi óvissu valda kvíða sem hefur veruleg neikvæð áhrif á andlega, líkamlega og félagslega heilsu barna og ungmenna og getur, ef ekkert er að gert, haft neikvæð áhrif á framtíð þeirra. Á þessum tímapunkti að hefja niðurskurða hnífinn á loft og fara beint í að skerða mikilvæga þjónustu við börn og unglinga er grátlegt á sama tíma að allar viðvörunarbjöllur er í gangi og rauð viðvörun sýnileg þegar kemur að aukinni áhættuhegðun, ofbeldisdýrkun og hópamyndun barna og ungmenna úti eftir lokun. Við vitum öll að hinn eini sanni sparnaður felst í því að halda áfram og auka frekar við það öfluga og faglega forvarnastarf sem fer fram í starfi félagsmiðstöðva Reykjavíkurborgar. Tilvitnun lýkur. Svo er lagt til að loka Siglunesi. Þar er vegið að mikilvægir þjónustu við börn og ungmenni og ég ætla bara að halda áfram að vitna í þau góðu orð sem okkur hafa borist og hafa komið fram og með leyfi forseta les ég hér beint hvernig þau sem standa að og hafa staðið að Siglunesi lýsa því magnaða starfi sem þar fer fram. Það stendur Siglunes á sér 55 ára farsæla sögu þar sem einstöku æskulýðsstarfi fyrir börn og unglinga hefur verið haldið úti. Samspil sjávar, strandarinnar og náttúrunnar er magnað og mikil reynsla að upplifa. Eftirspurn og ánægja þáttakanda og foreldra tala sínu máli. Hátt í 1000 börn mæta til leiks á hverju ári, spennt að takast á við nýjar og skemmtilegar áskoranir. Mörg hafa síðar lagt fyrir sig kappsiglingar í siglingafélögum víðsvegar landið og leynast þar ólympíufarar í siglingum. Starfið í Siglunesi snýst þó alls ekki einungis siglingakennslu. Það ríkir andrúmsloft, hlaðir skemmtun, fræðslu og vatnasporti í öruggu umhverfi sem er laust við samkeppni. Siglunes er nefnilega fyrir öll börn og höfum við fylgst með börnum með misjafnan bakgrunn og reynslu þroskast, styrkjast og eflast í starfinu. Börn vinna persónulega sigra á hverjum degi og upplifa sigurtilfinningu sem þeir hafa jafnvel ekki upplifað áður í öðru íþrótta- og æskulýðsstarfi. Tilvitnun lýkur. Svo meira með börn, það er verið að leggja til að námskeið og fræðsla minnki í vinnuskólanum sem eru fyrir ungmenni. Það eru breytingar á mönnun í leikskólum. Það er verið að leggja til að segja upp samstarfssamningi við bandalag íslenskra skáta vegna skólabúða á Úlfljótsvatni sem rennur út í árslok 2023 og í tillögu meirihlutans þá segir með leyfi forseta að dregið hefur mikið úr áhuga grunnskóla á þessum ferðum og samningurinn því lítið nýttur. Tilvitnun lýkur. Við fengum sent bréf frá skátahöfðingja og þar sem að það kemur ýmislegt gagnlegt fram. Með leyfi forseta, síðustu ár hafa verið óvenjuleg í þjónustu skólabúða en þrátt fyrir það sjáum við umtalsverða aukningu ár frá ári ef árin 2020 og 2021 eru undanskilin. Styrkurinn sem samningurinn hefur veitt skólabúðunum hefur tryggt faglega stjórnun þeirra, þróun dagskrárefnis og betri þjónustu við skólana. Það hefur líka skilað sér í aukinni notkun. Stjórn bandalags íslenskra skáta og stjórn Úlfljótsvatns harma Reykjavíkurborg sjáu sér ekki fært að uppfylla samninginn þegar svo stutt er eftir af gildistíma hans. Nú þegar hafa 8 skólar frá Reykjavík bókað skólabúðapláss á vorun með þeim afsláttum og kjörum sem gilda fyrir skóla í Reykjavík og með riftun samningsins fyrirvaralaust þarf að endur semja við hvern og einn skóla og kostnaður skólana eykst. Fyrir litla rekstrareiningu
eins og skólabúðirnar mikið högg að missa 4 milljónir á önn sem búið að gera ráð fyrir í fjárhagsáætlun ársins 2023. Við skorum á SFS og borgarráð að viðhalda samningnum út samningstíman og tryggja þannig þátttöku reykvískra barna í skólabúðum sem leggja áherslu á heilbrigði, félagsfærni og sjálfseflingu í tengslum við náttúru og samfélag og tilvitni lýkur. Þannig að mín spurning hér verið að hætta við samningin núna í ljósi alls þess jákvæða sem hefur komið fram starfið sem þar fer fram og mikilvægi þess fyrir börn, eða þetta þannig að það á að klára samningstíman og svo verður þessu sagt upp? Þetta mjög óskýrt. Þegar breytingatillögurnar eru skoðaðar þá má greina ákveðin þemu úr þeim. Sú fyrsta sem ég hef farið yfir hér börn og ungmenni og mikilvæga þjónustu við þau, og næst ætla ég aðeins að fara yfir breytingatillögur meirihlutans sem að tengjast beint nær umhverfinu og skerðingum þar. Og við vitum að það margt sem hefur neikvæð eða jákvæð áhrif á það hvernig við skynjum okkar nær umhverfi. Þar með talið birtustig og hávaðamengun. Og breytingartillaga meirihlutans breytingar og styrkveitingu vegna hljóðvistar, þar sem það er verið að fella tímabundinni styrkveitingar til úrbóta í hljóðvist íbúða af völdum umferðarhávaða og fara að breyta allir þessu, þá sé ég ekki það jákvæða við þetta, sérstaklega þegar við búum mörg hver við mikla hávaðamengun. En þarna verið að segja að það verði lækka fjármagn í þessa hljóðvistar styrki til ársins 2025 en engar styrkveitingar síðan eftir það. Og meira nær samfélagið, meirihlutinn boðar breytingar vegna stefnumörkunar félagsmiðstöðva, samfélags- og menningarhúsa í borginni og sem snýst eins og stendur með leyfi forseta ráðast í heildstæða stefnumörkun menningar- og félagsstarfsemi allra aldurshópa í borginni. Þar sem öflugt félags- og menningarstarf í öllum borgarhlutum og markviss og góð nýting mannauðs, húsnæðis og fjármuna verði eitt af lykil markmiðum. Það talað að það 17 félagsmiðstöðvar sem að Reykjavíkurborg með og nýting þjónustunnar sé afar mismunandi, en að það sé ákveðið mat að það sé unnt að fækka miðstöðum ásamt móttöku eldhúsum sem þar eru starfandi 5. Þannig að eftir standi að minnsta kosti ein félagsmiðstöð í hverju borgarinnar. En við vitum að nærþjónusta gríðarlega mikilvæg og með því að fækka samfélagshúsum eða félagsmiðstöðum þá verið að fækka stöðum í nær umhverfinu sem hægt að leita til og það líka miður að sjá að þessi stefnumörkun að hún sé tekin áður en starfshópur sem að skoða þessi mál hefur skilað sínum tillögum. Þannig að ég get ekki séð að þarna sé unnið að því að bæta nærumhverfið. Og þegar við skoðum líka breytingar, það eru boðaðar breytingar á dagsetturinu Vin. Það verið að leggja til að það verið lagt af en að markhópi þjónustunnar verði mætt með öðru móti á félagsmiðstöðvum borgarinnar og Vin dagsettur fyrir fólk með geðraskanir og helsta hlutverk Vinjar hefur verið að draga úr félagslegri einangrun og skapa vinalegt umhverfi fyrir gesti setursins. Ef það á að færa þjónustuna inn á aðra staði borgarinnar að þá mikilvægt að sé tilbúið og vel útfært áður en starfsemi dagsetursins lögð af. Og svo líka spurning samræði við geðhjálp, hefur það átt sér stað, hvenær mun það eiga sér stað í útfærslu þessara tillögu. Það var starfshópur hér hjá borginni sem greindi meðal annars þarfir þeirra notenda sem sækja Vin daglega með tilliti til þjónustu og stuðningsþarfa þeirra og hópurinn skilaði niðurstöðum í maí 2021 og eftir þann lestur þá mikilvægt að það verði tryggt að þjónustan fari vel fram og að eitt taki við af öðru. Þannig að ef það verður að loka dagsrætir þá þarf að tryggja hugmyndafræðin sem hefur verið þar sé til staðar í öllum hverfum borgarinnar sem taka á móti fólki. Og hið sama má segja úrræði eins og Bataskólann og hér mikilvægt að þá breytingarnar séu gerðar í samvinnu við þau sem nýta þjónustuna og hafa nýtt hana. Aðeins áfram með nærþjónustuna, það sameining skóla og hverfisbókasafna. Ég get ekki séð að
þarna sé inn í þessi hugmyndafræði sem við viljum væntanlega hafa að efla nærumhverfið og hversu mikilvægt það sé að sé öflugt og að það sé til staðar til að mæta ólíkum þörfum. Svona hvað var það breytingartillögum meirihlutans upplýsingagjöf, þá mikilvægt að nota rafrænar leiðir, en hvað með þau sem hafa ekki rafræn tæki í sínu lífi? Hvernig þau að nálgast upplýsingar? Það á að fella niður póstsendingar á útgefnum, greiðslusendingum og það svona seðlum, og það svona ýmislegt sem að ég get ekki séð að það sé gott að láta það sama ganga yfir alla línuna. Það sumir sem eiga erfitt með rafrænar leiðir og svo á sama tíma að vera að boða breytingu á opnaðu tíma þjónustvers í Borgartúni. Ég undirstrika að við störfum hérna í nærumhverfinu og þurfum að hugsa hvernig breytingar hafa áhrif á mismunandi hópa. Ég hef farið yfir hluta af breytingartillögum sósíalista við fjárhagsáætlun, en þær eru fleiri sem borgarfulltrúi sósíalista Trausti Breiðfjörð Magnússon mun fara yfir, og það þó ein sem ég á eftir að fara fjalla hérna og hún þessi að tillaga desemberuppbót til allra á fjárhagsaðstoð. Lagt til að allir sem fá nú fjárhagsaðstoð fái desemberuppbót. Hingað til hefur það einungis náð til þeirra sem hafa fengið fulla fjárhagsaðstoð undangengna 3 mánuði samfellt. Desemberuppbótin núna 25% af grunnfjárhæð. Kostnaðaráhrif tillögunnar eru 20 milljónir króna og lagt til að fjárheimildir velferðarsviðs hækki sömu fjárhæð. Kostnaðarauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð kostnaðarstað 09205. Þarna, svo ég taki það fram, að þá myndi launafrysting borgarfulltrúa og varaborgarfulltrúa á næsta ári leiða til sparnaðar sem áætlaður að sé 29 milljónir króna á næsta ári. Að veita öllum þeim sem á fjárhagsaðstoð sem ég lá desemberuppbót, það kostar 20 milljónir. Bara svona til að setja hlutin í samhengi þegar við skoðum útdeilingu fjármagns. Og fjárhagsaðstoð, hún fyrir þau sem geta ekkert annað leitað, hugsuð sem neyðarnet og sem á að grípa þig þegar þörf á því. Og svona varðandi fjárhagsaðstoðina, þá gert ráð fyrir því í reglum fjárhagsaðstoð að fjárhæðir verði endurskoðaðar af velferðarráði árlega í tengslum við gerð fjárhagsáætlunar. Það bara stendur í þessum reglum. En sú endurskoðun, hún hefur ekki farið fram. Þessi liður var lagður fyrir velferðarráð, honum var frestað og því hefur ekki komið frá velferðarráði lína hvernig fjárhagsaðstoð eigi að hækka á næsta ári. Hér sé ég ekki neitt sem miðar að því að hækka fjárhagsaðstoð næsta áramót. Allt annað að hækka, gjaldskrár, matarkostnaður og kostnaðurinn við að lifa, en ekki fjárhagsaðstoð. Það hefur verið mótaður stýrihópur endurskoðun á reglum fjárhagsaðstoð og það sem svona markmiði með hópnum að endurskoða núverandi reglur fjárhagsaðstoð í heild sinni og þá svona meta áhrif breytingar sem gerðar hafa verið á reglunum á undanförnum árum og skoða upphæðin í takti við aðrar svona tekjur og greiðslur. Og þessi stýrihópur, hann á að skila kostnaðarmettum tillögum fyrir lok febrúar 2023. Ég sé ekkert í fjárhagsáætlun eða breytingartillögum sem gerir ráð fyrir því að fjárhagsaðstoð hækki áramót og það kemur ekkert fram það hversu mörg prósenti út frá hversu mikið hún að hækka, hvort það sé eitthvað svona prósentu viðmið eins og hafa verið á síðasta árum. En þannig að bara ekkert gert ráð fyrir því fyrir enn í febrúar. Það spurningi mín. En svona síðasta árin þá hefur fjárhagsaðstofan hækkað í kringum áramótin en hækkunin hún ekki alltaf svo sama. Á síðasta ári þá var hækkun samþykkt á velferðarráðsfundi 19. janúar. Árið 2020 þá var búið að afgreiða hækkun á fjárhagsaðstoð á fundi velferðarráðs 2. des og árið 2019 þá fór þessi árlega hækkun fram á fundi velferðarráðs þann 4. desember. Þannig að þó að hækkanirnar hafi ekki verið miklar og ég minna á að við erum að tala grunnfjárhæð sem nú 217.799 krónur á mánuði fyrir skatt eða rekur eigið heimili,
að það átti þessar hækkanir sér þó stað árlega en núna ekkert fjallað það. Þannig að þau sem treysta fjárhagsaðstoð eiga þá greinilega bíða þangað til í febrúar og við vitum ekki eins og hvað kemur út úr þeirri vinnu sem að starfshópurinn í. Þannig að mér finnst þetta mjög sérstakt. Og af hverju ekki verið að fylgja því sem stendur í reglum fjárhagsaðstoð sem orðrétt með leyfi forseta. Fjárhæðir verða endurskoðaðar af velferðarráði árlega í tengslum við gerð fjárhagsáætlunar. Við vitum að í fjárheimildum 2023 það gert ráð fyrir 3% hækkun á grunnfjárhæð en velferðarráð ekki búið að samþykkja hækkun grunnfjárhæðar fyrir næsta ár. Þannig að mér finnst það mjög miður og satt best að segja, ég skil ekki hvernig þetta getur farið fram svona. Og hér ekki verið að velta við hverjum steinum. Það ekki verið að skoða efsta lagið, þeir sem hafa hæstu tekjurnar. Það ekki vilja til að setja fram kröfur aukna tekjur. Og leiðin sem oft valin að útvista. Þeir eru bara að útvista, þá verður allt betra. Það talið svo rosalega hagkvæmt. Útvista matarþjónustu, útvista störfum. Og hér verði ég að tala málefni strætó. Við verðum að standa vörð störfin og að við förum ekki þá leið sem keyrir niður launakjörin því það það sem útvistun felur í sér. Sparnaði alltaf náð fram þannig að það bitnar á einhverju eða einhverjum. Annarkvort verði þjónustu eða verði kjörum til þeirra sem veita þjónustuna eða bæði. Vakstjórar sem við sósíalistar höfum talað við hafa mjög miklar áhyggjur af stöðinni og vakstjórar sem starfa fyrir Strætó BS hafa mótmælt útvistun og hafa áhyggjur af frekari útvistun. Við vitum að með útboði það felur ekki í sér slagorðið sem við eigum að fylgja sömu kjör fyrir sömu störf og við getum haft áhrif á það hvert við förum sem samfélag, hver þróunin verður í félögum okkar sem sinna grunnþjónustu, sem sinna svo mikilvægri þjónustu sem Strætó og við þurfum að byggja upp góða þjónustu almenningssamgangna fyrir þau sem treysta á þær samgöngur, fyrir þau sem þarf vinna og fyrir umhverfið og það eru svo gríðarlega mikilvægar og góðar raddir þarna inni sem við þurfum að hlusta meira á. Og svona til að kjarna þetta, við eigum að senda frá okkur skýr skilaboð að ríkasta fólkið eigi að greiða til samfélagsins og sé ekki undan því. Við eigum að skoða hvað má missa sín, við eigum að einblína á að veita góða grunnþjónustu, húsnæði og öryggi fyrir okkur öll, mæta fjölbreyttum þörfum. Hér höfum við til dæmis fólk sem vil búa í húsbíla og hjólhýsabyggð og borgarstjórn á að mæta því. Við eigum að taka gjaldtöku af börnum og þeim sem geta ekki borið gjaldtökuna. Svo svona í lokin að ég ætla nú ekki að fara yfir allar þessar breytingatillögur sem hafa verið boðaðar í ræðu en svona við erum á móti sölu eigna sem borgin á. Það svona ýmislegt jákvætt sem að má rýna sem hefur komið fram í breytingatillögum úr ýmsum áttum. Og ég að sjálfsögðu tek undir kröfur að við eigum að fá frá ríkinu það sem þau að greiða fyrir. Í alveg lokin þá ætla ég að spyrja hver staðan væri á tillögu sem var samþykkt árið 2020 menningarkort til öryrkja. Það hefur ekki ennþá komið til framkvæmda. Ég lagði það fram minni mig við síðustu fjárhagsáætlunargerð og þó það hefur verið samþykkt þannig að það mjög svona svekkjandi hvað allt margt tekur oft langan tíma í borginni. Ég get ekki séð að þetta hefur komið til framkvæmda. Já, svona látum hlutina gerast. Ég veit við erum hér auðvitað með starfsfólk sem vinnur á milljón en hér líka mikilvægt að við séum að halda utan það sem hafi verið samþykkt og það komist til framkvæmda. Þannig að já, ég held að ég láti staðar numið hér og bið ykkur innilega að hugsa þetta með útsvarið. Við erum opin fyrir breytingum með orðalag. Ef það eitthvað ákveðið orðalag sem of stuðandi eða of erfitt, þá bara ræðum þetta, skoðum þetta, gerum þetta. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Í fyrri umræðu fjárhagsáætlun rækti minnihlutinn vel og ítarlega fjárhagslega stöðu Reykjavíkurborgar sem svört og þá vægt til orða tekið. Í ræðu meirihlutafulltrúa var reynt að draga upp skárri mynd en raun ber vitni. En þannig það alltaf, meirihlutinn reynir að fegra svarta stöðu borgarinnar í fjármálum til að halda auðvitað andliti gagnvart borgarbúum. Samskonar leikrit var haldið í fyrra, þá reyndar gengið enn lengra og reynt að segja fólki að þetta var í lagi því að borgin ætti svo mikið af eignum. Það lá nánast í orðum formanns borgarráðs að ef í harðbakka slær þá væri bara hægt að selja skóla eða sundlaug. Vitaskuld standa eignir á móti skuldum í efnahagsreikningi en í raunveruleikanum þá það tekjuafgangurinn sem stendur á móti skuldum. Það sem skiptir máli hversu auðvelt rekstraraðilinn borgarsjóður á með að greiða af skuldunum. Sama hvað borgin ætti mikið af skólum eða íþróttamannvirkjum þá jafnlítið eftir til að greiða skuldir því eignir ekki söluvara. Ef það verður einhvern tímann erfiðleikum háð að greiða afborganir lána þá ekki hægt að selja eins og eitt stykki skóla. Ef tapir á rekstri safnast upp skuldir og þá þarf að taka lán fyrir rekstrarhalla og það þarf einnig lán fyrir afborgunum skulda og líka taka lán fyrir öllum nýframkvæmdum og viðhaldsframkvæmdum. Veltufé frá rekstri nú einungis 1/4 þess sem það þyrfti að vera til að reksturinn sé í þokkalegu jafnvægi. Skammtímaskuldir í fyrsta sinn nokkur ára skeið hærri en handbært lausafé sem ávísun á aukningu dráttarvaxta. Á tímabilinu frá 2021 til 2023 virðist sem aukning langtímaskulda sé að jafnaði 1 milljarður á mánuði. Þungi afborgana af langtímaskuldum mun vaxa verulega. En ef litið til næstu 5 ára. Í 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar kemur fram sýn meirihlutans og látið eins og fjármálin færist hratt til betri vegar, jafnvel strax eftir 2 ár verði hægt að sjá til sólar. Auðvitað vex borgin úr vandanum, svo fremi sem að haldi verði vel á spilunum. Í fyrra var það fullyrt að A-hlutin myndi skila afgangi 2023 og rekstrarhagnaður myndast. En það raunhæf sýn? Flokkur fólksins spyr á hvaða forsendum byggja til dæmis áætlanir 5-földun veltufjár frá rekstri við lok tímabilsins hjá A-hluta. Mikilvægt að fyrir liggi hverjar forsendur á fyrirhugaðri endurreisnar á fjármálum A-hluta borgarsjóðs. Þetta sjá ekki allir í hendi sér því að lausafjárstaða A-hluta versnar og afborganir langtímaskulda tvöfaldast. En framundan stór og fjárfestingarverkefni. Í nýlegri kynningu samstarfshóps málefni miðborgar kemur fram að forhönnun hafin á Kirkjustræti, Vallarstræti, Veltusundi og Tjarnargötu. Á dagskrá í sumar forhönnun Lækjartorgs. Og þá má spyrja ekki í alvörunni að setja þessi verkefni á bið, allavega þau sem til dæmis ekki hafin. Þeir sem annast forgangsröðun verkefna þurfa að taka tillit til slakrar fjárhagsstöðu borgarinnar. Nú staðan þannig að ef borgin getur ekki sinnt lögbundinni þjónustu sómasamlega, að þá gengur varla að fara að hefja verk svo stór sem til dæmis endurgerð Lækjartorgs Eitthvað verður undan að láta. Velta má einnig upp hvort verið að fara offar í fínheitum og má nefni því sambandi byggingu leikskóla á Njálsgötu. Það væri hægt að byggja ef til vill 2-3 staðlaga leikskóla fyrir þetta verð. Þetta dýr skrautteikning sem kannski óraunhæf. Flókið byggingarlag sem erfitt getur líka verið reynst að fá verktaka til að byggja. Eins þarf að skoða að það alls konar annar kostnaður tengdur borgarlínuverkefninu sem ekki mun bókast sem kostnaður við borgarlínu.
Það eru minni verkefni eins og það að færa siglingaklúbbinn Siglunes í Nauthólsvík vegna framkvæmda við brúna yfir sundið. Auðvitað mun kosta byggja nýtt klúbbshús. En víst ég nú að minnast á Siglunes að þá langar mig einmitt til þess að taka undir það sem stendur í skeyti sem við borgarfulltrúar fengum hvort það var í morgun eða í gær. Þar sem að verkefnastjórar senda okkur línu og lýsa áhyggjum sínum yfir að nú stendur til að loka Siglunesi í Nauthólsvík og færa starfsemina í hendur íþróttafélags. Ég ætla að fá að lesa úr þessu skeyti hér því þetta er gott dæmi hvernig hagræðingar og sparnaðaraðgerðir meirihlutans heggur í starfsemi tómstundamála barna. Með leyfi forseta segir hér í umræddu skeyti. Starfsemi Siglunes er einstök, fyrst og fremst fyrir þær sakir að þar er ekki rekið hefðbundið íþróttastarf. Iðkendur stunda ekki æfingar, keppa ekki og þar er engin afreksstefna. Þar fá hins vegar öll börn og sér í lagi þau sem ekki finna sig í hefðbundnu afreksstarfi íþróttafélagana að finna kröftum sínum viðnám til að eflast og þroskast á jafningja grundvelli. Skorað er á meirihlutann að taka mál Siglunes til skoðunar áður en ákveðið verður að loka 55 ára farsælli starfseminni endanlega. Má þar meðal annars skoða stofnun hollvinasamtaka sem létt gætu róðurinn til að afstýra því slysið sem fylgdi því að leggja starfsemina af fyrir þau þúsundir barna sem Siglunes þjónar. Undirskriftalista liggja fyrir og er spurt hvernig ætlar meirihlutinn að taka á þessu máli. Og má þá minnast til dæmis á allt tal samráð og þess vegna er forvitilegt að sjá hvernig þetta mál verður nákvæmlega tæklað. En áfram með stóru verkefnin sem ekki hafa verið fullreiknuð. Það má ætla að það fari 20 milljarða í Stokka við Sæbraut og Miklubraut sem tekið verður sem samgönguverkefni. Hluti af því er til að mynda rými fyrir borgarlínuna. Nú er Reykjavíkurborg að biðja að stokkar verði sérstyrktir til að halda hugsanlegum byggingum við stokkin. En hvaðan kemur fjármagn í það? Umferðartafir vegna þess að stokkaframkvæmda mun verða gríðarlegar. Hvert er þjóðhagslegt tjón af þeim töfum og hefur það verið reiknað út? Það veit enginn hver ekstra kostnaði borgarlínuna verður. Margir spá því að það verði tap á þeim rekstri. Margur kostnaður sem ekki er svo mikið rættum mun því gera þetta verkefni dýrara en lagt var upp með. Og hvaðan eiga þeir peningar að koma? En fyrst þarf að fylla í 15 milljarða tap Reykjavíkurborgar. Sennilega veitir ekki af óháðum aðila til að meta þetta allt saman, en það er ekki í kortinu að fá óháða úttekt að þessu sinni eftir því sem næst er komist. En nokkur orð börnin. Flokki fólksins hefur verið tíðrætt börnin á síðasta og núverandi kjörtímabili. Til að öll börn hafi það gott, eins og þau eiga að hafa það, þarf að auka jöfnuð á nánast öllum sviðum, meira að segja í skóla- og frístundamálum. Þá þarf að móta opinbera áætlun hvernig eigi að uppræta fátækt meðal barna hér á landi, en slík stefna er ekki til. Ógn fátæktarinnar leggst mismunandi á fjölskyldur en verst á börn einstæðra mæðra eða foreldra, feðra og mæðra, börn foreldra sem eru á örorkubótum, börn með fötlun, börn innflytjenda og börn sem tilheyra fjölskyldum með erfiðar félagslegar og efnahagslegar aðstæður. Tilkynningar vanrækslu, ofbeldi og áhættuhegðun hafa aukist og yfir 20% foreldra segjast ekki geta greitt skólamat fyrir börnin sín og 19% segjast ekki geta greitt fyrir íþróttir eða tómstundir barna sinna. Ef fólk fær ekki grunnþörfum sínu mætt, er líklegt að það komi niður á andlegri heilsu og vanlíðan eykst sem hefur áhrif á alla aðra í fjölskyldunni. Í Reykjavík hafa það margir mjög gott, svo það sé nú sagt hér. Mjög margir þurfa því hvorki hækkanir né styrki.
Mjög margir þurfa heldur ekki neinar lækkanir á gjöld vegna þess að þeir hafa vel fyrir sínum reikningum. Flokkur fólksins vill að gripið verði til sértækara og markvissara aðgerða í þágu barna bágstaddra foreldra. Efla þarf félagslegan stuðning við börn og unglinga sem eru jaðarsett og félagslega útskúfuð. Til að ná þessu þarf að setja fram skýra stefnu í samræmi við barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Reykjavík stærst sveitarfélaga er ekki búin að innleiða barnasáttmálan og er ekki einu sinni komin nálægt því. Flokkur fólksins hefur lagt fram tillögu að undirbúningur undir innleiðingu fari á fullt með því að setja hóp fólks í vinnu við að skoða hverju þarf að breyta og hvað þarf að laga til þess að hægt sé að innleiða barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Það má taka það fram að nágrannasveitarfélagi Kópavogur hefur þá þegar gert það og við ættum að sjálfsögðu að taka Kópavog okkur til fyrirmyndar í þessu máli. Þessi tillaga hún var nú lögð hér fram í borgarstjórn og henni var vísað til mannréttindar og ofbeldisvarnaráðs sem nú heitir og þar er hún einhvers staðar ennþá og hefur ekki fengið fyrirgefið. Þessi tillaga var reyndar, henni var vísað til borgarráðs þar sem hún situr föst næsti bær við. En langir biðlistar er rótgróið megin í Reykjavík og ég get auðvitað ekki staðið hér öðruvísi en að tala biðlistamálið. Það er eiginlega bara orðið klassískt. Enda er ekkert að frétta af þeim málum nema það að biðlisti er bara að vaksa. Hinn langi biðlisti barna til fagaðila skólaþjónustu er algjörlega óþolandi og er búið að vera auðvitað síðustu árin enda eins og áður segir er rótgróið megin í Reykjavíkurborg sem ekki hefur náðust að tækla. Samkvæmt vef Reykjavíkurborgar sem sýnir þessar tölur, hvernig biðlistin hefur hækkað, þá er á þessum lista núna 2049 börn og þetta er tala frá því morgun. Í fyrra var hópurinn 1600. Og árið 2018, þegar að ég byrjaði hér í borgarstjórn, að þá voru börnin 400 og ég man vel eftir því að hafa óskapast yfir þeirri tölu, 400. Þannig að ég geti rétt ímyndað ykkur hvernig mér allan líður núna með 2049 börn á listanum. Og áfram er þetta svipað hlutfall að langflest þessara barna bíða eftir að komast til sálfræðings og eða talmeinafræðings. Og svona það bil helmingurinn hefur aldrei fengið neina sinningu, sem sagt hefur ekki farið í fyrsta viðtal. Og síðan er annað eftirtektarvert með þennan ágæta biðlista að hann er mismunandi eftir hverfi. Börn sitja því ekki við sama borð og jafnræðis er ekki gætt eins og áður sagði hér að það er mjög mikill ójöfnur eiginlega hvert sem litið er. Meiri segja milli skóla og eftir því í hvaða hverfi fólk býr. En það hlýtur að liggja í augum uppi að áhersla þessa og síðasta meirihluta hefur verið á aðra hluti en grunnþarfirnar. Ella væru við ekki með svona biðlistatölur, er það. Fjármagni hefur víða verið eytt í allskyns óþarfa, eitthvað sem jafnvel mætti bíða betri tíma ef því er að skipta, eða að verkefnum hefur ekki verið forgangsraðað í þágu fólksins, í þágu beinnar þjónustu við fólksins, í þágu þjónustu sem við köllum stundum maður á mann þjónustu. Ótrúlegu fjöldi nýráðninga hefur verið í borginni og það eru eiginlega aðalega 2 svið sem að hafa þanist hvað mest út. Það er einn fræga þjónustu- og nýsköpunarsvið sem hefur nú komið til tals hér fyrir í dag hjá einstaka flokkum. Og síðan miðlægsstjórnsýsla og þá má kannski einna helst nefna skrifstofu borgarstjóra og borgarritara. Fyrir sum svið virðist alltaf vera til nægt fjármagn. En ég fagnaði því að heyra frá borgarfulltrúa Vinstri grænna Líf Magnúðardóttur að hún hefur nú tekið við sér og hennar flokkur sem var reyndar áður í meirihluta og tók því afar illa þegar að flokkur fólksins gagnrýndi eyðslu þjónustu- og nýsköpunarsviðs að nú hefur hún bæst og hennar flokkur í hópinn og
og er núna farin að leyfa sér að orða það hreint út að jafnvel ganga svo langt að leggja niður í stafræna ráð og það þótti mér nú býsna bara kröftugt af Vinstri grænum. Þannig að fleiri eru auðvitað að bætast í hópinn vegna þess að það blasir við að það búið að eyða gríðarlegum upphæðum þarna í verkefni og bara allt mögulegt sem að hefði betur. En hefur verið og undanfarin ár og hefur farið síhækkandi þó hún sé hér á Íslandi lægst í Evrópu eða meðal Evrópusambandsins þá það samt sem áður mjög hátt. Og húsnæðismálaframkvæmdir og bara til þess að kíkja aðeins á það að þá erum við með 7 skóla, grunnskóla og frístund og 11 leikskóla núna sem á liðnum mánuðum hafa þurft að nota annað húsnæði eða tímabundi viðbútar húsnæði. Og ég vildi nefna þetta vegna þess að það bara skýrir, það er svo mikil, það er ákveðin misskilningur sem að endurtekin aftur og aftur í fjölmiðlum það hvernig við erum að vinna okkar starf og einn af þeim misskilningum er sem sagt að við séum ekki að standa okkur gagnvart því þegar við erum að færa til, það koma einstakir skólar og það er blásið upp, en það get ég algjörlega sagt hér og fullyrt að að það er ótrúlegt í rauninni að það hafi ekki verið meini þjónusturof hjá okkur heldur en orðið hefur og það má segja kannski að verkefni Brúum bilið hafi í rauninni bjargað því að við þurftum ekki að fara í þjónusturof gagnvart þeim börnum sem eru á því tímabili sem að nú akkurat á undanförnum liðnum vikum sem þýðir náttúrulega það að það hefur sett auka álag á okkur öll og auðvitað rask fyrir börn og foreldra. Við erum að gera markvissari ferla, við auðvitað lærum við, þetta er eins og sagt að maður læri mest af því sem erfitt getur verið og við erum að fara í gegnum alla ferla, við erum að verja miklum fjármagni til framkvæmda og við erum í rauninni að halda þjónustustiginu mjög háu miðað við þetta. Bara rétt aðeins varðandi menntastefnuna, ég held að þið flest þekki menntastefnuna sem búið að setja til 2030 en hér henni stilt upp fyrir næstu 2 ár. Við erum náttúrulega alltaf að vinna að því sem ég talaði um í upphafi, markvissri menntun, menningarlegum margbreytileika, við fögnum margbreytileikunum og það er gert með ýmsum hættum út í okkar bæði leikskólum og grunnskólum. Við erum að huga að læsi í víðu samhengi sem alltaf skiptir verulega miklu máli og þar eru rannsóknir að koma fram að við þurfum að horfa á leikskólan ekki síður heldur en grunnskólan og finna samhengi þar fyrir börn alveg frá því að þau eru mjög ung. Við erum að huga valdeflingu og lýðræði, faglegu samstarfi og starfsþróun okkar starfsmanna og svo ætla ég aðeins að fara yfir stafrænu tæknina og svo nýsköpun í námi og varðandi loftslagsmál og umhverfi og svo framvegis. Nú hér sjáum við hvernig reksturinn skiptist. Alltaf stærsta sviðið okkar, 56% eru grunnskólarnir, þar á eftir koma leikskólarnir, frístundastarfið er 7% og síðan er yfirstjórnin og listaskólarnir. Þetta er svona stærsti hluti á okkar starfi, eru einfallega grunnskólarnir og leikskólarnir. Betri borg er orðin eins ás og þetta er frábært verkefni sem við erum að vinna með velferðinni og það er gríðarlega mikilvægt að horfa á ávinningin af þessu verkefni þar sem við erum að grípa börn með snemmtækri íhlutun og saman þessi 2 svið, þannig að við erum að bæta í rauninni þjónustu við börn, ungmenni og fjölskyldur og þjónustu hefur í auknum mæli verið færð inn í nærumhverfi barna þannig að við getum bæði gripið þau fyrr inn í skólanum eða það sem kallaði fyrsta stig þjónustu og síðan reyna að styðja betur við starfsfólki skóla og frístundastarfi og svo að auka dreifstýringu þannig að skólarnir sjálfur upplifi meiri og betri stuðning við sig í sínu nærumhverfi. Síðan er stafrænu umbreytingin, það er í rauninni 6 verkefni sem að tengjast okkur sérstaklega sem að hefur verið fjallað það er sem sagt innritun í grunnskólana sem er mikilvæg fyrir okkur. Við erum að fara í gegnum endurhönnun á ferlum og til þess að geta bætt upplýsingameðal til foreldra og að reyna að hafa þannig það sé einn upprunastaður gagna, það er innritun í leikskólana sem er eitt af þessum forgangsverkefnum sem við ræddum í upphafi skólaársins. Það mun skipta verulega miklu máli fyrir okkur. Við erum með skólaþjónustuna sem við viljum fá meira og betur inn í stafræna vegferð. Við erum með samanhenda nemendaskráningu sem mun skipta verulega miklu máli og að gagna innviðirnir séu betri. Þarna skiptir verulega miklu máli að við getum
lesið hverjir þjónustu þegar okkar eru, hvaða sem að þarf að gerast á hvernig stað fyrir sig. Borgin stækkar, hverfin verða ólíkari og þau eru með mismunandi þarfir og við þurfum að geta tekið ákvarðanir út frá öruggum tölum, öruggri statistík. Nú við erum með eina tölvu á hvern nemanda, miðstig og unglingastigi fyrirgefiði og reynum að vinna þetta í samræmi við háskólann meðal annars. Nú grunnskólalíkanið EDDA hefur verið núna í ár og hefur gefið bara mjög góða raun. Það áætlum að það verði lokið núna áramót, þó að sé nú ekki margir dagar eftir, en þá það samt áætlunin. Það í vinnslu. Við sjáum þar það nákvæmlega sama eins og með EDDuna að það gefi okkur nákvæmari upplýsingar og áætlanir til framtíðarinnar. Forsendurnar verið skýrar og gagnsæi í úthlutun fjárheimilda. Og það í rauninni það sama og EDDA að ná fram, það að hafa betri stjórntæki. Það getur engin stjórnandi sett upp strategíu öðruvísi heldur en að hafa gögnin á hreinu. Þannig að þetta besti möguleikinn til sviðsmyndagreiningar og markmiðið að byggja inn í líkanið sanngjarnari úthlutun fjárheimilda og fækka pottum. Nú brúum bilið verkefni sem að þið þekkið. Við höfum verið að bæta við starfsstöðum eða leikskólum á þessu ári og það snýr það að koma börnum 12 manna og eldri að þau fái leikskólapláss á næstu árum, segjum við þarna. Það ljóst að miða við stöðuna eins og við höfum verið að fara í gegnum og ég var að fara í gegnum í sambandi við húsnæðismál, að þá mikilvægt að gera sér grein fyrir því að það hefur sett okkur aðeins aftur á þessum vetri og við höfum bara þurft að takast við það að vera að færa börn til inn í húsnæði sem átti að fara stað inn í pláss. En í því samhengi langar mig til að nefna það sem hefur verið nefnt hér oftar en einu sinni og byggir á misskilningi sem það að það hafi orðið fækkun á starfsfólki leikskóla. Þetta endurtóku fjölmiðlar og hefur verið endurtökið hér og einfaldlega rangt, vegna þess að tölunar eru rangt lesnar. Það þannig að það eru sett upp A-plan fjárhagsáætlunar borgarinnar sett upp með áætlun fyrir árið og B-plan eru viðbætur sem að koma inn á árinu fram í september. Ef við horfum á A-plan ársins 2021 og svo A-plan ársins 2022, þá sjáum við að við hafa bæst 73 starfsmenn. Þannig að það mjög mikilvægt að við séum með þessar tölur í huga þegar við erum að ræða stöðuna hjá leikskólum. Mér finnst miður að það sé verið að endurtaka vitleysu sem að fjölmiðlar fóru með. Það sem sagt áætlanir byggingu og opnun nýra leikskóla sem eru samkvæmt aðgerðaáætlun í brúnbili. Það meiri áhersla á verkefni sem að skila fleiri nýjum plásum eins og við höfum áður sagt og að nýta eldra húsnæði í anda græna plansins sem þið þekkið að þess ætlað að við séum að nýta húsnæði sem borgin nú þegar hefur. Og það sérstök áhersla á fjölga plásum í þeim hverfum sem eru í hraðri uppbyggingu með hliðsjón af aldurssamsetningu. Nú ef við horfum á fjárhagsáætlunina og hagræðinguna þessi, þá sést niðurbrot á því og þá sjáum við að við áætlum að skera niður 47 milljónir í frístundastarfinu, 140 milljónir í leikskólum, varðandi leikskóla og dagskóla sem það eru samandregnir og listaskóli, fullorðinsfræðsla og framhaldsskóli skorið niður 45 og þetta eru samtals 232 milljónir sem að við áætlum að spara miðað við hagræðingartölur en samtalan 68 milljarðar 373 milljónir. Að lokum þá langar mig til að segja að við erum að byggja upp öflugt fjölmenningarlegt samfélag inn í skólum og leikskólum og í frístunda og félagsheimilum borgarinnar. Við ætlum að halda áfram að hlúa að þessum margbreytileika og gera það út frá styrkleikum hvers og eins. Við viljum tryggja að við séum með góðar starfsaðstæður bæði í öllu okkar starfi í rauninni. Og við viljum verða fyrsti valkostur þeirra sem að hugsa það að fá sér starf á þessu sviði. Þá viljum við að Reykjavíkurborg sé númer 1. Og við viljum láta draumana rætast, það rauninni grundvallaratriði. Í lokin langar mig til að þakka þessum frábæra meirihluta kærlega fyrir samstarfið og svo vil ég einnig þakka minnihlutunum fyrir mjög gott samstarf
á okkar sviði og ég vonast til þess að þetta samstarf verði áfram öflugt og gott. Kærar þakkir. Þá hefur Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og 2 hafa beðið að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og fyrsti þess Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mig langar til þess að fá smá skýringar hjá borgarfulltrúanum varðandi það að hún telur það að það hafi verið misskilningur hjá fjölmiðlum að starfsmennu leikskóla hafi fækkað. Hvernig getur hún skýrt það þegar borgin sendir frá sér sjálf fréttatilkynningu að skólarnir séu yfirmannaðir? Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svarar andsvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ágæti forseti, kæra borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Sú frétt, ef ég man rétt, byggði á þeirri mönnun sem var tilkomin vegna COVID. Það þurfti að hólfa niður leikskóla meðal annars og það var ráðið fólk til þess að gera það og það er það sem að útskýri þá ofmönnun. Þetta eru sitt okkur hlutunir sem ég að tala núna en það held ég sú skýring. Næstu til að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn, formaður skóla- og frístundaráðs, Árelía Eydís Guðmundsdóttir, þakka þér fyrir framsöguna og bara þakka þér einnig fyrir samstarfið hingað til. Það eru fáein atriði. Fyrsta lagi eitthvað dagforeldrakerfi eða aukningu af fjármunum til þess kerfis í þessum tillögum eða þessar umfjölluninni. Varðandi brú bilið, hvenær talið núna raunhæft að ná því að 12 mánaða börn í eigu borgarinnar núna notað í þeim tilgangi. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svarar andsvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti, virðulegi borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Græna planið gengur náttúrulega fyrst og fremst út á það að vita hvort að það til húsnæði sem við getum nýtt. Við höfum náttúrulega verið undanfarið að til dæmis þá nefni Korpuskóli þar sem að við höfum verið að velta fyrir okkur hvort að við getum og hann núna nýttur fyrir einn árgangi Hagaskóla en þetta er svona dæmi húsnæði sem að við horfum löngunaraugum til út frá ýmsum þáttum í okkar starfsemi. Þannig að það er eitt. Varðandi brúum bilið þá erum við að taka stöðuna núna vegna þess að staðan hefur einfaldlega verið að taka breytingum eins og þið hafa verið að nefna og rétt að við höfum verið í rauninni að takast á við það núna í haust þar sem hafa komið upp ýmis ófyrirséð verkefni sem hafa haft áhrif og við erum bara í þeirri vegferð akkúrat núna að mappa upp og reyna að taka sem nákvæmustu mynd af stöðunni eins og hún og það er bara ekki, ég get ekki veittir þessar upplýsingar þannig að þær séu sem réttastar en vonandi liggja þær fyrir fljótlega. Við vonuðumst þess að við gætum láta að liggja fyrir núna í lok mánaðarins eða lok ársins mætti segja. Ég er ekki viss að við náum því en við erum að stefna á því að það verði allavega í byrjun næsta árs. Þá hefur Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvari öðru sinni Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi. En þá spyr ég aftur, afsakið forseti, ágætu borgarstjórn, Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Þú svaraðir ekki spurningunum varðandi dagforeldrakerfið, þannig ég ítreka þá spurningu og mér fannst þetta vera svona aðeins óljóst hvað græna planið í raun og veru þýðir í þessu samhengi. Þannig og líka bara spyr þá borgarfulltrúan hvort að viðkomandi telja ástæðu til þess að heimsækja ýmis húsnæði sem að núna í notkun fyrir leikskólastarfsemi meðal annars í Safamýri. Og svara þá andsvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Öðru sinni. Ágæti forseti, virðulegi borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Ég hef heimsótt allavega yfir 20 leikskóla frá því að ég tók við sem formaður skóla- og frístundasviðs og þar allur gangur á húsnæðinu
sumt alveg afburða frábært húsnæði og sumt húsnæði sem við þurfum einfallega að fara að horfa til þess að færa til og það á áætlun. Þannig að græna planið snýst í rauninni það hvort að hægt sé að nýta húsnæði sem fyrir Það bara það, þú veist, ég held ég þurfi kannski ekki að útskýra það nánar heldur það að ef það til húsnæði sem hægt að nýta þá sé horft til þess í hverju fyrir sig frekar heldur að byggja alveg nýtt. Varðandi dagforeldrakerfið þá hefur það mál verið tekið fyrir, það hefur ekki verið gerð á því loka útgerð, það ekki komin loka niðurstaða varðandi það hvernig það á áætlun hins vegar og við höfum samþykkt að fara, það ekki búið að útfæra þær tillögur það hvernig við viljum endanlega setja þær tillögur fram. Og þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, fjárhagsstaða borgarinnar hefur farið ört versnandi og skuldaskýin hrannast upp við borginni sem aldrei fyrr eins og sjá má á þeirri fjárhagsáætlun sem liggur fyrir fundinum. Frumvarp af fjárhagsáætlun A-hluta borgarsjóðs 2022 gerði ráð fyrir að rekstrarniðurstaða yrði neikvæð 3,5 milljarða en nú komin í 15,3 milljarða og á næsta ári gert ráð fyrir áframhaldandi hallarekstri borgarsjóðs upp á 6 milljarða. Þegar ársreikningur borgarinnar var lagður fram í vor, rétt fyrir borgarstjórnarkosningar, státaði meirihlutinn sig af gríðarlega sterkri stöðu við krefjandi aðstæður og að staðan væri mun betri en áætlanir gerðu ráð fyrir, en nú komið annað á daginn. 3,5 milljarða halli allt í einu orðinn að 15,3 milljarða halla á örfáum mánuðum. Var þessi leikur gerður til að villa vísvitandi fyrir kjósendum og blekkja þá? Þetta minnir á annan blekkingarleik rétt fyrir kosningar þegar foreldrum var lofað að öll 12 mánaða börn fengju leikskólapláss í haust en það tók meirihlutann ekki nema 2 mánuði að svíkja það loforð. Og það sem enn verra var að búið var að lofa börnum leikskólaplássi sem ekki voru til. Forseti, þessi risavaxni skuldavandi borgarinnar heimatilbúinn vandi og skrifast á þann meirihluta sem hefur verið við völd í rúman áratug. Og vandamálið heldur áfram, kjörtímabil eftir kjörtímabil, alltaf með nýju varadekki. Nú með vinum mínum í Framsóknarflokknum, sem eru notaðir sem skjöldur þegar að skera á niður. Þessi heimatilbúni skuldavandi hefur haft margvíslegar alvarlegar afleiðingar í för með sér og skilað sér í því að nauðsynlegu viðhaldi skólahúsnæðis hefur ekki verið sinnt þrátt fyrir neyðarkall frá skólum, leikskólum og frístundaheimilum. Og nú svo komið að bara á þessu ári hafa rakaskemmdir og mygla fundist á 28 starfsstöðvum skóla og frístundasviðs, hvorki meira né minna. Þetta grafalvarleg staða sem hefur í för með sér mikið rask á skólastarfi, sem snertir orðið það bil 6.000 nemendur í leik- og grunnskólum. Og það sem verra að þó nokkrir starfsmenn og nemendur hafa þurft að fara í veikindaleyfi vegna heilsuspillandi húsnæðis. Gerðar hafa verið áætlanir endurbætur, en þær framkvæmdir hafa því miður ekki náð að svara þeirri miklu uppsöfnuðu viðhaldsþörf sem skólar borgarinnar standa frammi fyrir. Þá hefur ekki tekist að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla, þrátt fyrir loforð slíkt kjörtímabil eftir kjörtímabil og nú síðast í vor fyrir kosningar. Mitt sumar kom svo á daginn að ekki yrði staðið við það loforð og við blasti neyðarástand í leikskólamálum. Ekki batnaði ástandi heldur þegar foreldrum var líka ljóst að börnum hafði verið boðið pláss sem ekki voru tiltæk, vegna þess að bráðabirgðaúrræðin höfðu líka brugðist.
Boðaðar voru aðgerðir til að bregðast við þessum vanda og fjölga átti eins og kostur leikskólaplássum. Það skaut því hins vegar dálítið skökku við þegar að fregnir bárust af því í haust að loka ætti leikskólanum Bakka þegar allir stóðu í þeirri trú að fjölga ætti leikskólaplássum en ekki fækkaði. Nú er staðan sú að leikskólanum hefur verið lokað og öll börnin komin á sjálfstætt rekinn leikskóla, þannig að hvorki leikskóli né grunnskóli er starfandi í staðahverfi í Grafarvogi, sem samræmist illa stefnu meirihlutans sjálfbærni hverfa. Þá hefur illa gengið að stytta biðlista og síðustu tölur sem teknar voru saman í nóvember sýna að tæplega 700 börn eru enn á biðlista eftir leikskólaplássi. Leikskólastjórum í Reykjavík var brugðið í brún þegar að fjárhagsáætlun var lögð fram 1. nóvember og sá ástæðu til þess að gera athugasemdir við hana með bréfi til borgarfulltrúa. Í bréfinu eru viðraðar áhyggjur af því að segja eigi upp 75 starfsmönnum á sama tíma og 100 starfsmenn vanti í leikskólana. Þá hafa þeir áhyggjur af því að ekki hafi tekist að manna allar stjórnendastöður, þar sem enginn sækir þegar lausar stöður eru auglýstar. Eins hafi aldrei eins margir leikskólastjórnendur óskað eftir starfslokasamningi og nú upp á síðkastið. Enn fremur er bent á að það vanti 400 milljónir inn í annan rekstrarkostnað leikskólana, til dæmis vegna hita, rafmagns og fleira sem tengist daglegum rekstri. Sérkennslan sé verulega vanfjármögnuð og launaáætlun leikskólans sömuleiðis. Þar segir enn fremur að það vanti 1 milljarð inn í fjárhagslíkan leikskólans miðað við hóflegan rekstur. Í stað þess að hlífa viðkvæmum málaflokkum er boðaður niðurskurður þar, sem kemur niður á þjónustu við börn í leik- og grunnskólum Reykjavíkurborgar. Boðaður er niðurskurður upp á 100 milljónir vegna breytinga á innkaupum á matvælum í leikskólum, ekki verið ráðið viðbótar sumarfólk úr röðum ungmenna inn í leikskólan í sumar, fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verða lækkar vegna breytinga á umsjón fasteigna 20 milljónir, tækjapottur til endurnýjunar tækja í leik- og grunnskólum verður lækkaður 50%, samningi skólabúðir og ljósatni verður sagt upp og opnunartími félagsmiðstöðva unglinga verður styttur. Er þetta stefnan betri borg fyrir börn sem boðuð hefur verið, sem á einmitt að miða að því að bæta nærþjónustuna við börnin og ungmennin en í skóla- og frístundastarfi en ekki að skerða þjónustuna? Börnin í borginni eiga það skilið að forgangsraða sé í þeirra þágu, en ekki rándir gæluverkefni og aukna yfirbyggingu í miðlægri þjónustu í Ráðhúsinu á skrifstofu borgarstjóra. Forseti, eftir margra ára stjórnleysi í fjármálastjórn borgarinnar er komið að skuldadögum. Því miður lendir þessi byrði á skattgreiðendum í borginni í formi hærri skatta, aukinna álaga og gjaldskrárhækkunum. Þessar álögur íþyngja heimilunum í borginni og við því verður að bregðast. Það mætti til dæmis gera með því að lækka allar gjaldskrár orkuveitunar, heita vatnið, kalda vatnið og rafmagnið. Í fjárhagsspá orkuveitunar sem samþykkt var 3. október síðastliðinn í stjórn orkuveitunar er gert ráð fyrir 27 milljarða arði á árunum 2023 til 2027. Arðinn ætti að nýta beint í þágu borgarbúa með lækkun gjaldskráa orkuveitunar enda fyrirtækið í eigu þeirra. Forseti, það hefur verið fyrirséð að rekstur borgarinnar er ekki sjálfbær og það hefur legið fyrir mörg ár en allt síðasta kjörtímabil vöruðu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks við að þessi staða blasti við, yrði rekstrinum ekki snúið við. Á þessi orð var ekki hlustað og jafnvel gert lítið úr okkur sjálfstæðismönnum fyrir að benda á ískaldar staðreyndir. Og nú er svo komið að þrengtir að grunnþjónustu borgarinnar sem snýr að viðkvæmum hópum. Forseti, meirihluti sem getur ekki staðið betur að stjórn borgarinnar eins og dæmin sanna hér, ætti að líta heiðarlega í eigin barm, viðurkenna vandann og segja af sér.
Við þetta verður ekki búið öllu lengur. Takk fyrir góða áheyrn. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Sara Björg Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Ég ákvað að vera með svona flotta mynd fyrir ykkur með því hlustið. Forseti, ágæta borgarstjórn, í dag hafa borgarfulltrúar rætt ólíkar hliðar á rekstri borgarinnar. Út frá mismunandi hópum sem í borginni búa og langar mig að þakka fyrir málefnalega umræðu. Íslenskt samfélagi er vant því að láta í sér heyra ef það vill ná fram breytingum. Hagsmunasamtök fara í auglýsingaherferðir, sumir skrifa greinar, aðrir koma sér í fjölmiðla. Við urðum vör við samhentan hóp foreldra, leikskólabarna síðla sumars til þess að leggja áherslu á mikilvæga þjónustu. Sterkur þrýstahópur leta sér kveða til að knýja fram breytingar, fá áheyrn, vekja athygli á sinni stöðu. Í dag ætla ég að vera rödd hóps sem hefur sig ekki mikið í frammi. Hvorki í opinberri umræðunni á sterk hagsmunasamtök að baki sér. Við erum að tala um foreldra fjöltengdra barna og börn af erlendum uppruna. Sístækkandi hópur sem ekki hefur haft sterka rödd en skiptir verulegum máli í okkar samfélagi, leggur mikið af mörkum til grunnþjónustunar og gæðir samfélag okkar auknum fjölbreytileika sem ekki verður metið til fjár. Í gegnum hversdagsleika okkar hjóna erum við samofin fólki óháð uppruna. Snertingin er víða, við umönnun ungana á leikskóla, brosandi viðmót á göngum grunnskólans, við þjálfum barna okkar í íþróttum, í sundlauginni og við þrifa á vinnustöðinu á Tjarnargötunni. Samfélag okkar hefur breyst mikið á síðustu árum. Það fjölþjóðlega samfélag sem við þekkjum í dag varð ekki til á einni nóttu. Heldur hægt og bítandi, samhliða aukinni alþjóðavæðingu og hagsæld. Við erum að vaksa, þroskast, fjölbreytileikin aukar mannlífið. Mér svíður því einstaklega mikið að sjá og vita þeirri mismunun sem börnin í borginni eru beitt verða fyrir þegar Reykjavíkurborg er eina sveitarfélagið á landinu þar sem skólabörn og börn af erlendum uppruna frá 0 krónur úr samneyslu jöfnunarsjóðs sveitarfélaga. Það er umhugsunarvert að taka slíka ákvörðun í sögulegri fjölgun erlendra ríkisborgara til landsins árið 2019 þegar hlutfall þeirra var 12,14% af heildarfjölda landsmanna. Í dag er það hlutfall 16,3% eða rúmlega 61.000 manns. Í ár birti Hagstofa Íslands í fyrsta sinn tölulegar upplýsingar fjölda barna með erlendan bakgrunn og grunnskólaaldri á landsvísu. En þeim fyrir fjölgandi eins og kemur fram í tölulegum upplýsingum sem skóla- og frístundasvið heldur utanum. Síðustu 7 árin hefur fjöldi barna með annað móðurmál en íslensku í grunnskólunum borgarinnar tvöfaldast. Nánar tiltekið fjölgað 1523 börn, eru orðin 3200 börn svona með við bráðabirgðatölur frá skóla- og frístundasviði. Samhliða er aukning í leikskólanum. Hluti þeirra barna skila sér seinna inn í grunnskólan. Í öllum hverfum borgarinnar fjölgar fjöltengdum börnum en hvergi er hópurinn þeirra fjölmennari en í hverfinu mínu Breiðholti. Utan borgarinnar búa samtals í landinu 3600 börn með annað móðurmál en íslensku. Þannig býr tæplega helmingur barna af erlendum uppruna á landsvísu í Reykjavík. En víkjum aftur að jöfnunarsjóði. Í greinargerð með fjárhagsáætlun borgarinnar fyrir næsta ár og 5 ára áætlunin sem henni fylgir er sérkafli jöfnunarsjóð. Launþegar í Reykjavík greiða í krafti fjöldans langmest í sjóðinn, bæði með útsvari sínu og í gegnum tekjuskatt, en í sjóðinn rennur hluti útsvarstekna sveitarfélaga auk mótframlags úr ríkissjóði. Á næsta ári munu 13,7 milljarðar króna. 13,7 milljarðar króna renna til jöfnunarsjóðs frá borgarbúum í formi útsvars. Næstu
5 árin munu Reykvíkingar með útsvari sínu greiða tæplega 78 milljarða króna í sjóðinn á umræddu tímabili en fá tæplega 46 milljarða tilbaka eingöngu í gegnum framlög til fatlaðs fólks en ekki í gegnum framlag til grunnskóla eða sérframlag til fjöltengdra barna eins og öll önnur sveitarfélög á landinu fá. Þannig munu reykvískir útsvarsgreiðendur greiða tæpa 32 milljarða, ég segi 32 milljarða króna, umfram það sem þeir fá úr sjónum. Og þá vantalin hlutdeild borgarbúa í framlagi ríkisins því það fjármagnað með tekjuskatti á launum. Við sem niðurgreiðum þjónustu, nærþjónustu til annarra sveitarfélaga sem sum hver státa sig af lækkun fasteignaskatta og lágu útsvari. Það áhugavert. Það margt hægt að gera fyrir 32 milljarða. Fjárhæðir sem myndu gagnast í fagstarfi grunn- og leikskólana í borginni. 32 milljarðar. Skóla og skipulagt tómstundastarf eitt mesta jöfnunartæki sem samfélag okkar hefur skapað. Að veita börnum okkar allra öryggi, jöfn tækifæri til náms, aðgengi að frístundum og leik. Miðað við þann fjölda barna af erlendum uppruna sem í borginni búa hefðu þau átt að fá tæplega 600 milljónir króna úr sjóðnum í gegnum framlag til fjöltengdra barna eins og öll önnur fjöltengd börn fá út allt land á þessu ári. Það fjármagn myndi styðja enn betur við þessi börn og foreldra þeirra til að ná betri tökum á tungumálinu og öðrum þáttum skólastarfsins sem aftur hjálpar til við nám og leik og þar með opnast dyr að íslensku samfélagi. Tungumáli lykillinn að því. Reykjavíkurborg forgangsraðar í þágu barna og hefur síðan árið 2015 lyft grettistaki í málefnum barna með annað móðurmál en íslensku. Þrátt fyrir að vera svikin framlag jöfnunarsjóðs sveitarfélaga ár eftir ár. Síðustu 6 árin höfum við aukið framlögin jafnt og þétt en heildarfjárhæðin nemur 2,8 milljón króna eins og sjá á myndinni, efsta talan samtala. Í þeirri fjárhagsáætlun sem nú liggur hérna til samþykktar fyrir næsta ár heldur meirihlutinn áfram að styðja við þennan viðkvæma og mikilvæga hóp barna í borginni. Heildarframlög til málaflokksins verða 700 milljónir króna og skiptist á milli 4 íslenskuvera sem staðsettir í öllum borgarhlutum, miðjumáls og læsis og brúarsmiða, sænska matstækinu, stóðdeild Birtu og til íslensku stuðnings fyrir fjöltengd börn í leik- og grunnskólum borgarinnar. Nýja fjárúthlutunarlíkan grunnskólana, Eddan hefur verið tekin í notkun og verða viðbótar fjárheimildir til að rétta af halla og bæta reksturinn tæpur 1,5 milljarður króna. Með Eddunni fæst betri yfirsýn, auki gagnsæi í ákvarðanatöku og leiðir til þess að stýra fjármagni þar sem þessi þörf. Það tekið til ólíkra líffræðilegra þarfa og mismunandi aðstæðna innan skólana. Þessu mjög mikilvægt að halda til haga í þeirri umræðu sem við eigum hérna og skiptir miklu máli fyrir börn í viðkvæmri stöðu. Forseti, ágæta borgarstjórn. Allir foreldrar vilja það besta fyrir börnin sín og búa þau fyrir framtíðina. Veita þeim öryggi, góða menntun og jöfn tækifæri. Fyrir mér skipta öll börn máli og það sameiginlega verkefni, okkar sameiginlega verkefni sem hérna sitjum, að gæta þess að þau fái sinn skerf af samneyslunni. Hafi skýra áheyrilega rödd inn í heimstjórnmálana og fái öll sömu tækifæri enda framtíðin þeirra. Það þarf heilt þorp til að ala barn. Það 17 ríkisstjórnir sem setið hafa við völd síðustu 36 árin hafa ekki sett skýra leikreglur og umgjörð til þess að tryggja hag barna af erlendum uppruna og foreldra þeirra þrátt fyrir miklar efnahagsframfarir og sögulega kaupmáttaraukningu. Hagsæld og kaupmáttaraukning sem að hluta til má þakka foreldrum þessara barna sem hingað koma til að vinna eða leita skjóls vegna stríðsátaka. Verkefni næstu missera að við sem samfélag þurfum að standa þéttar saman og taka fastar utan þennan mikilvæga hóp og fjölskyldu þeirra með því að leiðrétta fjárhagslegan stuðning ríkisins vegna fjöltengdra barna í Reykjavík. Fjármunir næsta árs dropi í hafið en betur má ef duga skal. Ég bjartsýn og lausnamiðuð kona
og stolt af því að tilheyra meirihluta sem að forgangsraðar í þágu barna af erlendum uppruna og bind vonir að sá hnútur sem enn óleystur verði leystur farsællega sem fyrst. Ég finna það að vilji til þess, það mikið í húfi og mikilvægt að stækka kökuna til að fanga þennan hóp betur og þarfir hans. Þannig verðum við betra samfélag fyrir okkur öll. Takk. Þá hefur Sara Björg Einarsdóttir Sigurðardóttir lokið máli sínu borgarfulltrúi, biðst afsökunar á þessu. Og næstu tekur til máls Trausti Breiðfjörð, borgarfulltrúi. Forseti og borgarbúar. Við erum hér samankomin í borgarstjórn til þess að ræða fjárhagsáætlun fyrir næsta ár, 2023. Við höfum hér tækifæri til þess að sýna og segja borgarbúum hvernig við hyggjumst vilja reka borgin okkar. Hlutverk Reykjavíkur að sjá til þess að það sé hér til grunnur fyrir alla. Við erum kosin inn til þess að passa upp á hag íbúa borgarinnar, bera ábyrgð á því að fólki líði vel í borginni, sækist í hana og upplifi það að verið sé að tryggja þeim frelsi þökk sér sterkri grunnþjónustu. Þar má nefna þætti eins og félagsþjónustu, menningarstarfsemi, skólakerfi, vegakerfi, fjárhagsaðstoð til fólks í neyð, húsnæði, lýsingu gatna og svo mætti lengi telja. En borgin að standa nógu vel undir þessum skildum eins og staðan í dag? Svarið nei. Það ekki verið að gera það. Í fjölda ára hafa íbúar talað það hvernig þjónusta borgarinnar hefur verið að grotna niður. Fólki finnst ekki geta leita til hennar þegar það stendur í neyð eða vanda. Fólk lítur ekki á borgina sem sinn griðarstað, þar sem hugað að þeirra þörfum og verið virkilega að hlusta á það. Hluti af því að búa í samfélagi að við eigum að vera einn fyrir alla og allir fyrir einn. Að það sé ekki spurning það að þegar þú komin til Reykjavíkur þá sért í umhverfi sem þér líði vel í, þykir væntum og getur verið viss það að þótt þú falli niður muni borgin koma og reisa upp á ný. Eins og komið var hér inn á staðan langt frá því að vera þannig. Orwellísk nýfrjálshyggja hefur tekið sér bólfestu í borgin okkar með dyggum stuðningi meirihluta borgarstjórnar. Á síðasta kjörtímabili fólst hún í húsnæðismarkaði þar sem bröskurum og stærstu verktökunum var heimilað að valsa með lóðir og í húsnæðisuppbyggingunni. Lóðauppboð, brask og afsal ábyrgðar til hins svokallaða frjálsa markaðar var leiðarstefið og jafnframt öll sýnin á þau mál hjá meirihlutanum. Hverjar voru afleiðingarnar? Gríðarleg uppbygging lúxusíbúða og hækkandi íbúðarverð. Hverjir sátu eftir? Það fólk sem þurfti á húsnæði að halda. Með afsali sinni á ábyrgð í húsnæðismálum ákvað borgin að snúa baki við íbúðunum sínum í þörf. Já, borgin gat innheimt einhverjar aukatekjur með lóðaútboðum, en afleiðingarnar eru þær að neyðin jókst og fleiri íbúar þurftu þar af leiðandi að reiða sig á þjónustu borgarinnar sem á að vera tryggð til að aðstoða þá sem þurfa hjálp. Nú hálft ár liðið frá því að nýtt kjörtímabil tók við. Tími breytinga var kannski kominn eftir allt saman. Því miður ekkert sem gefur vísbendingar að svo sé. Keyrt verður áfram á þeirri stefnu sem hefur ekki verið að virka hingað til. Húsnæðismálin verða keyrð áfram á lóðaútboðum og útvistun ábyrgðar til stærstu verktakana. Fleiri lúxusíbúðir munu rísa upp og engu verður skeytt það hvort að byggingarnar hafi nokkuð fegurðargildi eða sé á neinn hátt til þess fallnar að huga þörfum íbúa. Verktakaræðið algjört. Borgin má alls ekki byggja sjálf samkvæmt hugmyndafræði meirihlutans. Höndum hefur verið veifað, fuss heyrst og fólk gapir yfir þeim sjálfsögðu tillögum okkar sósíalista að borgin byggi húsnæði sjálf og milliliðalaust. Í löndum allstaðar í kringum okkur hefur kenningum nýfrjálshyggjunnar það að hinn svokallaði frjálsi markaður leysi öll grunnvandamál okkar verið hafnað. Það þykir ekki óeðlilegt að borgir og bæjarfélög byggi sjálf húsnæði fyrir íbúa. Þau eru mörg með sín eigin byggingarfélög. Þetta skynsamlegt. Hvers vegna ættu að vera að koma fyrir milliliðum þegar kemur að því að veita fólk húsnæði á verði sem það getur keypt eða leigt á? Þetta svo augljóst fyrir þeim sem eru ekki ennþá pikkfastir í þessum gömlu kenningum nýfrjálshyggjunnar.
Það víst að álögunum hefur ekki enn verið létt af meirihlutanum í Reykjavík. Hugmyndafræðin trompar skynsemina. Í umræðunum fjárhagsáætlun Reykjavíkur virðist einungis hafa opnast umræðum það hvernig hægt sé að kroppa í, narta í, grafa undan borgarrekstrinum í stað þess að tala hvernig sé hægt að afla meiri tekna til þess að sjá það sem þarf. Það ekki þannig að félagsmiðstöðvar til klukkan 22:00 séu óþarfi. Það ekki þannig að tækjakaup til leikskóla séu óþarfi. Það ekki þannig að smiðjur fyrir unglinga í einangrun séu óþarfi. Það ekki þannig að bókasöfnin séu óþarfi. Í breytingartillögu meirihlutans því miður verið að senda þau skilaboð að þeim finnist þessi mál óþörf í núverandi mynd. Það megi grafa undan þeim í nafni hagkvæmni. Skorið verður niður á öllum þessum sviðum, nái tillögurnar fram að ganga. Ef við erum ekki með nægar tekjur til þess að sjá grunninn okkar, þá það einfaldlega þannig að við verðum að sækja inn meira fjármagn. Við sósíalistar krefjumst þess að borgarstjórn beiti sér af krafti og kjörnir fulltrúar láti í sér heyra til þess að ríkisvaldi lögfesti útsvar á fjármagnstekjur. Árið 2023 væri áætlað að Reykjavíkurborg myndi fá 10 milljarða vegna útsvars á slíkar tekjur. Mikið réttlætismál að ræða. Eru fjármagnseigendur sem búa í Reykjavík ekki að nýta sér þjónustunnar? Hvers vegna eiga þeir að fá hana án þess að borga líkt og launafólk gerir? Borgin verður hér að láta í sér heyra og standa með íbúunum. Meirihlutinn í borgarstjórn heldur ekki að láta eins og eina lausnin sé einfaldlega að grafa undan velferð borgarbúa í formi niðurskurða. Talið líka og verið meira ábyrjandi í því að krefjast aukina tekna frá þeim sem eru aflögufærir. Ég veit að við sósíalistar gerum okkur grein fyrir hlutverki borgarinnar gagnvart íbúunum. Við eigum þar að bera ríka skyldu og ábyrgð. Við erum kosin inn til þess að efla hag og velferð allra sem hér búa. Eftir því sem árin líða án þess að slíkt sé gert og eina svarið við halla eru niðurskurðir munu fleiri líta til sósíalisma. Það leiðin sem hugsa hlutina frá grunninum, fjallar rót óréttlætisins og með skýra sýn á það hvernig borgin eigi að líta út. Það ekki pláss fyrir auðmannadegur á sama tíma og hinum almenna íbúa ekki tryggður þessi grunnur. Í breytingartillögu meirihlutans við fjárhagsáætlun líka gert ráð fyrir miklum niðurskurði. Það þykir mikilvægt að beita því sem kallað hagræðing í rekstri. Allt frá tímum Ronald Reagan og Margaret Thatcher á 8. áratug síðustu aldar hefur leiðarstefið í stjórnarháttum ríkis og sveitarfélaga verið að kroppa meir undan grunnþjónustunni. Ákveðið var að lækka skatta á ríka fólki og fjármagnið með tilheyrandi skorti á fjármagni til grunnþjónustu sem ríki og sveitarfélög bera ábyrgð á. Féð sem átti að veita fólki stuðning var farið því ákveðið var að degra við ríka fólkið. Í kjölfarið tók við grimm sveltistefna. Niðurskurði var beitt af hörku til þess að draga úr hallarekstri sem myndaðist vegna skattalækkana á hina ríkustu. Í stað þess að draga þær lækkanir tilbaka var lausnin sú að það þyrfti að skera enn meir og áfram enn meir niður. Rökin fyrir slíkum aðgerðum prentuð inn í okkur öll. Það talað hagræðingu í rekstri. Það þykir hagkvæmt samkvæmt því að draga úr þjónustu íbúa. Reykjavíkurborg var ekki ónæm fyrir þessum sviptivindum sem nýfrjálshyggja Reagans og Thatcher olli. Við erum á þeim stað að rökum hagræðingur beitt til þess að skera niður milljarð í borginni fyrir árið 2023. Þessi orðræða hagræðingu og hagkvæmni sem fylgir slíkum aðgerðum gríðarlega mótsagnakennd. Hin leiðin til að draga úr hallanum vegna minna fjármagns til sveitarfélaga svo líka að selja eigurnar sem sveitarfélagið á. Það auðvitað sérstakt að hægra fólk hér inni tali skort á sjálfbærni rekstri en vilja á sama tíma selja eigur borgarinnar til þess að loka gatu og halla. Hversu sjálfbært það til lengdar? Hvað verður gert þegar það búið að selja allar eignirnar? Lítið svör býst ég við, en við vitum náttúrulega að tilgangur með slíku að koma fleiri eignum almennings í hendur auðvaldsins. Vald sem í kjölfarið nær einokunarstöðu á hinum svokallaða markaði og gerir íbúana upp á sig komna. Gríðarleg valdaskipti frá almenningi til fjármagnseigenda eiga sér stað í slíku tilfelli. Nota bene fjármagnseigenda sem borga ekki neitt í sjóði borgarbúa, taki eftir kaldhæðninni. Ég vil tala þær aðgerðir sem meirihluti borgarstjórnar ætlar hér í. Tökum dæmi af þeim niðurskurði sem meirihlutinn boðar hér á félagsmiðstöðvum unglinga borgarinnar.
Samkvæmt tillögunni verður opnunartími þeirra styttur og lokar því klukkan korter í 10 á kvöldin í stað klukkan 10 eins og hefur verið hingað til. Það talað að þetta sé til að gæta samræmis við útivistatíma unglinga. Það hins vegar tekið fram í lögum að unglingar megi vera úti lengur en til 10 séu þau á heimferð frá viðurkenndri æskulýðssamkomu. Það aumt hjá meirihlutanum að beita þessum reglum fyrir sig sem ástæðu niðurskurðar á félagsmiðstöð unglinga. Réttara væri að hafa félagsmiðstöðvar opnar lengur. Við vitum að þær hafa gríðarlegt forvarnargildi, hafa til að mynda dregið úr unglingadrykkju og öðrum slæmum afleiðingum. Með því að draga úr opnunartíma miðstöðvanna aftur verið að auka hættuna á þeim afleiðingum með tilheyrandi kostnaði. Hvar hagræðingin þarna? Með leyfi forseta ætla ég að vitna í umsögn Samfés, Samtök félagsmiðstöðva ungmennahúss á Íslandi, þessa tillögu Framsóknar, Samfylkingar, Pírata og Viðreisnar. Á þessum tímapunkti að hefja niðurskurðarhnífinn á loft og fara beint í að skera mikilvæga þjónustu við börn og unglinga grátlegt á sama tíma og allar viðvörunarbjöllur í gangi og rauð viðvörun sýnileg þegar kemur að aukin áhættuhegðun, ofbeldisstyrkun og hópamyndun barna og ungmenna úti eftir lokun. Við vitum öll að hinn eini sanni sparnaður felst í því að halda áfram og auka frekar við það öfluga forvarnarstarf sem fer fram í starfi félagsmiðstöðvar Reykjavíkurborgar. Við eigum að hlusta á það aðila sem vita best. Það hárrétt hérna hjá Samfés að með þessari skerðingu mun kostnaðurinn hlaðast upp. Svo að við lítum í kringum okkur þá má sjá slæmar afleiðingar. Í Bretlandi vitum við hverra afleiðingar niðurskurðar á félagsmiðstöðvum hafa verið. Aukin neysla ungmenna áfengi og fíkniefnum ásamt meira ofbeldi með hrikalegum afleiðingum. Fyrir utan þann mannlega harmleik sem það hefur í för með sér hefur kostnaður samfélagsins vegna afleiðingar niðurskurðarins orðið mun meiri en ef félagsmiðstöðvarnar hefðu verið fullfjármagnaðar til að byrja með. Það hrikalegt að sjá að meirihlutinn hafi drukkið með leyfi forseta svo í sletti Kool-Aid nýfrjálshyggjunnar og telur í fyllstu alvöru að það felist einhver hagræðing í því að fjárfesta ekki í æsku Reykjavíkur. Skynsemin ræður ekki för, heldur kennisetningar og trúarbrögð að niðurskurður sé eina lausnin til að mæta halla. Ég hvet meirihlutann til þess að horfa lengra en til 1 árs fram í tíman þegar kemur að því að kalla það hagræðingu að svelta forvarnarstarf og félagsþjónustu ungmenna. Þetta verður líklega svipað og þegar ákveðið var að hagræða í viðhaldi á byggingum hjá borginni á sínum tíma. Hverjar voru afleiðingar þeirrar hagræðingar? Við ættum nú flest að þekkja hvað sparnaðurinn kostaði sjóð borgarbúa í því tilfelli. Tilheyrandi mygla, heilsutjón, skerðingu skólastarfi og mun meiri kostnaður var niðurstaðan. Ég biðla til borgarfulltrúa hér inni til að hugsa til lengri tíma en bókhald næsta árs. Þá ekki hægt að vera hissa á því þegar afleiðingar niðurskurðar bíta okkur í baki nokkrum árum seinna með meiri kostnaði. Við höfum hér líka aðrar niðurskurðartillögur frá meirihlutanum. Þau ætla að leggja til að framlag til leik- og grunnskóla borgaranna verði skorið niður 210 milljónir króna. Hér rétt að taka fram að ég einungis að vísa til tillagna sem tengjast beinum starfsháttum. Niðurskurðurinn einnig boðaður í þáttum sem þó tengja starfsemi leik- og grunnskóla, eins og færanlegar kennslustofur, viðbótarkaup og breytingar á þróunarsjóði í menntamálum. Þetta engin smá upphæð. Þessum niðurskurði á að ná fram með því að draga úr tækjakaupum, útvista mat og hætta ráðningu og ungu sumarstarfsfólki. Hver rökin fyrir þessum niðurskurði? Jú, það hagræðing. Þetta þverstæðukennda orð notað aftur. Í hvaða veruleika þykir það auka hagsæld samfélaga og sveitarfélaga að draga úr þjónustu við börn? Tölur á blaði til 1 árs kunna kannski að segja í því felist einhver sparnaður, en að sjálfsögðu ekki horft til þess hverjar afleiðingar í framtíðinni verða. Kostnaðurinn vegna vanfjármögnunar mun hlaðast upp og hrynja á okkur síðar meir. Sá aldur sem börn á leikskóla og grunnskóla svo allra mikilvægasti í mótun þeirra. Nú þegar þurfa leikskólar að skera við nögl í kaupum á tækjum og leikskólakennarar sem við höfum rætt við einu á máli það að það þurfi miklu meira fjármagn. En það víst ekki hagkvæmt, samkvæmt þessum meirihluta. Spörum okkur til ógagns, veitum börnunum ekki næga örvun í leik, bjóðum út hádegismatinn þeirra til lægstbjóðanda. Drögum úr tengingu þeirra við hvaðan og hvernig maturinn þeirra búinn til. Hvar mennskan? Hvar samfélagshugsunin? Talandi samfélagshugsunina, í breytingatillögu meirihlutans lagt til að siglingaraðstöðin á Siglunesi verði hætt, með leyfi forseta að vitna í umsögn miðstöðvar útivistar og náms þessar fyrirætlanir.
Mikilvægi útivistar og útináms verður sífellt mikilvægara í ljósi þess að börn og ungmenni eru undir miklu áreiti frá ýmiss konar miðlum. Rannsóknir hafa sýnt endurtekið að áhersla á útinám og útivist í skóla og frístundastarfi auki félagsfærni, sjálfstæði og heilbrigði. Siglingasambandið hefur einnig mótmælt fyrirætlunum og á þennan fund hefur fólk frá þeim mætt til að mótmæla. Við tökum undir þeirra mótmæli og sjónarmið að afleiðingar þess ef að lokun verði mun hafa skaðleg áhrif á þá sem hafa æftarna og notið útivistar og alla þá sem í framtíðinni myndu gera það. Það sem síðan ótrúlegast við þetta allt að flokkar sem kenna sig við jafnaðarmennsku ákveða að skera niður á þessum sviðum. Við sósíalistar lögðum fram tillögu á síðasta borgarstjórnarfundi að frysta laun borgarfulltrúa til 1 árs. Þetta var mjög hófsöm tillaga. Við hefðum getað stungið upp á að lækka þau, eitthvað sem við hefum lagt til áður. Með frystingu launa borgarfulltrúa hefði Reykjavíkurborg getað sparað sér 29 milljónir króna á næsta ári. Það hefði verið hægt að koma í veg fyrir niðurskurð á félagsmiðstöðvum sem boðaður fyrir þennan pening og við ættum ennþá tæpar 20 milljónir eftir til ráðstafa. Samfylkingin Jafnaðarflokkur Íslands felldi tillöguna sem einmitt var til þess fallin að draga úr ójöfnuði og setja upp ný viðmið í launastefnu borgarinnar. Við höfum líka lagt það til að það verði tekin upp heildstæð launastefna innan borgarinnar með það að markmiði að auka jöfnuð. Það virðist ekki vera þeim sem kenna sig við jöfnuð að skapi. Þess í stað skal skera niður á öðrum slóðum, draga úr félagslegum tækifærum unglinga á frístundaheimilum og spara sér til ógagns og leikskólum. Kæru borgarbúar, ég held að þessi auðsíða að Jafnaðarflokkur Íslands það bara í orði en ekki á borði. Við sósíalistar leggjum fram 8 breytingatillögur við fjárhagsáætlun Reykjavíkur. Öfugt við alla þá flokka sem hér inni sitja leggjum við mikla áherslu að auka tekjurnar á réttlátan hátt til þess að standa undir skuldbindingum okkar og þjónustu við þá íbúa sem hér búa. Við verðum að byggja góðan og sterkan grunn undir alla. Afleiðingar þess að gera ekki birtist í ýmsum myndum sem ég búin að koma aðeins inn á í þessari ræðu. En stóra myndin sú að við viljum borg þar sem við byggjum undir alla og sjáum til þess að fólk geti lifa frjálsu lífi, óbundið fjárhagslegum áhyggjum og skort og efnislegum gæðum. Við verðum líka að sjá til þess að öllum líði vel í borginni. Í skipulagsmálum leggja sósíalistar áherslu á að borgin byggi upp umhverfi sem fólki líður vel í. Það verður að taka mið af því hvernig umhverfi mannfólki líður vel í og ýtir undir þá upplifun að það búi í samfélagi. Við viljum ekki bara byggja fleiri gráa kassa sem eru málaðir gráir og í gráu umhverfi. Það þarf meiri sál og vellíðan fyrir íbúa Reykjavík. Það þarf samfélag. Auk þess að leggja fram tillögu að nýjum frystingu launa borgarfulltrúa í fjárhagsáætlun leggja sósíalistar fram að hækkun fjárhagsaðstoðar verði samþykkt. Fjárhagsaðstoð borgarinnar veitt þeim sem ekki geta séð sér farborða án aðstoðar og ekki veitt nema allar aðrar leiðir hafa verið kannaðar til hlítar. Þessi leið því hugsuð sem öryggisnet til skemmri tíma en sumir þurfa að lifa þessari upphæð til lengri tíma. Grunnupphæð fjárhagsaðstoðarinnar nemur 217.799 krónum á mánuði fyrir skatt fyrir manneskju sem rekur eigið heimili en upphæðin fer lækkandi ef slíkt á ekki við. Þessar upphæðir eru einfaldlega allt og lágar og virka ekki lengur sem öryggisnet. Lengi vel fylgdu þær þeim upphæðum sem öryrkjar og eftirlaunafólk fékk frá Tryggingastofnun en á undanförnum árum hefur fjárhagsaðstoðin dregist langt aftur úr. Við leggjum til að bætt verði verulega úr og að grunnupphæð fjárhagsaðstoðar til framfærslu verði bundin við upphæð lágmarkstekna fyrir fullt starf sem verkalýðsfélögin hefa sett við 368.000 krónur á mánuði frá og með 1. janúar 2022. Kostnaðarauki tillögunnar sé tekið mið af fjölskyldugerð og búsetuformi þess hóps sem fékk fjárhagsaðstoð í ágúst 2022 og áætlarar fjölgunar á komandi ári nemur á mánuði 196 milljónir króna eða rúma 2,3 milljarða á ári. Einnig lagt til að fjárhagsaðstoðin þróist í takt við hækkun lágmarkstekna. Við vitum líka að borgin þarf auknar tekjur til þess að geta staðið við samfélagssáttmálann við borgarbúa og tryggt þeim grunnþjónustu. Það mikilvægt að við séum vakandi fyrir leiðum til þess að fá inn meira fjármagn í þessi verkefni. Þó þannig að það sé gert á réttlátan hátt þannig að það bitni ekki á þeim sem hafa minnst á milli handana. Reykjavík á líka látið sér heyra þegar ríkisvaldi lætur borgin ekki hafa nægt fé til þess að standa undir skuldbindingum sínum. 34 manneskjur eru með samþykktar umsóknir nýja samninga vegna notendastýrðar persónulegrar aðstoðar en eru á biðlista hjá borginni. Þar að auki eiga 4 manneskjur samþykktar umsóknir hækkun á samningum sínum notendastýrða persónulega aðstoð
vegna aukina stuðningsstarfa. Við færum hér fram þá tillögu að Reykjavík leggi út fyrir kostnaðarþörf þjónustu svo að manneskjurnar þurfi ekki að bíða til lengdar eftir réttindum og borgin sendir svo rukkun á ríkið fyrir kostnaðarhlutdeild þeirra. Það er sjálfsagt mál að senda slíka reikning til ríkisins. Borgin verður að geta sinnt þessum manneskjum sem þurfa aðstoð að halda. En ef ríkið ekki að koma inn með nægt fé verður að senda skýr boð að því verði að kippa í lag. Í reglugerð notendastýrða persónulega aðstoð kemur fram að kostnaður vegna heildarvinnutíma fjölda skuli skipta á milli sveitarfélagsins og ríkisins. Þessi aðstoð sem er að ræða eru réttindi sem manneskjur eigi ekki þurfa að bíða eftir til lengdar. Það á ekki að bitna á íbúum að ólík stjórnsýslulög sé að rökræða sín á milli fjármögnun og þjónustu. Hér réttindi að ræða. Reykjavíkurborg mun því með samþykkt þessara tillögu veita þjónustu til allra sem eiga rétt á henni innan borgarinnar og innheimta síðan kostnaðinn sem ríkinu ber að greiða vegna NPA-samninga, stöndu með borgarbúum. Sósíalistar leggja einnig til að vísitölutenging verði afnumin af leigu félagsbústaða. Hún taki þannig ekki mið á mánaðarlegum hækkunum. Þetta lagt fram í ljósi þess að leigjendur félagsbústaða búa við erfiða fjárhagslega stöðu og eiga margir hverjir erfitt með að mæta hækkandi leigu þegar tekjur hækka ekki á móti. Í því samhengi mikilvægt að taka fram að stærsti hluti leigjenda eru öryrkjar sem búa við erfiða fjárhagsstöðu. Tekjur þeirra taka ekki hækkunum í takt við þróun vísitölu og það gera sérstakar húsnæðisbætur heldur ekki. Það þarf því að afnema vísitölutengingu á þróun leiguverðs þar sem efnahagsstaða leigjenda gerir þeim ekki kleift að standa undir slíkum hækkunum. Þar sem tekjur leigjenda að jafnaði ekki vísitölutengdar ætti húsnæðiskostnaðurinn ekki að vera það. Í því fólgið mikið óréttlæti. Áðan var talað að það að við ætluðum að afnema vísitölutengingin á félagsbústað, að það myndi grafa undan félagsbústöðum, en þá þetta að segja samanskapið með því að vísitölutengi ekki fjárhagsaðstoð, þá sé verið að grafa undan fjárhagsaðstoð. Við sjáum ekki rökin fyrir því að svona þróun eigi að halda áfram gagnvart leigjendum. Eins og þið borgarbúar heyrið skýrt hver sýn okkar sósíalista í borgarmálum. Við viljum skapa hér samfélag af borgarbúum sem lifa við þeirn grunn að geta lifað frjálsu lífi. Það ekkert frelsi hjá þeim sem hafa ekki í sig á. Borgin verður ekki heil og sönn nema með því að við þjónustum ykkur og hlustum á það sem þið viljið að sé gert betur. Kjörorð sósíalista eru frelsi, jöfnuður, mannhelgi og samkennd. Við ætlum að halda áfram að vera málsvari þessara gilda. Það kostar lítið en verðlaunin eru þeim mun meiri. Uppskerum saman. Takk fyrir. Þá hefur Trausti Breiðfjörð borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Helgi Ósk Grétarsson borgarfulltrúi. Fundarstjóri, ágæta borgarstjórn. Það svolítið erfitt að ræða einstök atriði í þessari fjárhagsáætlanagerð en maður horfir ekki líka á stóru myndina. Þannig ég vil kannski byrja á því að varpa ljósi á hvers vegna við í Sjálfstæðisflokknum teljum nauðsynlegt að grípa til róttækra aðgerða í því skyni að ná stjórn á rekstrinum. Heildarmyndin einfaldlega sú að fjárhagsstaðan ansi báborin og okkar tillögur taka mið af þeim veruleika. Hver sá veruleiki? Ef maður skoðar helstu kennitölur þá sést að eiginfjárhlutfall Reykjavíkurborgar hefur lækkað stöðugt síðan frá haustinu 2018 sem dæmi, arðsemi eigin fjár einnig.
En það sem að mér finnst vera sérstök ástæða til þess að vekja athygli á að veltufjárhlutfallið orðið ansi lágt. Nú gætu borgarbúar spurt sig, já, hvað veltufjárhlutfall? Þetta eru náttúrulega afskaplega leiðilegar tölur, en í praxís þetta frekar einfalt. Við viljum í Sjálfstæðisflokknum að við höfum efni á því að reka hér góða grunnþjónustu. Það undirstöðu atriðið. Og það verður ekki gert með sífellt nýjum lántökum. En hvað veltufjárhlutfall, svo ég fái nú að skilgreina það? Formlega það þá þannig, samkvæmt upplýsingum sem ég hef hér undir, það hlutfall veltufjármála á móti skammtímaskuldum sem í prinsipinu sýnir hæfi fyrirtækis til þess að inna af hendi nauðsynlega greiðslur á næstu 12 mánuðum. Svona til einföldunar að þú hafi nægan pening til þess að borga þær kröfur sem falla á þig innan tíðar. Þetta hlutfall hefur farið úr því að vera 12,4% haustið 2018 og að núna í september 0,8%. Hlutfallið hefur sem sagt ekki verið að uppfylla svona lágmarkskröfur til rekstrar hæfis fyrirtækis eins og Reykjavíkurborgar svo að fullnægjandi sé. Hvað það til ráða? Nú, ef þú ert að reka heimili, þá yfirleitt nokkur atriði sem þú gerir við þessar aðstæður. Þú reynir að semja við kröfuhafana svo að þú getur auðvitað að borga niður skuldirnar. Þú reynir að selja eignir til þess að greiða niður skuldirnar. Þú reynir með einhverjum hætti að auka tekjur. Og það var alveg rétt hjá honum Trausta Breiðfjörð Magnússyni, sósíalista, sem var hér á undan mér, að hugmyndafræði vinstri manna, hún gengur einfaldlega alltaf út á það að hækka skatta, en ekki að standa fyrir ábyrgum opinberum rekstri. Vegna þess að það það sem að ríkið hefur og hið opinbera umfram aðra, að það getur seilst alltaf lengur og lengur í vasa borgarana. Það allavega ekki eitthvað sem að ég stend fyrir. Vegna þess að velferðin, hún verður bara greidd með ábyrgri fjármálastjórn. Sko, það eitt sem að ég veit að það voða þægilegt í borgarpólitíkinni þegar við erum að ræða fjármál, og það þetta A og B. Og ég búin að hitta mjög marga kjósendur. Leið og það kemur A og B hluti, þá það fyrsta sem þið fara að gera, það að fara að sofa. Og þetta verður svo tæknilegt og leiðilegt að það bara ekki nokkur leið að ná til kjósenda með því að tala fjármál borgarinnar. En samt það svo að þetta undirstöðu atriði fyrir því að við getum eitt peningu til þeirra sem eru heimilislausir, þeirra sem eru vegna örorku eða annan hátt, get ekki framfleytt sér, eða þá þeir sem eru hingað nýkomnir til landsins, eins og Sara Björg var að nefna borgarfulltrúi hér áðan. Vegna þess að það í sveitarstjórnum oft á tíðum samhljómur á milli þeirra sem eru til hægri og vinstri ákveðin verkefni sem að sveitarstjórn á að sinna. Þetta samfélagslegt verkefni. En undirstöðuatriði allan frá mínum bæjardyrum séð að reksturinn, hann verður að vera ábyrgur. Það einungis þannig sem við náum tökum á honum. En förum aftur að A og B hluta. Svona til einföldunar að þá A-hlutin, hann að sýna það sem að borgin að afla með skatttekjum eins og útsvari og öðrum sköttum og framlagi frá jöfnunarsjóði og síðan að sinna eins og skóla og frístundasviði eða velferðarráði og svo leis. Og svo við með stofnanir eins og Orkuveituna, félagsbústaði og Faxaflóarhafnir og svo framvegis. Og svo alltaf verið að rugla þessu tvennu saman vegna þess að sumar einingar sem falla undir B-hlutann eins og Orkuveitan eru mjög arðsamar. Og hvað hefur við verið að gera undanfarin ár? Það staðinn fyrir að lækka álögur á borgarbúa hefur verið að taka marga milljarða á ári. Ég minnir að það hefur verið allavega 3 ef ekki 4 svona síðan 2018, 19 eða svo sem að hafa runnið þá í A-hlutann.
sem náttúrulega til þess fallið að styrkja fjárhagsstöðu A-hlutans. Og þegar ég var að tala hérna áðan veltufjárhlutfall, þá ég að tala A-hluta, sem aðal sjóðurinn. Og það vegna þess að það áhyggjuefni þegar við horfum á rekstur A-hlutans til lengri tíma að staðan sé sú að veltufé frá rekstri núna í september eða janúar til september sem hlutfallstekjum var bara 0,8% og hefði lækkað úr því sem var 12,4% fyrir nokkrum árum. Og þetta bara heldur áfram. Svo það eitt sem við höfum í Sjálfstæðisflokknum talað lengi fyrir að það þurfa að endurskipuleggja eða endurhugsa reksturinn í því skyni að veita eins góða þjónustu, grunnþjónustu, framlínuþjónustu ef svo má orðið komast, en að minna fé sé bundið í að borga hálaunastörf í stjórnsýslunni eða miðlægri stjórnsýslu. Þá komum við hérna mjög athyglisverðri tölfræði sem lítur að hvernig A-hlutin, hvert hlutfall launakostnaðar að samanlögum útvarps- og jöfnunarsjóðstekjum. En eins og við kannski vitum að ef við skoðum heildarútgjöld A-hlutans, að þá það það bil 60% sem fer af útgjöldum Reykjavíkurborgar í að greiða laun. En þegar þú skoðar þetta sem hlutfall af þessum tilteknu tekjum, þá hefur þetta farið úr það að vera til dæmis 77% 2018 í 87% 2021 og 89% á yfirstandandi ári. Þannig að skuldirnar þegar verðbólgan orðin svona há, þá hækka skuldirnar vegna þess að Reykjavíkurborg að afla sér lánsfé á markaði með fyrst og fremst með verðtryggðum skuldabréfum. Og það náttúrulega þannig að verðtryggðu eignir Reykjavíkurborgar ekki þess eðlis að þau geti mætt öllum þeim kostnaði sem fylgir þessum verðtryggðum skuldum. Það þýðir óhjákvæmilega að það alltaf meiri og meiri lánsfjárþörf. Þessi staða það orðin að verða það alvarleg að það verður að grípa hérna til alvöru aðgerða við að endurhugsa hvernig við rekum borgina. Þess vegna held ég að sú tillaga sem við lögðum hérna meðal annars fram, sem kannski sumum þykir nokkuð róttæk, en allavega til þess að vekja umræðu þar sem við í Sjálfstæðisflokknum, það sem var verið að stefna því markmiði að launakostnaður, vegna þess að launakostnaðurinn, eins og ég var að reka hérna áðan, hann svo hátt hlutfall af hefðbundnum skatttekjum að það þarf að fá leið til þess að ná þeir hlutfalli niður. Þess vegna snýst þetta það í raun og veru að endurhugsa reksturinn og jafnvel að skera niður og hagræða með öðrum hætti, en án þess þó að grunnþjónustan finni verulega fyrir því. Og alls konar tölfræði hægt að benda í þá veru. Þá komum við að því ágæta bókhaldstrykki sem Kjartan Magnússon gerði að umtalsefni í sinni ræðu, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon, sem lítur að því að Reykjavíkurborg rekur apparat sem heitir félagsbústaðir. Og félagsbústaðir af mjög sérstökum lögfræðilegum eða lagalegum ástæðum háðar vissum reglum á markaði sem gefin út skuldabréf. Ég ætla ekki að fara hérna í díteilana í kringum það. En það sem hefur verið að gerast hérna í raun og veru að félagsbústaðir að reka ákveðið félagslegt húsnæði sem í raun og veru leiga sem bara mjög jákvætt og allir held í stjórnmálaflokkar eru sammála að sé nauðsynlegt að reka hér í borginni.
og að hún sé lægri en markaðsverðmæti og að hún sé til þess fallin að hjálpa þeim sem að lakast standa. En það sem gerist síðan einfaldlega það að búið að koma því þannig fyrir að í hvert skipti sem að fasteignamats breytir og hefur verið að hækka mjög mikið, að þá það gjaldfært sem tekjur þegar bæði A og B hluturinn er tekin saman. Og hvað gerist þá vantarlega ef að fasteignamat lækkar? Að það þá vantarlega gjaldfært sem gjöld. Þetta náttúrulega mjög skrítið vegna þess að til dæmis ég hef lengi átt fasteign og ég hef ekki orðið var við það ef ég hef haldið þeirri eign að tekjur mínar hafi aukist. Ég ekki komið með neitt pening í vasan fyrir það. Þetta gerir það verkum að það hægt að leika alls konar talnaleiki í kringum rekstur Reykjavíkurborgar og búið að gera mjög lengi. Og staðan verður hins vegar bara svo að þetta verður alltaf lakar og lakar. Vegna þess að það ekki pólitískur vilji. Það ekki pólitískur vilji að þeim sem hafa stjórnað Reykjavíkurborg mjög lengi núna, því miður allt og lengi, til að taka þær erfiður ákvarðanir sem þarf að gera og þá komum við að algjöru grundvallaratriði af minni hálfu. Af minni hálfu. Sem það að Reykjavíkurborg á að leggja höfuðáherslu á lögbundin verkefni sem borgin skylt að sinna og gera það vel. Öðrum verkefnum á hún líka sinna sem tilheyra með svona grunnþjónustu, eins og til dæmis leikskólaþjónustu. Vegna þess að eins og til dæmis leikskólaþjónusta, hún ekki þess eðlis að vera lögbundin í þeim skilningi að vera skylduverkefni og reka sundlaugar og svona. Það ekki ágreiningur slíka atriði. En það búið að bæta við svo mörg ýmis önnur verkefni sem að sveitarfélagið hér að sinna, sem að óskiljanlegt á svo margan hátt. Og býr til þann anda að það megi alltaf eyða peningum umfram efni. Varðandi maður nú sjá, hvar var ég nú komin? Ég ætla hins vegar ekki vera alveg bara leiðilegur og neikvæður í garð núverandi meirihluta, vegna þess að ég líka tek undir það sem sveitarstjórnarmaður og við öll verðum að gera það að mínum mati hér, að vanfjármögnun í málefni fatlara að hálfu ríkisins ófullnægjandi og þetta bitnar á rekstri Reykjavíkurborgar ekki síst og að mínum mati nauðsynlegt að færa til betri vegar. Það breytir samt því ekki að vandi rekstrarins hér í Reykjavíkurborg lítur ekki svo mikið að tekjunum. Vegna þess að hér eru allar helstu opinberu stofnanir, hér mikil efnahagsleg umsvif í ferðaþjónustu og fullt af tækifærum fyrir borgina að reka þetta fyrirbæri ef svona orðið komast á skynsamlegan og snjallan hátt. Þannig að séu ekki þessi vandræði. En það bara því miður ekki viðhorfið til fjármagns eða til hagsmuna skattgreiðenda. Við því kannski svona draga þetta aðeins saman hér í lokin að ég tel að tillögurnar sem að Sjálfstæðisflokkurinn lagði hér fram í tengslu við að breyta fjárhagsáætlun næsta árs hafi verið byggður á því prinsippi að það þurfi að ná tökum á rekstri borgarinnar og það þurfi breyttar áherslur. Og það þýði einfaldlega ekki, jafnvel þó að margar af þeim breytingatillögum sem að meirihlutinn hefur lagt fram sé til þess fallnir að við styðjum þær, að þá þarf einfaldlega að ganga lengra í að ná tökum á grunnrekstrinum. Og það verður ekki gert nema með sársaukafullum aðgerðum fyrr eða síðar.
Svo vil ég segja kannski eitt svona í blálokin svona bara til umhugsunar. Af því að ég hef verið svo lánsamur að fara til ýmissa borgarrekinna stofnana undanfarnar vikur og eitt af því sem að ég upplifi að og söguna sem maður heyrir að reksturinn svo hólfaður niður, þannig að það sé eitthvað verkefni sem að usker með umhverfis- og skipulagssvið, eitthvað framkvæmdir eða eitthvað slíkt, þá tilhneiging að ekki að ræða við þá sem að þurfa síðan að nota afurðina. Eitt dæmi, svona fyndið dæmi í raun og veru, að það var einhver sem held ég að vera í IR og að spila handbolta og það kom einhver ný höll. Það kom í ný höll í Breiðholtið. En það var ekki gert ráð fyrir því í hönnuninni eða í framkvæmdinni að það ætti að vera klukka sem að sýndi hver staðan í leiknum væri eða hver tímanum liði. Eða þá að það væri svona á stóri höll, það væri ekki til tenglar. Þetta finnst mér vera bara dæmi að miðlæga stjórnun orðin alltof flókin og viðamikil og það meðal annars skýrir hvers vegna margt af því sem við lendum í kosta mun meira en gert ráð fyrir og svo fyrir utan það sem að við erum gjörn að kalla gæluverkefni. Og svo hérna bara í lokin og vil ég taka hérna fram að lesa hérna upp úr fjármálastefnu Reykjavíkurborgar 2023 til 2027 sem var lögð fram í borgarráði 27. október 2022 með leyfi forseta, blaðsíðu 6. Vegna hallareksturs og tilviljun hefst vegna hallareksturs og versnandi afkomu í fjármálastefnu borgarinnar ríka kröfur á hagræðingu í rekstri málaflokka. Starfsmönnum borgarinnar hefur fjölgað á síðustu árum nokkuð umfram lýðfræðilega þróun. Slík þróun ekki sjálfbær til lengri tíma litið og af þeim sökum lögð áherslu á að hagræða í starfsmannahaldi til næstu ára. Og svo heldur textin áfram. Punkturinn að það svo víða í kerfinu þar sem að verið að sóa peningum skattgreiðanda og meðal annars verður ekki annað að hægt að segja að mig virkilega efast að hinn stafræna umbreyting hafi verið til þess fallin að vekja hjá manni traust og trúverðugleika þær afurðir sem hafa orðið til í því verkefni. En kjarni málsins sem ég vil bara lokum algjörlega í blálokin segja það verður ekki umflúið að grípa til róttækra aðgerða hér við að snúa þessu skipi við og ná tökum á rekstri Reykjavíkurborgar. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, þetta búið að vera einstaklega milt haust og vetrarbyrjun, ég held hlýjasti nóvembermánuður frá því sögur hófust og það þannig að veðrið sparar borginni, þetta veðurlag sparar borginni heilmikinn pening í snjómokstri því að það byrjar oft að snjóa af fullum krafti í nóvember. Veðurguðirnir hafa verið okkur hliðhollir, sjáum svo til hvað setur á nýju ári og þeir, veðurguðirnir, hafa fyrir sitt leyti tekið þátt í hagræðingarferli í borginni. Og þetta hagræðingarferli eins og hefur komið fram, það felst í mörgum smáum skrefum. Það hefur verið gagnrýnt en ég held að reynslan sýni að það sé heillavænlegt að gera slíka hluti í mörgum smáum skrefum. Borgarstjóri fór ágætlega yfir allar hagræðinga aðgerðirnar 92 hér í byrjun þessarar umræðu og hver þeirra skilar auðvitað sínu. Og það held ég að sé miklu betra, svo það sé endurtekið, miklu betra verklag heldur en að gera þetta með hörku og látum að ekki sé talað þá leið að láta hagræðingar aðgerðir bitna á fjölskyldum með hækkunum gjaldskráa, til dæmis leikskóla gjaldskráa
og mér finnst stundum að sú aðferð skíni svolítið í gegn í tillögum Sjálfstæðisflokksins þegar að kemur að tillögum hagræðingaraðgerðir. En fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar nú í desember 2022 og 5 ára áætlun endurspeglar öðru fremur trausta og ábyrga fjármálastjórn. Borgarstjóri rakti líka hérna áðan hvernig farið var á sínum tíma í markvissar aðgerðir til að sporna gegn atvinnuleysi og hvernig farið væri miklar fjárfestingar á COVID-tímanum. Það var skynsamlegt og það auðvitað mikilvægt að borgin hér eftir sé hér sem áður fljót að bregðast, hér eftir sem áður fljót að bregðast við ytri aðstæðum hverju sinni, ytri aðstæðum sem oft eru algjörlega ófyrirsjáanlegar. Og það skiptir líka máli og næstum því öllu máli að fjárhagsáætlunin hún stendur eftir sem áður vörð viðkvæma hópa og framlínu þjónustu. Í umræðinni hefur mikið verið talað, ekki núna heldur oft áður, í mörg ár talað hefur verið talað skuldir borgarinnar og það hefur komið fram hér í þessari umræðu að áhugaverður samanburður og skuldahlutfalli Reykjavíkurborgar og hinna sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og reyndar líka hjá ríkinu. Og niðurstaðan sú að skuldahlutfalli, það að segja tekjur gegn skuldum, skuldahlutfall borgarinnar býsna hagstætt. Og það áhugavert, nei, það sláandi eiginlega sem kom fram hjá borgarfulltrúa Sigurubjörgu Sigurðardóttur að Reykjavíkurborg niðurgreiðir skólaþjónustu fyrir fjöltengd börn í öðrum sveitarfélögum sem að stæra sig af lágu útsvari jafnvel og taka þá þátt í leiknum látum aðra borga. Það fáránlegt að halda því fram eins og gert var hér fyrr í dag að borgin sé á leið í einhvers konar fjárhagslega gjörgæslu. Ég veit ekki betur en að ef eitthvað sveitarfélag svona í næsta nágrenni við okkur sé hugsanlega á leiðinni þangað þá sé það Seltjarnarnes sem hefur verið stjórnað af Sjálfstæðisflokknum í 100 ár og þess vegna það pínulítið írónískt að heyra Sjálfstæðisfólk hér í borgarstjórn tala fjármála óreiðu þess meirihluta sem að nú í borginni. En þetta búið að vera ágætt umræða hér í dag, sumarræðurnar býsna langar, var allt í lagi með það og býsna frasakendar á köflum og það bara eins og gengur. Fólk heldur bara sína ræður eins og það vill, en það dálítið áhugavert hafi maður haft tækifæri til að fylgjast með fjárhagsáætlunar umræðum í langan tíma. Og það auðvitað þannig að útlitið afar svart í augum minnihlutans. Ég skil alveg þá tilhneigingu að mála allt frekar svörtum litum. Ég myndi hugsanlega gera það sjálfur væri ég í minnihluta. En staðreyndin nú samt svo að einhvern veginn, og ekki einhvern veginn, heldur bara með hnýtmiðum aðgerðum, þá hefur vandinn alltaf leyst. Það hefur gerst aftur og hlutirnir hafa haft aðeins mikla tilhneigingu til að enda frekar vel, en það kannski nýtt hér í umræðinni að heyra að allir sem að ekki eru í sósíalistaflokknum séu nýfrjálshyggjulið og það minnir mig á sem að Elías heitinn Mar, rithöfundur, sagði við mig einu sinni og þá var hann að rifja upp kannski fyrir tíð og sagði að í augum Sjálfstæðisflokksins væru allir kommunistar sem ekki væru í Sjálfstæðisflokknum, meira að segja framsóknarmenn væru kommunistar af því að þeir væru ekki í Sjálfstæðisflokknum. Þannig að það hægt að gefa einhverjar svona einkunnir en ég held að hjálpi voðalega lítið. Framtíðin björt í Reykjavík, ég sannfærður það, við erum í miðju mesta uppbyggingarskeiði sögunar
og ekki veitir af. Reykvíkingum fjölgar mjög hratt og mjög mikið á hverju einasta ári. Sum árin hafa 35% húsnæðis verið byggt af húsnæðisfélögum, verkalýðshreyfingarinnar, félagsstofnunar stúdenta, búseta og húsnæðisfélögum aldraðra og það byggir meira og minna á samningsmarkmiðum borgarinnar sem eru meira en 10 ára gömul sem að kveða meðal annars á innviðagjöld og það allt í lagi rifja þau upp að samtök iðnaðarins stóðu að því fyrir skemmstu að kæra þetta vinnulag borgarinnar, fóru með það fyrir dómstóla. Hefði það mál tapast, hefði borgin og sveitarfélögin í landinu ekki geta sett nein slík skilyrði fyrir uppbyggingu á nýjum uppbyggingarreitum, nein slík skilyrði sem að kveða á lágmarksfjölda leiguíbúða, búseturéttaríbúða og 5% forkaupsrétt félagsbústaða. Og það því innantómur frasi og ekkert annað að hér í borg ríki verktakaræði. Það stenst bara enga skoðun og eins og sagði bara frasi. Og ég get líka alveg nefnt að ég sakna þess aðeins að heyra ekki sósíalista fagna því aðeins þegar borgin vann þetta bæði fyrir héraðsdómi og Hæstarétti því að það hefði verið allt svakalegt hefði borgin tapað. Og það meðal annars, afleiðingarnar hafa meðal annars af þessum samningum eru meðal annars þær að það hafi verið byggðar 1000 leiguíbúða fyrir þessum húsnæðisfélög hér í Reykjavík undan farin ár. Sem sé framtíðin björt. Það stendur mikið til í henni Reykjavík og ég held að það verði hér allt annað hljóð í skrokknum varðandi fjárhagsáætlun eftir 1 til 2 ár. Ég sannfærður það. Áfram Reykjavík. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér í síðari umræðu fjárhagsáætlun ársins 2023. Stóra myndin þessi. Við erum að leggja til hér meirihlutinn sparnað upp á rúma 3 milljarða þegar allt talið. 92 tillögur að hagræðingu og síðan nærri 20 tillögur að ýmsum umbótum í stjórnkerfi og rekstri borgarinnar sem að kalla á nánari vinnu og rýni. Sumt vissulega sársaukafullt en það þó þannig og verður að teljast nokkurt afrek að mikilvægasta grunnþjónustan sannarlega varin að langmestu leyti. Víða eru fundnar leiðir til þess að nýta fjármuni betur, draga úr umfangi verkefna og leggja til hliðar að fresta því sem ekki metið bráðnauðsynlegt við núverandi aðstæður. Ég mun fara yfir stóru myndina í þeim málaflokkun sem ég hef farið fyrir síðan í vor í menningar, íþrótta og tómstundaráði og stikla á stóru þar. Það eru sannarlega spennandi tímar framundan í þessum málaflokki. Nýr sviðsstjóri Eiríkur Björn Björgvinsson kemur til starfa núna í desember og kemur inn í vinnu með fagráðinu og yfirstjórn borgarinnar að sameina í 1-2 svið sem að hafa verið bæði dýnamísk og kraftmikil á undanförnum árum. Menningar- og ferðamálasvið og íþrótta- og tómstundasvið. Svið sem að gera svo mikið til þess að gera líf okkar borgarbúana heilnæmara, skemmtilegra og meira spennandi. 2 af minni sviðum borgarinnar, en þau eru vön að gera mikið úr litlu. Þau eru snörp í hugsun og viðbragðir, bæði lausnameðuð og marksækin. Allt element sem eru mjög mikilvæg í stjórnkerfi sem stórt eins og okkar, þar sem verkefnin eru ærin og tilhneigingin til þess að festast í viðjum vanans kemur óhjákvæmilega upp. Tækifærin eru mikil eins og kemur fram í þessum sérstaklega 20 tillögum sem að við leggjum hér fram sem að eru þess eðlis að þarna verið að leita að ýmsum tækifærum sem að geta leynst í því að stokka upp hlutina, færa verkefni á milli sviða
eða nýta krafta á mismunandi sviðum til þess að ná betri árangri. Sameiningin kemur til framkvæmda áramótin, svo þetta síðasta árið þar sem við erum með aðskilin svið menningar og ferðamála annars vegar og íþrótta og tómstunda hins vegar. Og ég mun fara yfir hvort svið fyrir sig. Tek fram að þær myndir og fjárhagnum sem ég varpa hér upp taka ekki tillit til þeirra hagræðingatillagna sem að ekki hafa verið afgreiddar en eru til afgreiðslu hér á eftir. Ef við skoðum fjárhaginn hjá menningar- og ferðamálasviði þá sjáum við þar að veltan 6 milljarðar á ári og framlögin skiptast með þeim hætti sem að þarna sést. Stærstur hluti framlagana í formi styrkja og samstarfssamninga við aðila sem að halda úti mikilvægri og fjölbreyttri menningarstarfsemi í borginni. Þannig eru 48% fjármagnsins sem að renna þangað, litlu lægra hlutfalli að 44% til menningarstofnana borgarinnar og aðri liðir eru hverfandi í heildarsamhenginu með 1–3% hlut. Hagræðingin eins og ég nefndi áðan og við þekkjum öll verkefni okkar þessar mundir og á sviði menningar- og ferðamálasviðs birtist hún einkum með þessum hætti að yfir rúmar 30 milljónir eru teknar út úr ramma Borgarbókasafns með ýmsum aðgerðum. Hagræðingin á Borgarsögusafni tæpar 20 milljónir, ríflega 12 milljónir á Listasafni Reykjavíkur og síðan eru aðrir liðir upp á rúmar 3 milljónir, samtals 65 milljónir á því sviði. Ef við skoðum helstu verkefnin á komandi ári þá vekur kannski helst athygli að þarna eru lykilstofnanir okkar að fagna stórum áföngum. Þetta merkisár í sögu Borgarbókasafnsins sem að fagnar 100 ára afmæli á komandi ári. Rekur 7 útibúum alla borg og hefur sannarlega gengið í gegnum endurnýjun lífdaga á undanförnum árum. Í þá átt að söfnin eru í vaxandi mæli kraumandi miðstöðvar mannlífs og menningar þar sem að fólk getur bæði sótt sér þekkingu og andlega næringu og reyndar innblástur í dagsins önn í fjölbreyttum félagsskap kynslóðanna. Sömuleiðis afmælisár framundan hjá Listasafni Reykjavíkur en 50 ár verða liðin á næsta ári frá opnun Kjarvalsstaða og Ásmundarsafn fagnar einnig 40 ára afmæli. Reykjavík sannarlega menningaborg. Á þessu ári áætla menn að yfir 1000 viðburðir séu haldnir í borgin okkar, stórir og smáir, og það sömuleiðis mikil uppbygging sem að á sér stað í ýmiss konar íþrótta- og tómstundamálum eins og ég kem nánar á eftir. Undir liggur svo hugmyndafræði og stefna að menning og listir séu mikilvægt hreyfiafl bæði sköpunar og farvegur lífsgæða fyrir alla borgarbúa, jafnt unga sem aldna. Við erum með nýlega menningarstefnu sem var samþykkt hér í þessum sal fyrir réttu ári síðan og þar alltumlykjandi þessi hugsun sem að endurspeglast í þeirri forgangsröðun að efst á blaði ævilöng inngilding og almennt aðgengi allra borgarbúa að menningu og listum. Stefnan var samþykkt haustið 2021 og henni fylgdi aðgerðaáætlun sem að býður fjármögnunar og það verður einmitt verkefni okkar þegar betur árar að hrinda þeim liðum hennar í framkvæmd sem að kalla á auki fjármagn. En á næsta ári verður jafnframt rýnt í þessa aðgerðaáætlun og tækifæri nýtt til endurskoðunar eins og efni standa til. Borgarsögusafn mun vinna að nýrri stefnumótun á komandi ári og aðgerðaáætlun til næstu 5 ára og sömuleiðis verið að vinna undirbúninga sérstakri stefnumótun fyrir Viðey með víðtæku samráði við ýmsa hagaðila og ég vek athygli á því hér að borgin og Faxaflóahafnir vinna nú saman að því að bæta aðgengi út í Viðey sem að verður held ég bæði mikilvægt og þakklátt verkefni. Meginmarkmið ársins hjá Listasafni Reykjavíkur verður að kynna þann ríkulega menningararf sem að þar varðveittur í safninu og með beinum og óbeinum hætti auka almennt eignarhald á menningu. Endurskoðuð markmið stefnu frá 2017 verða kynnt á komandi ári. Reykjavík hefur metnað til að standa vörð samtímis varðveislu menningararfsins en líka og ekki síður að vera skapandi borg, deiglu og frumsköpuna bæði á sviði bókmennta, tónlistar, myndlistar og annarra menningargreina. Þannig bókmenntaborgin, tónlistarborgin Reykjavík og viðburðir á borð við menningarnótt, barnamenningarhátíð og vetrarhátíð, glæsilegir viðburðir sem að lita sannarlega samfélagið okkar, þar sem list í almannarými í forgrunni og gæði og fjölbreytni viðburða
reyndar á heimsmælikvarða. Og ég vil vekja sérstaka athygli á nokkrum verkefnum sem að horfa til nýmæla og framfara á næsta ári. Við viljum gjarnan ganga lengra í því að skoða samleiðin á milli skólabókasafna og almenningsbókasafna. Við eigum eitt frábært dæmi sem að opnaði á þessu ári sem að stóra menningarmiðstöðin í Úlfarsárdalum, þar sem að Borgarbókasafn og Dalskóli þétta raðirnar. Og það gaman að segja frá því hér að á síðasta fundi okkar í menningar og íþrótta- og tómstundaráði það var samþykkt tillaga það að setja á fót samrekið skólabókasafn og almenningsbókasafn á Kjalarnesi. Og það úrræði sem að mun leysa af hólmi bókabílinn sem að hefur þjónað þessu hverfi vel eins og reyndar öðrum hverfum borgarinnar á undanförnum áratugum. En með þessu verður nálægðin við íbúana ennþá meiri. Þetta sett upp sem tilrauna eða þróunarverkefni til 1 árs þar sem við munum efna til samtals við íbúana og íbúaráð Kjalarness reyndar í þessari viku það hvernig megi nýta þetta verkefni sem best. Aukið samstarf skólabókasafna og almenningsbókasafna í mínum huga spennandi verkefni til framtíðar. Það eru sterk rök fyrir því að það sé skynsamlegt að nýta fagþekkingu starfsfólks Borgarbókasafnsins varðandi starfsemi safnana í skólunum, ekki vera með uppsett afl á 2 mismunandi stöðum í borgarkerfinu þar sem að samneyti á milli takmarkað. Nú eitt stærsta uppbyggingaverkefni í menningarmálum á komandi árum verður síðan endurgerð Grófarhúss sem móðurstöðvar Borgarbókasafns Reykjavíkur. Þar hefur verið vönduð hugmyndasamkeppni í gangi undanfarin misseri og niðurstöðurnar voru kynntar í síðustu viku. Grófarhúss mun ganga í endurnýjun lífdaga sem nútímaleg miðstöð upplýsingar og þekkingar, læsi og menningar, hreinasta ævintýraveröld fyrir börn og fullorðna. Og ég hvet borgarfulltrúa til að gera sér ferð í Grófarhúss og kynna sér velunartillöguna sem og aðra þær tillögur sem að komu helst til greina að mati valnefndar. Við munum í ljósi hagræðingar lengja í framkvæmdatímanum þannig að það verður ekki framkvæmdir næstu 2 árun, hins vegar tíminn notaður til undirbúnings næstu misseri og fer á fulltum leið og hagur borgarinnar vænkast. Og talandi hækkandi sól, það mikill vilji til þess í ráðinu að fara vel í gegnum endurskoðun á styrkja umhverfi sviðsins og sérstaklega til menningarmála með það í huga að ná að hlúa enn betur að grasrót menningarlífsins í borginni sem að sækir næringu ekki síst í þá styrki sem að við erum að láta renna til þessa málaflokks. Forseti ágæta borgarstjórn, ég læt þetta duga varðandi helstu þætti úr menningar- og ferðamálasviði og fer þá yfir í íþrótta- og tómstundamálin. Fjárhagsrammi ITR lítur svona út, þar ekstra framlagið í heild 11,6 milljarðar króna á komandi ári þegar tekið tillit til þeirra tekna sem að koma á móti og skiptast framlögin þannig að stærstu hluti rennur í að reka íþróttamannvirkin alla borg, samningar við íþróttafélögin sem halda út í mikilvægu barna- og unglingastarfi í öllum hverfum borgarinnar þar stór liður, en fjórðungur fer síðan í styrki, litlu minna í sundlaugar borgarinnar og síðan eru ýmsir liðir sem að taka til sín 1–5% hver af kökunni. Ef við horfum á hagræðinguna hjá ITR þá skiptist hún með þessum hætti að það verið að draga úr rekstrarkostnaði sundlaugana á frídögunum, á rauðudögunum. Við erum með tillöguna varðandi Siglunes sem að við munum rýna betur, eins og borgarstjóri kynnti hér í upphafi umræðunar. Lækkun almennra styrkja upp á 12 milljónir, framlög til skíðasvæða vegna aukinna tekna og breytingar á leigðum tímum. Þetta eru liðir sem eru 10 milljónir eða meira. Alls samtalan upp á 133 milljónir sem hagræðingin nemur á þessu sviði. Nú helstu verkefnin á komandi ári, ég vil nefna þar langstærsta verkefnið sem ef við mælum þetta í auknum framlögum, það hækkunin á frístundastyrknum. Þetta fyrirbæri hefur verið í gildi núna í hálfan annan áratug og rúmlega það og við sjáum stærstu hækkun sem getur í sögu frístundastyrksins núna 1. janúar næstkomandi þegar að styrkurinn fyrir hvert barn hækkar úr 50.000 krónum í 75.000. Hækkunum helming og markmiðið auðvitað þetta að auka þáttöku barna og ungmenna í
íþróttum, listnámi og öðru skipulagðu tómstundastarfi og allt í allt framlag borgarinnar þarna að hækka 365 milljónir króna. Og það eru 2 nýjar stólalyftur sem verða teknar í notkun í Bláfjöllum á allra næstu vikum sem að mun auka afkastagetu svæðisins helming, hvorki meira en minna. Nýr Gosi og ný Drottning verða teknar í notkun sikvoru megin við komandi áramót og undirbúningur komin vel á veg fyrir frekari uppbyggingu skíðasvæðisins í Skálafelli. Og svo þetta vegur þungt í fjárhag íþrótta- og tómstundasviðs að þetta fyrsta heila starfsár hinna glæsilegu íþróttamannvirkja í Úlfarsárdal og Suður-Mjódd sem að opnuðu á þessu ári sem og 2 nýju gervigrasvellir Þróttar í Laugardalnum. Nú helstu verkefni á komandi ári á íþrótta- og tómstundasviðinu eru þættir sem að lúta að undirbúningi að byggingu þjóðarhallar í Laugardalnum. Þar starfshópur að störfum með aðkomu ríkis og borgar. Hefur unnið að því verkefni undanfarna mánuði, búið að ákveða staðarval í Laugardalnum og hópurinn að ganga frá skýrslu til ráðherra og borgarstjóra sem að verður afhent núna í þessum mánuði ef að allt gengur eftir. Nú undirbúningur hafinn að fjölnota knatthúsi fyrir KR, hönnun fjölnota hús komin að stað og gert ráð fyrir að hún klárist á næsta ári og framkvæmdir hefjist í kjölfarið. Þetta verkefni upp á rúman milljarð. Síðan hönnunarsamkeppni fyrir nýja Laugardalslaug, þar sem búið að gera keppnislýsingu og verkefni fer í samkeppni fljótlega. 2 þrepa hönnunar- og framkvæmdarsamkeppni þar sem að leita að heildarlausn á mannvirkjum Laugardalslaugar og Sundlaugagarðs. Og stefnt að því að Laugardalslaug ásamt þeim mannvirkjum sem þarna verði lýðheilsu og menningarmiðstöð í hæsta gæðaflokki, hvorki meira en minna. Gert ráð fyrir því að þetta sé framkvæmt upp á 3 milljarða. Nú loks vil ég nefna endurgerð á innilaug Sundhallarinnar. Þar hönnun á breytingu innilaugar sem verður steypt upp á nýtt ásamt viðbyggingu nánast lokið og hefur verið samþykkt af Minjastofnun og deiliskipulag samþykkt sömuleiðis. Áætlað að klára hönnun og útboð á næsta ári og gert ráð fyrir 1 milljarði króna í þessa framkvæmd. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla síðan í lokin að fara aðeins fleiri orðum stærstu viðbótina í málaflokknum á næsta ári, bara til þess að hnykkja vel á því sem öllu máli skiptir varðandi frístundastyrkinn. Þetta fyrirbæri sem á sér merka forsögu, var tekin upp í borginni fyrir rúmum 15 árum síðan og frómt frá sagt eitt kraftmesta og öflugasta jöfnunartæki sem að borgin hefur yfir að ráða og nýtir sér, en sömuleiðis mikilvægur hlekkur í þeirri sterku forvarnarkeðju sem að hefur verið mynduð hér í samstarfi borgarinnar við fleiri aðila í samfélaginu á undanförnum árum, í rauninni frá aldamótum, sem að hefur gjörbreytt stöðunni varðandi vímuefnaneyslu, reykingar og aðra áhættu hegðun unglinga í okkar samfélagi. Þessi styrkur hefur hækkað nokkur sinnum á tímabilinu, ekki jafnt og þétt en í ákveðnum skrefum, en eins og ég nefndi áðan þá var hækkunin núna 50% í einu skrefi sem meira en við höfum séð áður. Við erum í ráðinu búin að óska eftir samstarfi við Íþróttabandalag Reykjavíkur það að menn séu með virt verðlags eftirlit varðandi æfingagjöldin og passi upp á það að þessi styrkur að hann renni fyrst og fremst til barnafjölskyldnanna í borginni til þess að auka þátttöku barna og virkni þeirra í íþróttum og öðru tómstundastarfi og við munum fylgja því fast eftir að það skili sér alla leið. Við sjáum það á nýtingu frístundakorsins eftir aldrei að hún gríðarlega mikil. Meðalnýtingin í kringum 73%, en við sjáum það að sérstaklega í hópi yngri barna frá 6 ára og upp á unglingastig grunnskólans að þá nýtingin að losa 85 til 90% í mjög mörgum tilfellum. Það líka áhugavert að skoða sundurliðun á nýtingu frístundastyrksins eftir greinum. Þarna sjáum við að 2/3 af þeim sem að nýta styrkin að nýta það til þess að greiða niður gjöld í íþróttum, en sömuleiðis þarna
stóri liðir eins og dans, tónlist og líkamsrækt sem að koma þarna næst á eftir. Meginmáli þetta frístundastyrkurinn mikilvægur hluti af íslenska forvarnarmódelinu sem að hefur vakið verðskuldaða athygli erlendis frá og það líka áhugavert að segja frá því að sumar nágrannaþjóðirnar einmitt að horfa til okkar hér í borginni varðandi frístundastyrkinn sérstaklega að taka það upp og ekki langt síðan að ég átti fund með kollega í Oslo þar sem að þeir horfðu mjög til þess með opnum huga að innleiða sambærilegt fyrirbæri í höfuðborg Noregs. Reynda voru stigin einhver frumskref fyrir nokkrum árum en það fjaraði undan því við meirihlutaskipti þar en viljinn hefur vaknað á ný að læra af þeirri reynslu sem við höfum fengið hér í þessum efnum. Niðurstaðan þessi í hnotskurn að menningar, íþrótta og tómstundamálin eru í sókn í Reykjavík standa traustum fótum og sú sókn verður enn markvissari á sameinuðu sviði undir nýrri yfirstjórn sem að tekur til starfa á komandi vikum. Við munum nýta þennan tíma vel þó að við séum í aðhaldi til þess að kortleggja frekari landvinninga í góðu samstarfi við vettvanginn, við listamenn, íþróttafélög, tómstundafélög og aðra þá sem starfa í þessum fjölskrúðuga málaflokki. Aðhald vissulega krafa dagsins en það hvergi betra en á slíkum tímum að leggja grunn að framförum og umbótum, nýta fjármunina betur og skipuleggja markvissari þjónustu við borgarbúa sem mun skila okkur árangri í betra samfélagi þar sem að jöfnuður, sanngirni og sóknarhugur eru að leiðarljósi. Ég vil nota tækifæri í lokin og þakka starfsfólki fjármála og áhættustýringarsviðs fyrir afbragðsvinnu í undirbúningi þessarar áætlunar. Álagið alltaf mikið á þessum tímum en kannski sérstaklega þegar menn eru með 100 hagræðingar tillögur undir eins og við erum með þessar mundir. Ég vil þakka félögum mínum í meirihlutanum fyrir frábær samstarf og órofa samstöðu í erfiðum verkefnum sem eru þó nauðsynlega til þess að treysta grunn þjónustunnar í borginni til lengri framtíðar. Þakka minnihlutanum sömuleiðis fyrir margar ágætar ábendingar og tillögur og mikilvægt aðhald. Takk fyrir umræðuna. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Pavel Bartosek. Frú forseti, snemma á síðasta kjörtímabili fyrir 4 árum var haldin vinnustofa fyrir borgarfulltrúa horfur í rekstri borgarinnar. Lagt var út frá ólíkum sviðsmyndum innanlands sem utan. Ein þeirra var bjartsýn að leiðin til læsins væri áfram greið og að vel myndi ganga upp byggja upp innviði til að taka á móti erlendum gestum. Önnur var svo að ferðamenn héldi áfram að fjölga en innviðirnir myndi ekki hafa undan og fólk myndi ekki lengur vera jákvætt í garð ferðamanna. Svo þriðja var svo að innviða uppbyggingin myndi ekki ganga eftir og að ferðalög til landsins myndi minnka. Ísland ekki lengur samkeppnishæft. Og síðan var það fjórða sviðsmynd tómu hótelherbergja að innviðirnir myndi vera til staðar að fólk myndi vilja taka á móti ferðamönnum en þeir myndi á einhverjum ástæðum ekki koma. Og þetta þótti þeim sem tóku þátt í þessari vinnustofu vera svona langsóttasta sviðsmyndin, sá nú ekki fyrir sér að þetta myndi endilega gerast, en síðan bara skall þetta á okkur af fullu þunga, miklu fyrir en okkur hefði grunað og af miklu meiri þunga en okkur hefði grunað. Meðan það var ekki bara þannig að straumur ferðamanna hafa aðeins dregið saman nokkur prósent, hann gjörsamlega hrundi. Og þetta sýnir auðvitað okkur svolítið að við vitum ekki endal alltaf hverju von getur verið á. Forseti, ég ekki alltaf framvegum að afsaka okkur endalaust með liðnum atburðum aftur í tíma, hruni eða einhver sem var ennþá eldra í sögunni. En samhengi nýlega atburða þarf auðvitað að vera rétt og að mínu mati þá brást borgin rétt við COVID-krísunni. Og það má hrósa mörgum fyrir það, beggja vegna salsins. Við höfðum ágjör því efnaðslega afleiðingar af hruninu, þess ekki hruninu, heldur af COVID-krísunni og því hruni í efnaðslífinu sem henni fylgdi, eru ekki síður alvarlegar heldur en hann heilsufarslegur. Og við höfðum verulegar ágjör af því.
Og þess vegna var ákveð að gera það sem stjórnvöld eiga að gera í svona krísum, sem að standa vörð störf og að standa vörð fjárfestingar og halda þeim uppi. Og gerum líka eitt sem á ekki gleyma, við lækkuðum skatta á atvinnufyrirtæki og allt þetta hafði áhrif á afkomu borgarinnar, en allt þetta voru réttar ákvarðanir. Við höfum heldur ekki gleyma því að skólakerfið lokaði ekki þessi 2 ár og það er alls ekki sjálfgefið í alþjóðlegu samhengi og það voru uppi raddir hér í þessum sal að skella skólakerfinu í lás, en það var ekki gert og við eigum svo vera stolt af því að það hafi ekki verið gert. Og starfsfólk skóla má sannarlega vera stolt af því. Þarna hefur ótal mannslífum verið bjargað og ótal lífsgæða árum líka, því trúi ég. En auðvitað kostaði þetta meiri pening, meiri þrif, meiri mönnun og þar af leiðandi meiri fjármunni og allt saman hafði þetta áhrif á afkomu borgarinnar. Það er ekki bara hérna opinberlega sem fólk lagði sér sérstaklega hart að sér. Það var byggt í Reykjavík sem aldrei fyrr. Nýjar íbúðir og nýjar fjárfestingar. Yfir 1000 íbúðir á ári voru byggðar öll þessi ár, í öll þessi COVID-ár. Risa fjárfestingar í Suður-Mjódd og Úlfarsadal náðu framganga. Og þarna voru þetta einhverjar þöglar hetjur, einhver fólk á gröfinni og fólk með hamar, oft fólk að erlendum uppruna sem hélt áfram efnahagslífinu gangandi á meðan þessu stóð, með því að standa í þessum nauðsynlegu fjárfestingu sem við svo þakklátt fyrir. Við oft mjög krefjandi aðstæður líka, vegna þess að auðvitað hafði COVID ástæður að áhrif á starfsemi þessa fólks einnig. Og við vitum líka að það var mikið að gera í skipulagsmálum. Bara árið 2021 voru skipulagðir í virkjunarhúsi nýjar íbúðir í Reykjavík. Þar inni með Skenríafjörður sem löngu tímabært að komast af stað. En punkturinn var sá að skipulagsdeildin hljóp hratt og það var passað upp á það að ekki myndi hægjast á í því starfi. Það var passað umgjörð fjárfestingana að það væri hægt að fjárfesta einhverju þegar peningarnir væru til staðar. Og við í Viðreisn í borginni erum stolt af öllum þessu ákvörðunum. En á sama hátt og var nauðsynlegt að tryggja störf og fjárfestingar, þá er núna nauðsynlegt og skynsamlegt að grípa í taumana í rekstri borgarinnar. Til að koma á jafnvægi á reksturinn og vera tilbúin til að bregðast við sambærilegum krísum í framtíðinni. Verkefni sveitarfélaga er ólíkum toga og það er misauðvelt að forgangsraða fjármagni eftir því. Hluti verkefna er lögbundin og raunar þannig lögbundin að sveitarfélagi ræður ekki miklu umfang þjónustunnar. Síðan eru verkefni sem eru lögbundin en rauðin borgin ræður ýmsum hvernig starfsemin er háttað. Stór hluti skólakerfisins er þannig, bókasöfn eru til dæmis þannig, við verðum að reka bókasöfn en við ráðum hver oft með opin, hver mörg þau eru og hvort við höfum bókabílinn eða ekki. Þar á eftir er kannski þjónusta sem er lögheimil en ekki enda lögskyld eins og almenningssamgöngur og þetta viljum við reka almenningssamgöngur þó svo að það sé skrandilega ekki skylda samkvæmt lögum. Það gerum við og hafum við sjálfna að metna til þess og það má sjást að því að eitt að fáum breytingartillögum sem við leggjum fram sem eru til útgjalda aukningar eru tillögur að halda áfram næturstrætó í það minnsta í Reykjavík. Sýnir kannski þá forgangsröðun þá metna sem við höfum í þeim málaflokki. En síðan er auðvitað þjónusta sem er ekki beint lögskyld en rík hefð er fyrir að sveitarfélög standi í og sundlaugar eru gott dæmi þannig þjónusta. Það er ekki skyldar eitthvað sundstæði en það er rík hefð fyrir því og það þykir ganga vel. En þess að það er engin lagaleg kvöð á okkur umfang þeirra starfsemi. Og loks má svo segja að verkefnin sem falla þar fyrir utan og þar má kannski flokka ýmsa styrki sem veitum að starfsemi sem borgin stundum stendur í ein sveitarfélag. Og eðli málsins samkvæmt þá er svigrúm okkar til hagræðingar meira eftir því sem álíður þennan lista. Við höfum meira svigrúm til að endurskoða verkefni sem borgin hefur tekið upp hjá sjálfri sér að sinna heldur verkefni sem henni skylt að sinna samkvæmt lögum. Og þess er mikilvægt árétta að það að ákveða sér að hagræða í einu verkefni ekki öðru snýst ekki það að við berum virðingu fyrir sum en ekki virðingu fyrir öðru. Heldur snýst það að í sumir ráðum einfaldlega meira sem sveitarstjórnar fólk. Þær hagræðingaraðgerðir sem Reykjavík ræðst nú í eru margvíslegar. Þær spanna allt frá lagningu bókabílsins, útboð matarþjónustu, lækkunum margvíslegum styrkjum, breytum 8 tíma sundla á rauðum dögum, breyting og fyrirkomulega siglinganámskeiða og yfir í fækkun sumraliða í leikskólum, lækkun á fundakostnaði, afnám bílastæðafríðinda og svo boðum við auknar tekjur á bílastæðagjöldum. Margar annar tilnefna sem við setjum í farveg og munu skila bættri aðkomu síðar meir. Ég ætla að staldra við örfáatriði sem ég langar að gera sérstaklega. Mér finnst sérstaklega ánægjulegt að breytingarnar milli umræðna fyrir sér sparnað, lang flestar og það er
mjög pósitíft og það er mjög gott og sendir mjög skýr skilaboð. Mér finnst jákvætt að fylgja því eftir að 47 af leikskólum borgarna hafa þegar gert sem að bjóða út mat. Þannig getum við nýtt fjármagn betur og komið til móts við þarfir ákveðið mataræði eða ofnæmi. Ég fagna því að sé verið að setja meira fé í gegnum bílastagjöld og við hefum gerað ennþá betur. Mér finnst allt svæðið innan Hringbrautar og Snorrabrautar að vera gjaldskylt til lengdar og gjaldtaka að vera allan sólarhringinn og eftirlitið og innheimtan sjálfvirk að fullu. Þetta er auðvitað ekki tillögur hér en þetta er mín persónulega skoðun. Og loks má nefna tillögur sem fengið ákveðna athygli sem snýr að Siglunesi. Þá sést að á áhuganum við þurfum ekki að hafa neinar ágjörð því að grundvöllur fyrir sambærilegri námskeiðum áfram og ég hef engar ágjörð að fólk finnist ekki til að taka þau að sér. Og við munum styðja við það, rétt af þessu styðjum við tugi af fjölbreyttum íþróttagreinum í Reykjavík. Þessari tillögu hefur nú verið vísað til útfærslu, svo skýrari mynd komist á fyrirkomulag siglingakennslu áður en endanleg ákvörðun útfærsluna verið tekin. Þó svo ég ekki fram ég hefði sjálfur vel geta fellt mig það að samþykkja tillöguna eins og hún lá fyrir fundunum en ég fellst vel á þau rök sem hér hafa verið borin upp. Virðulegi forseti, það er ekki hægt að lækka útgjöld milljarð án þess að það hafi áhrif og margar þessar aðgerða fela í sér breytingar sem kunna að vera erfiðar. En heildarsamhengi er samt það að það er ekki hægt að reka sveitarfélag með halla til lengri tíma, líkt og nauðsynlegt var að gera í COVID. Nú, þegar atvinnuleysi er undir 3%, er ekki lengur þörf fyrir Reykjavík að beita sín afli til að halda upp í atvinnustigi. Þess vegna þurfum við að hagræða. Forseti, við í Viðreisn erum stolt af þeim ákvörðunum sem teknar hafa verið á undanförnum 2 árum, sem á þeim ákvörðunum sem við erum að taka nú. Ég styð þessa fjárhagsáætlun og þær breytingar sem lagðar eru af okkur í meirihlutanum. Það er mikill heiður að fá að standa hér og taka ákvörðun hvernig fé borgarbúa er varið og forseti, ég hef lokið málinu. Þá er borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágæta borgarstjórn og borgarbúar. Það er mörg að taka í fjárhagsáætlun borgarinnar fyrir árið 2023. Ætla ég hér að stikla á stóru að því sem heyrir undir stafrænaráðið. Í ljósi þeirra tækni, efnahags- og vistkerfisbreytinga sem áður herja þá er fjárfesting í stafrænu umbreytingu óumflýjanleg fjárfesting til hagræðingar í rekstri og fyrir umhverfið. Þá er krafa íbúa og fyrirtækja orðin sú að þjónusta hins opinbera sé aðgengileg, einföld og hraðvirk og stuðli jafnframt að auknu gagnsæi og lýðræðisþátttöku. Reykjavíkurborg á ekki vera eftirbátur hvað það varðar, heldur leiðandi sem fyrirmynd fyrir önnur sveitarfélög í landinu. Við göngum í gegnum krefjandi tíma og eðlilega erum við ekki alltaf sammála allar aðgerðir. Von mín hefur þó verið svo að skilningur sé að aukast á mikilvægi nýsköpunar og þess að efla stafræna þjónustu hins opinbera, sérstaklega þegar hart er í ári. Í stefnumörkun Sambands íslenskra sveitarfélaga kemur eftirfarandi fram með leyfi forseta. Til að sveitarfélög geti fylgt þeirri öru þróun sem á sér stað í umhverfi þeirra og mætt þeim áskorunum að fylgja er lykilatriði að þau séu framfarasinnuð, tilengi sér nýsköpunarhugsun og nýti þau tækifæri sem stafræn umbreyting býður upp á. Enda sjáum við það að þær framsýnu alþjóðlegu borgir sem að fjárfesta í nýsköpun og stafrænni uppbyggingu vegnar hvað best þar sem að grunnstoðir þeirra eru kvikari og sveigjanlegri fyrir krefjandi aðstæður og áskoranir. Þegar kreppir að skiptir lykilmáli að fjárfesta í framtíðinni til þess að leggja grunn að næstu árum og komi í veg fyrir vítarhingi fortíðar. Í fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir 2023 má sjá að rekstrartekjur þjónustu og nýsköpunarsviðs vaxa milli ára og skýrist það einkum að gjaldskrárhækkunum og nýrri þjónustu sem munu falla þar undir. Þá fækkar eitt stöðugildi vegna 1% hagræðingarkröfu og laun lækka vegna útvistunar á verkefnum.
Á sama tíma áætlað að rekstrargjöld aukist sem skýrist meðal annars af magnaukningu upplýsingatæknirekstri, kjarasamningsbundnum hækkunum, hækkun á innrilegu og útvistun á verkefnum og samningu við þriðja aðila sem áður voru innanhús en fylgja breytingu á vísitölu annars vegar og gengi íslensku krónunnar hins vegar. Sú þjónustu og starfsemi sem að þjónustu og nýsköpunarsvið veitir teygir sig víða. Umfang daglegra þjónustu sviðsins nær yfir allt starfsfólk borgarinnar sem og skólastarf. Þjónustuþungin mikill og snertifletin innan kerfis margir og fjölþættir. Frá upphafi átaksverkefnisins stafræna umbreytingu árið 2021 hafa innviðir og þekking Reykjavíkurborgar eflst til muna eftir mikla tækniskuld síðasta fjármálahruns. Tækniskuld síðasta fjármálahruns. Það eitthvað sem við ekki lenda í aftur. Hinir stafrænu innviðir fela í sér til að mynda ýmis ný og uppfærð upplýsingakerfi, vélbúnað og hugbúnað eins og nýtt skjalakerfi, gagnaviðmót, Microsoft 365 innleiðingu, fjarfundabúnað, öryggiskerfi og svo framvegis, sem öll komin vel á veg í innleiðingu, innviðir sem getur látið tala saman, byggt ofan á nýja lausnir til þess að bæta þjónustu til íbúa og starfsumhverfi starfsfólks. Við erum orðin mun betur í stakk búin til þess að mæta öryggisógnum en áður og svara áskorunum samfélagsins með nýrri stafrænni þjónustu. Samband íslenskra sveitarfélaga bendir á að stóru málaflokkanir í stafrænni umbreytingu séu skólanir og byggingamál. Það eru einmitt þeir málaflokkar sem við höfum sett í forgang í vinnu stafræna ráðsins. Nú þegar á þessu ári höfum við meðal annars lokið við innleiðingu stafrænni innritun í grunnskóla og rafræna skráningu á byggingarstjórum og iðnmeisturum. Þá erum við að setja í loftið núna í desember fyrsta fasa í rafrænum umsóknum byggingarleyfi sem byggir á umsóknargátt húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Á nýju ári höldum við svo áfram vinnunni við rafræna ferla byggingamála þar sem borgarlandsviðmót til hlöðunar, viðmót fyrir starfsfólk, byggingafulltrúa og skipulagsfulltrúa verður að fullu innleitt með tengingu við rafrænar byggingarleyfisumsóknir og rafræna undirritun teikninga. Þá erum við að betur bæta yfirsýn skólana og foreldra á stöðu mála í leikskóla með því að koma á stafrænni innritun í leikskóla, sem felur meðal annars í sér bætt upplýsingaflæði til foreldra og forsjáraðila með rafrænni afgreiðslu umsókna, raunstöðu biðlista í hverjum leikskóla og síðast en ekki síst skýrari svör stöðu síns barns. Árið 2023 munum við einnig uppfæra og sameina nokkrar af núverandi stefnum þjónustu og nýsköpunarsviðs, meðal annars upplýsingatækni og skjalastefnuna, ásamt stafrænu umbreytingu innri nýsköpun og gagnamálum undir hatt nýrar stafrænar stefnu. Þjónustustefnan sem var samþykkt á þessu ári heldur áfram í innleiðingu út frá markvissri aðgerðaráætlun, lýðræðisverkefnin halda áfram í innleiðingu samkvæmt aðgerðaráætlun sem var samþykkt í þeim málaflokki árið 2021 og þá ítarlegri aðgerðaráætlun í vinnslu þessi dagurinn fyrir atvinnu- og nýsköpunarstefnuna. Að auki verður mikil áhersla á nýsköpun í opinberum innkaupum. Brýnt að finna nýja leiðir í samstarfi við aðra opinbera aðila svo bæta megi samningsstöðu borgarinnar og þar með nýtingu fjármuna borgarbúa. Tækifærin felast meðal annars í að leita í nýja ferla sem leiða til skapandi lausna og samræma innkaup til þess að efla kaupmátt borgarinnar sem stuðlar enn frekari hagræðingu í rekstri og yfirsýn á upplýsingatækni innviðum. Á nýju ári munum við halda áfram okkar góða samstarfi við Samband íslenskra sveitarfélaga og Stafrænt Ísland sem var kynnt á síðasta fundi stafræna ráðsins. Samstarf ríkis og sveitarfélaga í stafrænni umbreytingu mjög mikilvægt til að efla þekkinguna og tryggja heildræna þróun samfélagsins í opinberri stafrænni þjónustu. Þá í gangi samstarfshópur undir svokallara Jónsmessunefnd sem Reykjavíkurborg kemur að ásamt Sambandinu og Stafrænu Íslandi. En þar stemt að því að efla gagnkvæman skilning á viðfangsefnum og þörfum hvers aðila fyrir sig og finna nýja samstarfsfleti. Sem dæmi það samtali í gangi við mennta- og barnamálaráðuneytið möguleikann og útvíkkun á nemendagrunnum sem Reykjavíkurborg búið að smíða fyrstu útgáfu af og þá fyrir alla grunnskóla þvert yfir landið. Þannig samstörf viljum við stuðla að. Ágætu borgarfulltrúar. Tækifærin sem felast í hagræðingu og bættri þjónustu með nýsköpun og stafræn umbreytingu ótvíræðir, ásamt öðrum samfélagslegum og umhverfislegum ábata.
Í dag áætlum við í upphafi greiningar virði stafræna verkefna til þess að meta hvort í það verður ráðist og þá hvaða forgang það hlýtur í samanburði við önnur verkefni. Við viljum gera enn betur og höfum hafið byltingakennda vinnu til þess að geta vonandi sýnt fram að heildrænan ávinning stafrænar uppbyggingar til framtíðar. Stafrænt Ísland, Samband íslenskra sveitarfélaga og framsýnar alþjóðlegar borgir í sömu vegferð að glíma við nákvæmlega sömu áskorunina þar sem staðlaðar mælikvarðar sem taka heildstætt utan afleiddan ávinning stafrænar umbreytingar eru hreinlega ekki til á lagar. Þess vegna höfum við hafið mótun á árangursmælikvörðum sem við stefnum á að meti heildstætt hagræðinguna og samfélagslegan og umhverfislegan ábata stafrænu verkefna borgarann hingað til í takt við grænaplanið. Líkt og kemur fram í fjármálastefnu Reykjavíkurborgar með leyfi forseta, haldi verður áfram mikilvægum fjárfestingum í stafræn umbreytingu á þjónustu borgarinnar enda arðsemi verkefna talin mikil. Áhersla verður lögð á að allar fjárfestingar verði metnar með tilliti til arðsemi og langtíma áhrifa þeirra á borgarsjóð. Þar með talið afleiddan rekstrakostnað, umhverfi og samfélag. Þau verkefni sem að stuðla á kolefnishlutleysi, samfélagslegum ávinningi og hagræðingu til lengri tíma verði sett framar í forgangsröð. Við höfum sem sagt sett afleidda árangursmælikvarða í forgang og það stefnan að við munum geta reikna ávinning stafræna verkefna til framtíðar í krónum og annars konar ábata. Við hljótum samt öll að sjá að stafrænu umbreytingur felst mikil hagræðing, þótt við höfum ekki beinharða krónutölu á verkefnin nema hluta til. Tölfræði leiðandi mælikvarða eins og Stafrænt Ísland nefnir það styðst einnig við, eða sem þeir styðjast við í sinni greiningu á verkefnum og við gerum líka gefur okkur hugmyndir meðal annars hagræðingu, aukna skilvirkni og umhverfislegan ábata stafræna umbreytingaverkefna. Skoðum nokkur verkefni og mælingar sem hafa verið í vinnslu og halda áfram á nýju ári. Vefir sem hafa verið í rekstri á vegum Reykjavíkurborgar hafa fækkað úr 469 árið 2019 niður í áætlað 100 vefi árið 2023 og hefur því þeim fækkað tæp 80%. Vefum á vegum Reykjavíkurborgar hefur fækkað 80%. Á þessum árum. Þannig höfum við einfalda hýsingamál, rekstur og umsýslu vefa borgarna og komið í veg fyrir öryggisáhættur sem geta myndast í eldri vefumsjónarkerfum. Í þessari aðgerð felst augljós hagræðing og aukin skilvirkni. Annað dæmi. Fjöldi símtala til borgarnar hefur minnkað frá 110.000 árið 2019 niður í áætlað 95.000 árið 2023. Það 15.000 símtöl. Yfir þessi ár hefur þeim fækkað. Áætla má að auki aðgengi að þjónustu á vef Reykjavíkurborgar og netsamtöl spili þarna töluverðaröllu. Í þessu felst augljós hagræðing og aukin skilvirkni. Fjöldi heimsókna í þjónustuveri í Borgartúni hefur fækkað jafnt og þétt undanfarin ár úr tæpum 15.000 heimsóknum árið 2019 niður í áætlað 10.000 heimsóknir árið 2023. Það 5.000 heimsóknir eða 1/3. 33%. Því gefur það augaleið að hagræðingartillaga upp á tæpa 9 milljónir króna breyttan opnunartíma í Borgartún og Ráðhúsinu felur í sér mjög takmarkaða þjónustu skerðingu og þegar við innleiðum rafrænt byggingarleyfi á næstu dögum munu erindagjörðum íbúa í Borgartúni fækka töluvert, spara kostnað og auka skilvirkni enn frekar. Áætlað heimsóknir til að skila pappirum í þjónustu við borgarina muni fækka rúm 20%. Það 2.000 til 3.000 allra heimsókna og þá ótaldar allar bílferðir sem hafa einnig farið að þjóta alla borgina til þess að fá undirskriftir fyrir hinn og þessu. Það felur augljóslega í sér umhverfislegan ábata svo ekki sé talað tímasparnað. Innleiðingin á rafrænum byggingarleyfum sem fer í loftið núna í desember verður kynnt í hádeginu næstkomandi föstudag. Býð ég ykkur hér öllum velkomin til að fagna með okkur þeim áfanga í hinu húsinu sem sagt í hádeginu næsta föstudag. Áætlað að 500.000 teikningar verði skannaðar, skráðar og gerðar aðgengilegar á vef fyrir notendur á árinu og sambærilegt magn eigna árið 2024.
Að ársgrundvelli eru 4.000 heimsóknir í þjónustuverið í Borgartúni tilkomnar vegna skoðunar á teikningum og afhendingu þeirra. Verkefni felur því í sér mikla þjónustubætingu fyrir notendur þjónustunar, hagræði í störfum starfsfólks auk þess sem græn áhrif eru talsverð. Fjarfundabúnaður borgarna hafa sýnt fram á tækifæri til hagræðis í formi færri ferða milli starfsstaða sem og færri ferðalög starfsfólks. Þeirri innleiðingu fylgir augljós hagræðing vegna færri ferða og akstursgreiðslna, skilvirkni vegna tímasparnar og fækkun kolefnisfótspora í þágu umhverfisins. Og að lokum miðlægt aðgangsstýrt prentumhverfi sem var komið hér inn á fyrir í kvöld hefur hjá öðrum stofnunum, bönkum og fyrirtækjum einkamarkaði gengið vonum framar og hefur hagræði verið upp á alltaf 60% þar sem best hefur til tekist. Forgreiningin af borgarna leiddi í ljós að við notum hér innan hús í borgin 60 tonn af A4 pappír árlega fyrir þá 950 prentara sem eru í notkun, en áætlað er að fækka þeim niður í 600 prentara árið 2023. Vonir verkefnisins eru að draga úr pappírsnotkunum alltaf helming og draga úr heildarkostnaði 40% eða 40 milljónir króna á ári. Það er bara ansi töluverð upphæð. 200 milljónir yfir 5 ár. Borgarbuddan og umhverfið munu bæði þakka okkur fyrir öll þessi mikilvægu grænu skref sem við erum að taka með aukinni stafrænni þjónustu. Eins og heyra má erum við komin á spennandi stað í stafrænni uppbyggingu borgarinnar. Margt hefur áorkast og enn meira er handan við horni sem íbúar munu finna fyrir auknum mæli árið 2023 í gegnum nútímalegur og skilvirkari stafrænni þjónustu á vegum Reykjavíkurborgar. Að lokum vil ég nýta tækifæri og þakka fyrir gott samstarf allra flokka í stafrænaráðinu og á þessum fyrstu mánuðum og þá sérstaklega til sjálfstæðismanna og sósíalista fyrir gott samstarf. Þar hafa farið fram málefnalegar umræður og fyrirspurnir til þess að rýna verkefni ráðsins til gagns. Þá vil ég einnig að lokum nýta tækifæri og þakka öllu starfsfólki borgarna fyrir sín góðu störf, þá sérstaklega í þessari umferð, fjármálaskrifstofu, þjónustu og nýsköpunarsviði, mannréttinda og lýðræðisskrifstofu, atvinnu- og borgarþróunarteyminu og ég geti talið fleiri upp en stoppa hér. Hlakka ég til frekari umbóta á borgarkerfinu árinu 2023 sem mun ekki einungis skila sér í bættri þjónustu til íbúa borgarinnar heldur einnig hagræðingu þvert yfir borgina alla til framtíðar. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ósannindi og rangfærslur eru því miður algeng í stjórnmálum, ekki síst þegar kosningar eru nánd. Yfirleitt er það tíminn sem leiðréttir ósannindi og rangfærslur og það þarf ekki alltaf langan tíma til þess. Í kosningabaráttunni síðastliðið vor bentum við sjálfstæðismenn á að skuldasöfnun borgarinnar hefði náð sögulegum hæðum síðastliðinn áratug og að fjárhagsstaða hennar væri orðin hættulega bágborin. Málsvarar meirihlutans neituðu hins vegar þessum staðhæfingum og héldu því blákalt fram að fjárhagsstaða borgarinnar væri traust. Nú ekki liðnir 7 mánuðir frá síðustu sveitarstjórnarkosningum og fjárhagsáætlun borgarinnar er til umræðu og afgreiðslu í dag á þessum borgarstjórnarfundi. Og nú þegar hafa fulltrúar meirihlutans mætt í sjónvarps- og útvarpsfréttir til að gera almenningi grein fyrir bágborinni fjárhagsstöðu borgarinnar og því hvernig eigi að snúa við blaðinu með ýmsum aðhaldsaðgerðum sem að sjálfsögðu lenda á almenningi. Við Íslendingar höfum sem betur fer átt velgengni að fagna í efnahagsmálum á undangengnum áratugum þrátt fyrir bankahrun og COVID-faraldur. En góðu gengi hættir til að gera okkur kærulaus gagnvart óábyrgri fjármálastjórnun, gagnvart útþenslu báknsins,
sóun verðmæta í gæluverkefni og óhóflegri skuldasöfnun. Það er hins vegar ástæða fyrir því að við sjálfstæðismenn bentum ekki einungis á bágborna fjárhagsstöðu borgarinnar heldur hættulega bágborna fjárhagsstöðu. Opinber fjármálastjórnun er alltaf hættuleg og hún er hættulegust þegnunum sjálfum þeim sem á endanum borga brúsann. Hættan felst ekki síst í því að þegar komið er að skuldadögum lendir aðhaldið oftast á þeim sem síst mega við því og framkvæmdir frestast þó þær þoli enga bið. Tökum dæmi. Borgarhlutin Árbær er enn í stöðugri uppbyggingu. Hvort heldur sem er í Árbæjarhverfinu sjálfu sem er eldri hluti hverfisins eða í Norðlingaholti sem er nýjasti hluti hverfisins en 35% íbúa í Norðlingaholti eru börn. Umtalsverð aukning íbúabyggðar hefur til dæmis séð dagsins ljós að undanförnu við Elliðabraut í Norðlingaholti, þar sem áður var gert ráð fyrir atvinnulóðum. Fjölgun íbúa á þessum slóðum þyngir að sjálfsögðu umferðina svæðið, en þrátt fyrir þessa þróun hefur ekkert verið aðhafst til að stuðla að umferðaröryggi gangandi vegfarenda á þessum slóðum. Með öðrum orðum, það vantar algjörlega merktar gangbrautir yfir Elliðabrautina. Þetta er þeim mun alvarlegra þar sem fjöldi barna þurfa að þvera Elliðabrautina til og frá skóla. Raunar ættu allar gangbrautir sem eru fjölfarnar af skólabörnum að vera snjallgöngubrautir. Það sýna gangandi vegfarendur mjög greinilega, kveikja ljós á götunni sjálfri, kveikja blikkandi viðvörunarljósi fyrir ökumenn. Og það er hins vegar skelfilegt til þess að hugsa að við erum nú á leiðinni svartasta skammdegið, án þess að þarna hafi verið gerðar lágmarksráðstafanir. Fjöldi íbúa á þessum slóðum hefur lýst yfir áhyggjum sínum af þessari slysagildru. Það er okkar valdi að bæta úr þessu ófremdar ástandi og ég mun óska eftir því að máli verið tekið fyrir umhverfis- og samgönguráðið við fyrsta tækifæri og jafnframt betri merkingu á Norðlingabraut á móts við göngubrúna yfir Breiðholtsbraut. En þar hafa íbúar ítrekað óskir betri merkingu yfir götuna. Því miður hefur því ekki verið sinnt þó þetta sé fjölfarin leið barna í íþróttaiðkun og leið í sundlaugina. En af hverju tek ég þessi dæmi? Þarna þekki ég aðstæður vel. Hefur reyndar heyrt að víðar í borginni sé pottubrotinn í þessum efnum. Og það er bara nágranna hverfi Árbæjar sem ég er meðal annars að tala sem er Úlfarsárdalur. Það er því miður engin nýlunda að borgaryfirvöld skelli skollaeyrum við ábendingum og óskum íbúa. Það virðist fremur reglan, fremur en undantekning. Íbúar þekkja öðrum fremur sitt nærumhverfi og vita öðrum fremur hvar skóinn kreppir. Staðan er því ekki góð þegar kemur að framkvæmdum og fjárútlátum sem þó enga bið í hverfum borgarinnar. Ekki batnar ástandið þegar borgaryfirvöld hafa loksins áttað sig á því og viðurkennt að fjárhagur borgarinnar er á heljarþröm. Það er miður að heyra fréttir af því að leggja þurfi niður starfsemi siglingaklúbbsins Siglunes eða öllu heldur að það hafi komið til greina sem hefur verið með starfsemi í yfir 50 ár og er með aðsetur í Nauthólsvík. Það má segja að þetta sé svona jaðaríþrótt. Þó það sé nú reyndar ótrúlegu fjöldi barna sem stundi vatnasport, það er 1000 krakkar þarna, að mér skilst, en sem eingöngu er reyndar hægt að stunda af einhverju viti á sumrin. Að því leyti er hægt að líkja þessu við þessuna aðra jaðaríþrótt, rafíþróttir, þó þær séu reyndar stundaðar allan ársins hring, en við samþykktum þá fyrir stuðning við rafíþróttir og vísum því til afgreiðslu borgarráðs. En það er með þessar íþróttir sem eru nú kannski svona í jaðrinum að við náum til barna sem ekki eru í þessum hefðbundnu íþróttagreinum og aukum þar með kannski félagsþroska þeirra.
En það eins og ég segi, það ákaflega miður að það hefur komið til tals að leggja starfsemi Sigluðins niður og ég vona svo sannarlega að þessi ákvörðun verði endurskoðuð, það sem nú búið að vísa henni til ITR til athugunar eða nánari skoðunar. Við eigum að geta spara annars staðar heldur en að svona, hvað má segja, ráðast á þessa grunnþjónustu okkar sem umræðir í íþrótta og tómstundaiðkun barna. En mér hugsað það að segjast eins og að þessi uppbygging á torgum sem við höfum reyndar verið í nú undanfarið misseri og nú meðal annars Hlemmtorg í gangi, að það kannski vantaði þessa fyrirhyggju með sparnað í huga að skoða þetta. Þegar við getum ekki sinnt grunnþjónustunni, þá erum við aðeins að hægja á svona framkvæmdum eins og þessum torgum sem að hvert sig kostar fleiri 100 milljónir. Nú, við það var nú þessar tillögur okkar sem að Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lagði hér fram. Þær voru nú, reyndar eru allar búið, þær verða felldar, það bara þannig, nema salan á sumarhúsinu í Ólafsvatn, sumarhúsi borgarstjórnar. Nú eins var vísað bílahúsum til vinslu, frekari vinslu, þeirri tillögu sem ok. En annað allt fellt. Ég ætla nú ekkert að fara hér núna, Kristinn fór mjög vel yfir þetta stafrænaráð og þó að við höfum reynda lagt til að það mætti lækka helming fjármagnið þar næsta árið til að svona hafa eitthvað fjár milli handana, þá þetta svona hægja aðeins á þessu. Það ekki þar með sagt að ég leggja það niður. En við þetta Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, fór hér mjög vel áðan yfir strætó og það sem að þeim vandræðum fylgir þar, en við vorum á ársfundi í samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu fyrir það fyrir hálfum mánuði eða svo, og þar kom fram að strætó það mjög dapurt ástandi á strætó og auðvitað þurfum við borgarfulltrúar hér að fá betri vitneskju þetta. Slæmt að við eigum ekki mann í stjórn þarna minnihlutinn og þetta fer dálítið fram hjá okkur fyrir bragðið að við fáum ekki svona aðgang að þessu, því að þetta staðan mjög slæm. Nú eins og áður getið, það sést því miður að fjárhag borgarinnar á heljarþröm. Við erum búin að fara vel yfir það hér í dag. En ég hjó eftir því að bæði borgarfulltrúi Magnús Norðdahl, Pírati, og borgarfulltrúi Þorvaldur Daníelsson, Framsóknarmaður, þau ræddu það að við verum hugsanlega hér getum við farið í eitthvað samstarf við minnihlutann eins og orðuðu það, og nánast svona vildu ræða það, og ég held að við höfum ekki fengið svona tilboð innan gæsalappa áður, allavega þá ég man eftir, og ég held að þetta geti alveg komið til greina, en það bara, en orð eru til alls fyrst, og það hægt að skoða allt. Ég þakka fyrir. Þá borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Birkir Ingi Bjartsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka ykkur öllum fyrir góðan dag og líflegar umræður fjármál borgarinnar. Sem síðasti ræðumaður dagsins átti ég með því að ábyrgð mín mikil. Ég vænti þess að öll að ég tala ekki lengi og dragi dagskrá fundarins enn frekar langinn. Við sjáum til hvað situr. Þegar ég var að kynna mig gögnin sem liggja fyrir fundin í dag, gat ég ekki annað en fundið til smæða minnar gagnvart því mikla
og merkilega starfi sem unnið undir hatti Reykjavíkur. Krafturinn og fjölbreytnin í starfi borgarinnar í raun mögnuð og sannarlega eitthvað sem við eigum að vera stolt af. Starfsemi og þjónusta borgarinnar eða fyrirtækja hennar alltumlykjandi í okkar daglega lífi. Þegar við notum almenningssamgöngur, skrúfum frá heita vatninu og losum okkur úrgang, hvort sem hann lífrænn eða fastara formi, treystum við á þá þjónustu sem borgin heldur uppi. Við höldum líkam og sál sprækum á listasöfnum og sundlaugum og sendum svo börnin okkar í leik- og grunnskóla borgarinnar þar sem þau fá tækifæri til að læra, leika og þroskast í öruggu og skapandi umhverfi. Traust okkar til borgarinnar því ekki lítið. Í umræðu fjármál borgarinnar finnst mér mikilvægt að minna á að þetta hinn eiginlegi auður. Fólki sem hér býr og starfar og okkar sameiginlegu innviðir, hvort sem þeir eru físískir eða félagslegir. Hér í dag hefur oftar en einu sinni komið fram álit ólíkra borgarfulltrúa að fjöldi starfsfólks á vegum borgarinnar sé orðinn of mikill. Ég ætla ekki að deila við þau fræði og tel skynsamlegt að fjöldi starfsmanna haldist í réttu hlutfalli við þá starfsemi og þjónustu sem borgin heldur úti. Ég styð því þau markmið sem snúa því að halda launakostnaði innan við 80% að samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum borgarinnar hverju sinni, líkt og fjármálaáætlun næstu ára kveður á um. Í umræðum þessi mál kemur hins vegar oft fram það sjónarmið að borgin sé með einhverjum hætti komin í samkeppni við einkageirann fólk. Eins og það sé vandamál að hæft og kröftugt fólk velja að beina kröftum sínum í þau verkefni sem borgin sinnir. Við eigum að vera stolt af því að svo sé. Innan hins opinbera, og þá sannarlega við hér í Reykjavík, einmitt ekki síst mikil þörf á nýsköpun, skapandi hugsun og þróun nýrra lausna til að takast á við síbreytilegt umhverfi. Á hendi borgarinnar fer fram mikil verðmætasköpun, ekki bara með óáþreifanlegum hætti í hinum svokölluðu mjúkum málefnum, heldur líka í gallhörðum peningum. Það hvernig við skipuleggjum umhverfi borgarinnar skiptir til að mynda miklu máli þau verðmæti sem verða til í formi byggingaréttar og lóðasölu, leið og við balanserum þau lífs- og umhverfisgæði sem við viljum tryggja að íbúar og gestir borgarinnar búi að. Auðvitað viljum við fá besta starfsfólki til að sinna því að þróa hér meiri og betri borg. Auðvitað viljum við fá besta starfsfólkið inn á öll svið borgarinnar. Það eru krefjandi aðstæður í fjármálum borgarinnar, því ég ekki að neita. En á sama tíma vex borgin með slíkum hraða að hvergi má slá slöku við. Síðustu 4 ár hafa verið byggðar 5.000 íbúðir í borginni sem met. Íbúum fjölgar samhliða hratt og íbúasamsetning að breytast. Bæði við sem samfélag að eldast en fjölbreytnin einnig að aukast með aðflutningi erlendra ríkisborgara, hvort sem koma þeirra sprottin af leita að atvinnu eða öryggi. Þessa nýju Reykvíkinga eigum við að bjóða velkomna og aðstoða við að skjóta hér rótum. Þessu fylgir eðlilega breyttar kröfur eðli borgarumhverfisins. Meðal annars sýna kannanir að íbúar borgarinnar vilja breyta ferðavenjum sínum, nota meiri almenningssamgöngur og hjóla sem sést bersýnilega ár frá ári með auknum fjölda þeirra sem reiða sig á virka ferðamáta. Í dag þykir það ekkert svakalegt tiltökumál að lifa bíllausum lífstíl og þeir sem hjóla í vinnuna í desemberkuldanum ekki bara einhverjir klikkusar. Þessum kröfum stendur til að svara með því að halda áfram að bæta innviði fyrir gangandi hjólandi í samræmi við hjólreiðaáætlun borgarinnar. Fjárfestingu næstu ára verður forgangsraðað í þágu uppbyggingar á nýjum leik- og grunnskólum auk nauðsynlegra endurbóta á eldra skólahúsnæði í sérstöku viðhaldsátaki. Í takti við stækkandi borg einnig nauðsynlegt að byggðir séu upp innviðir fyrir ný hverfi borgarinnar. Eins þurfum við að fjárfesta í þeim breytingum á borgarumhverfinu sem aukin íbúafjöldi á höfuðborgarsvæðinu kallar á og sem taka mið af breyttum áherslum, breyttum þörfum og breyttum kröfum borgarbúa hvernig borg þau vilja búa í. Ein af þeim niðurskurðartillögum sem Sjálfstæðisflokkurinn leggur fram hér í dag að fjárfestingu á endurbótum á umhverfi svæðisins í kringum Hlemm verði frestað. Ég tel tillöguna vanreifaða enda umbreyting svæðisins eitt mikilvægasta púslið í því ferli að stuðla að breyttum ferðavenjum í borginni í heild sinni.
Framkvæmdirnar eru hreinlega nauðsynlegar svo hægt sé að koma nýju leiðaneti strætó í gagnið sem mikilvægt skref í að koma leiðakerfi borgarlínunnar í gagnið. Áður en núverandi framkvæmdir á svæðinu hófust sýndu talningar borgarinnar að gangandi og hjólandi vegfarendur voru talsvert fleiri en akandi. Breytingar á svæðinu eru því nauðsynlegar til að aðlaga svæðið að breyttri notkun. Það er ekki síst spurning bætt öryggi. Að stöðva framkvæmdir við Hlemm væri því virkilega vond skilaboð inn í þá vegferð sem við viljum stefna með þróun borgarinnar í átt til bættra almenningssamgangna, breyttra ferðavenja og vistlegra borgarumhverfis með grænar og vistvænar áherslur að leiðarljósi. Aðrar mikilvægar framkvæmdir og uppbyggingarsvæði sem eru á næsta leiti mun á næstu árum breyta ásýnd og umhverfi Reykjavíkur. Má þar nefna uppbygging á nýjum íbúðasvæðum í Ártúnshöfða og Elliðaárvog, Keldur og Keldnaholti og í Skerjafirði. Öll þessi svæði verða tengd borgarlínu og nýju leiðandi strætó og verða því fyrstu hverfi borgarinnar sem rísa upp á þeim forsendum að vera frá upphafi tengd öllu höfuðborgarsvæðinu með öflugum almenningssamgöngum. Nýjar brýr yfir Fossvog og Elliðaárvog fyrir borgarlínu, gangandi og hjólandi verða bylting innan nets stoppstíga og almenningssamgangna og munu skapa nýjar og snöggari tengingar milli ólíkra borgarhluta sem hafa áður verið aðskildir. Tenging sem er á forsendum virkra ferðamáta en ekki á forsendum einkabílsins. Er ég sannfærður að brýrnar og þau svæði sem þau tengja verða ekki síður vinsæl sem áningarstaðir í tengslum við tvö af helstu útivistarsvæðum borgarinnar. Til viðbótar við áðurnefnd uppbyggingarverkefni tekið mér sem íbúa í Safamýri og formanni íbúðaráðs Hálendis og bústaðahverfis sérstaklega spennandi að sjá þann mikla kraft sem áætlaður er í uppbyggingu og þróun þess ágæta borgarhluta. Meðal annars má það nefna fyrirhugaðar hugmyndasamkeppnir á lóð borgarinnar niðar við Borgarspítalann og við Safamýrina á fyrir íþróttasvæði Fram. Er það stefnt á að nýta svæði sem almenningsgarð auk íbúðauppbyggingar á jaðarsvæðisins úti við Miklubraut. Auk þess á að vinna þróunaráætlun endurnýjun og uppbyggingum í Ármúla og Síðumúla endurhönnun Suðurlandsbrautar sem borgargötu með tilkomi borgarlínunnar mun tenging Múlahverfisins við Laugadeilinn gjörbreytast til hins betra. Önnur framkvæmd sem mun skipta íbúa borgarhlutans miklu máli er Miklubraut í Stokk og er í því samhengi einnig spennandi að fylgjast með áætlaðri uppbyggingu á Kringlusvæðinu á næstu árum. Að lokum má nefna að stefnt er að því að gerð hverfisskipulags fyrir borgarhlutann verði lokið á næsta ári. Öllum þessum verkefnum fylgja mikil sóknarfæri fyrir hönd hverfisins til að fjölga íbúum, bæta þjónustu innan hverfisins og draga úr áhrifum bílaumferðar á hverfið. Eins og fyrrgreind upptalning á fyrirhuguðum framkvæmdum gefur til kynna er Reykjavík að blússandi ferð inn í framtíðina. Áform eru uppi fjölbreytta uppbyggingu alla borg en þrýstingur á aukinn hraða í uppbyggingu er mikill. Við slíkar aðstæður fellur mikil ábyrgð í skaut borgarinnar sem handhafi skipulagsvaldsins að standa vörð að ekki verði slegið að markmiðum þau gæði byggðarinnar sem viljum tryggja íbúar borgarinnar búi við. Það er hlutverk borgarinnar að standa vörð einhver sameiginleg gæði en líka búa þau til. Þar kemur borgarhönnunarstefna Reykjavíkur sem nú er í mótun til skjalanna. Er stefnunni ætlað að fjalla þau gæði og fjölbreytileika sem við viljum tryggja séu til staðar við mótun borgarumhverfisins og verður uppbyggingaraðilum og hönnuðum leiðarstef við þeirra vinnu. Gott og vandað húsnæði eða almenningsrými á ekki að þurfa að vera kostnaðarsamt. Það kallar hins vegar á að þeim fjármunum sem við höfum úr að spila sé forgangsraðað í þágu þess sameiginlega. Í því samhengi langar mig að lokum að koma inn á umfang gatnakerfis borgarinnar og þess kostnaðar sem fellur til vegna þess viðhalds sem sinna þarf á hverju ári. Ég er ekki með tölu hvað viðhald ársins 2022 mun kosta en fyrir liggur að á líðandi ári voru lögð ný malbikslög á 22 kílómetra af götum í Reykjavík auk hefðbundinna malbiksviðgerða. Það er jafnlangur vegkafli og frá Ósum Elliðaáa eftir Reykjanesbrautinni
út fyrir Straumsvík út í Hvassahraun. Þetta er langur kafli til endurnýja en til samanburðar má áætla að gatnakerfi borgarinnar sé 1000 kílómetrar. Endurnýjun ársins í ár var því ekki nema 1/4050 af öllu gatnakerfi borgarinnar. Í samhengi við þetta er svo vert að vekja athygli á því að samkvæmt fjármálaáætlun 2023 er ráðgert að 1,3 milljarður króna fari í að malbika í Reykjavík. Á sama tíma erum við að gera ráð fyrir því að auknar tekjur hjá bílastæðasjóði verði 50 milljónir króna vegna stækkunar á gjaldsvæðum nokkra götur í Reykjavík. Fyrst og fremst finnst mér áhugavert að bera saman þessar ólíku upphæðir og hvernig það sýna þá djúpu skekkju sem felst í því hvernig við úthlutum gæðum borgarlandsins. Ég tek undir með borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur og borgarfulltrúa Páll Bartósek sem ljáðu hafa því mál hér í kvöld að við eigum að ganga miklu lengra í að innheimta gjöld af bílastæðum í borgarlandinu. Ekki að því að það sé svo hagkvæm leið til að rétta af efnahag borgarinnar, heldur vegna þess að það er réttlætismál að draga úr bílaumferð í borginni og þeirri hljóð- og loftmengun sem hún veldur. Hefur þetta verið sérstaklega augljóst í hauststillinni síðustu vikur þar sem loftmengun vegna bílaumferðar hefur takmarkað möguleika íbúa borgarinnar til að njóta veðurblíðunnar sem skyldi. Að sama skapi ætla ég ekki að mæla sérstaklega með því að viðhaldi á vegum verði dregið skorið við nögl. Þær upphæðir sem eru þá áætlaðar til viðhalds á gatnakerfi borgarinnar á hverju ári sýna glöggt hve vitlaus ráðstöfun það er á okkar sameiginlegu sjóðum að byggja upp einstaklingsmiða samgönguinnviði. Til framtíðar verðum við að leggja meiri kraft í öflugar almenningssamgöngur og tryggja þær njóti þess forgangs og virðingar sem þeir eiga skilið. Það er ekki bara betra fyrir umhverfið í víðtækum skilningi, heldur er það talsvert hagkvæmari ráðstöfun, bæði fyrir borgina og íbúa hennar til styttri og lengri tíma. Takk fyrir. Þá er borgarfulltrúin lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Sandra Hlíf Óskarsdóttir. Nei, afsakið, þetta er villa. Þá förum við, ég það ekki að næsta lið dagskrá? Já, þá lokast mælendaskrá í kvöld, loksins. Og þá förum við í atkvæðagreiðslu breytingartillögur. Breytingartillögur við Það vantar fólk. Já. Já, við tökum bara örfáa mínútur hlé, 5 mínútur hlé.
öðru lagi þetta í stærðarröð flokkum þegar þú meint fyrst. Sjálfstæðisflokkurinn, sósíalistar. Á meðan við bíðum eftir fólki inn í salinn þá finnst mér rétt að benda ykkur á þetta yfirlit sem er fyrir framan ykkur. Þar eru tillögurnar sem við munum fara yfir.
Fundi borgarstjórnar er áfram haldið. Eru allir komnir inn í sal? Sýnist það. Þá byrjum við atkvæðagreiðslu breytingartillögur. Breytingartillögur við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2023 voru birtar á vef Reykjavíkurborgar fyrir helgi og þær síðustu bárust í dag. Þær hafa verið kynntar við umræður hér í dag og einnig hafa verið birtar í uppfærðum skjölum á vefnum. Þið ættu öll að vera komið yfirlit yfir þau fyrir framan ykkur. Breytingartillögur borgarfulltrúar Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna eru merktar SBPC 1 til SBPC 111 og munu hér eftir kallaðar tillögur meirihlutans. Breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins eru merktar D1 til D16. Breytingartillögur Sósíalistaflokks Íslands eru merktar J1 til J8. Breytingartillögur borgarfulltrúa Flokk fólksins eru merktar F1 til F17 og breytingartillögur borgarfulltrúa Vinstri grænna eru merktar VAF1 til VAF11. Þá er gengið til atkvæða þær breytingartillögur við frumvarp að fjárhagsáætlun ársins 2023 sem liggja fyrir. Við byrjum að ganga til atkvæða breytingartillögur borgarfulltrúa meirihlutans. Fyrsta tillaga vegna breytinga á hverfissjóði íbúðarráða, þar er lagt til að fjárheimildir á sameiginlegum kostnaði verði lækkaðar en jafnframt liggur fyrir breytingartillaga Vinstri grænna merkt VAF10 sem gengur lengra en það er lagt til að fella sjóðinn alfarið niður. Verður svo breytingartillaga borin upp fyrst. Er þá tekin fyrir breytingartillaga merkt VAF10, tillaga niðurfelling hverfissjóðs íbúðarráða. Þeir sem borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem kunna að móti vera. Tillagan er felld. Er þá tekin fyrir tillaga 1 frá meirihlutanum vegna breytinga á hverfissjóði íbúðarráða þar sem lagt er til að fjárheimildir á sameiginlegum kostnaði verði lækkaðar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem að móti kunna vera. Breytingartillagan er samþykkt. Þá förum við í tillögu meirihlutans númer 2, tillaga vegna breytinga á styrkjapotti MAR. Þeir fulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem að móti kunna vera. Breytingartillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 3, tillaga vegna breytinga á fjölgun fulltrúa í vegna fjölda fulltrúa í öldungaráði úr 9 í 7. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Breytingartillagan telst samþykkt. Þá förum við tillögu 4, tillaga vegna breytinga á styrkjapotti borgarráðs sem nemur 50%, lækkun en jafnframt liggur fyrir breytingartillaga Vinstri grænna merkt VAF9 sem gengur lengra en þar er lagt til að fella styrki borgarráðs alfarið niður, verður svo breytingartillaga borin upp fyrst. Er þá tekið fyrir breytingartillaga merkt VAF9, tillaga niðurfellingu styrkjapotts borgarráðs, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem móti kunna að vera. Breytingartillagan er felld. Þá er tekin fyrir breytingartillaga merkt frá meirihluta númer 4, tillagan vegna breytinga á styrkjapotti borgarráðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna. Já. Nei. Er hún, já. Kristín er. Já, þegar var 3. Já, ok, það er farið. Það er rétt. Nei. Ekki. Er eitthvað því fyrirstöðu að allir réttir spjölda sama tíma, þeir sem segja já grænt og þeir sem segja nei rautt og þeir sem segja já borið? Eða er það bara svo flækja? Það er eiginlega bara til að flækja. Erum við að byrja upp á nýtt? Það er alveg nægilega erfitt fyrir okkur 3 að fylgjast með, þannig að þangað til við fáum rafrænt kerfi þá, já, ég mínus hana frekar, sko. Já, ok.
Ok. Við erum búin að bera Já. Við förum þá, höldum áfram. Þá tekin fyrir breytingartillaga meirihlutans merkt 4, tillaga vegna breytinga á styrkjapotti borgarráðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Heyrðu Sara? Hæ? Þeir sem á móti kunna að vera. Breytingartillagan samþykkt. Þá förum við tillögu 5 frá meirihlutanum, tillaga vegna breytinga á fundarkostnaði borgarstjórnar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem móti kunna vera, tillagan samþykkt. Rétt hendur. Nei, alls ekki. Já, forseti minnir fólk á að fylgjast vel með þegar við erum í atkvæðagreiðslu. Þannig að við náum að vinna hratt áfram þessu atkvæðagreiðslu. Það eru starfsmenn að fylgjast með kosningum og þess vegna þarf að líka skýrt fyrir hvernig atkvæðin ykkar fara. Þá fyrir við tillögu 5, tillaga vegna breytinga á fundarkostnaði borgarstjórnar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið. Það var búið að gera það? Nei, við mistum af því. Það var mistök, já. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Starfsfólki brá svo allir verið saman. Tillögan samþykkt einróma. Þá fyrir við tillögu 6. Breytingartillaga 6 frá meirihlutanum, tillaga vegna breytinga á miðbæjarkarsjóði en jafnframt liggur fyrir breytingartillaga Vinstri grænna merkt VAF11 sem gengur lengra en þar lagt til að fella miðborgarsjóð alfarið niður. Verður sú breytingartillaga borin upp fyrst. Þá tekin fyrir breytingartillaga merkt VAF11, tillaga að fella niður miðborgarsjóð. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem móti kunna vera. Tillagan felld. Þá tekin fyrir breytingartillaga 6 frá meirihlutanum, tillaga vegna breytinga á miðborgarsjóði. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem móti kunna vera. Tillagan telst samþykkt. Þá förum við breytingartillögu 7 frá meirihlutanum, tillaga vegna breytinga á lýðheilsusjóði. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem móti kunna vera, breytingartillagan telst samþykkt. Þá förum við breytingartillögu 8 frá meirihluta vegna breytinga á ráðningu í stöðugildi skrifstofu borgarstjórnar og borgarritara. Jafnframt liggja fyrir fundin 2 hagræðingartillögur á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara sem ganga lengra. Sú sem gengur lengst breytingartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins merkt D6 hagræðingu upp á 100 milljónir króna á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þá tillögu vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Breytingartillagan felld. Þá liggur fyrir fundin breytingartillaga Flokk fólksins merkt F5 sem einnig gengur lengra en það lögð til enn frekari hagræðing. Verður sú tillaga borin upp næst. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Breytingartillagan felld. Þá tekið fyrir breytingartillaga merkt frá meirihlutanum númer 8 vegna breytinga á ráðningu í stöðugildi á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt. Þá förum við í breytingartillögu 9 frá meirihlutanum, tillaga vegna lækkunar á kostnaði í endurskoðunarnefnd. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Breytingartillagan samþykkt. Þá förum við breytingartillögu 10 frá meirihluta, tillaga vegna lækkunar á aðkeyptri þjónustu hjá innri endurskoðun. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt.
Förum við tillögu 11 frá meirihluta, tillaga vegna afnáms niðurgreiðslu á bílastæðum Reykjavíkurborgar vegna bílastæðasjóðs í Ráðhúsi og Höfðatorgi. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Þá förum við tillögu meirihlutans nr. 12, tillaga um að breytingar á hlutverki miðlægs samkeppnisteymis, samskiptateymis. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 13 frá meirihluta, tillagan vegna breytingar á nýsköpunarsjóði námsmanna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Breytingartillögu meirihlutans nr. 14 og 31 varða umhverfis- og skipulagssvið nema tillögu 18 sem hefur verið óskað eftir að borin upp sér. Fellst borgarstjórn að þær verði bornar upp saman. Breytingartillögu meirihlutans nr. 14 til 31 varða umhverfis- og skipulagssvið nema tillögu 18 sem hefur verið óskað upp að borin verði upp sér. Fellst borgarstjórn á það að þær verði bornar upp saman. Hún segir nei, þá fyrir bara í þær. Nei. Nei, það er búið að segja nei, það fyrir bara áfram. Ok. Þá förum við yfir þessar tillögur. Tillaga 14 frá meirihluta, tillaga vegna skipulagsbreytingar á meindýravörnum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 15 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á fjárveitingu vegna námsleyfa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Þá förum við tillögu 16 frá meirihluta, tillaga vegna frestunar ráðningu hjá náttúru og görðum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 17 vegna lækkunar á framlögum í rekstri kirkjugarðs í Úlfarsfelli. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans nr. 18, tillaga vegna breytinga á flutningi á faglegum kennslustofum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans nr. 19, tillaga vegna breytinga á greiðslum til Reykjanes Fólksvangs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans nr. 20, tillaga vegna lækkunar og viðhaldskostnaði gatnalýsingar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 21 frá meirihluta, tillaga vegna endurnýjan búnaðar hjá landupplýsingadeild. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 22 frá meirihluta, tillaga vegna lækkunar á kostnaði við aðkeypta sérfræðiþjónustu, kynningar og auglýsingakostnaðar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan telst samþykkt. Tillaga nr. 23 frá meirihluta, tillaga vegna lækkunar á kostnaði við aðkeypta þjónustu hjá byggingafulltrúa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans nr. 24, tillaga vegna breytinga á styrkveitingum vegna uppsetningu á rafhleðslustöðvum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans nr. 25, tillaga vegna breytinga á gjaldsvæði bílastæðasjóðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihluta nr. 26, tillaga vegna breytingu á afsláttum til langtíma notenda á bílastæðahúsum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Eru allir þeir sem að samþykkja, þeir sem á móti kunna vera,
Tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 27, tillaga vegna breytinga á rekstri Vinnuskóla Reykjavíkur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Já. Ágæti forseti, ég var aðeins hvumsa hérna vegna þess að tillaga 25, tillaga meirihlutans, númer 25 varðandi gjaldsvæði bílastæðasjóðs. Fyrir liggur tillaga Vinstri grænna númer 4 gjaldskyldu allra stæða og hækkun stöðugjalda. Og það lagt til að tekjuáætlun umhverfis- og skipulagssviðs verði hækkun 100 milljónir króna vegna stækkunar á gjaldskyldu svæði bílastæða og hækkun stöðugjalda og ég tel að sú tillaga gangi lengra og yrði þá borin upp á undan tillögu meirihlutans. Og taldi að það yrði gert með þeim hætti. En þið kíkir kannski aðeins á þetta ef við getum bakkað. Annars það mér að meinalösi að taka hana fyrir bara síðar ef að það tefur ekki fundin. Er það vegna þess að hún fellur hækkun stöðugjalda líka? Þá hún lítið án sjálfstætt. Já, en við erum auðvitað búin að afgreiða gjaldskrár þannig að... Þú lagðir það samt til. Allt í lagi. Ok, við tökum hana þá bara síðar, ég ætla ekki að tefja fundin. En engu að síður, mjög réttmæt ábending hér. Mjög réttmæt. 27, ég var á henni þegar þetta kom upp, ekki? Það var ekki komin nýjasta, ég var ekki með að segja. Gerum það bara aftur. Þá förum við yfir tillögu 27, þar sem við náðum ekki að klára hana, tillaga meirihlutans númer 27, tillaga vegna breytingu á rekstri Vinnuskóla Reykjavíkur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem að móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 28 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á styrkveitingum vegna hljóðvistar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem að móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 29 frá meirihluta, tillaga vegna endurskoðunar og gjaldskrá og afnotaleyfa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem að móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 30 frá meirihluta, tillaga vegna flutnings og þjónustu meindýravarna til dýr. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem að móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 31 frá meirihluta, tillaga betri rekstur og afkomu bílastæðahúsa bílastæðasjóðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem að móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Breytingartillögur meirihlutans númer 32 til 39 verða velferðarsvið, felst borgarstjórn og þær verður bornar upp saman. Nei, þá höldum við áfram. Tillaga meirihlutans númer 32, tillaga vegna reksturs og þjónustu við langveik börn. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem að móti kunna vera, tillagan telst samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 33, tillaga vegna reksturs Seljahlíðar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan telst samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 34, tillaga vegna leigusamnings við þjónustumiðstöð á Sléttuvegi. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan telst samþykkt. Förum við í tillögu meirihlutans númer 35, tillaga vegna unglingasmiðja. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, breytingartillagan er samþykkt. Tillaga 36 frá meirihluta, tillaga vegna dagseturs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 37 frá meirihluta, tillaga vegna samstarfs Virknihús, Bataskóla og fleira. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga vegna niðurfellingar reglna Reykjavíkurborgar styrki til áfangaheimila frá 16. desember 2008. Þeir sem að samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt.
Tillaga 39 frá meirihluta, tillaga vegna stefnumörkunar félagsmiðstöðva, samfélags- og menningarhúsa í borginni. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Breytingatillögur meirihluta frá 40 til 48 varða menningar- og ferðamálasvið, fellst borgarstjórn á að þær verði bornar upp saman. Þá höldum við áfram tillaga meirihlutanum með 40, tillaga vegna breytinga á landnámssýningu / ljósmyndasafni. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutanum með 41, tillaga vegna breytinga á stöðugildum á borgarsögusafni. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 42 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á sýningu hjá Listasafni Reykjavíkur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 43 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á útgáfu fríblaða og fækkunar á útsendum boðsmum Listasafns Reykjavíkur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 44 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á starfsemi Borgarbókasafns. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 45 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á starfshlutfalli á Borgarbókasafni. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 46 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á 75% starfshlutfalli hjá Borgarbókasafni. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 47 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á 25% starfshlutfalli hjá Borgarbókasafni. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, breytingartillagan er samþykkt. Tillaga 48 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á verkefnum og viðburðum hjá Borgarbókasafni. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Breytingartillögur meirihluta frá 49 til 70 verða skóla- og frístundasvið. Fellst borgarstjórn á að þær verði bornar upp saman. Þá höldum við áfram tillaga meirihlutans númer 49, tillaga vegna breytingar á opnun félagsmiðstöð þannig að hann verði styttur í 21:45 í stað 22 við vetrartímann. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem móti kunna vera, tillagan telst samþykkt. Tillaga 50 frá meirihluta, tillaga vegna innheimtu á raunkostnað við þjónustu Klettaskóla og Brúarskóla. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 51 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á kostnaðarþátttöku í rekstri Klébergsskóla. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 52 vegna breytingar á frístundastarfi í Ingunnarskóla. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan telst samþykkt. Tillaga 53 frá meirihluta, tillaga vegna breytingar á færanlegum stofum í Valdorf/Sólstofum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, breytingartillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 54, tillaga vegna breytinga á starfsemi í Miðbergi. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 55, tillaga vegna breytingar á leiguhúsnæði við Þorragötu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir borgarfulltrúar sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 56 frá meirihluta, tillaga vegna breytingar á sundkennslu 10. bekkjar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, allir samþykkt einróma. Tillaga meirihlutans númer 57, tillaga vegna breytingar á ráðningum á sumarliðum í leikskólum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki.
Og þeir sem eru samþykkir tillögunni gefa þess merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Tillaga 58 frá meirihluta, tillaga vegna verðlauna í tengslum við meistararitgerðir. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkir tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Breytingartillagan er samþykkt. Tillaga 59 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á tækjakaupapotti. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkir tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Tillaga 60 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á samningum skólabúðir á Úlfljótsvatni. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Tillaga 61, tillaga frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á fjárveitingu vegna viðbótar bókakaupa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Tillaga 62 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á greiðsluþátttöku í hljóðfæranámi fullorðna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Tillaga 63, tillaga vegna breytingu á greiðsluþátttöku í söngnámi fullorðna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 64, tillaga vegna breytinga á innkaupum á matvælum í leikskólum. Þeir sem borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki. Þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Tillaga 65 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á rekstri miðstöðvar, útivistar og útináms. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Tillaga 66, tillaga vegna breytinga á rekstri íþróttahúsa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Breytingartillagan er samþykkt. Tillaga 67 frá meirihluta, tillaga vegna samvinnu eða sameiningar skóla og hverfabókasafna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Tillaga 68 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á umsjón fasteigna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 69, tillaga vegna þróunarsjóðs í menntamálum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Tillaga 70 frá meirihluta, tillaga vegna yfirstjórnar tónlistarskóla og skólahljómsveita. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Breytingartillögu meirihluta frá 71 til 77 verða fjármál og áhættustýringarsvið. Fellst borgarstjórn á að þær verði bornar upp saman. Allt ok? 70 til 76. Þá greiðum við atkvæði tillögu meirihlutans frá 70. Já, hann er komin. Þá berum við upp tillögur til atkvæðagreiðslu frá 71 til 76. Þeir sem borgarfulltrúar sem eru samþykkir því vinsamlegast sína merki og þeir sem móti kunna vera. Tillögurnar eru samþykktar. Þá förum við til breytingartillögu meirihlutans númer 77, tillaga vegna þátttöku í sýningum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Breytingartillögur meirihlutans frá 78 til 86 verða þjónustu- og nýsköpunarsvið. Fellst borgarstjórn á að þær verði bornar upp saman? Nei, þá höldum við áfram. Meirihlutatillaga númer 78, tillaga vegna breytinga á dreifingu á innanhúspósti. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 79, tillaga vegna breytingu á opnunartíma móttöku. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt.
Tillaga 80 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á opnunartíma í þjónustuvers í Borgartúni. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi þessu merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 81 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á prentun. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Þá fyrir við breytingatillögu 82 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á gjaldskrárfyrirkomulagi UTR. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 83, tillaga vegna sölu á búnaði. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 84, tillaga vegna breytinga á bréfpósti. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 85 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á starfsemi Borgarskjalasafns. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem kunna vera móti, tillagan er samþykkt. Tillaga 86 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á geymslu stofnskrárupplýsinga. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem kunna vera móti, breytingartillagan er samþykkt. Tillaga meirihluta 87, tillaga vegna skipulagsbreytinga í Nauthólsvík. Lagt hefur til að tillögunni verði vísað til meðferðar íþrótta- og tómstundaráðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þá málsmeðferð vinsamlegast gefið merki. Er þetta ekki vísun? Vísa, já? Já, vísun, málsmeðferð, vísa til ráðs. Og þeir sem að móti kunna vera, breytingartillögunni er vísað til meðferðar íþrótta- og tómstundaráðs. Breytingartillögu meirihlutans frá 88 til 92 varða íþrótta- og tómstundasvið fellst borgarstjórn á að þær verði bornar saman upp. Nei, höldum við áfram. Breytingartillögu 88 frá meirihluta, tillaga vegna skipulagsbreytinga í sundlaugum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þessu merki. Og þeir sem að móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 89 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á opnun í skautahöllinni. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þessu merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 90 frá meirihluta, tillaga vegna breytinga á leigðum tímum í Egilshöll. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þessu merki. Og þeir sem að móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 91, tillaga vegna breytinga á styrkjum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 92 frá meirihluta, tillaga vegna starfsemi hins hússins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 93, framkvæmd. Lagt er til að sviðsstjóra fjármála- og áhættusviðs verði falið að útfæra ofangreindar breytingar á kostnaði í A-hluta eftir því sem við á í samræmi við hlutaðeigandi svið. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 94 frá meirihluta, tillaga vegna fjölgunar barna í borgarreknum grunnskólum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og tillagan er samþykkt einróma. Tillaga meirihlutans númer 95, tillaga vegna sjálfstætt starfandi grunnskóla. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem að móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihluta númer 96, tillaga vegna sjálfstætt starfandi leikskóla. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem að móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga vegna 97 frá meirihluta, tillaga vegna sértækrar frístundar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og tillagan er samþykkt einróma. Tillaga 98 frá meirihluta, tillaga vegna verkefnisins Betri borg fyrir börn, tilfærsla milli sviða. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 99, tillaga vegna flutnings barnabókaverðlauna frá SFS til MOF.
Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 100, tillaga vegna næturstrætó. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og tillagan er samþykkt einróma. Tillaga 101 frá meirihluta, tillaga vegna endurmats starfa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 102 frá meirihluta, tillaga vegna uppbyggingaráætlunar velferðarsviðs Tindasel. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Tillagan er samþykkt einróma. Tillaga 103 frá meirihluta, tillaga vegna uppbyggingaráætlunar velferðarsviðs Stjörnugróf. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og tillagan er samþykkt einróma. Tillaga 104 frá meirihluta, tillaga vegna hækkunar og ábyrgðartrygginga. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og tillagan er samþykkt einróma. Tillaga 105 frá meirihluta, tillaga vegna verðbóta á samningsbundnum skuldbindingum. Á samningsbundnar skuldbindingar, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna. Og þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga frá meirihluta númer 106, tillaga vegna innri leigu og fasteigna, áhalda og tækja og gatna. Breytingin hefur sambærileg áhrif til hækkunar á milliviðskiptum A-hluta, samanber tillaga 115. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 107, tillaga vegna breytinga á fjármagnskostnaði A-hluta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 108, tillaga vegna hækkunar útsvarstekna. Lagt til að áætlaðar tekjur vegna útsvars verði hækkaðar 350 á 8.026.000 krónur vegna breytinga á verðlags- og launaforsendu í samræmi við Þjóðhagsspá Hagstofu Íslands frá 11. nóvember 2022. Áhrif hærri launaforsendu á útsvarstekjur hefur jákvæð áhrif vegna þess að útsvarstekjur eru háðar launum íbúa Reykjavíkur. Hækkun útsvarstekna verður leiðir til hækkunar á handbæru fé. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera, tillögan er samþykkt. Tillaga 109 frá meirihluta, tillaga vegna gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga 110 frá meirihluta, breytingar á milliviðskiptum A-hluta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Tillaga meirihlutans númer 111, framkvæmt. Lagt til að sviðsstjóra fjármála- og áhættustýringarsviðs verði falið að útfæra ofangreindar breytingar á kostnaði í A-hluta eftir því sem við á í samráði við hlutaðeigandi svið. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Þá eru bornar upp þær breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins merktar D1 til D16 sem ekki hafa þegar hlotið afgreiðslu. Tillaga númer 1 frá Sjálfstæðisflokki, ég mun segja Sjálfstæðisflokkur í staðinn fyrir D1. Tillaga númer 1 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga fjárfestingu í áhöldum tækjum og hugbúnaði Þón verði lækkað úr 3.080 milljónir króna niður í 1.580 milljónir króna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera, breytingartillagan er felld. Tillaga 2 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga frestun fjárveitingar í Grófarhúsi. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera,
Tillagan er felld. Tillaga 3 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga frestun fjárfestingar í Hlemsæði næsta árið. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera, breytingatillagan er felld. Tillaga 4 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga lækkun rekstrargjalda borgarinnar með minnkun yfirbyggingar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera, tillagan er felld. Tillaga 5 frá Sjálfstæðisflokki að mannréttinda- og lýðræðisskrifstofa verði sameinuð velferðarsviði og mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð og velferðarráð verði sameinuð í eitt ráð. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þessu merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga númer 6 frá Sjálfstæðisflokki hefur þegar hlotið afgreiðslu. Tillaga 7 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga hagræðingu miðlægri stjórnsýslu borgarinnar sem nemur 50 milljónum króna í uppbygginga og vefdeild. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki og þeir sem á móti kunna vera. Breytingatillagan er felld. Tillaga 8 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga hagræðingu í sameiginlegum kostnaði sem nemur 10 milljónum króna í móttökur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þessu merki og þeir sem á móti kunna vera. Og breytingatillagan er felld. Tillaga númer 9 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga að hagræða við skipulag borgarstjórnarfunda. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þessu merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Breytingatillaga 10 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga fækkun borgarfulltrúa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þessu merki og þeir sem á móti kunna vera. Breytingatillagan er felld. Tillaga 11 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga fjölgun lóðaúthlutana undir fjölbreyttar gerðir íbúðarhúsnæðis. Borist hefur sú málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni frá. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja frávísun vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera, breytingatillögunni er vísað frá. Tillaga 12 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga fjölgun atvinnulóða fyrir fjölbreytta atvinnustarfsemi. Borist hefur sú málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni frá. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja frávísun vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, breytingatillögunni er vísað frá. Tillaga 13 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga að ljósleiðarinn EHF verði seldur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga 14 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga að sumarhús borgarstjórnar verði selt. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Var þetta ekki samhljóð? Hæ? Var þetta ekki samhljóð? Maður sé að þeir sem getur fengið aftur það sem eru samþykkir þessar tillögu. Sumarhúsi, þeir sem samþykkja tillögunni, selja hús, það er ekki. Og þeir sem á móti kunna vera. Tillaga 15 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga að farið verði í rekstrarútboð á öllum þeim bílastæðahúsum sem Reykjavíkurborg rekur í dag. Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til skoðunar starfshóps umhverfis- og skipulagssviðs bílastæðasjóðs í samvinnu við Eignasjóð og deild atvinnuþróun á skrifstofu borgarstjóra og borgarrita bættan rekstur og afkomu bílastæðahúsa bílastæðasjóðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja málsmeðferðina vinsamlegast gefið þessu merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan telst samþykkt. Tillaga 16 frá Sjálfstæðisflokki, tillaga rekstur sorphirðu í borginni verði boðin út. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þessu merki og þeir sem á móti kunna vera, tillagan er felld. Þá ber forseti til atkvæðagreiðslu breytingatillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins merktar J1 til J8 og mun kallaðar eftir tillögu frá Sósíalistaflokki. Tillaga 1 frá Sósíalistaflokki, tillaga að laun borgar- og fyrsta varaborgarfulltrúa taki ekki hækkunum árið 2023. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þessu merki og þeir sem á móti kunna vera, tillagan er felld.
Tillaga 2 frá sósíalistum, tillaga áskorun á ríkið vegna útsvars og fjármagnstekjur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera, tillagan er felld. Tillaga 3 frá sósíalistum, tillaga hækkun fjárhagsaðstoðar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga 4 frá sósíalistum, tillaga desemberuppbót til allra á fjárhagsaðstoð. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga að senda rukkun á ríkið vegna greiðslu NPA-samninga. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga 6 frá sósíalistum, tillaga að félagsbústaðir byggi að minnstakosti 3.000 íbúðir. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga 7 frá sósíalistum, tillaga að afnema vísitölutengda leigu hjá félagsbústöðum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga 8 frá sósíalistum, tillaga að gera allt skólastarf á vegum borgarinnar gjaldfrjáls, þar með talið frístundaheimilin og máltíðir. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er felld. Það voru teknar fyrir það breytingartillögur borgarfulltrúa Flokk fólksins sem ekki hafa þegar hlotið afgreiðslu, merktar F1 til F17. Það myndi ég kalla þær tillögur frá Flokk fólksins hérðan í frá. Tillaga 1 frá Flokki fólksins, tillaga fríar skólamáltíðir. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki og þeir sem móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga 2 frá fulltrúa Flokk fólksins, tillaga vegna lækkunar útgjalda til áskriftar, innlendar og erlendar ráðgjafar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þessu merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga 3 frá Flokki fólksins, tillaga hagræðingu og forgangsröðun í lögbundna þjónustu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga 4 frá Flokki fólksins, tillaga tilfærslu starfsfólks innan leikskóla í stað þess að segja fólki upp. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga Flokk fólksins nr. 5 hefur þegar hlotið afgreiðslu. Við förum þá í tillögu 6 frá Flokki fólksins, tillaga breytingar á íbúðaráðum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga 7 frá Flokki fólksins, tillaga lækkun útgjalda vegna leigubílaferða. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki og þeir sem á móti kunna vera. Og þeir sem á móti kunna vera. Já, tillagan er felld. Tillaga númer 8 frá Flokki fólksins, tillaga að lækka kostnað vegna utanlandsferða. Þeir sem eru samþykkir tillöguna vinsamlegast gefið merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga 9 frá Flokki fólksins, tillaga styrkingu dagforeldra. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki og þeir sem á móti kunna vera. Breytingartillagan er felld. Tillagan 10 frá Flokki fólksins, tillaga flutning fjármagns innan borgarkerfisins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki og þeir sem á móti kunna vera. Breytingartillagan er felld. Tillaga 11 frá Flokki fólksins, tillaga aukið fjármagn til námskeiða fyrir börn og foreldra. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Tillaga 12 frá Flokki fólksins, tillaga tilraunaverkefni á útboði sorphirðu í einu póstnúmeri. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan telst felld.
Tillaga 13 frá Flokki fólksins, tillaga úttekt á húsnæðismálum öryrkja í Reykjavík. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefa þess merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan telst felld. Tillaga 14 frá Flokki fólksins, tillaga úrbætur og aðgengi í skólum Reykjavíkurborgar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan telst felld. Tillaga 15 frá Flokki fólksins, tillaga vegna úrbóta á biðstöðum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Tillagan felld. Tillaga 16 frá Flokki fólksins, tillaga breytingar á skipuriti þjónustu og nýsköpunarsviðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan telst felld. Tillaga 17 frá Flokki fólksins, tillaga breytingar á þjónustu þáttum fyrir eldra fólki í eigin húsnæði. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki. Og þeir borgarfulltrúar sem móti kunna vera, tillagan telst felld. Þá verða teknar fyrir þær breytingartillögur borgarfulltrúa Vinstri grænna sem ekki hafa hlotið afgreiðslu. Sem er frá VAF1 til VAF8, merktar VAF1 til VAF8 en verða kallaðar tillögur frá Vinstri grænum. Tillaga 1 frá Vinstri grænum, tillaga að skipta bifreiðum Reykjavíkurborgar út fyrir umhverfisvænni og sparneytnari bíla. Komin hefur fram sú málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til umsagnar Eignarsjóðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja málsmeðferðina vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan var samþykkt einróma, það ekki? Syns það? Já, tillaga 2 frá Vinstri grænum, tillaga að fella niður stafrænt ráð. Hún með ábúrðandur. Hvað viltu fara það fyrir eitthvað skrifst? Ágæti forseti og borgarstjórn, mér heyrðist í máli borgarstjóra að það ætti að vísa þessu inn til rýni en ekki umsagnar Eignaskrifstofu. Misheyrði ég? Það að þýða kannski það sama, svo fáum við það til okkar eftir. Já, hvert á síðan að fara með hana? Borgarráð. Borgarráð, ok. Það bara verður á hreinu, takk. Þá förum við í tillögu 2 frá Vinstri grænum, tillaga að fella niður stafrænt ráð. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki og þeir sem móti kunna vera. Tillagan felld. Tillaga 3 frá Vinstri grænum, tillaga að fella niður starfskostnað borgarfulltrúa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki og þeir sem móti kunna vera. Tillagan felld. Tillaga 4 frá Vinstri grænum, tillaga að gjaldskylda allra stæða og hækkun stöðugjalda. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan felld. Tillaga 5 frá Vinstri grænum, tillaga niðurlagningu íbúaráða. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan felld. Tillaga 6 frá Vinstri grænum, tillaga að afnema síma og internetstyrki. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan felld. Tillaga 7 frá Vinstri grænum, tillaga niðurfellingu fundnarkostnað, launakostnað varamanna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan felld. Tillaga 8 frá Vinstri grænum, tillaga lækkun fjárframlaga til stjórnmálaflokka. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera, tillagan felld. Breytingartillögur borgarfulltrúa Vinstri grænna VAF9 til VAF11 hafa þegar verið afgreiddar. Það fyrir atkvæðagreiðslu frumvarpa fjárhagsáætlun. Nú hafa borgarfulltrúar fengið 2 skjöl og biðið þá sem að þeir hafa ekki fengið. Já, þeir eiga að fá 2 skjöl. Er það að fá þið? Já, hvað eru skjölum? Kannski spilum Halldóru? Já. Það fór til það? Nei, þú segir það í veginn. Vitum
afdrif þessar skjala? Einhver? Nei, ég veit ekki. Við bíðum. Eftir skjölum... Taktu 2 mínútur. Já, við gerum 2 mínútna fundarhlé og við gera svona. Þá höldum við fundi borgarstjórnar áfram. Förum með atkvæðagreiðslu frumvarp á fjárhagsáætlun. Nú hafa borgarfulltrúar fengið 2 skjöl í tölvupósti. Nei, 1 skjal held ég að segja. 1 skjal í tölvupósti. Og ég bið það að fylgjast vel með atkvæðagreiðslunni, helst með því að vera með skjali sem heitir atkvæðagreiðslu skrá fyrir framan sig. Þegar ég hafa fengið tölvupóst. Sandra. Ok.
Það verður græjað. Segjum bara að þetta eru breytingarnar sem koma í framhaldi af breytingatillögunum. Þetta er að koma núna. Í þessu skjali breytingarnar sem komu í framhaldi af þessum breytingartillögum sem við vorum að fara yfir rétt áðan. Er þá gengið til atkvæða frumvarp að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Hvert á er? Getum við fengið nánari útskýringu á því sem er að fara fram hér? Ég átta mig ekki alveg á öllu. Já, við tökum stutt fundarhlé, 2 mínútur. Fundi borgarstjórnar heldur áfram. Við förum í atkvæðagreiðslu frumvarp að fjárhagsáætlun. Er þá gengið til atkvæða frumvarp að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2023 með áorðuðum breytingum. Ef enginn gerir athugasemd við þá málsmeðferð hér þá tekur forseti fyrir lið samkvæmt listanum sem borgarfulltrúar hafa hjá sér. Það eru skyggðu liðirnir sem við greiðum atkvæði og hyggst forseti bera þá upp í einu lagi ef enginn hreyfir andmælum. Og svo næst. Það hreyfir enginn andmælum? Það hreyfir ekki, það lesa þetta samtidig. Skatttekjur í heild, rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur og fjármagnsgjöld, rekstrarniðurstaða aðalsjóðs og liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar og fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé, rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði og fjármagnstekjur eignarsjóðs, rekstrarniðurstaða eignarsjóðs, liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar, fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Þá
Þá erum við komin að A-hlutanum sem þarf að samþykkja rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði. Fjármagnstekjur, rekstrarniðurstöða og liði sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi. Fjárfestingar og fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Frumvarp af fjárhagsáætlun A-hluta í heild með áorðum breytingum, rekstrarniðurstöða fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur og gjöld, tekjuskatt og matsbreytingu fjárfestingaeigna. Rekstrarniðurstöða A- og B-hluta liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi og breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingu og fjármögnunarhreyfingar ásamt hækkun á handbæru fé í A- og B-hluta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þessa liði vinsamlega skifið þessi merki. Og þeir sem að móti kunna vera breytingarnar eru samþykktar. Þá er komið að því að afgreiða í heild sinn frumvarp af fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2023 í heild með áorðum breytingum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja frumvarpið vinsamlega skefið þess merki. Og þeir sem að móti kunna vera fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2023 er samþykkt. Það er villa í skjalinu þá, en það er 2023, svo að segja. Skýrt. Þá er gengið til atkvæða 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2023 til 2027. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja frumvarpið vinsamlega skefið þessi merki. Og þeir sem að sitja hjá, þeir sem að móti kunna vera. Já. 5 ára áætlunin. Já. Við göngum aftur til atkvæðagreiðslu 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar frá 2023 til 2027. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja frumvarpið vinsamlega skefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2023 til 2027 er samþykkt. Þá er gengið til atkvæða fjármálastefnu Reykjavíkurborgar fyrir 2023 til 2027. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja stefnuna vinsamlega skefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera fjármálastefna Reykjavíkurborgar fyrir 2023 til 2027 er samþykkt. Svo bara fyrir restan aftur. Sem spurning hvort það ætlaði eitthvað annað fórseti að lesa af henni. Hæ? Á að gera stillið? Nei, þú veður bara hér og aðtökast að einhverjum hver sem er. Þá förum við í næsta lið á dagskrá sem er fundargerðir borgarráðs frá 17. nóvember. Óskar einhver eftir að taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Þá förum við á næsta lið á dagskrá sem... Nei. Þú veist að bera upp þetta hér, þetta hér, þetta hér, ekki þetta og ekki þetta. Þegar búið að greiða þetta og ber fyrsta, annan, þriðja. Já, ok, þá ber ég upp til samþykktar fyrsta lið í fundargerð borgarráðs viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2022, fundargerð borgarráðs frá 24. nóvember. Þeir sem eru borgarfulltrúar sem samþykkja því vinsamlega skefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera fyrsta liður samþykktur, þá berum við lið 2, Presthús og Kjalarnesi, deiluskipulag. Þeir borgarfulltrúar sem eru samþykkir því vinsamlega skefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera liður 2 telst samþykkur, til liður 3. Þetta er Presthús og Kjalarnesi, deiluskipulag. Já, ok, atkvæðagreiðsla, annar liður, ég ætla að biðja ykkur að fylgjast með. Við erum í öðrum lið öðrum lið. Það er fundargerð borgarráðs 17. nóvember, annar liður Presthús á Kjalarnesi, deiluskipulag. Þeir borgarfulltrúar sem eru samþykktir þeim lið vinsamlega skefið merki. Og þeir sem eru á móti, liðurinn telst samþykktur.
Þá förum við þriðja lið sem Ármannsreitur, Sóltún 2-4, breyting á deiluskipulagi. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkir þeim lið, vinsamlegast gefið merki og þeir sem á móti kunna vera, liðurinn telst samþykktur. Og þá förum við í næsta lið á dagskrá, næsta mál dagskrá sem mál með fundargerð forsætisnefndar frá 2. nóvember. Óskar einhver eftir að taka til máls hér? Þessar fundargerðir og ekki bara þetta, bara þetta. Þannig að þú lest allar þessar fundargerðir og svo opnaði mæliskap. Já, ok. Það fundargerð forsætisnefndar frá 2. nóvember, fundargerð mannréttinda og ofbeldisvarnaráð frá 10. og 24. nóvember, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 14. og 28. nóvember, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 21. nóvember, fundargerð stafrænsráðs frá 23. nóvember, fundargerð umhverfis- og skipulagsráð frá 16., 23. og 30. nóvember, fundargerð velferðarráðs frá 16., 25. og 30. nóvember. Óskar einhver eftir hér að taka til máls undir þessum lið? Það stendur 2. desember. Ég hef þá lesið vitlaust, afsakið það. Það leiðréttist hér með 2. desember. Enginn sem óskar eftir að taka til máls hér, þarf að kjósa. Já, þá mældagskrá lokið. Nei, það búið að taka það fyrir. Það búið að afgreiða allar breytingartillögurnar innan það var verið að gera á hann. Það það sem við vorum að gera á hann. Þau óskar til bókunum. Ég skil ekki. Já, það var á liðinu sem við vorum að klára. Það á undan. Borgar á fundargerðir. Hvar? Að gera stjórnsliða. Þetta er 47. Já. Hún er að tala með henni hérna. Hún var ekki búin að segja aftur ekki að fara. Nei, það er bara þessi hérna. Ég hef bara kvot og oflangt. Við hefum eftir að byrja hana. Já, þessi hérna. Það er rétt á hann. Ok. Það var sem sagt smá misskilningur hérna á. Við förum aftur í mál með 4, 7. lið. Það er ekki 7? 7? Nei, 7. lið. 7. liður. Já, ok. 7. liður, afsakið þetta. Viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2022. Þeir sem borgarfulltrúar sem samþykkir þessum lið, vinsamlegast gefið þessu merki og þeir sem á móti kunna vera. 7. liður telst samþykktur. Mældagskrá þá lokið. Bókanir. Lesu bókanir. Er eitthvað sem vill lesa bókanir? Nei. Jú, en ef það má líka lesa þar upp. Ef það var einhver sem fór ekki í skjalið. Ok. Hæ? Er það komnar í skjalið? Tvær það. Eru bókanir komnar í skjalið? Nei. Svolítið mikið að gera hjá okkur. Já. Er það bundumáli? Á bara því miður. Þannig að þú ætlar að lesa upp bókanir. Já. Ok. Þetta er við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir 2023. Hlutverk borgarstjórnar að tryggja góða og öfluga grunnþjónustu, styrkja þar tekjustofna borgarinnar og berjast fyrir því að útsvar verði lagt á fjármagnstekjur þannig að hin ríku greiði einnig til nær samfélagsins. Sósíalistar fluttu slíka tillögu en henni var hafnað. Breytingatillögur sem hafa verið boðaðar af hendi meirihlutans höggva í grunnstöður sem mikilvægt að standa vörð fjármagn minnkar til leik- og grunnskóla,
Minna fjármagn fer í leikskólamáltíðir barna sem á að ná í gegn með útboði. Minna fjármagn fer til endurnýjunar tækja og áhalda í leik- og grunnskólum. Námskeið og fræðsla minnkar í vinnuskólunum og leggja á niður Siglunes og loka félagsmiðstöðvum ungmenna fyrr. Meirihlutinn boðar einnig breytingar á nærumhverfið sem ná meðal annars til breyting á styrkveitingum vegna hljóðvistar, breyting á opnunartíma sundlauga á rauðendum og mögulega fækkun á félagsmiðstöðvum og samfélagshúsum. Mikilvægt er að byggja upp og efla nærumhverfið, annars mun kostnaðurinn lenda á okkur síðar meir, bæði fjárhagslega og félagslega. Miður eru öllum breytingatillögum sósíalista hafa verið hafnað en þær sneru meðal annars að frystingu launa borgarfulltrúa í 1 ár, hækkun fjárhagsaðstoðar desemberuppbót til allra fjárhagsaðstoð, að rukkun yrði send á ríki vegna greiðslu NPA-samninga, afnám vísitölutengingar hjá leigu félagsbústaða, gjaldfrjáls og skóla og frístundaheimili. Svo bókun við síðari umræðu, núverandi áætlanir, við 5 ára áætlun meina ég. Núverandi áætlanir duga ekki til að byggja góða borg fyrir okkur öll. 864 eru nú að biðlista eftir félagslegu leiguhúsnæði í borginni og í mikilli þörf. Áætlun til næstu 5 ára gerir eingöngu ráð fyrir fjölgun almennra félagslega íbúða 348. Það því stefnt að því að stytta núverandi lista 40% á næstu 5 árum á sama tíma og vitað að fleiri muni halda áfram að bætast á listan. Reykjavíkurborg verður að byggja sjálf og sósíalistarlög til að borgin nýtti sterka eiginfjárstöðu félagsbústaða til húsnæðisuppbyggingar. Borgin getur ekki halda áfram að skilja fólk eftir, á sama tíma er ekki hægt að samþykkja það að ríkt fólk sé undanþegið greiðslu útsvars af sínum fjármagnstekjum, smá innsláttarvilla þarna. Það miðar til að sósíalistar má skora ríki vegna útsvarstekna af fjármagnstekjur hafa ekki verið samþykkt þegar unnið er að fjármagninu mikilvægt að selja ekki gæði og eignir borgarinnar. Komið. Já, þá erum við komin að lokum þessa fund. Takk kærlega fyrir þennan fund og ég segi fundi borgarstjórnar 7. desember 2022 slitið klukkan 23:22.